share some insights on remote working on AWS. This is a condensed, a shorter version of the workshop that I delivered over 3 hours about 3 weeks ago, two or 3 weeks ago. So this is, let me share my screen. This desktop, right. So remote working on AWS is especially relevant given the light of COVID and the the changes in how we are working. That's been highlighted. The importance of digital, the importance of cloud, the importance of being able to work from anywhere at any time. I think in Yangon, things have opened up a bit. People are starting to go out more, and it's almost close to normal. But to underscore that, we need to be prepared for for any kind of these kind of shocks to the work environment. How do we ensure end users can access systems? So this is remote working on AWS. So again, even before COVID, there has been increasing demands to work from anywhere with anyone at any time, because we are increasingly in a world of digital nomads. And that means that users and customers and even external partners, vendors, contractors need to be connected with data when they work from home, when they're traveling, when they're going to a remote environment. They need access to the applications and to their data in a secure way. And remote workers use a laptop. Other remote workers may use different kinds of generations of laptop, or even a tablet, or even just a phone. How do we ensure that the right data information is provided to them in a performant way? Okay, secure access, fast access to corporate applications. Okay, just think about universities. They have thousands of users, from the teachers, the staff, to the students. They need access to their classroom materials, they need access to software. Think of the designers that need to design, for example, graphics applications to do the design work. Do they need to maintain the software on high-end computers? So before I get into it, just a quick introduction to myself again. The Senior Solution Architect. I cover emerging markets. I have about in the 20 years I've been operating as a technologist, I see cloud as really the most enduring generational shift that I've seen personally. I've been working in enterprise software, in the middleware, in enterprise messaging space, witnessed from the move from the different evolutions and trends in the market. When distributed computing, there was SOA, service-oriented architectures, XML, and then the data messaging format became from SOAP, we transitioned to REST JSON, and to move towards open source. So these changes finally culminated into cloud computing, and I see that as really exciting. So end user computing, from AWS perspective, what we've listened to our customers, and our customers say they need different ways to access their data. Some customers require full desktop experience, so that's an Amazon Workspace. So Amazon Workspace for Microsoft desktops and Linux desktops for that full remote desktop experience. Client VPN, that's a new announcement. Well, not so new anymore. It's about a year that has been out. For remote users, secure connectivity and tunnels. AppStream is environment for streaming over browsers, thick client applications. Let's look at WorkLink also. I'll have also a look at the WorkDocs, which is basically a file enterprise class security for sharing documents together. And I'll have demos of all of these. I'll have 5 of these 6 items demoed. So not just one, but actually 5 demos today. Hopefully I have enough time to go through them. So Amazon Workspaces, first off, a lot of ground to cover, so I'll go at a fairly rapid clip. Workspaces is secure cloud desktops. Previously, there's previous generations known as virtual desktop infrastructure, which is on-premises deployment of desktops. And
just think about the need of having enterprise desktops to have a virtual environment to access your desktop wherever you go. Not everyone has the luxury of having a latest laptop, right? There are many workers out there that are forced to work at the office because the desktop, the tower desktop, older generation is locked in the physical workplace. How can we virtualize that, capture an image, virtualize it, and deliver a full Windows desktop experience uh, over the internet so that the user, if, for example, there's a shutdown and uh, people cannot travel to the office, working from home like we're doing in Singapore now, and in fact, most of the world is practicing social distancing. How can we let users continually to be productive on a full desktop environment and also be economical, pay as you go? Just like the rest of cloud computing that all of us know here, uh, basically pay as you need. Each user has their own full desktop environment. The desktop is not shared with other users, so they have their full personalization, access to data. You can pre-install applications on workspaces, and according to enterprise corporate standards, as well as integrating to corporate directories. So what organizations can do with workspaces. Okay, replace virtual desktop environments to support workforces globally, no matter where they are. Uh, and to have, for example, supporting users that come in and out of the organizations on short term, like say contractors, short-term project-based work. I highly encourage everyone that are interested to have a look at this reInvent 2019 from last year. This session on YouTube is just search for workspaces and Facebook. It shows Facebook, one of their site engineers talking about how they support many distributed global users who are not really Facebook employees. They're employees that are short-term contractors. How does Facebook provision a desktop environment so that the data is secure on this desktop, that they have limited ways, they cannot really copy out data easily and really lock down data in a way. Because if you think about Facebook, they're dealing with very personal information, right? The PII data, they're under increasing regulatory requirements. Workspaces is also used in healthcare space, in the university space, and in the enterprise corporate space, because you can centralize security and compliance. Think of all the risks, the data availability risks that are put in place when we have sensitive data on the laptop. As knowledge workers, that's okay for many of us, but other companies that we talk to say that is not accessible risk, and they need a stronger way to control access to desktops. And to encourage BYOL. BYOL is bring your own license, BYOD, pardon me, bring your own device. Regardless whether it's a Windows, Mac OS, Linux, even a Chromebook can be used also to even phones and Android devices. So the clients are shipped for all of these operating systems. It's very small footprint. Jump into a quick demo of workspaces, just to give you a flavor of what it looks like. So workspaces. This on the start menu of Windows or on Mac, or on the tablet devices, an Android device. It basically asks you to log in, and this logs into the corporate directory. In this case, I'm just using just a random user I created, and it starts a workspace in the backend. So you can have actually lets customers get off that hamster wheel of continually having desktop upgrades every 4 years, every 5 years, forcing to reissue and to take the expense of the laptop and provision it to their employees. Think about most employees have their own laptop anyway, and many times those laptops are actually newer and more performant than what the company issues. So can we use what this has been issued and to use that for work in a secure way? It's over the internet. So the first time Workspace starts, it loads up it basically starts up the Windows environment, and it's like powering on a machine.
accepted machine in this case is virtual and it's on the AWS cloud, connecting it to the Singapore region. So each company will be issued with a a company ID. This is basically tied into the directory on the backend, the enterprise directory. Okay, just to give you a quick flavor of the demos and the environments that I'll be sharing for the rest of the hour. This is my environment. So I've basically logged in as a end user, which can be in Yangon, anywhere. And over internet, they basically have installed on their tablet, on their high-powered or low-powered personal laptop even, connected using their credentials for the enterprise into workspaces. Workspaces, there are two parts. Or two interfaces. There's one interface that's facing the internet, and that is what the end users connect into. The protocol is PCO-IP. Let me just make this larger so everyone can see. PC over IP. Okay. This is a very optimized desktop protocol, so that they can stream basically the shapes. It's like Windows Remote Desktop Protocol, but a more modern version of it. And the workspace would then connect into your Amazon VPC, your own, your defined subnet. And from there, you can connect into resources inside your AWS account or in other accounts if you have cross-account connections. All right, so this is desktop. The end user basically logs in and it's basically a Windows desktop. It looks kind of like remote desktop connection. It supports Linux as well, so the same client can be used into lower cost Linux desktops. You have the full range of Windows apps. Let me just maximize the screen. So it's a full, basically Windows 10 environment. We have connectivity. I'm going to connect into let's say an on-premises environment, a simulated. I'm connecting into. So you can specify internet connectivity, or you can even lock down connectivity. That means prevent end users from connecting out. In this case, I'm just going to open up a link to. Oh, disconnected. Pardon me. I have a number of items running on my workstation. Oh, that was a negative demonstration. Let me try that out again. So so you can see that the risks are removed because the data is running on this virtual workspaces. This managed workspace, you can have one or even several thousands of these workspaces. And these workspaces are connected into your environment. You will need a directory for the user credentials because workspaces, especially the Windows type, is what's known as joined into an Active Directory domain. That AD can be on premises or can be something that you manage. In this case, I have connector connecting to the actual user identities in another account, which can be on premises. And I have a VPN, which is a site-to-site VPN into an on-premises, just a small WordPress application. It is invisible to the internet. This is actually on a simulated on-premises. It's actually out in Sydney. So I'm connecting a Sydney software VPN into a virtual private gateway. In this case, it's a transit gateway that's connected into it. All right. That is okay. That's embarrassing. I'll get back to it. So I'll go into workspaces. Just share with you the workspaces administrative interface. So in workspaces, first thing is you'll need a directory. This is where the users lives, the user identity is. There's a bundle directory. So the bundle directory is based on what's known as simple AD. It's a small Samba on Linux-based directory. It is basically free as long as it's connected into workspaces as a bundle. Workspaces itself
is available now for, given the COVID situation, until the 30th of June. It's available for 50 users, basically free of charge. Okay, so you could try it out. In this case, I have one workspace. It is, for some reason, it's consuming a lot of resource. Let me try to connect into it again. So you can specify what kind of workspaces you launch for your users. Give me my resolution. Okay, connected back into it. So this workspace, which is the user that's tagged into it, each workspace will have an IP that's the interface that's connected into your VPC environment, your virtual private cloud. You can select from multiple bundles. These are bundles that you create. I've created a custom image with custom installed software. For example, it can have SAP, you can have your graphics design software, your proprietary expensive like engineering software that you don't want to install on your end user's laptop. But you want to keep it in a corporate environment and to manage the licenses there and let the end users access through a streaming interface, right? These are standard images. You can from a standard image, you can launch workspaces. IP access controls, you can lock down a group of IPs, let's say from your corporate internet or your known IP addresses, so only permit those users to access. So I have a on-premises server, which is not accessible to the internet. Okay, this is on-prem sandbox. This is basically my it simulates an intranet site. Okay, so it's just a endpoint. How do we know that it's actually invisible and it's not actually an internet site? They simply go to ns go to command. This is basically a namespace, and this resolved to what's known as a 10 network. This is in this specifications for networking called RFC 1918. It specifies basically the 10 dot whatever network, 172 dot whatever, 192 whatever. Those network ranges are private. So if you see a 10 in front, that means that this is a private network. It cannot be seen on the internet, right? This is your own, like a LAN-based network. Okay, and from here we've connected into it, and the reason because I've set up VPC routing. So you have your virtual workspace is connected into your private network. It in fact has a private network, so you can actually prevent access out to the internet, so the user cannot actually copy data out and upload to an outside site. So it's very secure. Part of the reason why Facebook increasingly is using that. We have customers such as Johnson & Johnson, pharmaceutical companies are using it for healthcare information. And that connects using site-to-site VPN, which is outside of the scope of this talk, but it is possible to connect any internet-based gateway, which can be on-premises with a public IP, and have that secured over a site-to-site link. Okay, so that was it's just very quick introduction to workspaces. We're going to complete a discussion with a discussion of work docs and then go into AppStream. Okay, so what is work docs? Work docs, okay, now that we have access to a virtual desktop, they have applications that are installed. You have pre-installed it using a standard corporate image. How does the user share data with and collaborate? So there's actually work docs is an agent that runs. If you go to the bottom toolbar of the Windows desktop, there's a work docs that's installed. So this is basically, if we click on the folder icon here, that's basically a file sync. Many of us are using like Google for like private personal file sync. Think of work docs as like that. It's like file sharing, but for the corporate enterprise network, because the work docs needs to be linked into the corporate network. So I have Project X and Project Y. I basically have photos of food, photos of pets in my secret projects that I want to share with employees.
So how do I share these files? And if I copy files in, it will sync just like file synchronization because of the agent that's running there. And you can also run the agent, install the agent on phones, on your own, if the company permits it, on selected people's personal desktop as well. So it's simply going into the folder. Say I want to share. I want to share and add the permissions. I want to give access to other people. Let's say project Y is personal only, but I want to look at permissions to for project X. Project X, I've shared it with additional users. You can have different permissions, owner, contributor, viewer. And it's that simple, just setting up workspaces, which can be pre-installed as the agent. This is the WorkDocs agent. Other things that can be done on workspaces. So it's the full environment of Windows. You can restart it, and you can specify, for example, auto stop. So if the user logs out of the workspace, basically the workspace will basically terminate itself, and the charging is by the hour. Okay, so that's workspaces. Workspaces linked with WorkDocs also. WorkDocs is the management console is very simple. Unlike EC2, which many of you are familiar with, WorkDocs, just create a WorkDocs site, link it to a directory, and it's that simple. Very, very simple to set up sharing. So that was workspaces and WorkDocs. How does it work in the backend? So what did we just seen? We had an end user. In this case, this was on a Mac. They launched a client. They connect over HTTPS, SSL, to the authentication gateway, and they log in using their authentication credentials to a connector. This connector connects into their on-premises. Because many of our customers in users in Yangon, they use Active Directory on-premises, or even Azure AD. Whether it's on-premises AD or a cloud-based AD, doesn't matter, or whether it's an AWS Active Directory, doesn't matter. We need to have user somewhere. So, and this connector is like an adapter. It connects into any directory anywhere, whether it's on the cloud or on-premises, and that's over a VPN to link into it. So once they've, okay, they prove who they are, so we trust this user, now we're going to do the blue lines, which is the connectivity over the streaming gateway. This is over PCOIP, essentially meaning PC over Internet Protocol. And that connects the users over the internet to their copy of the virtual desktop. This is an EC2 based instance. So EC2 with basically Windows 10 desktop or Linux desktop. This part is managed by AWS. So we manage these desktops for you. And basically the patching updates that can be automated. So it's running inside the AWS account. This is called a service account, the service account. Just like some of you may be familiar with RDS databases, this is like a managed desktop inside AWS environment. And that then plugs into the bottom half. This is your customer environment. Okay, so you manage this VPC, this network. Okay, it just appears as what's known as a ENI, Elastic Network Interface. And then from there, you can connect into your applications running in your network, or bridge it over through a peering connection or transit gateway or VPN into anywhere that you control. So that's the basic flow, right? So there's an agent, basically a client application, workspaces client. There is a directory to where the users are trusted on, which can be a bundle directory if you start up using the free bundle for 50 users until June the 30th. And there's also the workspaces themselves. These are managed by AWS. Okay. Also to highlight also that there's a work from home offer in response to COVID. Amazon has been very much in the forefront of listening to customers and ensuring that customers have difficulty of users being working remotely. So we've opened up workspaces and WorkDocs for free for 50 users until June 30th, 2020. So that's an offer. So if you don't, you can try it out. If you don't like it, you can
you can basically stop the instances. There's no commitment required at all, just like the rest of AWS. Other customers have a different way of consuming. They say they don't want to install this streaming desktop agent on their app. They just want complete browser-based experience. Is there a way to stream SAP applications, desktop applications, take client 3D graphics applications over the web, not just the internet, to a browser? So the answer is yes. So we came up with another solution that's AppStream. The protocol underneath is called NICE, N-I-C-E. It's a third-party application. So we bundled that NICE desktop streaming in a product called AppStream. So very similar to Work Docs, except that this is intended for users that are not like very power users. They are task-oriented users. Think of users who need to work with maybe 1 or 2 or maybe just 5 applications and nothing else. Just 1 or 2 applications, and we want to stream those applications over the browser. Okay. So think of like business applications, your SAP, your the client applications. They're stuck on the desktop, but how do we stream these desktop applications to a web browser? Like 3D design engineering, we have very high-end like Siemens 3D modeling software that most casual users don't have it requires very high-end workstations to run those. But if a user is not at office, how can they continue to use these high-end software? And the software sometimes have software licenses also. Right? So how do we control those licenses centrally? Yes, software vendors. For example, you might have contractors that want to do a POC on the desktop environment, but you don't want to deliver and give them like full access into your desktop environments, right? And educational institutions, let's say, a university is provisioning MATLAB or some statistical software or any kind of like application, graphics applications, teaching students to use software. Right. So instead of, and how do they get over the licenses? Okay, they need to figure out the education licenses to install it on the student's workstation. What if it's like proprietary software? How do they control ownership of those software and just like provision users access over the browser to that software? Right. For distance learning, this is very useful also, especially when it scales to thousands of users and thousands of students. Very useful. Just like workspaces, how it works. In fact, before I explain this, let me just show you what it looks like from the end user experience. How about that? So I'm going to open up. Let's see. So AppStream. I'll just open up a new browser like session, just makes it a clean session. Okay, so users, what they'll get is this URL, basically AppStream at your region. In this case, is Singapore region. There'll be a unique ID, just like for workspaces. There's an organization code. This is their workspaces and like organization. Okay, so enter. So it prompts for a username and the credentials. And this can be connected to a directory, but it doesn't have to be. It can be, you just manage using a lightweight directory. I'll go into admin later. In this case, the user can have at least 1 workstation attached. In this case, I'll just demo, it can be, let's say, a graphics design workstation with some high-end software. So this is their desktop, quote unquote desktop. So I'll click on a Blender and it starts up the session. So I'm going to, while it's starting up, I'm going to jump into the management console to show AppStream. So AppStream, I have so the interface essentially shows several items, right? There's stacks are basically things that it's like a collection of resources. It's like a set of resources. We connect users into a stack. The stack consists of at least 1 fleet. This is how, for example, we have a university fleet.
we think that there can be anywhere from like 200 students to 1,000 students. So it needs to auto scale, right? Some students can access at different times. So the auto scaling policy, let me just restart this. Session seems to have timed out. Is this timed out? Oh, it expired, of course. Let me just refresh the session. Pardon me. All right. So anyway, after a minute or so, the user should have access to their desktop environment, which can be anything from like a small casual workstation that they're running SAP the client, SAP one, or it can be a high-end graphics desktop or engineering software desktop. So this is a Blender. It's actually open source, but it can be proprietary 3D rendering engines. And as you can see over the internet, it's this environment is still quite responsive. Open a recent application, let's say TransStation. So they have access to their working files. The working files are stored in S3, Amazon S3, which I hope everyone is familiar with. This is very low cost and highly durable storage. Okay. So I'm not an expert in Blender. In fact, I just downloaded and installed it this morning onto a standard image. Use that standard image to create. Just zoom in. So you can see the responsiveness is fairly reasonable over the internet, right? So yeah, I won't pretend that I know how to use Blender software. So going into the features of AppStream, it's basically what it says. It streams applications. It says AppStream, streams applications over the internet. In this case, this user only has two applications that are specialized in. So a very task-oriented way. So let's say you have contract designers that we not want to provision access to our like software with on 3D graphics acceleration machines with NVIDIA chips. So instead of like providing this hardware to the contractor, we can just spin up a cloud-based environment for them. So that's basically like a start menu. We can have multiple desktops. This here, for example, for power users, they want to create they have multiple desktops because this is on Zoom. Unable to show you my second screen, but just to simulate, let's say that we have screen 1 and we have screen 2. Right, we can have our, let me open up the manual on Firefox. So newbie like me, okay, I made a mistake. I didn't set the Firefox as the default browser when I created the image. That's why it pops it up every time. So I can open up. I'll take the reference manual and I'll okay, I needed to show the toolbar. So I'll drag and drop the window, reposition it to the second screen, and have let's say we have monitor 1 and monitor 2. Okay, you can have a multi-monitor experience also. So I'll just kill that. Access to files. There's a lightweight file system for the users to share their to save their work. You can specify security. Let's say that we don't want the user to copy and paste information or paste files. You can set the security policy to disable. Users can, let's see, at least the printer is somewhere here. So there's access to screen resolution, regional. So it looks and feels like a full desktop environment,
but it's basically a browser. So in this case, we have a browser inside a browser, which sometimes makes sense if you have internet sites that you want to control access from the public, that they need to access through AppStream before they can access your internal web applications. And in this case, it's like your proprietary software, which can be internet connected. So let's say this SAP, the client application, it can be connected to your SAP HANA database on the back end that you want to obviously control access. So this becomes the secure gateway over a browser, right? And yeah, that was AppStream, not Workspaces, right? So the administration environment, very simple. In fact, simpler than WorkDocs, because it doesn't, and Workspaces, because AppStream doesn't really require a full directory. It can work with the directory, but in this case, it's like an embedded directory under user pool tab on the left. You just create your user, and the user is sent an email with the invite link. Very straightforward. So the images, this is basically the template. You have a builder. You use that builder to, you basically use AppStream to connect into the builder itself. And it's basically a full Windows Server 2019 environment, and you install software on the builder and then capture an image of that builder and specify which software you want to publish for the end users, and the end user would access it on AppStream. So that was AppStream. I'm not really monitoring the chat at this point, so hopefully it's fine. Okay, I'll go into the next session. So we've looked at the user experience, how it works for AppStream. It's very similar to Workspaces. Basically, you have the end user. The end user is connecting into the gateway. And there are two networks, right? There's the user connects into the Amazon managed AppStream network. That AppStream network creates an EC2 instance that basically serves the actual application. And there's your side of the network. This is on the customer network. This connected into at least one subnet that you connect into your databases and your resources. So that was AppStream. Yet another way to access corporate resources. Let's say you have users that can only use mobile devices, right? Let's say it's a manager, they want to approve expenses, they want to make special approval even though they're remote, but all of their applications are web applications, but they're disconnected from internet. They're intranet applications. But we want to provide a secure way for users to interact with corporate websites in a secure way. Okay, so that's WorkLink. So yet another option, because no two customers are alike. That's why we build solutions as Amazon for our different Amazon Web Services customers. Some of our customers say they want this way to interact with their websites. So they have a mobile user. They receive, for example, an email saying, okay, you need to approve this purchase request on SAP website, right, on premises. So they do want to, let's say they're on vacation, they don't have a laptop, they don't have VPN, yet they still need to interact with SAP to approve the urgent purchase request, right? So we have Amazon WorkLink. So the end user opens up their mobile phone. They can go to the App Store, download the WorkLink application, and they log in to WorkLink using their corporate credentials. Again, it needs a directory. That's one of the criteria. WorkLink provides, how do we describe it? It's like a browser emulator, right? So WorkLink, it hosts a farm of instances that basically run web browsers, and it interfaces with your corporate website. What the end user sees on their side is basically what the WorkLink rendering farm renders. So it sends back, it does the actual HTTP request to the corporate websites, which can be on premises, it can be on the cloud.
and it renders in SVG, scalar vector graphics. So what is sent back to the end user, which can be anywhere on the internet, is just the shapes, the colors, the images are sent back to the browser, okay, and displayed on the device. So the user cannot even copy out data, cannot copy text. So it's a very secure environment. And this is like a small VPN on the end user device. So the native interaction, so when the user clicks, we captured XY location on the end user device and saying, okay, it's actually the end user is clicking a button on this. We send that mouse click action to the web browser on WorkLink, and WorkLink forwards the request to a corporate network. And once the session ends, that hosted browser environment disappears. Okay, so it disappears from the cloud, disappears and disappears from the device also. So a purchase order has been approved, and all is good. Let's go into a quick demo. So here I'll need to. Right. So this is my phone. This is my actual phone. This is not a video. I'm just using. Let's see. Just to show that this is a phone. Yeah. So this is my full phone environment. What if the user, let's say, has a click on a link, and they need to access a site that we whitelisted on WorkLink. Okay, so Amazon WorkLink is ready, and they would basically be able to connect to a web browser, and from web browser I'll open up a website, and this is their customer website. WorkLink. Let me see. It probably went to sleep. This is actually running on the serverless infrastructure, so there's a cold boot penalty the first time I started up. It's running an Aurora serverless database on the back end, so it takes some time for it to start up. Pardon me. Okay, so that is the. I'll need to refresh. So it's actually sending the mouse clicks to the website on the back end. So I cheated a little. This actually is actually a public URL, but basically what we whitelisted, this could be any network addressable domain, which can be a private domain also, intranet DNS name. Okay, you can't see it on the screen, but what I'm attempting to do is to copy and paste data by just clicking my finger on my phone. I think I'll just show it on the webcam so you can see. I'm clicking on it, but it says that the action is not possible. So it's a more secure environment. So that was that's very simple. What was the network topology? Okay, let me kill F-stream. So just like workspaces, we have the end user. In this case, it's this end user, mobile phone. So WorkLink is not yet in the Singapore region. So what I did was bridge over to Oregon, which is the next closest region. So the end, but since it's over the internet, it really doesn't matter. I'll add maybe a double, just 2-digit milliseconds latency to the experience. They connect into the endpoint, and from WorkLink, I've whitelisted a domain. In this case, it's like WorkLink dot whatever my internet site. Okay, and that connects using a peering network to get my WorkLink VPC talking to my Singapore VPC. Okay, so it connects into the load balancer. So when the user opens up WorkLink, it sets up a VPN from the mobile device to WorkLink. Okay, and from there, then WorkLink, if they enter a DNS, let's say my internet site, that resolves into the WorkLink hostname. So it's like it proxies, so the DNS now resolves to the WorkLink endpoint, my internet site. And then WorkLink will in turn forward that request to the real internet intranet site. Okay. So that was, I hope that made sense. It basically intercepts the DNS and it injects itself in the DNS for the secure name. So when the end user requests for that a secure site, it's that DNS is resolves to the IP of WorkLink instead. And then WorkLink will take things as a proxy. Right.
let's see, work link. I'll need to go into, let's see, what does work link look like? So work link's available in only a few number of regions currently. The team is working on launching it to other regions, but currently just a few. So from Singapore region, you'll see it's unsupported. So the next one I chose was Oregon. So for us in Yangon and in Singapore, it's probably Oregon, just over the Pacific. And it's very simple, it's just setting up a fleet. This is basically a fleet that sets up, when you set it up, there needs to be identity provider, which is your directory. And so in this case, I'm pointing it to a SAML to connect into it. The magic really is here. It says that where is the domain that you want to protect? And then when the mobile phone requests for this domain, WorkLink will step in and inject itself in this domain and then forward the request. Okay. The rest are like configuration about the user, so you can monitor which users are using WorkLink and which devices they have registered. Okay. Just opened up. So I have one user there. So that is a quick overview of WorkLink. And if that wasn't enough choices, there's yet another choice to access cloud resources in a secure way. Right? Client VPN. Client VPN is part of the VPN set of solutions. Some of you may be aware that it's possible to connect your AWS network, or VPC, into another network on premises or even another cloud using a VPN. That's known as a site-to-site VPN. Now AWS supports client-to-site VPN. So if you have a phone, you have a laptop, you want to set up a device-to-site VPN, a client-to-site VPN, it's now possible. This is based on OpenVPN, so it's very firewall friendly. So it sets up that tunnel through a TLS tunnel. So what's the mechanism that client VPN operates? So you have your secure resources in VPC, including like private networks, private subnets. A client VPN endpoint, you create this resource and then install an OpenVPN compatible client on your device. Okay, it can be TunnelBlock, it can be an AWS provides a free download for its own VPN client, or OpenVPN on the phone. The client, you can email, the administrator basically can email OpenVPN configuration file to the client. The client, your user, opens up that OpenVPN client with the information they require to connect into the VPN endpoint. Basically, the most important thing is the DNS name of the endpoint that you created. Okay, so connect into that. The client VPN on the other side connects into your VPC. Right? So the user with the OpenVPN client creates a TLS-based tunnel over the internet. The VPN endpoints connects in turn to your VPC via attachment. And once they're inside the VPC, you can authorize access based on what you require, right? Into your VPN endpoints to securely access databases, S3 buckets, securely access to on-premises even, so you can tunnel over to on-premises from client VPN. So if you had challenges to scale across multiple branches, let's say you have several hundreds or thousands of users that need to access on-premises, but on-premises you have limited hardware, limited network capacity to entertain those clients, but you do have a site-to-site connectivity. Or if you're cloud native, all of your information's on the VPC, but you need to give clients a secure way to access. So you will require a directory service for this to work. So let's go into a quick demo. Actually, I'll take it back. If you can support directory service authentication or certificate authentication. That means you deploy a client certificate on the device. I'm going to demonstrate several clients. You can set up TunnelBlock. So this is an open source tunnel.
we can use the Amazon VPN client, the AWS VPN client, pardon me. And we can use a mobile phone client. Where did my QuickTime go? There we go. So VPNs. Here we go. So I'm connected. WorkLink is a VPN. I'm going to disconnect from WorkLink, and I have OpenVPN that I can set up. So I'll open up OpenVPN. So OpenVPN is like freely downloadable software. And all you have to do is distribute to your users this profile, right? So this is like your OpenVPN profile. They can, when they log in, they log in using their directory credentials, their username password of the directory configured. This is optional. You can set up a certificate base. That means you issue to each user their own identifier certificate. In this case, I'm going to just take it off the screen so I can enter it as user 00. Okay, so I've entered my username and password. Click OK. And I'm connected. So the connection stats are there. So on your mobile device, on your Windows, your Mac, or your Android device, you're connected and you have a private IP assigned. And from there, you can connect into intranet sites. So I'm going to open up to on-premises. So this is my on-prem sandbox. It's a test web page. I'll just go to a blog there. It's the same intranet website. So none of you will be able to access this because it's on-prem. Okay, so you'll need a VPN to access it. Once again, the network topology to make this happen. So we're taking this path. We have an end user or this user. One of these has an open VPN client. They will connect into the client VPN, which is managed by AWS. That's the AWS side. And then on your side, you would see ENI, a network interface. So the user would be assigned a virtual interface that connects. And then from there, you can access any of your resources here, or on premises here. Okay, because we set up networking and the routing rules so that if the user requests for the DNS for on-prem, so where's DNS? Host on-prem sandbox. Whoop. Okay. I hope everyone can still see my screen. Lab.host. So that goes into 10.160 network. Everyone can see that. So that's the address of my on-premises, quote unquote on-premises, air quotes, on-prem server, 10.160. Inside this network is 10.20. But what the device actually is assigned is a 10.90 because there's another network between the end user and the client VPN. Okay, so that's the VPN address. Okay, right. So once again, it's here, 10.90, right? So that's what the end user sees. So 10.90 here, right? Okay, and then 10.20 is inside. And then 10.160 is what's on-prem. Okay, so there you have it. Multiple ways to get at secure assets that's disconnected. I mean, not directly accessible from the internet. Right? If you have like super paranoid IT security departments that need to control access into secure resources, you have multiple ways to structure a solution for them. Where is it? Where's my, oh, maybe it's on my other screen. Hold on a sec.
Where did my, huh? Let me just get back into. Oh, there we are. Yeah, that was missing. So just to summarize again, end user computing in AWS consists of several services. You don't have to choose all of them. Just think about what works best for your users, whether they want low-level network IP connectivity through a client VPN, whether they require a full desktop experience that's accessible using a thin client installed on their workstation for bring your own device, whether your users require to deliver just a small set of applications but stream over a web browser, that's AppStream, to connect using a mobile access, using a mobile VPN, that's WorkLink, and to have work docs for secure enterprise file sharing. And thanks so much for your attention. My name is Frank Ang. I'll hand over to the host. I think we're on time. Hi, Frank. Thank you so much for sharing in our local event. And I think there was some question in the question and answer session. Oh, yes, good call. I'll have a look at the questions. Q&A. Let's see. How do I get to Q&A? Let me just stop a share so I can see. That's on the chat, right? Let's see. Could someone just relay the chat to the panelists, please? I'm unable to see the questions. In the answer session, I think there's a Q&A button in the bottom of the screen, and there will be 3 tabs, and the open, answer, and dismiss. I think it's in the answer session. Okay. Well, I'll try to get to it on the Q&A because the Q&A button isn't. Okay. Okay, so there's okay. If you didn't see it, I will ask the questions. Yeah, I see the questions here. There are 7 answered so far. No open questions. In the answer session, the question still didn't have the answer yet. Okay, I'll open up for any questions if anyone has any. And there was 2 questions and didn't answer yet. I think 3 questions actually. One is in Amazon Workspace, will you get multi-session RDP in single EC2? Oh, okay. Yeah, good question. So the question is, in Amazon Workspace, will we get multi-session RDP in a single EC2? The answer is no. Each user will get their own workspace environment, their own workspace instance. They will start the instance when they log in, and when they stop the session, the instance will terminate. Or sorry, not terminate, will stop. So they still have access to the state. And another one is, do I need to pay the bill when I stop or shut down my workspace environment? The billing, there are 2 ways on workspaces. Workspaces is there's a monthly model and there's an hourly model. So you know, in EC2, there's billing is by the second. So in workspaces, it's by the hour. Another one, the last one is regarding workspace and AppStream. Is there any recommendation or sizing guide for internet bandwidth latency per user per session? Yeah, so very good question. Yeah, thank you for that question. So the question was for what is the internet bandwidth per user session? And the second one, what is the internet latency per user? The first question is internet bandwidth. Internet bandwidth, we recommend about 100 kilobit network
100 kilobit should be able to stream very small videos, like super small. But if you're looking at typical user interactions where users are, for example, like interacting with the ERP application, like doing form entry, they don't need a high refresh rate, right? We're not talking about like high performance 3D games experience, right? So 100 kilobit should be sufficient for most like word processing type applications. Latency for you obviously, if you're doing 3D modeling, or if, for example, you have a school that's teaching like graphics intensive, you'll need higher bandwidth. For the latency is the same as typical the AWS access. So everyone here should be familiar with cloudping.info. So the latency is based on that model. Okay, thank you so much for sharing and answering the question. And 今年လူတွေတခြားမေးခွန်းတွေပါရှိလို့ရှိရင်လည်းမေးလို့ရပါတယ်နော်။နောက်မှမေးလို့ရှိရင်လည်းဖြေပေးမယ်ထင်ပါတယ်။ဟုတ် Okay, thank you so much, friend. The next topic is the architecting event-driven microservice by Donny. And Donny, can you hear me? Yep, I can hear you. Okay. Can you hear me? Yes. Okay. Now you can share your screen. And okay, so let me share my screen first. Okay. So hi everyone. Can everyone see my screen? Is everything okay? Oh, cool. Okay, so hi everyone. Hope everyone is doing well and safe. And welcome to this session. So in this session, I'm going to talk about how we can architect event-driven on AWS. And I have a bunch of demos. And to be honest with you, this slide is supposed to be presented at Summit Singapore. So if everyone's going to attend the Summit Singapore on by next week, it's on May 13. You're going to see this session as well. But the difference will be in this session, it's more on like I mentioned, it's developer edition. So I'm going to touch on the behind the scenes, on the codes, on the demo, the live demo, and things that you need to consider when you're moving to the event-driven architecture. So a big shout out to AWS User Group organizers and also to Kernelix, our sponsor, to make things happen. And for that, I have a gift for all of you. This is an IoT button. And so that's a virtual flag. Okay, so it's really amazing. So thank you for the organizer and also Kernelix to sponsor this event. I'm super excited. And just to do the quick introduction, my name is Donny Prakoso. I'm a senior developer advocate for ASEAN. I have 15 plus years in software development and system operation, from banking, telco to startups. I am specialized on microservices, and that's why I choose this kind of topic, which is the event-driven architecture. And I'm also I'm still learning about the machine learning. I'm more specialized in reinforcement learning. So if you have any questions about microservices, event-driven architecture, or even machine learning, please ping me on my Twitter, Donny Prakoso, or on LinkedIn, Donny Prakoso as well. I usually have a really good discussion, and from that I have really inspiring ideas, and I create content based on your requests. Okay, so moving on, a big announcement. So I mentioned this to our fellow organizer, Pio, back in January when I went to Yangon. It's about the learning platform. And you know that I love you guys. I love people in Myanmar. I love the AWS User Group in Myanmar. And this is going to be the first launch announcement for all of you, which is SlideScript. So SlideScript, let me give you a short introduction about SlideScript. SlideScript is a short, concise, and developer-focused courses, and it's crafted and structured to get you started with practical implementation of cloud technologies. So
So the first course that I just launched is building serverless API with AWS CDK and AWS Lambda. So I'm going to use this course as my content for my second session, which is after year 2 on microservices. So if you want to learn about the serverless API with AWS CDK and AWS Lambda, feel free to go to the slide script. It's slidescript.dev. And you can see that I also have this, what do you call it, a link. If you didn't find any kind of content that you wanted, you can request for content here. And I also launched this Coder. Coder is like a online code snippets for you to you can copy and paste to build your application. So I'm really excited because I just launched it this morning about the Slack script, and you are the first one to know about this. Okay, so moving on. So we're going to talk about event-driven, right? So this event-driven architecture to help you to introduce you about this concept is this is a part on how we structure our distributed system, especially in terms of communications. So I'm going to start with the simple demo and illustration. Like for example, think about like if you have this e-commerce application. You want to build an e-commerce applications, and the first thing as a developer, the first thing that comes to your mind probably, hey, I need to create an API. This API, I'm going to call it an order service, right? So this order service is going to handle all the transactions after the customers check out and all the paid all those items in their checkout cart, right? And then once that the customers completed that kind of actions, we're going to the front end, we're going to call the order service. And the order service is going to call the invoice service. So this invoice service is going to handle all transactions from the payment and also sending notification back to customers, right? So everything is good, everything is happy. This is a synchronous API from order service to invoice service. That's it. Okay. So synchronous API, the way we map it is that we need to create an API with post method, you can see here. And then from the client, we'll call the post method to this path, is this order. It's going to pick up by order service. And the order service needs to call this invoice service using the post method, and it's going to return back the responses to the order service, and the order service return back to the client. So that's how it works in synchronous API design. Okay, so but your business grow, congratulations, and then you need to add more features, right? You need to add more features. You need to give more value to your customers, and then you need to integrate, for example, with the fulfillment service. So this fulfillment service needs to take care of all the logistic operations. Right, and then for the financial purpose and also to help you predict your sales, you also need to integrate the order service with the forecasting service. Okay, so now you know that from a really simple API from order service to invoice service, but as our business grow, it's nature and it's by default we need to add more features. So we add invoice service, we add fulfillment service, and we add forecasting service, right? Okay, so but that's the problem in the synchronous API design is everything is done in a synchronous way. So when the client called the order service or the API, it's going to pick up by order service. And the order service needs to make other 3 downstream calls to other services. First one is to go to the invoice service, right? And then getting the response. And then once it's received the response, the order service is going to call the fulfillment service. Okay. So once it's done, it's going to return back the response. The order service is going to call the forecasting service before it needs to return back to the client. And what happens if you add more downstream calls with the synchronous API design, eventually you will get timeout, right? Because one call needs to wait until the first call is finished, and then it happens to any downstream calls that you make. Okay. So let me give you a quick demo.
I'm going to open my Lambdas. This is the AWS Lambda. Let me show you the, oops, not this one. Okay, so this is the architecture, right? So we have this client. This client needs to call, it can be an IoT, it can be a mobile application, it could be a web apps, and it needs to call the API endpoint, which is hosted by Amazon API Gateway. And the Amazon API Gateway is going to be integrated with an order service, which is a Lambda function. And the Lambda function needs to call 3 services, which is invoice, fulfillment, and forecasting. Okay, so let's see how it works, right? So let me open up this event. Synchronous. Okay, so this order service is integrated with Amazon API Gateway. As you can see, hopefully that you can see it. I'm not sure if it's too small. Okay, so you can see that I make a call using the client.invoke to other services, which is the invoice service, fulfillment service, and forecasting service, right? And this Lambda is hosted by Amazon API Gateway, and this is the call. And this is the API endpoint. Okay, so if we do, okay, so let me try to. So let's try to call this endpoint. Okay. Okay, so we get 200 status code from invoice service, fulfillment service, and the forecasting service. Okay, so everyone is happy with this. Okay, but what happened is that if one functions is actually needs to process, it needs more time to process the request. Like for example, usually on the forecasting service, right? So in this forecasting service, I'm going to add time. I'm going to sleep it for like, for example, 30 seconds. Yeah. And then I'm going to save it. So this is to illustrate that one of the function, it needs to have more time to process the request. And it usually happens. Okay, so if I do another call, right? It's going to take a while, but the idea is it's going to need to take more time, and then eventually it will time out, make the API gateway time out. Let me. Okay. So as you can see that now it's still processing. Okay, endpoint request timeout. Ow, this is bad. Right, this is really, really bad. And this is what happens whenever I talk to developers, I get the feedback, hey, I already built microservices, but why that it's really slow in terms of performance is because the design. And you can argue that, oh, okay, so I have this machine that hosts this kind of application. I can scale it up. I can upgrade the machine. Well, of course you can, but eventually you will hit this kind of problem again. Oh, I can do the horizontal scaling. Yes, but eventually with more requests that you get, the more when your business growing, you will get more requests and we will end up like this again. So it's not about the machine, but this is how we think about the systems, is how we architect the system. Okay, so I hope you get the point. Okay, so moving back to the slides. Okay, so for the long-term architecture, this is how we need to map our mind when designing the systems. So we have an order service, and this order service needs to call like a various services, right? Probably you want to add logistics service, you want to add like a financial service, you want to add another service. But the bottom line is that one service, if you want to make your system more reliable, it should not wait for any kind of synchronous call, because it will eventually leads to a gateway timeout. I just want to give you a good example is Amazon. Okay, so this is a really good example, and it's really mesmerizing on how
design the architecture. Okay, so what happens is if you shop at Amazon and then you go to checkout and then you pay all of your items, it's going to go to the warehouse and the logistics service, right? And then what happened actually is that the action that the customers, when you click or when you pay all those the items to go to the warehouse, it takes it's really faster when you do the checkout compared to the all this operation and logistics go in this data warehouse, right? And the way that they've done it is actually to decouple their system so it can scale independently. So that's the idea of how the system works at Amazon. And going back to the architecture that we talked previously, that when the order service received a request, an order was created, the next question is, what do we do with these errors if we don't want to use the synchronous API design? Okay, so let me introduce you to the event-driven architecture. And the first question that pops on mind when talking about the event-driven architecture is, what is event, right? What is event? What this event looks like? Okay. So there's a lot of definition about events, but I just want to give you characteristics of event, so you understand what's the difference between event and the other stuff. So events are observable. It's not directed. Like for example, on the left side of this illustration, we have somebody asking Joe to create an invoice. Okay, and then Joe will respond back, okay, here it is. So that's not event. The event is like, for example, on the other side, on the right side. So when a customer's ordered a widget, it just inform all the other people, hey, customer X just ordered a widget. And then the sales guy is going to add that kind of transaction into the sales report. Oh, and then there's another guy who's going to create an invoice and send back to the customers, right? So it's really amazing, like how simple it is. Like for example, from this kind of event, and then somebody else or the other services, they can just consume this event and process this request asynchronously without the need to wait for another service. So that's the idea of this event-driven architecture. Right. And the reason why it's getting a lot of traction, because a lot of customers, a lot of developers, they are moving to microservices. Just want to give you a quick overview between the monolithic application and also the microservices, right? So in monolithic applications, we have a large single code base which does everything, and all those, the business logic is done by linking one function to another function, to another function, to another function, and so on and so on and so on. And because everything is reside in one large single code base, that means that when you need to scale your application, you need to scale everything. And this also leads up to, like, for example, if you have any issue, if you didn't properly close your function in the monolithic application, it's going to make your system down, right? Because the failure with the monolithic application, it increases the possibility of single point of failure, right? Oh, sorry. So I'm going to answer all your questions after this session. So keep it coming, keep it coming. I'm going to answer it after I'm done finishing my slide and also the demo. And that's why most of the customers and businesses, developers, they move to microservices. So with microservices, the idea is to take all those functions and then pull it out into one specific service. Okay, so obviously the discussion is not really that easy. You need to understand about the bounded context and all of those stuff in domain-driven design. But at the simplest idea is how, if we can pull out of those services and make it into an independent service. So that means in microservices, there will be a lot of services. There will be a lot of functions. There will be a lot of deployments because they are independent.
But the biggest advantage of having microservices, that means that you can scale independently. And if there's a failure in this specific service, it will not affect to another service. Okay, so it makes a really reliable and a really resilient system compared to monolithic application. Okay. And back to our discussion about event, right? So event looks like this. This is a really small AWS event. So this is an event that's been emitted by EC2 instance when there's changes on the resources. Okay, you can see there's a version, there's an ID, this is detail type, this is a source, what account, ID, time, region, and so on and so on and so on. So that's what event looks like. I hope this clear a misunderstanding about the event is actually a really complicated stuff. It's not, because the way you structure the event is reflects on how the way you structure the information to circulate between the microservices. You can make it as simple as possible. You can make it as complicated as possible. That depends on how you design the communication between the microservices. Another sample, like for example, this is the sample taken from the event bridge integration with Zendesk. You can see there's a support ticket that the status changed. And then it's going to give a lot of information like previously open and the current state is solved, the ticket ID, created time and updated time. So this is another sample. I believe there's a lot of stuff. There's no definition about how good an event is. This is actually really reflects on how you structure the communication between the microservices. Okay, so let me introduce you to event-driven architecture. In event-driven architecture, to help us decouple all of those systems, there are three kinds of components. We have on the left side is we have the event producer, and then we have the event router, and then on the right side we have the event consumer. To think about it is really simple, that the event producer is going to emit an event to the event router. Okay, so the event producer needs to transmit an event, and it's need to be consumed by the event consumer. Okay, but the problem is how that one producer, all this event coming from one producer, can send the event to the particular event consumer. Right? We need to have a router. We need to have a logic that could map all of those direction of all of those events to the particular consumer. So that's why we need event router. So the router will ingest, it will filter, and will push using fanning out all those events to the consumer. So those three are the components of event-driven architecture, right? So it's really simple. And the role of event routers, they need to abstract the producers and consumers, right? So the event producers, they need to send an event to the router, and then the router needs to send the event to the consumers. But the producer will not know who's going to consume, and then the consumers, they don't know who's going to produce the event. All they need to know is that I have this event, I need to produce it, and then the consumers, oh, this is an event that I need to process, that's all. And then another really important role in event routers is that they need to select and filter the events. They need to apply a specific rule if they receive an event from the producers, whom going to receive this kind of event. Right. So these are the two roles of event routers. And if you put that the event router into our previous diagram, is supposed to be like this. We have an order service, we have the event router with the routing and filtering rules, and then this event router will going to fan out all those events to the microservices. Okay, so so this is the evolution from the synchronous API design to the event-driven architecture. So the next question is, okay, so I love the idea. I think I need to implement the event-driven architecture, but the next question is, what kind of service that we can use to implement this event router function?
So I'd like to introduce you to Amazon Event Bridge. So Amazon Event Bridge, a serverless event bus service for AWS services. You can use Event Bridge for your own application, for your own microservices, or you can even also integrate other third-party services like Zendesk, like Freshworks and Duty Pager, PagerDuty into the Amazon Event Bridge. Okay, so it's really give us a significant advantage because we don't need to build any event router from scratch. It removes the friction of writing point-to-point integration. So I already discussed about this from producers to consumers. So we don't need to create an application for that. All we need to do is just to send the event to Event Bridge. And Event Bridge works across dozens of AWS, means that it has a lot of integration. And it gives us a really simple programming model. I will show you later on the demo, but it's super simple on how you can implement the event routing with the Event Bridge, and it's a fully managed pay-as-you-go. So I just want to give you some notes that to connect the AWS event sources, there's a few services that you can use. If you're handling with queue, for example, in microservices, we have a lot of patterns using queues, like for example, competing consumers patterns. You can use Amazon SQS for that. And if you integrate Amazon SQS and Amazon SNS, you can create a pub-sub. Right? And I usually use the integration between Amazon SNS and Amazon SQS for my previous work in microservices. And for me, that's the ideal way on doing the event-driven architecture. But I need to implement a few things on my own. So that's why if you want to have a hassle-free integration with the event-driven architecture, or event router, please use Amazon Event Bridge. It's super easy on how you can implement the event-driven architecture with Amazon Event Bridge. Oh, okay. So we're going to the demo. So let me show you. Is there any way that I can move this? I can move the zoom control. Okay. So here we are at this. Okay, so this is the Event Bridge dashboard, right? So in this Event Bridge, you can define your own bus. You can define your own event bus. Like for example, I have a few event bus here. This one is the integration with Freshdesk, and I have this another event bus. And if you click on this detail, you can get all this information. And I mentioned about one of the role of having event router is to apply some rules, right? So with the Event Bridge, it's super easy on how you can create a rule. Like for example, I have this demo event bus. I have 6 rules here. For example, I'm going to take this invoice service. So the invoice service, this Event Bridge, this event bus is going to forward all those events sent to this event bus with the detail type order created to the target, to the Lambda function. So, and that's it. And that's how you configure the event rules with Amazon Event Bridge. Meaning, if this event bus receives any kind of events message with this detail type order created, it will going to pass to the target function, which is the Lambda. And you can add as many targets as you want, so that to implement the fan out ability of Event Bridge. Okay, so let us go to the next demo. So this is the first architecture that we have. This is the I just show you the problem with synchronous API design, and this is how I redesign the architecture, and then I'm going to add this event bridge. The request still going on from the client to Amazon API Gateway, and from the Amazon API Gateway is going to call the order service. So this is still API calls. This is still a synchronous API call. And then from the order service is going to emit an event called order created to Amazon Event Bridge. And then the Amazon Event Bridge is going to
push this kind of event to the invoice service, and then the fulfillment service, and also the forecasting service. Okay, so once that the, like for example, once that the fulfillment service has completed the request, it's going to emit another event called the fulfillment completed. And then when it emit the event to the Amazon Event Bridge, the Amazon Event Bridge will going to route the event to the logistics service. Okay, so that's how it works. Okay, so let us go to the demo. So this is the simple demo page that I built just to show you that with the same structure, with the same logic, we can with the event-driven architecture, we can scale out our system easily. Oh, that's a really good question. Okay, so let's start by. Okay, so let's go to the. I forgot the API endpoint. This is the order service, right? Yep. Okay, so I just want to show you on how you can emit the event, because in this diagram, we have this order service is going to create an event to Amazon Event Bridge. And this is how you create it. See, I hope it's not too small. Okay, so this is how you put an event to Amazon Event Bridge. We call this API put events, and then you can have a list of entries, and then you need to define the source. You need to define the detail type, and then the event bus name, and you can put the payload here on the detail. So here I just dump the JSON from the data dictionary into the JSON format, so it can be processed by another service. So it's really easy, right? So it's really easy to build to send an event to Amazon Event Bridge. Okay, so what I'm going to do now is I'm going to create an upgrade. I'm going to test this endpoint. So the idea is when the order receive get a request from the API call, it's going to emit an event, and it's going to be picked by order service, and then the invoice service is going to send to the users, and then I'm going to set some time, like a 10 seconds before it needs to process all the requests, and then finally, once the fulfillment completed, it's going to ship to customers, right? So let's test it. I'm going to use a tool called Artillery. This is a really cool tool. Let me show you Artillery load testing. I usually use these Artillery tools whenever I need to do like a load testing. So if you building an API, if you have this API systems, I really recommend you to these tools. It's super easy. Super quick to use. I'm going to create one virtual user, and then I'm going to get 100 requests, and then I'm going to pass this one, and then follow. Okay, so we are starting the load testing. So let's go here. So you can see that it's receiving the order, right? And then the invoice service is going to pick up all the requests. You can see that the fulfillment completed is starting off picking up the request, and it's going to ship to the customers. Right. So this is a demo to illustrate on how you can scale your system with event-driven architecture. Something that will not be possible if you do the synchronous API design. So if you're still doing the synchronous API designs and you are having this kind of trouble, I really suggest you to move to event-driven architecture. As you can see that we have everything's finished, and you can simply like scale it, like no matter how much the request is either 100 or 1000, that you can easily scale your system with this event-driven architecture. Right. Okay, so how much time do I have? Okay, so I still have 15 minutes. Okay, so
So Amazon Event Bridge, how it works is that it acts as the event bus. You can create your event bus. You can use the default. You can use the custom, and you can integrate with your with AWS services. You can create your custom event, or even you can integrate with SaaS application. Like for example, in my session at Summit Singapore, I integrate this application with Freshdesk and also Stripe. And you can also integrate easily with these partner integrations. So what does it mean if we have this partner integration? That means that you don't need to create your own webhook. You don't need to create your own webhook logic to create this event transmission from API webhook and then go to Amazon Event Bridge. So with this partner integration, it's really easy. It will going to create another custom bus, and you can starting to emit to any kind of events to that event bus. But if your service it doesn't have on this list, don't worry, because you still need, you can create the webhook architecture. Like for example, I have this one. So for example, Freshworks is truly built out of the box with Amazon Event Bridge. You can integrate with partner event source. But if your specific service doesn't list it on this as an Amazon Event Bridge partner, you can use a webhook endpoint. So the way it works is that you have this Amazon API Gateway endpoint, which is going to call a Lambda service, Lambda function as a webhook service, and then this webhook service is going just to pass as a proxy all those events to Amazon Event Bridge. Okay, so don't stop you there if it doesn't have any partner integration. Okay, so this is, I already mentioned to you about the example rule. For example, we have this, this is the event, all these events information. And this example rule is that if the detail here, it consists of either billing or fulfillment. So it has the source of the event has this billing as a department on the department key. So it's going to be applied this rule, and it's going to pass this event to the specific to the particular target function. This is how you can integrate Amazon Event Bridge with other partners, Zendesk, Cloudless. I already mentioned about this quite some time. And demo, I already did the demo. So, okay, so at this point, we understand how we can architect our system and moving into the event-driven architecture. But let me give you some really good advice that if you have it needs time, so don't rush yourself, because moving from the synchronous way of thinking to asynchronous way of thinking, it requires quite an effort to reorchestrate how your service communicate. Okay. And then sometimes that when we think about a request, for example, from order service, payment service, logistic service, and notification service, we can also think that we can reuse all of this service to follow a specific business workflow. Okay. And to think about it, that business workflow is rarely sequential start to finish, right? It has sometimes it has the multiple decision paths. It has a multiple step processes that we need to handle, and we also need to handle the failure. And one service that I love the most to organize all of those communication between my microservices is AWS Step Function. So with AWS Step Function, that you can simplify building workloads, you can simplify the order processing, you can simplify the report generation, data analysis, or even that you can integrate a Step Function to do the deployment with the integration with code build. Right? And then this is something that I haven't seen when I started implementing the microservices, because most of the microservices, they are interact using the choreography. So choreography means that if you have this like a pub/sub method that you need to handle all of those interaction on your own, yeah, that's called the choreography. And another approach is called orchestration.
And one reason why we haven't seen orchestration for a while, because it's really expensive, because we need to have one application, a monolithic application that could handle all the interaction between the microservices, right? So, and this is why I love step function. This is one of my most favorite service. Because with step function that we can reuse any kind of functions, any kind of activities into one single workflow. So for example, we have this diagram to extract image data whenever, and then we can do like a various tasks, like doing the Amazon recognition. We can also create the thumbnail. We can also add the text for those specific image. And then that means that we can orchestrate all of these complex services into one single business workflow. Okay, so let me show you a demo on this step function. Okay, so in this demo, can I export this one? Oh, I can. Open it. Oh, that's really good questions. I love it. I'm going to answer it after the session. Okay. So I have this need to send out a credit codes, an AWS credit codes to the developers, right? And usually when I'm doing this, I need to open my Excel sheet, and then I need to open the Microsoft Outlook, and then I need to look up on my Excel sheet which the credit codes is available for me to send to the developer. And then I need to copy those credit code into the Microsoft Outlook. And then I need to write something. I can copy and paste my previous email and then just paste it into the codes, but I need to change the name and so on and so on. And then once that I send the email, I need to go back to my Excel sheet, and then I need to mark that as, oh, I already sent these credit codes. And in total, to send one credit codes, it takes me around 3 to 5 minutes just to complete sending one credit codes. And then it made me think, why it takes so long? Can I just automate this? Can I just build a simple microservices that whenever I insert a data into the DynamoDB is going to send an event to the Amazon Event Bridge, and then it's going to call this AWS step functions to start this workflow. So this workflow is going to send me a note whenever I put a new data into Amazon DynamoDB. It's going to notify my Slack. It's going to get the available code on my database. It's going to check the status, is available or not. If not, that means that the Slack the system will inform me that the credit code sending is failed. If it's okay and it's available, it's going to send email to the recipient. It's going to notify me on my Slack channel. It's going to flag the code that this specific code is already being used, and then it's going to send me notification that the credit code sending is already succeed. Okay, so I'd like to get for me to do this demo. Is there anyone listening to this session that will send me your email and name so I can send you a $25 credit codes? Anyone? Okay. Oh. No? Okay, so how can I open the chat box? Oh, okay. We have one volunteer, Yimon. Okay, so I'm going to copy. Okay, so what I'm going to do is I'm going to open my code. Okay. So this is the code, right? So the code is really simple, that I need to insert the data into DynamoDB, and then that's it. That's all this code is going to do. So what I'm going to do,
Okay, so I'm going to send you email is okay. Up. And then name is email. Okay, and then I'm going to send you two credit codes, so that will amount for $50. Okay. So the way it works is that this application will insert the DynamoDB, and then it's going to wait for like 5 seconds to 10 seconds before proceeding to the next iteration. Okay, so I think it's really executing. Okay, so Yimon, can you please check your inbox if you already received the codes? And also probably you need to check the spam folders. I'm not sure because I'm sending it using my own email system. So you can see here that this is the execution of the credit code sending to Yimon. You can see that all those operation is showing you a green colors, which is really it's already succeed. Yay! Thank you, Ramon. And then if you're wondering how many services, how many functions that I use for this kind of this workflow, I only use 3. Right? I only use notification service. I have this credit codes lookup service, and also have the flag code service. And this is actually a really good example of microservices and also event-driven architecture. Why? Because no services on this kind of workflow knows each other. And with the step function, and also if you integrate with Event Bridge, means that you can make a really complex workflow into a simple orchestrating with step functions and also Amazon Event Bridge. So that's one example of how you can integrate step function and Event Bridge into your event-driven architecture. Okay, so I have 5 minutes left. I just want to close the session with a food for thought. So my question to you is event-driven for you? There are a few factors that you need to consider when you want to move to event-driven architectures. And just to give you a really good guidance, the first questions that you need to answer on your own is, are you passing around self-contained transactions? So that means if in your microservices system, do you oftenly pass the pass the information from one service to another service? And then is that kind of the information or transaction is self-contained? Right, you can use Jot for this. It's JWT. You can go to jwt.io on how you can pass the payload. So if you're passing around a self-contained transactions, so probably the event-driven will be a really good suit for you. The next question is, are usual events available for free? So when we implement our system, most of the times that we use various services, right? For example, like Amazon S3. So Amazon S3 has this school of events that whenever there's a new object or new files is being uploaded, it's going to send you an event to any kind of integration that it supports. Like for example, AWS Lambda function. And if you use this kind of services a lot, that means that you can utilize these kind of events to optimize your system. And the other thing is, do you need to strongly decouple your microservices? Means that if you have this beginning, starting to become more complex microservices, then means that you realize that, oh, before it's getting more complex, before it's getting more bigger, then I need to decouple off my systems into smaller services. So if you have that kind of hunch, if you have that kind of visions, then yes, event-driven is right for you. And the last one is, do you need publish and subscribe? Meaning that one service needs to consume, one service need to produce a particular event that will be consumed of a lot of services, right? If you have this kind of vision and in your architecture, then yes, you need event-driven.
Okay, so that's all my session is. Thank you, everyone. I think we need to move to the Q&A. Oh, okay. The first question, can we use event-driven approach in dependent subsequent requests? Okay, so if I understood your question is, you mean that when you go to when you call an API, the synchronous call, and then it needs to call the dependent, it needs to call another service, but it's a subsequent request from the previous one. So yeah, you can use event-driven approach, but just to give you, just to remind you that these are 4 tenets that I always use whenever I want to implement the event-driven architecture. Like the first question that I need to ask you is, are you passing around self-contained transaction? These dependent subsequent requests has self-contained transactions, right? So otherwise, if it doesn't have a self-contained transaction, it's just going to overload your system because it needs to look up into specific service to get that kind of information, right? Do you think it's a good start with PubSub at initial phase of development? I love that question. So whoever asking about that kind of question, please drop me a message on LinkedIn because I'm going to send you another credit codes. Oh yeah, okay. So it's a good start or not, it depends on, first thing, this is based on my experience. If you have a really competent team, if you have a really complex system, and then I could say, yes. But most of the time, this piece of advice that I need to tell to every developers, every startups, or every companies that I've advised to, I always say that the journey of having this kind of event-driven architecture or even like a microservices architecture is actually a journey. So you probably starting off with a monolithic application. That's fine. There's nothing wrong with that. I don't want to diminish the idea of monolithic application. In fact, that I started my startups, I started all of the system that I built for telco, banking, it started with the monolithic application, right? And then over time, we know that, it's going to becomes more complex, and you need that kind of understanding of how your system works. So you will realize, I need to move to the event-driven architecture. I need to starting to implement this specific microservices pattern. Right. So that depends on you. So and try to use the integration testing. Try to do like a load testing and scenario testing. Try a lot of testing, because with that kind of testing, the result will give you an insight if you need to improve your system performance. Okay, can we handle transaction management with event bridge? Like, for example, rolling back transaction of the order processing. So this is what in the microservices universe, there's a pattern called a two-phase commit, right? So the idea is we need to like a rolling back the transaction that we have just done. This is really simple and really similar to what we do when we need to commit our transaction to database. But in this case, it's the more on the API calls. So Event Bridge is not handling that because it acts as a router only. And if you want to do like a transaction management, if you want to do like a two-phase commit pattern, or if you want to do like a saga pattern, I really advise you to use a step function. The reason why step function, I advise the step function because it's super powerful. Like, for example, that you can do this kind of like a complex workflow, and then you can do like a retry, and then you can even like making a loop within this kind of this step functions workflow. And there's a lot of features inside the step function that I haven't covered. For example, that you can create a parallelism. That means that you can submit a parallel request at the same time. And it's really super powerful. And then you can have a child processing. You can have a child workflow inside the inside your business workflow. So I will suggest you to use that function for that. Next question is, can we apply the other microservices patterns? I love this question. Like Saga or Strangler pattern for accessing monolith with Event Bridge? The answer is yes. Actually, that is the next
course that I'm going to build in slidescript.dev, I'm going to talk a lot about these microservices pattern and integration with event bridge and step function. So the answer is yes. So for those who haven't understand about the strangle pattern or saga pattern, the strangle pattern is actually the way that we can pump up all the data inside the existing system to move to the more another system. And the strangle patterns is often used when you want to modernize your applications without having to sacrifice to shut down your existing or legacy system. But at the same time, you will get those data pump up into the new applications, more modern. So that means that it will ease your transition whenever you want to move into the modern application, right? So so the answer is, with the integration with Event Bridge, you can pump all those data to Event Bridge, and then you can integrate Event Bridge with Lambda and also step function to handle all the business workflow. So the answer is yes. So I can use along with Event Bridge to test load and stress testing of my web application. So the load testing tool that I use is called Artillery. And what it's going to do is actually it creates an API call to specific API endpoint, and the event bridge it's not designed to handle those API calls. It used to route all those events to specific services like Lambda. So if you have architect your web application using event-driven architecture with the event bridge as the router, so yeah, you can load testing it using Artillery or any kind of tools that you have. Okay. Okay, so I think that's all the questions. Thank you so much, everyone. I'm going to stick around, and if you have any feedback, please ping me on Twitter, on LinkedIn, or you can connect me on Twitter. We can have a chat or discussion from there. Okay, thank you. Thank you, Tony, for presenting. And now session မဆိုင်ခင်အကုန်လုံးလည်းဒီ2နာရီလောက်ကြာနေပြီဆိုတော့နည်းခဏနောက်မိညာပြီဒီကျွန်တော်7မိနစ်လောက်ခဏ break ထားလို့ရမယ်ခင်ဗျပြီးတော့လေဟိုဒါဒီကိုရံမဲကလည်းသူတို့ကျွန်တော်ခုနကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဒီကျွန်တော်ဒီ survey form လေးတစ်ချက်သူပြောချင်တယ်လို့ပြောခင်ဗျကိုရံမဲ survey form လေးကြောင့်ပြောမှာဆိုရှင်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီပွဲပေါ့နော်ဒီပွဲဆိုတာဒီ day 1 ပေါ့ day 1ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့survey form လေးလေးကျွန်တော်ပေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကူပြီးတော့ဖြည့်ပေးပါပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပထမအစောပိုင်းမှာကိုစောဝင်အောင်ပြောခဲ့သမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ survey form လေးဖြည့်မယ်ဒီမှာလည်း interactive လုပ်တဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ AWS credit တွေအနေနဲ့ပြန်ပေးသွားဖို့လည်းရှိပါတယ်အဲ့လေးလည်းပြောချင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Zoom မှာဒီ question တွေကကျွန်တော်မေးလို့ရတယ်ဒီpresentation လုပ်နေတဲ့အချိန်လေးမှာတော့ကျွန်တော်ပြန်ဖြည့်ပေးနိုင်မှာပြန်ဖြည့်ပေးနိုင်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီ presentation ပြီးသွားပြီကျွန်တော် question and answer ပေါ့အချိန်ရောက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့speaker တွေအနေနဲ့ပြန်ဖြည့်ပေးပါမယ်ဒီတိုင်းဂျားထဲမှာမေးထားလို့လည်းရတယ်ဖြည့်ပေးတဲ့အချိန်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ session တစ်ခုပြီးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ပြန်ဖြည့်ပေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ session ကတော့တစ်နာရီလောက်တော့ကြာတယ်ပေါ့နော်တစ်နာရီမှာကျွန်တော်တို့45မိနစ်လောက်ကျွန်တော်အချိန်ကပြောရင်45မိနစ်လောက်က speaker တွေကကျွန်တော်တို့ presentation file တွေနဲ့ present လုပ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်15မိနစ်လောက်ကကျွန်တော်တို့ question answer ဟာတွေတော့တွားမယ်ကျွန်တော်မေးလို့ရတယ်သူခုနလည်းတိုနီဆိုလည်းကျွန်တော်တို့ဖြည့်ပေးသွားတယ်အမှအများကြီးပဲကျန်တဲ့ speaker တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပဲဖြည့်ပေးဦးမယ်ကျွန်တော်တို့အပြင်မှာလုပ်နေတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ပြောမယ် interactive အနေနဲ့တွားမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီအပြင်မှာဆိုလည်းကျွန်တော်မေးတယ်ဖြည့်တယ်ကိုသိတဲ့ဟာတွေပွင့်လင်းမေးလို့ရတယ်လက်လေးထောင်လိုက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒီ attendee ဆိုရင်တော့လက်ထောင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မေးလိုက်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လည်းဒီ chat box မှာဖြစ်မေးလို့ရတယ် question answer မှာဖြစ်လေ question answer မှာမေးတော့ပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော် chat box ကကျွန်တော်ဒီ communication အတွက်ပေါ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တခြားဟိုဟာတွေလည်းရှိအောင်မယ်ပေါ့နော်ဒီ day 1ပြီးတော့နောက်နေ့ကျရင်ကျွန်တော်တို့ day 2ပေါ့နော်တိုနီ၎င်းမယ်ဒီနေ့ session ကတော့ကျွန်တော်တို့တခုဆိုရင်တော့ဒါ3 session 3ချိန်မြောက်ရောက်ပြီပေါ့နော်ဒါပြီးရင်တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် session က1 2 3 4 4ခုလောက်တော့ကျအောင်မယ်ပေါ့နော်နောက်လာမယ့်တခုကကျတော့ဒါ event sourcing with AWS service ဆိုတဲ့ဟာကိုကိုရဲသူကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီခုနကကျွန်တော်တို့အရှိမပြောခဲ့တဲ့ဒိုနီကပြန်ပြီးတော့programmatically provision serverless API အကြောင်းတွေကျွန်တော်တို့AWS SDK နဲ့ CDK နဲ့ဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲဆိုတဲ့ဟာအကြောင်းကိုဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်နောက်ထပ်တစ်ခုကကျတော့
ကိုဖြိုးမင်းထွန်းကဒီ Amazon EKS နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းတွေကျွန်တော်တို့ကဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ် EKS Kubernetes ပေါ့နော်အဲ့အကြောင်းတွေဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်နောက်တစ်ချိန်ကျရင်တော့ကိုမြေထင်းအောင်နေပြီးတော့ဒီ VMware Cloud on AWS ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမယ်အစပိုင်းမှာလည်းကျွန်တော်တို့ပြောခဲ့သလိုပဲဒီကိုမြေထင်းအောင်နေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ giveaway တွေလည်းပေးဖို့ရှိတယ် giveaway ဆိုတာဒီ VMware somewhere something ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအတွက်ကို voucher code တွေ exam voucher code တွေဟာမျိုး giveaway ပေးဖို့ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေလည်းရှိပါတယ်Zoom နဲ့ရတော့အကုန်လုံးကတော့တော်တော်များများရေးကြမယ်လို့တော့ကျွန်တော်တို့ကထင်တယ်ကျွန်တော်တို့မှာဟိုလောက်ရမယ်ဟာနည်းနည်းပဲရှိတယ်မှာ question answer ဆို question answer မှာကျွန်တော်တို့ဖြေလို့ရတယ်ဖြေပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ကanswer ပြီးရတဲ့ကျွန်တော်တို့ကထည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော်အဖြေရသေးတဲ့ဟာရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ချက်ပေါက်ကနေဖြေလိုက်ပြောလိုက်ကျွန်တော်ဟာကိုဖြေပေးစီပါတယ်ဘာညာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပြောလိုက်ရတယ်အချင်းဘယ်လိုပြောရမလဲလို့လည်းမေးလို့ရပါတယ်ဗောနော်ဟိုက anonymous နေနဲ့မေးကိုပါဟိုဘိုင်းလေးကိုနာမည်ကြီးနဲ့ပဲမေးကြတယ်လို့မေးလို့ရတယ်တချို့ကြတော့အဲ့လိုမျိုး anonymous နေနဲ့မေးနေတာမျိုးရှိတယ်တချို့ကြတော့အဲ့လိုမျိုးကိုနာမည်ပေါ်တာအကြောင်းမဟုတ်ပေါ့နော်privacy အရာပေါ့အဲ့လိုမျိုးမျိုးရှိပါတယ်ကြက်လို့မေးလို့ရတယ်အဆင်ပြေလို့မေးလို့ရတယ်မနေ့ပြန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ link တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ချသွားပေးမယ်ပုံမှန်ကတော့ link ကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ register လုပ်ထားတဲ့လူတွေကိုကျွန်တော် email ရနေအဲ့ link တစ်ခါတည်းပို့တယ်ကျွန်တော်တို့ဘာမှ user name password ရိုက်စရာမလိုဘူးအဲ့ link မှာတစ်ခါတည်းကို email ရောက်လာတဲ့ link ကိုတစ်ခါတည်းဝင်လိုက်တာနဲ့ဒီ Zoom meeting ကိုတန်းရောက်မယ်ပေါ့နော် day 2အတွက်ကြတော့ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးကိုပို့ထားပြီးရလို့ထင်တယ်မရသေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မနေ့ဖက်မရရင်ကျွန်တော်တို့ day 2အတွက်ကို link ကိုထပ်တင်ပေးမယ်အဲ့မှာ register လုပ်ပြီးသားဆိုရင်ကို email ထဲမှာတစ်ချက်စစ်ပေးပါပြီးလို့ရှိရင်မရလို့ရှိရင် register အဲ့မှာပဲတစ်ခါတည်းထပ်လုပ်ရင်းနဲ့တစ်ခါတည်းဝင်လိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်လုပ်လို့ရမယ်ပုံမှန်ကတော့ကျွန်တော်တို့အပြင်မှာပွဲလုပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ work from home ကာလဒီ stay at home ပေါ့နော် stay at home ကာလမှာညာဆိုတော့အိမ်မှာပဲနေပြီးတော့အားလုံးနည်းနည်းအဆင်ပြေအောင်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီ online ပွဲလေးလုပ်ရတာပေါ့နော် question အခုဒီမှာကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးပြောနေရင်လည်း question တွေပါရှိရဆိုတော့ဒီပညာဒီမှာဆိုလဲNo. Hello. Okay, survey link ကကျွန်တော်တို့ဟိုကျွန်တော်ချ link မှာချက်ပေါက်မှာကျွန်တော်တို့ဟို link လေးပေးလိုက်ပဲပေါ့နော်ဒီဟိုမှာပဲနောက် speaker ကိုလည်းကျွန်တော်နည်းနည်းစောင့်ရနေခုနပြောလိုမျိုးမေးလို့ရပါတယ်ဟို question answer တွေရှိရင်မှာတခြားဘာမှမဟို AWS နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာပဲဖြစ်ဖြစ်အနေနဲ့လေးလို့ရတယ် cloud ပိုင်းနဲ့ AWS မှာဟို cloud ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဖြစ်ဖြစ်ဒီမှာအကုန်ဖြည့်ပေးလို့ရတယ်မြန်မာလိုမေးလို့ရတယ်အင်္ဂလိပ်လိုမေးလို့ရတယ်ဒီမှာ Frank တို့လည်းရှိတယ် Donny တို့လည်းရှိတယ်ကိုရဲလျောင်လည်းရှိတယ်တခြားဒီမှာလည်းဒီ attendees တွေမှာလည်းတကယ်သိရလူတွေရှိတယ်သူတို့ကလည်းဝိုင်းဖြည့်ပေးတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ဒီ question answer မှာ interactive လေးရဟိုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟယ်လိုကျွန်တော်အတန်ကြားရလားမသိနောက်တစ်ချိန်ကကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်5မိနစ်6မိနစ်9မိနစ်အဲ့လောက်ဆိုတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန်စမယ်ပေါ့နော်online ပေါ်တက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်က AC နည်းနည်းလေး AC ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးရန် straight မဖြစ်ဘူးကိုယ်
ဟိုလျှောက်သွားဒီလျှောက်သွား coffee တောင်းရင်းလည်းပဲဖြစ်ဖြစ်နားထောင်လို့ရတယ် TV ကြည့်နေနဲ့လည်းနားထောင်လို့ရတယ်အဆင်ပြေတယ်ပြင်ထွက်မုတ်စားပြင်ထွက်ဆိုတော့ကိုယ်အိမ်ခန်းပြင်ထွက်ပြီးမုတ်စားလို့လည်းရတယ်စားရင်းနဲ့လည်းနားထောင်လို့ရတယ်ဟိုတစ်ချက်လက်လေးထောင်ပြပါလားတစ်ချက်ဒီမှာ join ရတာအခက်အခဲရှိတယ်ဗာညာကျွန်တော် feedback နေပဲကျွန်တော်မနေ့ပြန်ပွဲအတွက်ကိုလေးပို့ပြီးတော့ပြင်ဆင်လို့ရအောင်ပေါ့နော်can Frankie format support Windows Server access okay အဲ့မှာကိုစောဒီမေးခွန်းလေးကိုကျွန်တော်ဖြည့်ပြီးလို့ရမှာကျွန်တော် Windows Server သိမသိဘူးကျွန်တော်ဥစားဖြင့် PAM ကPAM key format က support လုပ်တယ်ဥစားဖြစ်လို့ရှိရင်ကိုစိုးထွန်းဦးထနေပေါ့ဟုတ်နာမည်မှားပါ sorry ပါဟုတ်ဒီဘလို့ use case နဲ့သုံးပါလဲပုံမူဒီမှာကျွန်တော်ထိုင်ပါဒီဟို Windows Server နေပြီးတော့ဒီ PAM key နဲ့လှမ်းဝင်နေတာလားဒါပေမဲ့ Windows Server SSH ကနေ PAM key နဲ့ထောင်နေတာလားမသိဘူးအဲ့နှစ်ခုကကျွန်တော်ဆရာမသိဘူးခင်ဗျဒါပေမဲ့ဟိုတန်းရခုကျွန်တော်သိတော့တန်းရခု support လုပ်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ် Hello ဟုတ်ပန်ကီယာမှာဟိုလာဟုတ် Windows မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Putty နဲ့ဆိုရင် PPK format ပြောင်းပေးရတယ်ကိုPutty နဲ့ဟုတ်တယ် Putty နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင်တော့ PPK format ပြောင်းပေးရတယ်နောက်ပိုင်းမှာ Windows မှာက default အနေနဲ့ Windows version အမြင့်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကတော့2012တောင် Windows 10မောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဟို SSH တော့ auto ပါလာခင်ဗျ SSH ပါလာခါကျတော့ဒီအဲ့နဲ့ဝင်လို့ရတယ်ဟုတ်အဲ့မှာလို့ရှိရင် PAM key သုံးလို့ရတယ်ဒီ SSH ကိုကျွန်တော်ဒီထည့်ပြီးလို့ရှိရင်လေ SSH client package ကိုထည့်လိုက်လို့ရှိရင် PAM key နဲ့သုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော် PPK ပြောင်းပြမလို့နဲ့တိတ်လို့မရှုပ်တော့ဘူးပေါ့ဟုတ်နောက်ပြီးတော့programming language က Amazon မလုပ်ခင် programming language ဟိုဟာလေးလာသင်လားဆိုတော့ကျွန်တော်အမြင်ကတော့ garage ကိုက ops ဘက်ကအနည်းဆုံး language တစ်ခုလောက်တော့တက်ထားတာကောင်းမှာပေါ့နော်အနည်းဆုံးကို ops ဘက်ကပဲလာကိုက development ဘက်ကပဲလာကျွန်တော်တို့ development background ဘက်ကလာတာဗျာဒီဘက်ကိုဖြိုးမင်းတော့ဘာလို့ ops assistant administration ဘက်ထမ်းတာဒါပေမဲ့အနည်းဆုံးတော့ဟိုဟာ language တစ်ခုလောက်တော့ထိမိကိုင်းမိရှိတာတင်တယ်ဘယ် language ရေလို့ကတော့မရှိဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လောလောဆယ်ရှိအသုံးများနေရတော့Go အသုံးများတယ် Go ဘာကြောင့်အသုံးများလဲဆိုတော့ Go က cloud development kit CDK ရှိတယ်Go CDK က Amazon မှာတော်တော် strong ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ cloud native API ခေါ်ရတဲ့ဘာတွေကအရင် strong ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ Python support အရင်ပေးတယ် Amazon ကအဲ့တော့ဒီနှစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ cloud နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုရင်သူတို့နှစ်ခုမှာတော့ cloud development kit ကတော်တော် strong ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့နှစ်ခုကတော့ most likely relative ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် JavaScript ရှိမယ် Python ရှိမယ် Go ရှိမယ်ပေါ့နော်တခြား language တွေကတော့ Amazon ရဲ့ SDK တွေမှာ first level citizen တွေနဲ့ support ပေးထားတာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်တခြား language တစ်ခုမှာ SDK တစ်ခုဖြစ်ဖြစ် cloud development kit တစ်ခုဖြစ်ဖြစ်ထွက်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေငယ်ဆောင်အောင်နေမယ်first level support နဲ့ပေးထားတာ Golang တို့ဒီ Python တို့ first level support ဖြစ်တဲ့အတွက်တို့က SDK တစ်ခုထွက်ပြီးဆိုရင်ဒီ Golang တို့ Python တို့ကအရင်ဆုံးအနေနဲ့ထွက်ကြတာများအဲ့တော့programming language တစ်ခုတည်ထားရင်တော့ပိုကောင်းတာပေါ့နော်ဒီကျော်ထလာပြောလို့ရှိရင်လေဒီကိုယ့်ရဲ့ဟို user career path နဲ့လည်း multi မယ်ဥပမာဖြင့်ကိုကဒီ cloud ops တို့ဘာလို့တွားကျင်တာဆိုလို့ရှိရင်တော့ programming ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီဥစ္စာကြီးမသိတော့ဘယ်လိုပြောရလဲတော့ဒီ professional ကြရေးတတ်စရာမလိုကျွန်တော်ပုံမှန်ဒီ script လောက်လေးရေးတတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်လည်းလုပ်လို့ရတယ်ဘာလို့ဆို automation job တချို့တွေ run မှာဆိုတော့လေအဲ့ဒါကျွန်တော်သဘောတူရတယ်တကယ်ပုံမှန် script လောက်ဆိုလုံလောက်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ဒီအရင်ဟိုတာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဥပမာဖြင့် developer အနေနဲ့ကိုယ်ကလုပ်တဲ့လူကနေပြီးတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဟိုဒီ workload တွေကိုဒီဥပမာဖြင့် serverless လုပ်ချင်တာမျိုးဗာမျိုးဆိုချင်ပြောနေဒီ programming language ဒါကိုယ့်ရဲ့အဓိကအလုပ်တော့ဒါလိုအပ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ထင်ပြောရှင် Amazon ကိုလေ့လာဖို့အတွက် programming language တစ်ခုမရှိမဖြစ်တော့မလိုဘူးပေါ့လို့ထင်တယ်ကျွန်တော်တော့လေခေါ့ဟုတ်ဟိုဟာနောက်တစ်ခုကကြတော့ local or critical do you remember ဆို AWS account ဖွင့်ဖို့ပြောတာ ਨੇ တူတယ်ပေါ့နော်AWS account ဖွင့်ဖို့ကြတော့ကျွန်တော်တို့က credit card ရတယ် debit card ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆို debit card နဲ့ပဲဖွင့်တာပေါ့ debit card နဲ့ပဲဖွင့်တယ်ကျွန်တော်ဖွင့်တယ်ပေါ့အများကြီးဖွင့်တယ်ဟို debit card ရတယ်ပေါ့နော် local MPU ကကြတော့လက်ရှိကတော့မရသေးဘူးပေါ့နော် MPU ကဟိုက JCB ကရတယ် JCB ကရ okay okay အဲ့ဒါများလုံးအားကြီးတော့ဟိုတက်နိုင်ရင်တော့အဲ့ကောင်မသုံးတော့ကောင်းတယ် exchange rate ကသူကကျွန်တော်တို့1500ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော် exchange rate နဲ့မျှလိုက်ရ1600ကျော်တော့ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်တစ်ချက်ကိုအဲ့ဒါတော်တော်လေး exchange rate ကမြင့်တယ်ကျွန်တော်ကတော့ master ဖြစ်ပြီးသားပဲအဲ့လို debit ဖြစ် credit ဖြစ်သုံးလိုက်တာပို့ပြီးတော့ make sense ဖြစ်မှထင်တယ်
Okay ဟုတ်ဟိုဟာကဒီတခြားဟာတွေကတော့နည်းနည်းလေး AWS နဲ့တော့နည်းနည်းလေးပြောရမှာပေါ့နော်ဟိုဟာလိုရဲပေါ့MAB debit card ရမယ်ကျွန်တော်က KBZ debit card သုံးတယ်ခင်ဗျာ KBZ debit card နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရတယ်ဟို account တွေဖွင့်လို့ရတယ်ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်နောက်လည်း visa မှာတော့ဒီဗာလဲ war travel ကတ်လာမျိုးရှိတယ်နောက်တစ်ခုကနောက်တစ်မျိုးရှိတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာ2မျိုးရှိတယ်ကျွန်တော်နောက်လည်းအဲ့မှာ war travel ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးလို့ရတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခုကတော့သိမသိကြအောင်ကျွန်တော်လေဟုတ်ဘယ်ဘန်ကို recommend လုပ်လဲအဲ့ရတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးမရှိဘူးပေါ့နော်အဆင်ပြေတာသုံးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်သုံးနေတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒါချိုးရင်အရာသုံးနေလို့ရှိရယ် CB သုံးနေလို့ရှိရယ်ကျွန်တော်စမ်းဖို့တော့ CB စမ်းဖို့ရဲ့အရာစမ်းဖို့ရဲ့အဆင်ပြေရယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က CB ကျွန်တော်စမ်းတာတော့ဟို CB visa debit ပေါ့နော် debit နဲ့သုံးတယ်အဆင်ပြေတယ်ကျွန်တော် KBZ နဲ့ဥစားနဲ့ AGD နဲ့ဟာလုပ်ဖူးတယ်ဟုတ်ရတယ်ခင်ဗျာအကုန်လုံး visa ဆိုလို့ရှိရင်အဆင်ပြေပါကျွန်တော်ဒီလောက်တော့လေဟုတ်တခြားမေးတရားရှိရတယ်လည်းမေးလို့ရပါတယ်ဒီဘက်လက်ထောင်ထားတဲ့ဟာ okay will it be possible to learn DevOps but why we are learning AWS အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ DevOps ဆရာကြီးတွေဖြေပေးလိမ့်မယ်ထင်တယ်ဟို DevOps ဘက်သွားခြင်းတယ်ဆို DevOps certification တွေနဲ့ပြောရရင်တော့ဗောနော် DevOps က professional certified ပေါ့ professional certificate ပေါ့ဆိုတော့သူတို့ AWS က recommend ပေးထားတာကြတော့ကျွန်တော် SysOps နဲ့ဒီ developer associate ရှိရပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုကိုကျွန်တော်ထင်တယ်ကျွန်တော်မြင်တော့အဲ့နှစ်ခုကိုပေါင်းပြီးတော့သူက DevOps ဒီ certified professional ဆိုပြီးတော့လုပ်တာပေါ့ဆိုတော့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ AWS မှာဆို DevOps 2တွေရှိရပေါ့နော်ဒီ code pipeline code deploy ဒီ code build စတဲ့ဒီ CI/CD pipeline တွေ landing လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ container service micro service ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောမယ်ဒီ EKS တို့ ECS တို့ Forkly တို့အဲ့ဒါတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုလည်းဒီ landing လုပ်လို့ရတာပေါ့ဒီ DevOps ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့တော်တော်များများကြီးကိုဒီ AWS ကတော့ support ပေးတယ်white paper တွေလည်းရှိရပေါ့နော်ဒီ Amazon white paper ပေါ့နော်ဟိုအဖြစ်ကျွန်တော် share ပေးလို့ရတယ်ဒီ introduction to DevOps on AWS တို့ပါရှိရနောက် microservice run တာတွေရှိရပေါ့နော် container run တာတို့ခုခဏပြောတဲ့ Tony ပြောသလိုဒီ event driving တို့အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်အကုန်လုံး DevOps နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေတော်တော်များများလေးတန်းလို့ရတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့တန်းလို့ရပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်အများ AWS ကိုမှာတုံးတဲ့ DevOps ဖြစ် AWS service တွေကိုတုံးတဲ့ DevOps ဆိုမှဆိုရင်အဲ့ approach ကကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ DevOps ဆိုတဲ့ topic အောက်မှာလည်းကျေပြန့်နေဆိုတော့တခြားဟာတွေနဲ့ research လုပ်ကြည့်ပေါ့တခြား tool တွေဟိုအဲ့တခြား company မှာတုံးတဲ့ tool တွေကလည်း different ပြောင်းမတူနိုင်ဘူးဖြစ်နိုင်တာဟုတ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ free အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာတော့ free tier ရှိရခင်ဗျာ free tier မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာပါမလဲဆို EC2 ပါမယ် S3 ပါမယ် RDS ပါမယ် DynamoDB ပါမယ် SageMaker Lambda Lyse တော်တော်များများပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးတို့ဒီ free tier အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်နည်းနည်းဒီမှာ link တစ်ခုကျွန်တော် share ပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါမှကြည့်လိုက်လို့ရခင်ဗျာဟုတ် AWS free course တွေကတော့ကျွန်တော်အမြင်ကတော့ free course ကတော့ content ကတော့ရှားတယ်ခင်ဗျဟို free course တွေမှာတော့ cloud guru တို့ပါတော့ကောင်းတယ် free course မှာတော့သိပြီးတော့တွေ့ရမှာရှိဘူး tutorial တို့ပါတော့ကျွန်တော် media မှာဖတ်လို့ရမယ်ကျွန်တော် user group မှာမြန်မာလိုရေးထားတာလေးရှိတယ်အဲ့အရာတွေပဲတော့တယ်ရှိမှာပေါ့နော်တခြားလူတွေကတော့ problem ကိုရိုစီမှာ free link တွေပါရှိလားမသိဘူးကိုဖြိုးလို့ပါ free course ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် blog ကကောင်းတယ်လေကျွန်တော် blog free course ကဟိုပါရှိAWS training မှာတော့ free course ရှိတယ်ဟို traditional လောက်ကို cover ကောင်းကောင်းဖြစ်တယ် traditional second edition ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ်ကျွန်တော်ဟိုပါပေါ့နော် solution architect တို့တခြားဟာတွေလည်းရှိတယ်တချို့ဟာတွေဆိုရင်နည်းနည်း cover ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဘာလဲလေဗီဒီယိုလေးနည်းနည်းလေးကြည့်ရုံနဲ့နည်းနည်းလေးမှာပြောရတဲ့ဟာရှိရပေါ့နော်တချို့ကျတော့အရန်ဟုန်တယ်ဗီဒီယိုအကြီးတွေဘယ်လိုရအရှိကြီးတွေပြထားရရှိရ free course တွေမှာပဲcertification အတွက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ YouTube မှာရှိတယ်နည်းနည်းရှာကြည့်လို့ရတယ် YouTube မှာဘယ်လိုပြောမလဲ free code camp လားမသိဘူးအဲ့မှာတော့ certification ဟို solution architect associate အတွက် certification အတွက်ကို10နာရီ duration လောက်ရှိတယ် YouTube ဗီဒီယိုရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ဒီ AWS blog မှာကျွန်တော်တို့ဟို share ပေးထားတယ်အဲ့ဒါ learn from home လားမသိဘူးအဲ့ဒီ keywords နဲ့ကျွန်တော်တို့ရှာလို့ရတယ် AWS ကျွန်တော်တို့ blog.awsug.mm မှာအဲ့ဟာလည်းရှိရပေါ့နော်အဲ့ဟာလည်းတွေ့ထားတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းအဲ့ဒါတွေတော့ကြည့်တခြား page တခြားဟာတွေလည်းကြည့်တာပေါ့နော်account သွင်းတာ payment information တောင်းတယ်ဟုတ်ပတ်စံလည်းဖြတ်တယ်ပတ်စံ$1ဖြတ်တယ်
အဲ့ဒါပြီးရင်ပြန်$1 transaction စမ်းကြည့်အဲ့တော့ account သွင်း payment မှာပတ်စံမရှိဘဲနဲ့တော့ဟိုက account ဖွင့်လို့မရဘူးအနည်းဆုံးတော့ပတ်စံ5ချက်6ချက်ပို့လို့ရတယ်သူတို့ဖြတ်ကြည့်တဲ့အခါကျရင်ဒီ$1 transaction လုပ်လို့မရရင်ဖွင့်ရမှာမဟုတ်sys administrator တွေကိုဘယ် cost ကိုတင်ရမလဲဆိုတော့ဟိုဟာကိုဖြိုးမင်းတို့ကိုဝင်မင်းတို့ပို့တိမှာပေါ့နော်sys admin အတွက်ကဆိုရင်cloud ဖြစ်တဲ့အတွက်ဗျာဘယ်လိုရမလဲအဆင်ပြေတယ်ဆိုတာကျွန်တော်မှာအဲ cloud မှာအများကြီးကဏ္ဍတွေပါတာပေါ့နော်ကိုက sys admin ဆိုရင် sys admin ကကျွန်တော်သိရတာဆိုရင် network ကလည်းသိတယ်ဒီဘက် system ပိုင်းလည်းသိတယ် system ပိုင်းမှာကျွန်တော် Linux ရှိမယ် Windows ရှိမယ်အဲ့လိုဟာမျိုးတွေရှိမယ်အဲ့ဒီဟာအတွက်ကြတော့ကျွန်တော်ထင်တာတော့ဟိုဟာကပို့အဆင်ပြေတယ်ဗာလဲ solution architect associate လောက်ကပို့အဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ course က solution architect ဆိုတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်က view ကကြတော့ solution architect view ဖြစ်သွားမယ် solution ထုတ်ပေးရမယ်ဟာ view ဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒီ course ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် recommend အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော် recommend ဟိုအဆင်ပြေတယ်ဒါပေမဲ့ practitioner ကိုလည်းအရင်ဆုံးသိရမယ်ဒီ AWS ရဲ့ ecosystem ကိုကျွန်တော်ကသိမှcloud ecosystem ကိုဒီပေါ့သူသုံးထားတဲ့ ecosystem တွေဘာ service ကဘာလုပ်တယ်ဘာလုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေသိမှကျွန်တော်ကလည်းလေအဆင်ပြေမယ်ကျွန်တော်အရင်ဆုံးတော့သူ့ရဲ့ ecosystem ကိုအရင်လေ့လာပြီးတော့ရှင်တော့ကျွန်တော်ပြောနေကြတိုင်းပဲ solution architect associate ကို skip လုပ်ကြပါတော့ skip လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တင်လို့ရတယ်အဲ့ဟာကိုဟိုလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်account သွင်းတာ payment information တောင်းတယ်ပတ်စံဖြစ်လာတယ်သူကျွန်တော်ထားပြောရင်$1လား2မျိုးအဲ့လောက်ကတော့ဖြတ်တယ်ခင်ဖြတ်တယ်ဆိုတာဟိုးတာပြီးလို့ရှိရင်ပြတ်ထည့်ပေးတယ်ဟုတ်ဘာဒီကဒီဗာလဲမရှိတဲ့ပတ်စံမရှိတဲ့ account တွေလာဖွင့်မှာဆိုလို့သူတို့ဒီဟို confirmation လုပ်တဲ့ပုံမျိုးကိုယ့်စီက$1လောက်ဖြတ်သွားပြီးလို့ရှိရင်လာထည့်ပေးတယ်ဟုတ်ဒေါ်လာဖြတ်ကြည့်တာပေါ့ transaction လုပ်ကြည့်တာECS Fargate နဲ့ EC2 နဲ့ပါကွာလဲဆိုတော့ဒီ ECS ကဒီ Elastic Container Service ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ ECS ရှိမယ်နောက် Kubernetes ဆို EKS ပေါ့သူတို့ကိုဟို launch လုပ်ဖို့ပေါ့နော်သူတို့သုံးဖို့သူတို့maybe အဲ့လိုဒီတင်သုံးဖို့ကြတော့ launch type က2မျိုးရှိတယ်အဲ့မှာ EC2 နဲ့ launch လုပ်မှာလား Fargate နဲ့ launch လုပ်မှာလားဆိုပြီးရှိတယ် Fargate ကကြတော့တကယ်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဘာမှမလိုဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့ code ပဲ run ရုံပဲဒီ test ပဲ run ရုံပဲပေါ့နော် EC2 နဲ့ launch မလား Fargate နဲ့ launch မလားဆိုတာဒါကိုယ့်အကိုဒါရွေးချယ်ရမှာပေါ့အမှန်တော့ဒီ EC2 ECS အောက်မှာဒီဘာနဲ့ launch မလဲပေါ့ EC2 instant နေနဲ့ launch ချင်လား Fargate နဲ့ launch ချင်လားဘာကွာလဲဆိုတော့ဒီ Fargate ဆိုရင်ဒီဟာတွေက AWS က manage လုပ်ပဲပေါ့နော်EC2 ဆိုရင်တော့ကိုယ့်အကို login ဝင်လို့ရမယ်အဲ့ထဲမှာ Docker ရှိမယ်ဆို Docker ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ manage လုပ်လို့ရပါတချို့ဟာလေးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေတော့ရှိရအောင်ဒါသူအဓိက launch type ပေါ့ဟုတ်ကဲ့ responsibility ပုံစံမျိုးနဲ့ဆိုင်ပါတယ်ဒီ container အတွက်လည်း ECS Fargate ကကြောက်ထားလို့ရှိရင် container as a service ပုံစံမျိုးဆန်တယ်ဖြစ်နေဥပမာဖြင့်ကျွန်တော်ဒီ Microsoft SQL database ဆိုပဲကျွန်တော်ဒီ RDS သုံးတာနဲ့ကျွန်တော် VM မှာထည့်သုံးလို့နှစ်ခုကွာတယ်ထင်တာပဲဒီ host ကျွန်တော်တူတူပဲပေါ့ဒီ EC2 ပေါ်မှာကျွန်တော် Docker တင်ပြီးသုံးတာနဲ့ Fargate နဲ့သုံးတာနဲ့ကျွန်တော်ဒီ container service ကျွန်တော်တူတူပဲဒါပေမဲ့ဒီကိုက VN ထိလို့ရတယ်ဒီ VN ကြီးကိုဒီဗာလဲကျွန်တော်ဒီ AWS ဟို facility လုပ်တာနဲ့အဲ့ဒါခုကွာမယ်ထင်တာပဲဟုတ်ကျွန်တော်use case တွေကတော့တော်တော်များများတော့ EC2 နဲ့ Fargate မှာကျတော့ batch processing ဟိုဟာ job တွေမှာသုံးတာများ container အလုံး100လောက်ပွင့်ပြီးတော့ဒီကောင် batch process data ကိုလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးအကုန်လုံးပြန် shut down လုပ်သွားတဲ့ဟာမျိုးကျတော့ Fargate သုံးကြရများတယ်ပြီးတော့ machine learning တို့ဘာလို့မှာ model learn လုပ်တဲ့ခါကျရင် Fargate ကိုသုံးကြရတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဟာဒါပေမဲ့ web application တွေ run နိုင်ပါကြတော့ဟိုကတော့ EC2 ပဲသုံး Fargate ပဲသုံးပြဿနာမရှိဘူးဒါပေမဲ့ one time processing တွေပါလုပ်တဲ့ခါကျတော့ Fargate သုံးကြရတယ် cost အကြောင်းရောပြီးတော့ဒီ shut down ဒီစပြီးတော့ပြန်ပိတ်တာတော့ဖွင့်တာတော့ပို့ပြီးမြင်လာတော့လည်းပါတယ်အဲ့တော့ Fargate ကတော့အဲ့နေရာမှာပို့သုံးကြရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျန်တဲ့ဒါပေမဲ့ web application runner တော့ဘာတော့တိတ်မထူပါဘူးဒါ ECS Fargate ကိုပဲသုံး ECS ရ EC2 ပဲသုံးနှစ်ခုလုံးတော့တိတ်မကွာဘူးပေါ့ Workspace internet access ကIP လိုတယ်ထင်တယ်ကျွန်တော်သိသလောက်ဟုတ် Hey Frank you there မရှိတော့တယ် Hello Frank Hi Frank the one is asking about in workspace it is need to elastic IP to access the internet okay hang on hello hello and the one is asking about the AWS workspace it need elastic IP to access the internet okay the question is elastic IP EIP to access the internet. The elastic IP works because it's
connected to your internet gateway. You can also have hopefully that answers part of the question. Oh, what is the full question again? Sorry. So they would like to know is that is it required? Do we need to have elastic IP to have internet access on workspaces? Is it like optional or is it a mandatory thing to have an elastic IP for the workspaces to get internet access? Okay, so workspaces will connect to the internet using your from your VPC. So if you connect workspaces to your public subnet, then a public subnet is connected to internet gateway, so you can connect out. You can also lock down so that it's connected into a private subnet with no internet connection. So you control whether or not workspace have internet connection or not. I see. So it's the optional thing depending on your architecture, right? Yes, depending on your architecture. Thanks, Frank. Okay. Necessary mode နဲ့နော်ဟုတ်နောက်တစ်ယောက်ကကိုစိုးထွန်းဦးလာတယ်ခင်ဗျာဒီဟောစားပါလဲဆိုဒီကျွန်တော်ဒီ patch management ဆိုလို့ရှိရင် AWS မှာ config manager ဆိုတာရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီ system manager ပါ sorry system manager ရှိရဟုတ် system manager သုံးလို့ရကျွန်တော်ဒီဟောစားအနေနဲ့ပေါ့ဒီ automatic patching အနေနဲ့ဒါပေမဲ့ vulnerability assessment and verifying tool အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ပြောလို့ရှိရင် vulnerability assessment tool တွေလည်းရှိတော့ရှိတယ် AWS မှာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မသုံးဘူးကျွန်တော်တို့ကဒီ vulnerability assessment ကတော့ vuln management ကကြာတော့ကျွန်တော်ပြောလို့ရှိရင်ဒီတခြား solution ကိုကျွန်တော်ကတော့ပို့ပြီးသုံးတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ပို့သုံးတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဆိုရင်အဲ့ကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီနောက်ခါကြာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီတခြားတယောက်ကျွန်တော်ရောင်းတယောက်ကနေဒီ AWS security ကြောင်းသူပြောမဲ့ slide တော့ရှိတယ်အဲ့ထက်မှာပါတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ခင်ဗျ vulnerability assessment တော့ကျွန်တော်တခြားဗာလေ necessary တို့ tenable necessary ပေါ့ကျွန်တော်သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ် yeah AWS မှာ inspector လားမသိဘူးရှိရyes ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်မသုံးဘူး inspector တော့ရှိရရှိတော့ပြည်ဒါပေမဲ့ inspector ကကျွန်တော်တို့ဒီ Linux မှာဟိုမှာ Linux ကျွန်တော် EC2 မှာ inspector run လိုက်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ခဏတချို့ test တွေဆိုနည်းနည်းကြာrun နဲ့ကြာပြီးသွားရင်သူကချိန်တိုင်းကျွန်တော်တို့ PDF report email ပို့ပေးတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ Linux ကသူတို့ရဲ့ဒီ security standard ရှိရပေါ့ကျွန်တော်နည်းနည်းတော့မေ့သွားပြီဘာလို့လဲမသိဘူးသူတို့ standard လုပ်ပြီးစစ်တယ်စစ်ပြီးတော့အဲ့ခါရတဲ့ကျွန်တော်တို့ဟာက standard မိရလားဘယ်ဟာ compromise ဖြစ်နိုင်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ PDF အနေနဲ့ပို့ပေးတယ်ဟုတ်မနေ့ပြန် security ခန်းမှာလည်းပြောမှာပါဟိုကမနေ့ပြန်ကြာရင်တော့ join ပေါ့နော်ဒီ security ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်တယ်ဆိုမနေ့ပြန်ကြာရင် security ဘိုင်းနည်းနည်းများတယ်ဟုတ်ကဲ့Okay. ကျွန်တော်ဒီ now speaker တယောက်ထောက်လာအဲ့တော့ကိုပဲတွေ့နေရောက်ပြီ Okay. ဟုတ်တယ် Let me mute. Okay ကိုယ်စလို့ရတယ်နော် Hello. Hello ကြားတယ်ဟုတ်ကြားတယ်နော်ကြားစားတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောမယ့်အကြောင်းကဒီ AWS service တွေမှာ event ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်နေရလဲဆိုတော့နော် event ဆိုရင်ကကျွန်တော်အတွေ့အကြုံရတော့တိတ်တူသုံးနေတယ်တစ်ခါလေကြားလို့ရှိရင် use case နဲ့ကြိုက်ပင်မဲ့တိတ်မသုံးကြဘဲနဲ့ဒီ crack ကိုရန် default တော့ပြီးရတွေ့ရပေါ့နော်ဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မှာ payment application လို့ဟာမျိုးရှိတယ် payment application လို့ဟာမျိုးtransaction log တွေကိုဒီတာမန်transaction based database 2မှာတော့ပြီးရေးတာမျိုးတွေ့ရတာများတယ်ပေါ့များတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ event ဆိုရင်လုပ်တာကို introduce လုပ်တဲ့တော့ event ဆိုရင်ဆိုတာမလုပ်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရေးထားတဲ့ application ထဲမှာ current state ကိုပဲထပ်ခါထားတိတ်ပြင်မဲ့အစားတိတ်မဲ့အစား event တွေကိုတိတ်သွားတာမျိုး event ဆိုရင်ခေါ်တာပါဒီ event တွေကအဓိကအခြေခံပြီး immutable ဖြစ်တယ်ပြင်လို့မရဘူးအပန်း only ဆိုတော့နောက်ကပဲဆက်ပြီးဖြည့်သွားရတယ်တော့ဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ ban တွေသွားတယ်ကျွန်တော်ဆိုမှာ ban စာအုပ်တွေရှိကြတယ်ပေါ့ ban စာအုပ်တွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်
ကျွန်တော်ပတ်စံတွင်းနေထုတ်တယ်အားလုံးကဒီ log တစ်ခုမှနေမယ်ဆက်ပြီးတော့ဖြည့်သွားတာပေါ့တကယ်လို့ agent တစ်ခုကိုသွားလို့မှားရင်းပြီးတော့ပတ်စံဖြတ်သွားတယ်ပတ်စံထွက်မလာခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘန်ကိုသွားလိုက်လို့ရှိရင်သူ refund ဆိုပြီးတော့နောက်ထပ် log တစ်ခုရိုက်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စာအုပ်မှာပေါ့transaction refund လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့1000ထုတ်လိုက်တယ်1000ထွက်မလာခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ထုတ်ပေးလိုက်တယ်ဆိုတာ log အချင်းဝင်သွားတယ်ပြီးတော့မှသူ refund လုပ်တဲ့အခါမှာ refund မှာဆိုပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ဘယ်လိုမျိုးလုပ်လို့လဲဆိုဥပမာပြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ current state က counter တစ်ခုရှိတယ် counter က3ညနဲ့စားတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် increment တစ်တိုးမယ်ဆိုပြီးတော့ event တစ်ခုပို့လိုက်တဲ့အခါမှာ state ကချိန်သွားတယ်ဒီ event ကို create လုပ်တဲ့အနေနဲ့ချိန်သွားတယ်နောက် increment ထပ်ပြီးတိုးလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ state ကထပ်ပြီးတော့တိုးရတယ်ထပ်တိုးရတယ်ဒီခုမှပြန်လုပ်တဲ့အခါပြန်ရောက်ရတယ်ဒီခုမှလုပ်တဲ့အခါပြန်ရောက်ရတယ်ပုံမှန်ချိန်နေနဲ့じゃဘာကွာွားလဲဆိုတော့ပုံမှန်ရေးကြတဲ့ပုံစံကကျွန်တော် state ကိုတင်ထားတယ်နှစ်ဖြစ်သွားတယ်လို့ကျွန်တော်လှမ်းပြီးပြင်လိုက်တယ်ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတာကျွန်တော်ဂျားမှာလွတ်သွားတယ်ပေါ့ကျွန်တော်မှ log တစ်ခုမှကြံခဲ့ဘူးevent ဆိုရင်သွားတဲ့ပုံစံကြတော့ကျွန်တော် event တွေရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘက်က state ကြီးပြတ်သွားပြီမဲ့အစအနေပြန်ပြီးတော့ run လို့ရတယ်ကျွန်တော်အခုမှ3ခါလုပ်တယ်ဒီခုမှ2ခါလုပ်တယ်ကျွန်တော်နောက်ဆုံး final state ကိုပြန်ရတယ်event system တွေကနာမည်မရင်းနေရှိမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သုံးနေရပဲလက်ရှိမှာတော့ git ဆိုလို့ရှိရင်လည်း event system ပဲကျွန်တော်commit တွေတစ်ခုလုပ်ရတယ်နောက်ကိုပြန်သွားပြီးကြည့်လို့ရတယ်လက်ရှိပွက်နေတိုင်းနောက်ဆုံး commit ကိုပြန်လာလို့ရတယ်ဘာဖြစ်သွားလဲဆို difference သိမ်းထားတယ်ပေါ့နောက်ခုနကပြောတဲ့ banking မှာသုံးလို့ accounting ledger တွေ accounting ledger တွေကလည်း event system တွေပဲနောက် blockchain ကလည်း event system ပဲblockchain နဲ့တာမယ်ကျွန်တော်တို့ခုပြောမယ် event system တွေကဘာကွာွားလဲဆိုတော့ blockchain ကzero trust ပုံစံမျိုးပေါ့distributed လုပ်ထားတယ်ခုမှမရုပ်ဘူးဆိုတဲ့အချိန်မျိုးနဲ့သွားတယ်ဒီ event system ကတော့ကျွန်တော် system ထဲမှာလည်းပဲရေးထားတဲ့ application ထဲမှာပဲရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါရုံးရတယ်ပေါ့ဒါအဓိကကွာတယ်နောက် front ရေးတဲ့လူတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် Redux ကလည်း event လုပ်ထားတဲ့ system ထဲမှာ Redux မှာဆိုလို့ရှိရင် store ဆိုပြီးရှိတယ် store ကိုကျွန်တော်တို့ action တွေပို့တယ်ဒီ action တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီ store ကတကယ်တော့ state ပဲ application ရဲ့ global state ဆို global state ကပြောင်းသွားတယ်အဲ့မှာRedux debugging tool တွေသုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် time traveling ပြန်နောက်ကိုပြန်ဆုတ်သွားလို့ရတယ် initial state ကိုချိန်ခံပြီးတော့အဲ့အကြောင်း Redux ရဲ့ဒီ motivation page မှာလည်းသူရေးထားတယ်Redux ကဒီ event sourcing CQS ဒီ concept တွေပေါ်မှာ base လုပ်ထားတာအဲ့တော့ Redux သုံးမှုရဆိုလို့ရှိရင် event sourcing system နားလည်ပြီးသားကို Git သုံးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ system နားလည်ပြီးသားလို့ပြောလို့ရတယ်အခုပြောမှာဒီ event sourcing system ရဲ့ immutable ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကိစ္စခုနက slide မှာပါတယ်ကိစ္စတမန်ကျွန်တော်ရေးကြရင် crap application ရေးကြရပါတော့ create လုပ်တယ် read လုပ်တယ် update လုပ်တယ် delete လုပ်တယ်အဲ့မှာကျွန်တော် resource တစ်ခုကို create လုပ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက resource အသစ်ဖြစ်သွားတယ် read လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်specify လုပ်လိုက်တဲ့ resource ရဲ့ data ကျွန်တော်ပြန်ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ data ကိုယ်တိုင်ကပြောင်းလဲမသွားအောင်ဒါပေမဲ့ update လုပ်ပြီဆိုတော့ update လုပ်တယ်ဥပမာကျွန်တော်မှာuser account ကို model လုပ်ထားရှိတဲ့ database ထဲမှာဒီ user သူ့ address ကိုပြောင်းလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် update လုပ်လိုက်တာနဲ့သူအရင်ဘယ်မှာနေခဲ့လဲဆို address ကကျွန်တော်ဆိုမကြံခဲ့ဘူးနောက်တစ်ခါထပ်ပြီးချိန်လိုက်တယ်သူဘယ်တော့ပြင်တယ်ထားပါနောက်ဆုံး last update တက်ကတော့ကျွန်တော်တင်ထားမယ်ဒါပေမဲ့ဂျားမှာသူ address နှစ်ခါပြောင်းလိုက်တယ်ဆိုတော့ကိစ္စလွတ်သွားတယ်သုံးခါထပ်ပြောင်းတယ်ပို့ပြလွတ်သွားတယ်အများအားတော့မဟုတ်ဘူးဟိုမှာ snapshot တွေတင်ထားရဆိုလို့ရှိရင်တော့difference ဆိုတော့ပြန်တွက်လို့ရအောင်ပါဗောဒါပေမဲ့ထပ်ခါ snapshot မှာမပါတော့တဲ့ဒီ chain ဝါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မသိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့် update က mutate လုပ် data mutate လုပ်ရတယ်ပေါ့နောက် delete operation အဲ့လိုပဲuser သူ့ account သူဖြတ်ရင်ဖြတ်သွားမယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့မှာရှိ item သူပိုင်တဲ့ item ကိုဖြတ်ရင်ဖြတ်သွားမယ်ကျွန်တော်ဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့သိတယ် database မှာသွားကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သူ့စိတ်ကမကြမ်းခဲ့တော့ mutate ဖြစ်သွားတယ်HTML method နဲ့ပြန်ပြီးတော့ map လုပ်ရင်ကြတော့ create ဆိုတာ post ကိုကျွန်တော် body ထည့်ပြီးတော့ resource create လုပ်ကြတယ်get method
နဲ့လှမ်းပြီးတော့လောက်ကြတယ်အဲ့တော့ဟိုပို့နဲ့ delete အောင်လှမ်းမျိုး data ကို mutate လှမ်းလောက်တာအဲ့တော့ဟိုအရန် common ဖြစ်တဲ့ pattern ကဘာလဲဆိုတော့ event sourcing မှာဟို mutation မရှိဘူးဟိုပို့ method နဲ့ delete method နဲ့လှမ်းခေါ်ပြီးတော့အရင်တော့လောက်ခဲ့တဲ့ဟိုသူ့ရဲ့ event ပေါ့သူ့ရဲ့ action တွေကိုဖြတ်ပြလို့မရအောင် event sourcing ထဲမှာ credit နဲ့မတူတာခုနကလိုမျိုးဟို user တယောက်ကသူ့ရဲ့လိပ်စာကိုပြင်ပလိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်သူမှတ်ပုံတင်နံပါတ်ကိုပြင်ပလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရင်မှတ်ပုံတင်နံပါတ်ကဘာလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့စီမှာ log နဲ့ကြံခဲ့တယ်ဘယ်ကနေဘယ်ကိုပြောင်းလိုက်တာလဲဆိုတာသိတယ်ဘယ်နှခါပြောင်းလဲဆိုတာကျွန်တော်သိတယ်ဘယ်ချိန်တွေပြောင်းသွားလဲဆိုတာသိတယ်အဲ့တော့အနာဂတ်နေနဲ့ user တယောက်ရဲ့ state ပျောက်သွားတာမျိုးမရှိဘူးကျွန်တော် လိုက်ပြီးတော့ track လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နော် event sourcing တွေကဘယ်ပေါ်မှာသွားအားကိုပြီးအလုပ်လုပ်လဲဆိုတော့ command တွေနဲ့သွားပြီးအလုပ်လုပ်တယ်ခုနကဟို readers မှာပြီးတဲ့ဥမာလိုပဲ action တခုလွှတ်လိုက်တယ်အဲ့မှာ action နဲ့သူ့ရဲ့ action နဲ့ပတ်သက်တဲ့ data ပါလာတယ်ပေါ့သူက command ရောက်လာပြီးတော့မှဒါကို process လုပ်ပြီးတော့ event တခုဖြစ်လာဆိုတော့ command ဆိုဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုတော့ဟို main book flight ဒါမှမဟုတ် application တခု submit လုပ်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဟိုခုနကပြောတဲ့ဥမာတွေကလိုပဲ change address ပေါ့ဒါမှမဟုတ် change NRC ကိုသူ့မှတ်ပုံနံပါတ်ပြင်မယ်အဲ့လိုမျိုး action တွေဟို change လုပ်တယ် delete လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကဟို delete နဲ့ပို့လို့ဟာမျိုးပို့လို့မရတော့ဘူးပဲသူ change လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဒီ get method တွေ event တွေလှမ်းပြီးတော့ပို့လို့ရသေးတယ် get method post method နဲ့လှမ်းပြီးတော့ပို့လို့ရသေးတယ် now သူ့စီမှာရှိတာ aggregate ဆိုတဲ့ concept တစ်ခုရှိတယ် aggregate တွေကခုနပို့လိုက်တဲ့ command တစ်ခုကိုကြည့်ပြီးတော့ command ရောက်လာမှသူက event ကို generate လုပ်တာပေါ့ event ကိုလက်ရှိနေတဲ့ current state ကဘာလဲဆိုတော့နောက်ဆုံးချိန်တွေကို update လုပ်ပြီးတော့ဒီပေါ်မှာ action ယူရတာပေါ့နောက်ဆုံး event ဆိုတာဟိုနောက်ဆုံး event ဆိုတာတဲ့ current state ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ initial state ကဥမာ bank account ဖွင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပတ်စပ်1000နဲ့စားကြတယ်ပေါ့1000နဲ့စားတယ်ကျွန်တော်9000ဖြည့်တယ်9000ပြန်နှုတ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေကိုတခု single apply လုပ်သွားပြီးတော့နောက်ဆုံး state ကိုကျွန်တော်ပြန်ရတယ်ဥမာကျွန်တော်နောက်ဆုံးကြံတဲ့ပတ်စံ3000အဲ့လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဟိုဆွဲထုတ်တဲ့ concept ပေါ့ aggregate လို့ခေါ်တာနောက်တစ်ခုက event လို့ခုနက command ကိုတော့ကျွန်တော်တို့လွှတ်လိုက်ပြီးဟို command ကို reaction ပေးရနေနဲ့ event တွေထွက်လာတယ်အဲ့ event တွေကဘယ်ကိုသွားလဲဆိုတော့ event လို့ဆိုကျွန်တော်တို့ပြောရတယ် event လို့ကခုနကတော့ပို့လိုက်တဲ့များ event တွေအကုန်လုံးကိုအစကနေပြီးတော့အဆုံးထိတော့သိမ်းရတယ်အစကနေဆုံးထိသိမ်းနေဆိုတဲ့နေရာမှာကျတော့ဟိုအရင် idealize ဖြစ်သွားပြီဒီ concept ကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ကြောကြားဘူးတာတချို့ company ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ company စထောင်ရတဲ့ဒီ event driven event sourcing application ကိုစပြီးတော့ implement လုပ်လိုက်ကြတဲ့ event တွေကိုသူတို့ကလက်ရှိဘယ်လောက်ထိများလာသူတို့က scale လုပ်ပြီးသိမ်းနေဆိုပြီးပြောတဲ့ company ကြောဘူးတယ်ပေါ့နော်ဟိုအရင်အောင် ID ဖြစ်တဲ့ဟို perfect ဖြစ်တဲ့ event source ဆိုတာတော့ဒီ event ဝင်လာတာဟိုတစ်ခါပဲဝင်ရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ guarantee ရှိရမယ်ဟိုများသောအားဖြင့်ဒီ message batch တွေမှာ duplicate တွေပါလာတဲ့ application ကြောင့်ပဲဖြစ်စေသူ့ရဲ့ architecture ကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ event ကနှစ်ခါရောက်လာတယ်ဒါမှမဟုတ်သုံးခါရောက်လာဒီတစ်ခုတည်းကိုပဲရောက်လာတယ်အဲ့လိုမျိုးမဖြစ်ရဘူး ID batch တွေမှာနောက်တစ်ခါ message ordering ရှိရတယ် message ordering ကဘာအတွက်ကြောင့်လို့လဲဆိုတော့လူတယောက်ကသူ့ address ကိုနှစ်ခါပြင်လိုက်တယ် message action ကသူက chain address ဆိုပြီးတော့ command နှစ်ခုပို့လိုက်တယ် data နှစ်ခုပါလာတယ်အဲ့ဒါ event chain လိုက်တဲ့အခါမှာသူနောက်ဆုံးတကယ် message ordering က guarantee မပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူဘာကိုပြောင်းချင်မှကျွန်တော်မသိဘူးပထမတစ်ခုကသူနောက်ဆုံးပြောင်းလာတယ်ဒုတိယနောက်ဆုံးပြောင်းလာတာမသိတဲ့အတွက်ကြောင့် system မှာ fault ဖြစ်လာတယ်ပေါ့ fault ဖြစ်အဲ့လို fault ကိုခံနိုင်အောင်လို့ကျွန်တော်က message ordering guarantee ဖြစ်နိုင်တယ် event ဆိုလို့သုံးမရမယ် now animated message retention ပေါ့ခုနပြောတဲ့ဘယ်လောက်ပဲ message ဝင်လာကျွန်တော်လိုက်ပြီး scale လုပ်နိုင်ရမယ်အဲ့လိုဖြစ်ရမှာဒါပေမဲ့တကယ် real life မှာကြတော့ ID event ဆိုတခု email လုပ်ဖို့ဆိုမလွယ်ဘူးဘာလို့မလွယ်လဲဆိုတော့ဒီ event ဆိုရင်အများအားဖြင့်ဈေးစကားကြီးရယ်နောက်
now message ordering ကို currently လုပ်ဖို့ဆိုတာလေခုပြောမဲ့ topic မှာတော့ကျွန်တော် Kinesis သုံးပြီး event store implement လုပ်မယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ခါကျတော့ Kinesis ကshut တွေတိုးလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် message ordering ကို currently မပေးနိုင်တော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးလေးရှိတယ် now exactly once delivery ကလည်း implement လုပ်ရတာခက်တဲ့ထဲမှာပါတယ်အပြင်ကနေပြောတာ ground engineer နေလို့လေ event store ကိုယ်တိုင်က exactly once delivery ကိုပေးချင်မှပေးနိုင်မယ် currently ဒါကခုန site ကိုနည်းနည်း duplicate ဖြစ်နေတာဒီ aggregate တွေကခုနcommand ကိုသူ handle လုပ်ဖို့အတွက်ကိုခုန event store ထဲမှာရှိသမျှ event တွေအကုန်လုံး current state ရောက်တဲ့ဒီ apply လုပ်ရတယ်လို့ပြောတာ။ပြောရဲဆိုတော့ခုနကလို5ခုလောက် increment decrement တွေ5ခုလောက်ကို apply လုပ်ရတာပြဿနာမရှိဘူး။တကယ်လို့များတကယ် realize session မှာ user တယောက်ဆိုတာတဲ့ banking system တစ်ခုပဲရှိပြီးထားပါတော့လူတယောက်က ATM မှာပတ်စံသွင်းလိုက် ATM မှာပတ်စံတွေထုတ်လိုက်ဟိုဘက်မှာဘာမှသွားပြီးပတ်စံဖြည့်လိုက်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးနှစ်ပေါင်းများစွာလောက်လာတာကိုကျွန်တော်တို့ကဇက်တိုက်တွေ apply ပြန်ပြီးလုပ်ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ CPU intensive လည်းဖြစ်တယ် cost နောက်တစ်ခုက cost ရှိတယ်ဒီ event တွေကိုဇက်တိုက်ပြန် apply လုပ်ပြဆိုကိစ္စက CPU cost အများကြီးကုန်တယ်နောက်တစ်ခုက event တွေများလာနေများကျွန်တော်တို့ကအချိန်ကြီးပို့ပြီးကုန်လာမယ်လူတယောက်ကသူ့ရဲ့ balance banking balance ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတော့သိချင်လို့မေးလိုက်ခါမှာတရက်နဲ့ဆောင်းရတယ်ဆိုလို့ဒီဟာအဆင်မပြေတော့ကြတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကိုတတ်တာအောင်ကို snapshot လေးထားလို့ရတယ် snapshot ကtime base ထားကြရှိတယ်ဟိုမှာ jet ရဲ့မနက်ban ဆိုလို့ရှိရင် ban ဖွင့်တဲ့ချိန်ကိုရောက်လာတိုင်းsnapshot တစ်ခုရောက်လာတယ်ဒီလူကဒီနေ့သူ့ရဲ့ morning balance ဒီနေရာကနေစပြီးကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ apply လုပ်ရတယ်နောက်တစ်ခုကquantity နဲ့သွားတာမျိုးလည်းရှိတယ်event 10ခုရောက်လာတိုင်းကျွန်တော် snapshot တစ်ခါသွားတယ်10ခုရောက်လာတိုင်း snapshot တစ်ခါသွားတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးချင်းနေဆိုလို့ရှိရင်တော့10ခုမှထားရဲဆိုလို့ရှိရင်လက်ရှိက73ရောက်နေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က snapshot ကိုယူ3ကပဲဒီ event ကိုပြန်ပြီး apply လုပ်ရမယ်အဲ့လိုဆိုရင်ချက်ချင်းနောက်ဆုံး state ကိုပြန်ပြီးရမယ်နောက် aggregate root ကဒီ right model လို့လည်းလူသိများ right model domain model ပေါ့ဒီနေရာမှာright model ရဲ့ v model ဘာလို့ခွဲထားလဲဆိုတော့နောက်ဒီ event sourcing နဲ့အရင်တွဲပြီးသုံးတဲ့ pattern ကို CQRS pattern ကြားလို့ရှိရင်ဆက်ပြီးရှင်းပြပါမယ်နောက်တစ်ခုက projection ဆိုတော့ concept တစ်ခုရှိတယ် projection ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ event တွေကျွန်တော်တို့က event source မှာတင်ထားလိုက်ပြီအဲ event source က data တွေကိုပြန်ပြီးတော့ query လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ fit ဖြစ်တဲ့ shape တစ်ခုကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ပြောင်းနေတယ်ဥပမာ XML နဲ့ twine မယ် JSON နဲ့ twine မယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် social network တစ်ခုစောက်တယ်ဒီ social network နဲ့ဆိုင်တဲ့ event ဥပမာဘယ်သူ့ကို friend လုပ်လိုက်တယ်ဘယ်သူ့ကို follow လုပ်လိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးတွေကြတော့transaction database နဲ့အဆင်မပြေဘူးဒီဘက်ကိုပြန် project လုပ်တဲ့အခါမှာ graph database ပေါ်ကိုကျွန်တော်တို့ project လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ projection engine ကနေပြီးတော့ graph database ပေါ်ပြန်ပြီးထည့်ပေးလို့ရတယ်ဒါအဲ့လိုမျိုးမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ transaction နဲ့ဆိုင်နေတာ banking နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်လို့Postgres လိုမျိုးMySQL လိုမျိုးပြန်ပြီး project လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပြန်ပြီး project လုပ်လို့ရတယ် event store နဲ့ဒီဘက်က projection engine နဲ့ဟိုဒီဘက်ကပြန်ပြီး reload တဲ့ database နဲ့ဟိုဒီ copy ဖြစ်နေပြောလို့ရှိရင်project လုပ်ခံရတဲ့ remodel ကျွန်တော်ဖြတ်ချင်းဖြတ်ပလိုက်ပြရတယ်အချိန်မီဒီ event တွေ replay လုပ်ပြီးပြန်ဆောက်လို့ရတယ်အဲ့မှာဘာတချို့တစ်ခုရှိလာပြန်လဲဆိုတော့ဒီ event store ထဲမှာတင်ထားတဲ့ event script တွေကိုevent တွေကိုကျွန်တော်တို့တွေက migration လုပ်တဲ့နေရာမှာပြန်ပြီးသုံးလို့ရတယ်company တစ်ခု run တယ်event တွေတင်ထားတယ်3-5နှစ်နေတော့မှကျွန်တော်တို့ကနောက်ထပ်တစ်ခုပြောင်းကျင်တယ်နောက်ထပ်တစ်ခုပြောင်းတော့ကျွန်တော်တို့ read database က post မသုံးတော့ဘူး MongoDB ပြောင်းသုံးတော့မှာအဲ့လိုချင်နေမျိုးကြလို့ရှိရင်ပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဖြစ်ကုန်လဲဆိုတော့ဒီ data ကို migrate လုပ်ဖို့တော့ကျွန်တော် script တွေရေးရတယ်စမ်းကြည့်ရတယ်ဒီ projection engine က step ကိုပုံတောင်းယူရတယ်ပေါ့ကျွန်တော် event တွေရှိတယ်ဒီ event တွေကဒီ real life မှာလူတွေသုံးရတဲ့လူတွေလောက်ရတဲ့ event တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပြန်ပြီးတော့ play လုပ်လိုက်တာနဲ့ processor ပြန်လို့ကျင်တာ MySQL မှာပြန်လို့ကျင်တာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့စောက်လို့ရတယ် snapshot ကတော့ခုနကရှင်းပြခဲ့ပြီပါ event တော့ပြန်ဆောက်ရတာအရင် time consuming ဖြစ်တယ် computationally expensive
လည်းဖြစ်တယ်ဒါ technically ပြောတာပေါ့ business ဆက်ကကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းဒီလိုပြန်ရှင်းလို့ပြန်ပြီးစောင့်နေရဆိုလို့ရှိရင်ဒါအတွက် cost က justify လုပ်လို့ရမှာပေါ့အဲ့တော့ snapshot လေးကျွန်တော်တင်ထားတယ်ဒီဥမာ event 10ခုတစ်ခါ6ပိုင်းလောက်ထားတာ event 10ခုတစ်ခါ6ပိုင်းလောက်ဒါမှမဟုတ်1ရက်တစ်ခါ6ပိုင်းလောက်တယ်အရန်ဟိုမှာprocess လုပ်ရတာများတဲ့ system မျိုးဆိုလို့ရှိရင် maybe 9 minute တစ်ခါ10 minute တစ်ခါကျွန်တော် type base session for in ထားလို့ရတာnow CQRS ဆိုတာဒီ command query responsibility segregation pattern CQRS က even ဆိုရင် CQRS မပါဘဲလုပ်လို့ရမပါဘဲနဲ့လုပ်လို့ရတယ် CQRS ကိုသူ့ဖတ်သူလည်းခွဲပြီးသုံးလို့ရတယ် CQRS က CQRS pattern နဲ့ဆင်တယ် CQRS ကဒီ programming pattern ဆိုရတဲ့ practice ပေါ့ programming practice မှာ function တောင် method တစ်ခုရနေပြီးတော့ command ဆိုလို့ရှိရင် command ပဲပို့ရမယ် query လုပ်တဲ့ method က query ပဲလုပ်ရမယ် command ဆိုတာတစ်ခုကို mutate လုပ်မယ်တစ်ခုကို change လုပ်မယ် code ဒီ code ကိုဒီ function က command နဲ့ query နဲ့ကို function တစ်ခုကခွဲပြီးမလုပ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ CQRS ဆိုတဲ့ pattern တစ်ခု pattern ဆို practice တစ်ခုရှိတယ် command query separation CQRS ကတော့ command query responsibility segregation ဆိုတာ data ကို read လုပ်တဲ့ model နဲ့ write လုပ်တဲ့ model ကိုကျွန်တော်တို့ခွဲလိုက်တယ်အဲ့ဒါတွေမှာကောင်ကျွန်တော်တို့က read လုပ်တဲ့ database နဲ့ write လုပ်တဲ့ database ကိုပါခွဲပလိုက်တယ်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ data ဆိုလို့ဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့ခုနောက်ပိုင်းဟို data နဲ့ပတ်သက်တဲ့ system တွေက database ရလို့မဟုတ်တော့ database နဲ့ data store hybrid တွေ data store တက်တွေအဲ့လိုမျိုးတွေများလာတော့ဒီမှာ data store ဆိုတော့ပေါ်လာတော့ခု event sourcing ရဲ့ context နဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ right model က event source ကိုသွားပြီးရ event source ဆိုဒီခုစောင့်နေတဲ့ system မှာ Kinesis ကို right model တက်ရှိတယ် Kinesis မှာသွားရေးရဟိုပြန်ပြီးဖတ်တဲ့အခါမှာတခြား database ကိုကနေပြန်ဖတ်တယ်ဟို social network ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကခုန projection engine ကနေပြီးတော့ graph database ကိုထည့်လိုက်တယ် graph database ကနေကျွန်တော်တို့ပြန်ဖတ်တယ် read နဲ့ write တွေက separate ဖြစ်သွားတယ်အဲ့လို separate ဖြစ်သွားတာကကျွန်တော်ဘာအကျိုးတွေရတယ်ဆိုတော့ scalability ရတယ် scalability ကကျွန်တော်လုပ်ပေးနေတဲ့ company တွေ write ပေးနေတဲ့ system တွေကအများကြီး read နဲ့ write တွေကမညီဘူးတချို့ system တွေမှာအများကြီးဖတ်တယ်နည်းနည်းပဲရေးတယ်တချို့ system တွေမှာအများကြီးရေးတယ်ဒါပေမဲ့နည်းနည်းပဲဖတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးရေးတဲ့ system တွေမှာရေးတဲ့ဘက်တစ်ဖက်ကိုပဲ scale လုပ်လို့ရတယ်အများကြီးဖတ်တဲ့ system တွေမှာဖတ်တဲ့ဘက်ကိုပဲ scale လုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက separation of concern read နဲ့ write နဲ့ခွဲပလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် read concern write concern တွေကတက်စီဖြစ်သွားတယ် business logic ဒီ process လုပ်တဲ့ကိစ္စမျိုးဟာ write ဘက်မှာပဲကျန်ခဲ့တယ် validation လုပ်ကိစ္စမှာ write ဘက်မှာပဲကျန်ခဲ့တယ်ဒီဘက်က read လုပ်တဲ့ model က very simply data query ယူပြီးတော့ပြန်ပြီးပြအောင်ပုံ maybe transformation နဲ့လည်းပြန်ပြမယ်ဒါမျိုးလေးပဲလုပ်လို့ရတယ်ပြီးတော့ read data store တွေက denormalize လုပ်ပြီးတော့တက်ပြလို့ရတယ်ဟို table ထဲမှာကျွန်တော်တို့သိနေတယ်ပေါ့ normalize လုပ်ထားတဲ့ data ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟို good practice ရာ database မှာဒီ user table တစ်ခုရှိမယ်သူ့ရဲ့ metadata table တစ်ခုရှိမယ်သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့တခြားကိစ္စ table တစ်ခုရှိမယ်ဟိုပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ data တွေကိုပြန်ပြနေတဲ့အခါကျွန်တော်က join လုပ်ရတယ်ဟို join လုပ်တဲ့အခါမှာ join က computationally expensive ဖြစ်တဲ့ operation တွေမှာပါတယ်ဒီလိုမျိုး CQRS နဲ့ခွဲလိုက်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော် rebuild လုပ်မှာဆိုတော့တခြားတစ်ဖက်မှာ structure ဟို event source structure နဲ့ရှိသွားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် take size ရမယ်လို့ဟိုအကုန်လုံးပြုတ်သိပ်ပြီးကျွန်တော် table တစ်ခုထည့်လိုက်လေရတယ်အဓိကဖတ်တာများလို့ပဲနောက်တစ်ချိန်မှာပြန်ပြီးပြင်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းခုနပြောလို့ပဲ read data store ကအရေးမကြီးဖြတ်ပြီးပြီးတော့ဟို projection engine နဲ့စနေပြီးတော့ကြိုက်တဲ့ချိန်မှာပြန်ပြီးစယူလို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ရေးမကြီးဘူးအဓိက system မှာအလုပ်လုပ်တာမြန်ဖို့ပဲလုပ်တာမြန်အောင်လို့ဒီ normalize လုပ်ထားတဲ့ structure မျိုးနဲ့သုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကဟို write data store for write use case ဆိုတာဟိုပြန်ဖတ်တဲ့အခါမှာကြုံဘူးကြမှာမသိဘူးလုပ်တဲ့အခါမှာဟို write data store တွေမသုံးကြတာအရင်များတယ်ဟိုဥမာဟို schema ကြီးတစ်ချိန်လုံး change နေတယ်အဲ့ဒါကိုဟို structure
ပါတဲ့ database ထဲမှာ secret database မှာသွားပြီးတင်နေတော့တစ်ချိန်လုံး migrate လုပ်နေရတယ်အဲ့လိုပေါ့နော်နောက်ဒါမှမဟုတ်social network လို့ခါမျိုးကိုtransaction database secret database မှာတောက်ဆောက်တယ်ထိုဘက်က table ဒီဘက်က table pivot table တွေဆောက်တယ် join နေနောက်ဆုံးကြseparation ဘယ်သူ front ဆိုပြီးတော့3စင်4စင်လိုက်သွားလိုက်အောင် database မှာနိုင်တော့ဆက်ပြီး scale လုပ်လို့မရတော့အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်ခု CQS မှာကျတော့ right ပြန်ပြီး reload တဲ့ဘက်ကကို use case နဲ့အဆင်ပြေတဲ့ data ဆိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်သုံးနေနဲ့အဆင်မပြေဘူးသုံးနေနဲ့အဆင်မပြေတော့ use case ကမှားနေတယ်ပြန်ပြီးတော့ပြင်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပြဿနာမရှိဘူး data source ကိုဖြတ်ချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ event တွေပြန် replay လုပ်အစနေပြန်ပြီးစအောင်ဒါပေမဲ့ CQS ကသူ challenge နဲ့သူလာတာပေါ့ဆိုပါလေ slide ထဲမှာတော့မပါဘူးအဓိက CQS system ဆောက်ရတာအရင် complex ဖြစ်တယ် complex ဖြစ်တယ်ဆိုတာ infrastructure ဘက်မှာလည်း complex ဖြစ်တယ် code ဘက်မှာလည်း complex ဖြစ်တယ်အဓိကအပြင် eventual consistency ဆိုရပေါ့နောက်ဆုံးdata တစ်ခု update လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်နောက်ဆုံး update တော့ဖြစ်သွားမယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်တော့ update ဖြစ်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်မခံမနိုင်ဘူးမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးအခြေအနေမျိုး system က handle လုပ်နိုင်ရတယ်လက်ခံနိုင်ရတယ်လက်မခံနိုင်တဲ့ system တွေမှာじゃဘယ်လို email လုပ်ကြလဲဆို synchronous API တွေသုံးကြတယ် synchronous API ဆိုတော့ user က API ခေါ်လိုက်တဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့ဒီ response ကိုပြန်ရတဲ့အထိကိုထိုင်ပြီးတော့စောင့်ရတဲ့ဟာမျိုးပေါ့အဲ့မှာဘယ်လိုမျိုးတွေဖြစ်ကြလဲဆိုတော့ရှိသမျှအထက်မှာရှိ operation တွေက5 6ဆင့်ရှိမှအဲ့ဒါကိုတန်းစီပြီးတော့လုပ်ရတယ် user ထိုင်ပြီးစောင့်နေအဲ့မှာ loading icon ကလဲပြီးတော့ပြနေတယ်ဂျားမှာမပြီးလို့ရှိရင် connection broken ဖြစ်သွားမယ် time out ဖြစ်သွားမယ်ဒါမဲ့ consistency ရှိရဲ့အဲ့လိုမျိုး system က synchronous system က consistency ရှိရဲ့ fail မ fail လို့ရှိရင်ဒီကဆက်စပ်ဖြစ်ဆိုရင် message စာ user ပြန်ရောက်ကိုရောက်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဆက်စပ်မှုဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းမဖြစ်မှန်းသိတယ် time out ဖြစ်ရင် time out ဖြစ်သွားမှန်းသိတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ CQS ကကျွန်တော်တို့fire forget ပဲ fire လုပ်လိုက်ပြီး forget လုပ်လိုက်ပြီးဒီ data ကနောက်ဆုံး update ဖြစ်သွားပါမလားဆိုတာ update ဖြစ်မယ်ဆိုတော့သိရတယ်ဒါပေမဲ့ version update ဖြစ်မယ်ဆိုတော့မသိဘူး update မဖြစ်ခင်မှာများကျွန်တော်တို့ stay ဖြစ်တဲ့ data query လုံးဝင်ဘယ်လိုလုပ်လဲ query လုံးမယုံနေမကောက်အဲ့ query ကိုအခြေခံပြီးတော့နောက်ထပ် command တွေဆက်ပြီးပုံပြီးဘယ်လိုလုပ်လဲအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် handle လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဖုန်းပေးဝယ်တယ်ဖုန်းပေးဝယ်တဲ့အခါမှာCQS နဲ့ကျွန်တော်တို့ကခွဲပြီးထားလိုက်တယ်ပေါ့ပထမ1000ကျွန်တော်ဝယ်လိုက်တယ် event ဖုန်းပေး1000ဝယ်တယ်ဆိုတော့ event ဆိုတော့ဝင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်က reload တဲ့ database က update မဖြစ်သေးဘူးမဖြစ်သေးတဲ့အချိန်မှာအဲ့သူ့မှာပတ်စံက balance 1000ရှိနေအဲ့1000ကိုအခြေခံပြီးတော့သူကနောက်ထပ်1000မို့ထပ်ဝယ်လိုက်တယ်1000ဝယ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ read database က1000ရှိနေ read database မှာ1000ရှိအောင်တကယ်တမ်းကသူ့မှာ9000မရှိရတာပါပေါ့အဲ့လိုမျိုး consistency မရှိတဲ့ consistency problem တွေကို handle လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ event ဆိုစဉ်ကို CQS နဲ့တွဲပြီးတော့သုံးတဲ့အခါကျတော့ဒီ data ကို event ကို write လုပ်တဲ့ data ဆိုတာ event ဆိုဖြစ်သွားတယ်နောက်ဒီ materialize view ပေါ့ကျွန်တော်နောက်ဆုံး state ကိုပြန် query လုပ်လို့ရတယ်data ဆိုတာ read data ဆိုဖြစ်သွားတယ်နောက်ထပ်event ဆို system တွေမှာဘာ challenge မျိုးတွေရှိလဲဆိုတော့ခုနကပြောလို့မျိုးကြိုက်တဲ့အချိန်ကိုပြန်ပြီးတော့ event တွေကို set apply လုပ်ပြီးပြန်စလို့ရတာတော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ကောက်က change သွားတယ်တကယ်လည်းပြန်လဲ replay လို့အရင်ကောက်နဲ့မတူတော့တူလည်းမတူတော့ပြဿနာဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ကြောင့်အများတန်းဘာသတိထားနေရမလဲဆိုတော့ O event တွေအရင်တော့ကလွန်ခဲ့တဲ့2နှစ်3နှစ်ကရေးခဲ့တဲ့ code အရင်တော့ကစမ်းထားတဲ့ event တွေကနောက်ဆုံးခုနှစ်ပြန်ပြီးတော့ apply လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလုံးလုံးနေတော့မယ်ဆိုတဲ့ကြောင်တော့ဒါက database snapshot တွေလည်းဒီတိုင်းပါပဲ database snapshot database backup လို့လည်းဒီတိုင်းပါပဲအများအလုံးလုံးနေလားမလုပ်ဘူးလားဆိုတော့ backup ရှိရဲဆိုတော့ရှိရတာပိုင်းဒီ backup လုပ်တယ်မလုပ်ဘူးဆိုတာတပိုင်းပဲအဲ့လိုမျိုးပဲ event ဆိုရှိရဲငါတို့မှာ event ဆိုရှိရဲကြက်တဲ့ချိန်တော့ကမှလုပ်လို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ကုတ်ကချိန်သွားတယ်လိုအပ်တဲ့ချိန်ကြမှာပြန်လဲ replay လုပ်ရော replay လုပ်လို့မရဘူးဆိုတာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုး handle လုပ်နိုင်ရမယ်အဓိကဒီဟာကိုဘယ်လို handle လုပ်ကြလဲဆို version နဲ့ handle လုပ်ကြဒီ event တွေကို JSON schema လိုမျိုးနဲ့ version လုပ်ထားလို့ရတယ် version 1ဒီဟာကိုဒီ command ပို့ခဲ့တော့ version 1.0 နဲ့ပို့တာပေါ့1.0 နဲ့ပို့တာဂျားမှာ change သွားခဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ version က101ဖြစ်သွားမယ်ထပ် change 102ဖြစ်သွားမယ်ဒါမှဒါကိုပြန်ပြီး apply လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်102
event တွေကို101 handler နဲ့ပြန်ပြီး handle လုပ်101 event တွေကို101 handler ပြန်ပြီး resolve လုပ်ရတယ်အဲ့တော့ခုဟို AWS ပေါ်မှာဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာကြတော့ event store ကိုဒီ Kinesis နဲ့ event store Kinesis သုံးပြီးတော့ implement လုပ် Kinesis မှာဘာ limitation ရှိလဲဆိုတော့message ကို unique ဖြစ်ပါမယ်လို့ခုန exactly one ပဲရောက်မယ် exactly one ဆိုတာဒီဟိုမှာ ban နေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပတ်စံ1000ထုတ်လိုက်တယ်ပို့လိုက်တာတော့တစ်ခါတည်းပဲဒါပေမဲ့နှစ်ခါရအောင်ရောက်လာမယ်နှစ်ခါရောက်လာရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကနှစ်ခါသွားပြီးတော့နှုတ်လို့မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ဒီဟို duplication ကို handle လုပ်နိုင်ရမယ်နောက် message ordering restriction တွေရှိတယ်ဟိုမှာ share တစ်ခုတော့ပုံများလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘယ် message အရင်ရောက်လဲဆိုတော့ဟာကိုဒီ currently မပေးနိုင်တော့ဘူးနောက် Kinesis မှာ message retention period ရှိတယ်9ရက်ပဲလက်ခံတယ်အဲ့တော့ဟိုခုနကတော့ ID data store မှာပြောတာ unlimited time ပေါ့ဘာလို့ပဲကြာဒီ data တွေကို retention ပေးနိုင်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ပြောခဲ့တာရှိတယ်ဒီ Kinesis သုံးနေကြတော့ဒါ real life ဖြစ်သွား real life မှာကြာတော့9ရက်ပဲmessage ကိုတော့တင်ထားနိုင်တယ်အဲ့တော့သူစီကကောက်ပြီးတော့ process လုပ်တဲ့ service တွေဟာ9ရက်အတွင်းမှာပြီးအောင်9ရက်အတွင်းမှာပြီးအောင်လို့process လုပ်နိုင်ဖို့လိုတယ်ပြီးတော့ဒီဘက်ကပြန်ပြီးတော့ consume လုပ်တဲ့ event ဆိုတာပြန်ပြီး consume လုပ်တဲ့ service တွေကလည်း9ရက်ထပ်ပို့ပြီးကြော်တဲ့ data တွေသွားပြအောင်ကိုဖို့အဲ့လိုလိုတယ်ဟို snapshot တင်ပေါ့ snapshot က9ရက်ရှိ data ကို snapshot တခုကျွန်တော်ခံထားချက်ပိုင်းတစ်ခုရှိမှဒါစက်တိုက်ပြန်ပြီး apply လုပ်ပါလို့ရမှာပေါ့အဲ့တော့じゃခုနရက်ပဲခံတယ်ဆိုတော့ကြတော့ဒီ9ရက်ထက်ပို့ပြီးကြော်တဲ့ data တွေဘယ်သွားထားလို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီဘက်ဟို persistent အနေနဲ့ Azure မှာတောက်ထားလို့ရတယ် Azure ကိုပို့လိုက်တဲ့ data ကဟိုဒီတဲ့အချိန်လေးကြော်ပြီးတော့မှအများနဲ့ပြန်ပြီးမသုံးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုသူ့တဲ့ပို့ storage class ဟိုအတတ်တိုင်းဟာတွေပေါ့မှာ glacier လို့ဟာမျိုးတွေကျွန်တော်တောက်ပြီးထည့်ထားလို့ရတယ်ဟိုပြန်ပြီးသုံးမယ်ဆိုမှဟို request လို့ပြန်ပြီးတော့ထုတ်ဒါပြန်ပြီးတော့ repeat လုပ်ဒီဟာကတော့ဟိုအရန်ကို simplify လုပ်တာပေါ့နော်ဒီ system ကိုနဲ့ interface လုပ်ဖို့ကြာကျွန်တော် API gateway တုံးထားတယ် API gateway ကဒီဟိုခုဆိုလို့ရှိရင် single region မှာဆိုလို့ရှိရင် HTTP proxy HTTP နဲ့ပို့လို့ရတယ်နောက် RESTful endpoint နဲ့ထုတ်ပို့လို့ရတယ်ဒီ API gateway မှာပဲဟို cost COS ကို control လုပ်လို့ရတယ်နောက် validation ထည့်ကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်JSON schema မှာထည့်ထားလို့ရတယ် JSON schema ထည့်ပြီးတော့ command တစ်ခုဝင်လာတယ်ဒီ command ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ lambda ပေါ့တကယ် system တစ်ခုမှာတော့ဒီဟို lambda တစ်ခုလည်းနဲ့တော့ဟိုပြီးမှာမဟုတ်ဘူးဒီ Kinesis ကလည်းဒီ event source ဆိုပြီးဒီ string တစ်ခုလည်းပြီးရင်မှပြီးလိမ့်မယ်ဒါကတော့ simplify လုပ်ထားတဲ့ပုံပေါ့ event gateway ကနေဝင်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော် lambda ကနေပြီးတော့ process လုပ်တယ် event source လို့သွားပြီးထည့်တယ်နောက်ဒီ event source ကနေပြီးတော့နောက်ထပ်ဟို projection လုပ်မဲ့ lambda ပြန်ကောက်ပြီးတော့ဒီ read လုပ်မဲ့ data source လို့ထည့်ဒီထဲမှာတော့ဟို DynamoDB ပြထားတော့ဒါပေမဲ့တခြား database မှာဆိုဒီနေရာမှာသုံးလို့ရတယ်နောက်ဟို API gateway ကနေ query လုပ်တဲ့အခါမှာအပေါ်ဘက်ချမ်းကဟို write လုပ်တဲ့အပိုင်းပေါ့ SQS မှာ write လုပ်တဲ့အပိုင်းဒီအောက်ဘက်ချမ်းကဟို read လုပ်တဲ့အပိုင်းပေါ့အဲ့တော့ read လုပ်တဲ့အခါမှာဒီဘက် read database ကနေပတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကိုထုတ်လိုက်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ event store နဲ့ခုနပြောလို့ event store နဲ့ဒီဘက်ကဟို read လုပ်တဲ့ data store နဲ့ကတော့ out of sync ဖြစ်မှာပဲဟိုဖြစ်နိုင်တယ်ဟိုမဖြစ်ချင်လို့ရှိရင်မပြောင်းလို့ရပေါ့ဟိုဈေးစကားကုန်တယ်ပေါ့အဲ့လိုလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ short talk ကဒီလောက်ပါပဲအများမြောက်ပါတယ်
Hello ဟုတ်ကဲ့question answer ကိုယ်တို့ question answer လေးပဲကြာမယ်ဟုတ်ကဲ့question လေးရှိရင်မေးရရှိရင်မေးလို့ရပါတယ်ဒီကနေ့ဒီကိုယ်တို့ပြောသွားတယ်ပတ်သက်ပြီးတော့မရှင်းတာဖြစ်ဖြစ်ထပ်ပြီးတော့သိချင်တာဖြစ်ဖြစ်မေးလို့ရတယ် question လေးမေးလို့ရပါတယ်ဒီအကြောင်းကို AWS ပေါ်မှာပဲဟိုခုနပြထားတဲ့ model မျိုးဆင်တူပေါ့နော်ဟို open source project ရှိတယ်ဟို Nostrom မှာလုပ်ထားတဲ့ project ပေါ့သူကတော့ဟို shopping system တစ်ခုလုံးကိုဟို AWS ပေါ်မှာပဲစောက်ထားတာဟို Kinesis ပါမယ်ဟို DynamoDB ပါမယ်နောက်ကSV ပေါ့ကျွန်တော်တို့ data ပို့တယ် validation ကိုအဲ့ JSON schema နဲ့လုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါက hello retail နဲ့လုပ်ထားတာကုတ်ကတော့သူတို့လုပ် workshop လုပ်တာ3နှစ်ကြာပြီဆိုတော့တော်တော် out of date ဖြစ်နေတယ်ရေးထားတာ Node.js ဟို serverless framework နဲ့ရေးထားတာသူတချို့သုံးထားတဲ့ Node.js runtime နေဆိုလို့ရှိရင် support တော့မပေးတော့ error တော့တော်များတယ်ဒါပေမဲ့အပေါ်ယံဟိုကုတ်ကိုဖတ်ကြည့်ခြင်းနဲ့သိခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါအဆင်ပြေပါတယ်သွားကြည့်မယ်သူ workshop လည်းရှိတယ် hello retail ဟုတ်တယ် hello retail now framework တွေလည်းရှိတယ် framework ကဒါပဲမှာဆိုလို့ရှိရင် event source ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါတော့ infrastructure နဲ့တိတ်မပတ်သက်လို့ဟိုထည့်ပြီးမပြောပါဘူး event source က event store ပိုင်းဟို component ကိုပဲသူတာဝန်ယူထားတာပေါ့ event source ရှိမယ်တကယ်ဟိုအတီး event sourcing ရေလို့ဟိုတခြား programming language ဆို lambda ပိုင်းမှုတော့မယ်ကန်ပြီးလုပ်မယ်ဆိုတော့ framework တွေတော့များရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ topic ကနည်းနည်းတော့ heavy ဖြစ်တယ်ဟိုခုဟို site ထဲမှာပြောရဲဆိုတာအပေါ်ယံဟိုမှာတော်တော်အပေါ်ယံ share ရုံလေးပဲရှိတာသူဟိုအဲ projection တွေဘယ်လိုလုပ်တယ် aggregate group တွေဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတာတော်တော် complex လုပ်တဲ့ဖြစ်တဲ့ topic ထဲမှာပါတယ်ပေါ့ပြီးတော့ဟိုသူ့မှာ domain driven design concept တွေပါတယ်အဓိကဟို aggregate root တို့ပါဆို domain driven design ကလာတာကြီးပေါ့ Hello ဟုတ်ကဲ့ဟိုကိုယ်တို့ဟိုမေးခွန်းလေးတစ်ခုကြည့်တာအဲ့လေးဖြေပြီးရဟုတ်ကဲ့တွေ့တာကို Q&A ထဲမှာ Is there any other service that I can use for besides Kinesis for event sourcing ဆိုတာသုံးလို့ရတခြား service ရှိတယ်ဘာလဲဆိုမှာ Kafka ဆိုလို့ရှိရင် AWS manage Kafka ရှိမယ်ခုပါ Kafka ထောင်လို့လည်းရမယ်အဲ့ဒီမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့SQS သုံးရင်တော့သုံးလို့ရမယ် SQS FIFO solution message ordering ဟို currently ပါတာပေါ့အဓိကကတော့သူ့ရဲ့ဟိုဘယ်လောက်မြန်လဲဆိုတာလေသူ limitation လေးကြည့်ရတာပေါ့ဟို Kinesis ဆိုလို့ရှိရင်သူဟို message size က1 megabyte ပို့လို့ရတယ်ဒါအတိအကျတော့မဟုတ်ဟို share ပေါ်လည်းမူတည်ရဲသူဟို rewrite ဟို throughput ပေါ်မှာလည်းမူတည်သေးရဲ SQS ဆိုတာမျိုးသွားသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ဟိုနှေးတယ်ဟို inherit နှေးတယ်နောက်သူ့ message size ကသေးတယ်64 kilobyte ပဲထင်တယ် message တစ်ခုသူကဟိုသူ့ရဲ့လေးစားပို့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ message 4ခုလို့တွက်လိုက်တယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးလေးရှိတယ်အဓိကကတော့တခြားသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်သိသလောက် Kafka ရှိမယ် SQS ရှိမယ်ပေါ့နောက်တခြား messaging bus တွေလည်းသုံးလို့ရနိုင်မယ်ဟိုအရန် brave ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟို DynamoDB ကို event store အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ်ဟိုသူများတွေသုံးထားလဲကျွန်တော်တွေ့ဘူးတယ်ဒါပေမဲ့သူ့မှာဘာသွားပြီးတော့ခက်ခဲသွားလဲဆိုတော့ဟို ordering လုပ်တာမျိုးမှာအခက်အခဲရှိရလို့ပြောတယ်နောက် Redis ကိုအဲ့ညမှာသုံးကြအမျိုးလည်းတွေ့ဘူးပဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခု which type of JSON script is widely used in it where is it stored in AWS တဲ့တရားကြီးလေအခုတက်ရှိတယ်ကိုအဲ့ဒီပေါ့ which type of JSON script is widely used in it where is it stored in AWS တဲ့ကျွန်တော်သိမှာမဟုတ် open မှာကျွန်တော်လည်းမေးခွန်းတော့သိတာမလဲဟုတ်
Okay, Q&A. So,ကျွန်တော်မျိုးနားမလို့နည်းနည်းတော့ elaborate လုပ်ပေးလို့ရပါတယ် မေးခွန်းလေးကနည်းနည်းလေးကျွန်တော်နားမလည်တဲ့အဲ့လေးကိုကျွန်တော် skip လုပ်လိုက်ပါမယ်နောက်တစ်ခုဘယ်လိုနောက်တစ်ခုဖြေလို့ရမလဲbiggest challenge ကတော့ခုနကပြောတာဟို synchronous ဟိုလုပ်နေကြတာနေပြီးတော့ဟို event ဆိုစဲသွားတဲ့အခါကျရင်အဓိကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အဲ eventual consistency ပေါ့အဲ့ဒါကိုဟောကောင်းလို့ရတာဟိုခက်တယ်နောက်တစ်ခုကဟို technical side ထက်ဟိုဒါကိုစိတ်ဝင်စားနေဟို invest လုပ်မဲ့သူကရှားပြန်အောင်ဒါ technical နဲ့တော့မဆိုင်ဘူးဟို developer side နဲ့ဆိုင်နေအဲ့ဒါကြောင့်လည်းဒါကိုဒီအကြောင်းဒီ topic ကိုကျွန်တော်ဖြေပြီးပြောရဲဆိုတာ developer များများပေါ့ developer များများဒါကို adopt လုပ်ကြရဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးဆွေးနွေးလို့ရတယ်ဟိုကျွန်တော်လည်း beginner ပဲဒီကိစ္စမှာဟိုစဟိုဒါကိုဘာလို့စကြည့်လဲဆိုတော့ဒူနီဒီဟိုမှာလည်းရှိရဒူနီနဲ့ဟိုစကားပြောပြတဲ့ဒီ April မှာပေါ့နော်သူကလည်းမေးတာပဲမင်းတို့ကောင်တွေကဘာဖြစ်လို့ဟို synchronous API သုံးနေရလဲဘာလို့ event sourcing လို့ event driven architecture မသုံးတာလဲဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဟိုဒါကိုကြည့်ပြပြီးတော့ဒါကိုရှင်းရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ technical side ကတော့ဟိုခုနပြောလို့ပဲဟို eventual consistency ကဟိုအဆုံးဆုံး challenge ပေါ့နော်အဲ့ technical မဟုတ်တဲ့ side ကကြတော့ဒါကိုလေ့လာပြီးတော့လိုက်ပါလာမယ်လုပ်ချင်သိရှိရတော့မရှိတာတက်ကိစ္စနောက်ဟိုအလုပ်ကိုလုပ်ပြီးတဲ့ company ကဟိုကိုပိုင်တဲ့ company ဆိုတော့ကိစ္စမရှိဘူးဒါမှမဟုတ်ကို freelance လုပ်နေလို့ကိုကဒီဟို project ပေါ်မှာ full 100% control ရှိရဆိုလည်းကိစ္စမရှိဘူးဒါမှမဟုတ်ဒါပေမဲ့လက်ရှိဟို brand နဲ့ company တစ်ခုမှာဒါကို page လောက်ရတာနည်းနည်းဟို challenge ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် bigger technical challenge ဆက်တော့ဒါပိုပြီးများအောင်ပဲဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့နောက်ထပ်မေးခွန်းမေးလို့များရှိအောင်မလားဗျမေးခွန်းမေးရရှင်မေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ချိန်ရှိပါသေးတယ်မြန်မာလိုရိုက်အင်္ဂလိပ်လိုရိုက်လို့ရပါတယ်ရိုက်ပြီးမေးလိုက်လို့ရပါတယ်
Oh. Guna make only a PM what it I mean a JSON script in any types of API in it. JSON ဘယ်နာတော့တင်နေလို့မြင်နေတာ Oh. ကျွန်နားလည်ဟိုမျိုးကနားလည်မှာမဟုတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ API ကဒီ gateway ဝင်လာပေါ့ gateway ကို body ထဲမှာကျွန်တော်ပေးလို့ပါလာတယ် JSON ပါလာတယ် JSON ပါလာရေးဆိုတာပါလာရင်ပါတော့ဒါ JSON ဟုတ်တယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာတကယ်ကခြားတာ header type လေးပဲရှိ connect type application JSON လို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ JSON format နဲ့ညီရပေါ့ဒါကရောက်လာရဆိုလို့ရှိရင်အခုကျွန်တော် propose လုပ်နေတဲ့ model မှာအရင် validate လုပ်တယ် JSON က any type of API compatible ဖြစ်လားဆိုတော့JSON ကို accept လုပ်တဲ့ API ဆိုလို့ရှိရင် compatible ဖြစ်တာပေါ့ဟိုဘာလို့လဲဆိုတော့ XML ပဲ accept လုပ်တဲ့ API မျိုးတွေလည်းရှိတာ哦အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာတော့မသိဘူးဘာများရှိသေးတယ်မသိခင်ဗျဒီကုန်းလေးရှိမလို့ရပါတယ်ဒါဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီမေးရမျိုးလေးရှိရဆိုတော့ကျွန်တော်အခုမှုတ်ပဲနဲ့နောက်မှမေးလို့ရှိရင်လည်းဒီကျွန်တော်ဒီ panelist တွေအနေနဲ့ကိုယ်ရဲ့သူတို့ဒီချလို့ရဖြေပေးသွားလို့ရပါတယ်ဟုတ်ဒါလည်းဒီ online event ဆိုတော့ကိုယ်တင်ကုန်ဆိုပြင်တဲ့အချိန်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒါပြင်ကိုယ်သူဟုတ်ကဲ့ဖြစ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ယောက်စားလိုက်မယ်လေနော်ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ဟိုဟာမေကွန်တွေကကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး closing session မှာပဲဖြစ်ပေါ့နော်မေးလို့ရပါတယ် closing session ရရင်လည်းစဉ်းစားတာပေါ့လို့မျိုးဒီအားလုံးဟို meetup မှာလို့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီအပြင်မှာလုပ်တဲ့ meetup မှာလို့ပဲဟိုလို discussion ပုံစံပေါ့နော်speaker တွေလည်းရှိမယ်ဒီလာရောက်နားထောင်နေတဲ့လူလည်းရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါအားလုံးဒီမှာ question မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် mic ကတော့ mic ကဖွင့်ရင်ကောင်းမယ်တူတယ်mic ဖွင့်ရင်လည်းအရန်ရအောင်ပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်လောက်တော့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်အောင်မယ်ဟုတ်closing session ညကျွန်တော်လေကျွန်တော်ကဥစားကျွန်တော်ဒီဟာ online conference ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်ဒီအပြင်မှာနဲ့စကားပြောရတယ်မတူဘူးအပြင်မှာစကားပြောကြကျွန်တော်ဒီ one to one မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကတယောက်စကားပြောရင်တယောက်က share ပေးလို့ရတယ် online ကြောက်တယောက်စကားပြောရင်တယောက်က share ပေးလို့မရတယောက်ပြီးအောင်တယောက်ဆောင်ပြောဆိုတော့အရင်လူရမ်းမှလို့ရှိရင်အရင်ပြဿနာတက်ပြီးတချို့ဆိုဒီ voice တွေဝင်လာပါရအောင်အားကြောင့်ကျွန်တော် mic ကကျွန်တော်လေဟိုလည်းပြဿနာရှိပါခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ရပါအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ closing session မှာပဲဒီ question answer ပေါ့နော်အားလုံးဒီနေ့ပြောမယ့်ဟာတွေကိုနည်းနည်းလေးပြန်ပြီးတော့ပြောလိုက်ကြတာပေါ့အဲ့ကြမှာပဲဟုတ်ကဲ့နောက် session လေးကကျွန်တော်မှလည်းမေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ခုမှဆက်မေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဘက်က conceptual ဘိုင်းဟိုကျွန်တော်လည်း beginner ဆိုမှားနေတာရှိလို့ရှိရင်ဟိုထောက်ပြလို့လည်းရတယ်ဟိုဒါဟိုဒီကနေတင်ကြလာယူကျွန်တော်လည်းဆက်ပြီးတော့ဟို grow လုပ်လို့ရတာပေါ့ဟို topic ကိုယ်တိုင်ကအရန်ရှုပ်တဲ့ထဲမှာပါတယ်အရန်ရှုပ်တာဆိုတော့များ design လုပ်ပြီးတော့များဟိုတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့ရုံဖက်လေသွားလို့ရှိရင်မြန်ဟိုတက်ခဲ့အောင်ပေါ့နော်So the now session in the programmatically provision serverless API with AWS SDK. So how the AWS Tony and deployment. Tony, hi Tony. Hello. Hello again. Slide now. Yeah. Okay, sure.
Okay. Can you see my screen? All good? Okay. Tracking this one. Hold on for a while. I'm configuring my window. Okay, cool. So, hi everyone. Hi again, and thank you for joining me in this session. So in this session, I only have 4 slides, and we're going to do most of the times we're going to do like a live demo. I'm going to show you on the terminal. I'm going to show you what the code looks like, and I'm going to show you how to do it in AWS console. So in this session, we're going to talk about how to build a serverless API. And the way we used to do it is by traditionally speaking, we go to the console and then we go click the resources one by one, right? So, but that's not what we're going to do. We're going to use a tool, AWS CDK, to programmatically provision our serverless API. Okay, so for those who missed the first session, let me reintroduce myself. My name is Doni Prakoso. I'm a senior developer advocate for AWS. I'm currently working for helping all developers and communities in ASEAN region. I have 15 years plus in software development and system operations. I work as software engineer to R&D manager to CTO for a few startups. I have experience in banking industry and telco. So APIs and microservices and machine learning, those 3 components are my specialization because most of my working professional experience, I've been working closely in those kind of area. So besides doing coding, besides staying away from the screen of keyboard, I love to brew my coffee. But that's why I put myself a self-proclaimed barista, and I build bikes. Okay, so moving on to this session. So from the first session, I informed to all of you that announced that I just launched my new learning platform website. It's called slidescript.dev. And all of these requirements and all of those codes that I'm going to use in this session is actually going to use the first course, which is the building serverless API with AWS CDK and AWS Lambda. So let me post it on the chat box. Okay, so how can I post this? Q&A. Chat. Okay, so that's the link. That's the slide script link, and all of those the code. I also have it in the GitHub repository. You can go to the slide script, building serverless API, AWS Lambda CDK, and this is the GitHub repository. I post everything, all these links on the chat room in Zoom, so you can quickly view it. Okay, so. The first thing that I would like to emphasize is when creating an API is very crucial because API is like the heart of the application, right? So most of the modern application now, we use API to interact with other services. Whenever you want to build an e-commerce, or whenever you want to integrate your application with SaaS integration, with Zendesk, with Stripe, with all of the stuff that we are currently doing is they are talking in API, right? So it's really crucial to understand how to provision API resources and how we can code from the local host, from our laptop environment to staging to the production. So this is what this talk all about. So because we are doing a serverless API, I'm going to use AWS Lambda to host the function. Okay. So let me show you how we usually create a Lambda function, right? So we create the function here. And then we just put some names like a test, AWS user group Myanmar. And then I choose my runtime. Like I love Python, I love Go. I don't know anything about Node.js. And then I just chose to create existing role. Okay, so
I can use the existing role that I have, or I can create a new one. But I'll build a lot of roles, so I'm going to use the Lambda basic role, and then I just click the create function. Right? Okay, so it's totally easy. Now we have this Lambda function, and then I can put some like a business logic here. Like for example, just print the event, right? Just print the event, and it's going to appear in the CloudWatch logs. So, and then I'm going to save it. And then but this function is only, it doesn't work really well because it's only a function. So we need to integrate with an API gateway. So here we can choose the add trigger. Yep. And then we can choose API gateway. And then we create a new API. We can use the HTTP API, or we can create a REST API. And then security, I put it open. And then I just click add. Okay, so once the AWS is done, now we have this API endpoint. So if we open this link, right, and then hello from Lambda, right? So that's super easy. Now we have our API up and running in no time. But the problem is that we cannot do this manually. Right, we cannot do it like whenever we need to create an API, we need to go to the console, AWS console, and then we need to create a Lambda, integrate one by one. That's not really good practice. Right, over time we're going to feel exhausted. Right, although this is super easy to click on console and then click a Lambda function, integrate it. Yeah, it's super easy, but in the long run, this is not something that you want to do. And then that's why I would like to introduce you to the a concept called infrastructure as code. So there's a lot of definition about infrastructure as code, but this definition from Wikipedia is the most well taught, and also it's really easy to understand about what is infrastructure as code. So infrastructure as code, or we usually shorten it as ISC, is the process of managing and provisioning computer data centers through machine-readable definition files. Okay, so through machine-readable definition files. That means that we need to create a file, either it's a YAML format, either we need to create in JSON format, in any kind of formats that it could be readable by machine, so it can interpret and create and provision the resources as we need. Okay, so that's the basic idea of infrastructure as code. And I saw like a few questions related to the DevOps there, right? So this infrastructure as code is actually one pillar of the DevOps, right? And then probably you might ask about what is DevOps? So this is another cool definition from Wikipedia. DevOps is a set of practices, right? So we stop there first. Why? Because I think that really explains a lot of DevOps. DevOps is actually a discipline on and a collection of best practices on how we need to do our system or software development. And there's a lot of pillars in DevOps. In DevOps, we usually create a culture, and this culture is different from one company to another company. Even I myself, as a single developer, when I'm doing a lot of demo, I have my own DevOps culture. I bet you also have your own DevOps culture, and this is vary between one individual, one companies to another individual or another companies. And then infrastructure as code is one pillar of the DevOps. And the question is, when it comes to infrastructure as code, what is the benefit? Of course, that one of the benefit is that we don't need to do manually repeat the operation whenever we want to do, like for example, creating a serverless API, right? So we don't need to do we don't need to go to the console, click the Lambda function one by one, integrate one by one. Imagine that you have 100 functions. You don't want to do that. So with infrastructure as code, that we can have everything programmatically provisioned. So this is I take from the AWS infrastructure as code. This is really good reading. Let me pass it you to the all panelists. Oh, I pass it to. Okay, so let me. Okay, so let me pass it again, the link.
Okay, and then this is the PDF. So this is the life cycle of infrastructure as code. We start by provisioning the resources, and then we have the ability to configure or manage the resources, and then we monitor, we check periodically about the performance, and then it makes easier to do the governance and compliance. And then we also need to do a resource optimization, and then we go back to the first step, which is the resource provisioning, right? So, and the one thing that really matters for me when I'm doing the infrastructure as code is that it's really easy to update the state of specific resources without having to destroy, and then without having to delete or terminate and then provision it up back again. So most of the times, whenever we deal with, like, for example, Amazon EC2, like, or we deal with the VMs, we deal with the ECS, we sometimes need to update it, right? So the easiest way to update it is through the infrastructure as code. And talking about the infrastructure as code, there's a lot of tools out there in the community. So for example, like for the serverless API, there's a serverless framework, which you need to define your configuration file, and then it will deploy it for you. And then for more general purpose, there's a Terraform, right? Terraform is a really popular tool. It makes it easy to provision any cloud resources. And from AWS, we also have what we call as the AWS CloudFormation. Right. So let me show you how these tools could help you to provision your resources. Okay, so okay, can you see my screen, or is it too small? Can you see it? Yes, it's too small. Or too small? Okay. Yeah. Now it's okay. This quite good enough. Yes. Okay, cool. So let me start, like, for example, I have this CloudFormation template, right? So in CloudFormation, this is how it looks like. If I want to run an EC2 instance, or if I want to provision one EC2 instance, it looks like this. So I need to assign the image ID. I need to define the instance type, T1 micro, and then I need to define the key name because I need to log in into the VM. And then I need to also assign the security groups and then tag this resource with this value. Okay, this is how it looks like in Terraform. Sorry, in CloudFormation. So let's move to the Terraform. Oops. Okay, so in Terraforms, it looks like this. We define the configuration file. We define the provider AWS. Why? Because Terraform is more universal. CloudFormation is to provision to AWS cloud resources. But with Terraform, you can define any kind of cloud provider. So I need to define the provider first, which is AWS. And then to create an AWS instance, I put this directive, AWS instance, and then put the demo Terraform. I assign the AMI, and then I use the instance type T1 micro, tags, key name, and security ID. And so if I want to run this script, like I only need to, like, for example, I need to diffuse, sorry. This is to, I need to apply it. So what happened is that it's going to create an EC2 instance for me. So I need to enter a value yes and then done, right? But I'm not going to do it because we're going to focus on building serverless API. And then it's really convenience, because if you don't need that kind of resources anymore, you just need to destroy it. And then it will going to automatically destroy all of the resources that you have defined in the configuration file. And these things also applies with any kind of tools like a CloudFormation, like and then Terraform, and then serverless framework, and all of those stuff. But the problem with this kind of tool is not that they cannot, we cannot use it for building serverless API. Yes, we can. But
what I felt is missing is that we need to learn about the configuration. We need to learn about the directive. We need to learn about how we can connect from one component to component, right? And this is something that I've been using this quite for a while. There's a tool out there called Troposphere. So this Troposphere is actually a library to create AWS Cloud Formation description. And the beauty about this kind of tool is that you can define in your programming language. And for example, this is written in Python. So it gives a lot of advantage because we don't need to understand about the configuration. We don't need to understand about the syntax directive, because for me, there's a lot of technologies coming in front of me, and I just want to minimize the learning curve about building things. I want to understand about how to use these tools with the existing knowledge that I have, which means that if I know about Python, that I don't need to understand about other languages or configuration directive or syntax to learn to build a cloud resources. And this Troposphere is really cool because I can code in Python. I believe there's another tools for another language like TypeScript, JavaScript, and Go. But this one was my to-go tool whenever I want to create an application, right? But since a few times back, AWS released what they call as AWS Cloud Development Kit or AWS CDK. And I have to tell you, it's been an indispensable tool ever since its launch for me. The reason why, because it supports like your programming language. For example, it supports Java, it supports JavaScript, it supports TypeScript, it supports Python, and it supports Go as well. And there's a lot of upcoming languages we're going to be introduced in the I believe sometime soon. But the idea is that with AWS CDK, we don't need to learn any other kind of tools or configuration, because everything is well defined with an API call. Like for example here. So so this is one of the example reference for building AWS CDK application in Python. So for example, if you want to create a DynamoDB table, all you need to do is just to create a construct which has this argument like a table name, partition key, and so on, and then you're done, right? So you can code, you can easily code here, and then like for example this one, this one. So you can code everything here on your development environment, and you don't need to go out there to learn about another language and then to provision your cloud resources. So everything is here in this application, right? Oh, this is too small, right? In this application. So it's really convenient. It's like remove the lines between development and operation, and it's really a seamless integrated between these two kind of expertise between the development team and operation team. Okay, so that's AWS CDK, and today in this session, I'm going to guide you on how you can build serverless applications, serverless APIs with AWS CDK. Okay, so in slide script here, so this is the foundation. This is the foundation of the content that I'm going to share with you in this session. So yeah, so in this course, I help you how to get started, how to set up your folder structure, write your first AWS Lambda function until you deploy and cleaning up resources. And this session is going to be more extensively covering on the code and a few things that I believe that you need to understand before you deploy your first serverless APIs with AWS CDK. Okay, so now this is the diagram of the application that we want to build. So we have a client, we have the Amazon API gateway as our API gateway, and then we have 4 Lambda function here.
Okay, so you might notice that I use a REST API. Well, REST means that I utilize the HTTP protocol to build this API. Okay, so we have a 4 Lambda function. So I'm going to create, so this API is called this content management API. So with this API, I can create a post, I can list all the posts, I can get the detail of a post, and then I can delete a post, right? So it's actually my first project doing the serverless content management system, and I believe this is going to help you a lot about learning serverless APIs on AWS. Okay, so we have this one API. It's called get post, and then it's using get method. We have post, we're using the post method, and we have this get for getting the post ID, and we have this delete to delete the post with specific ID. Okay, so that's the basic one. So that means that we need to create an Amazon DynamoDB. We need to create like a 4 Lambda functions. We need to create 4 API gateway integration. Okay, so I hope that clears up. And let's jump into the code. Okay. So in this code, I have like a 3 directory. Okay, if not this one, let's focus on these two, on SACDK and SA-Lambda. I'm going to use tmux. Okay, so first I need to guide you on how I usually define or having the structure of my Lambda function. So in this folder, I have 4 subfolders which represents all these Lambda functions that I create. The first one is the create post, and then delete post, get post, and list post. So if I put some tree on it, it's really straightforward. Like for this, all those Lambda functions has this file name called app.py. And let's go to the create post and then app.py. Right. And the basic the basic of the AWS Lambda function at minimal, you need to create a function that's going to be called by AWS Lambda. And here I use Lambda handler, right? This is called the Lambda handler. You can name it any kind of function names that you want, but here I use the Lambda handler. And then this Lambda handler accepts 2 kinds of arguments. The first one is event, which contains all those events, all those payload data, and also it accepts context, which is the runtime, temporary runtime environment variables sent by the AWS Lambda to your function. And then the first one is that I need to parse the request data, right? So all those data is going to be sent through the event. And the next question would be, okay, so I have this API gateway to send me a payload to create a post. Okay, the next question is, how can we understand the structure of the event so we can parse the data? So there are a few ways on doing this. You can go to the AWS Lambda documentation. You can go to the GitHub repository to dive into a few examples to know about all those events, what's going on. But the way I usually do it is just to go to AWS Lambda console, and then I configure test event, and then I just search like an API gateway AWS proxy integration, and then there you go. So these are the format, this is the structure that the API gateway is sending to your Lambda. So we know, so you can see like a lot of information here, but the most important thing is how can we get the JSON payload, right? So actually, it's really easy. It's really straightforward because all those data coming from all those kind of service, if there's a custom data, they're going to pass it into the body variable. So you can see here that I have this passing from the event body. And then I create another function, which is the save data, which is here that I need to save into the DynamoDB, right? So it's super straightforward. Whenever I get the request coming from the Lambda handler, I save the data and that's it. Okay, so let's
And then once that we create the post, we also need to get a list of the posts on the database, right? So let's open this one. So here I have a Lambda handler, which is represented on this diagram. This one. Yeah, this one. The get post Lambda function is to list all those posts and then retrieve it into DynamoDB and sending back to the client in JSON format. So same with the previous function, I create a function called Lambda handler. And then I don't need to pass any data, right? Because I only need to get all those requests, and then I'm going to sending back all those posts that I have. So this Lambda handler is going to call a list data function, which is going to get the DynamoDB data from DynamoDB by doing the table.scan, right? From table.scan, and then it's going to pass a bit, like for example, I'm only going to return back ID of the post and then the title, and then I put it on the list, and then I'll return it back to the client. Okay, so straightforward. And then same for the get post, like this one. So this get post is on this ID. Oh, sorry, on this part. Now you might notice something different because this /post, it doesn't have any curly brace ID. Now the reason why, because this is a representative of REST API. So whenever we put a variable like a curly brace ID here, means that the function, it needs to pass the URL parameters from the request, and is going to accept it as an ID or any kind of identifier that you want. So this is actually to represent the ID of a post. So to get the detail, to get the full information of a post, I use this kind of API. And then from this Lambda handler, it's going to get the ID from the path parameters. Okay, so you might ask yourself, hey, how do I know that I need to get the ID from the path parameters, right? So back to the how I usually do it, like I use this method. Just find it here, like for example, path parameters. It's somewhere around here. Here you go. Path parameters, and then because it doesn't, it's not designed for the ID. It's now showing the proxy. But if you have defined the integration with the ID resources or URL parameters resources, you're going to show up on this kind of this object. So going back. And then once that I get the ID, I'm going to call the get data function. And then I'm going to pass the post ID. And then I'm going to get the data from our DynamoDB table and then return it back to the client. Okay. So the last function is app.py. It's quite similar with what we did for the get post. The only difference is on the delete, on the delete post is going to delete the item, right? So that's it, super simple. Now we have 4 Lambda functions, and then we're done with AWS Lambda functions. Now what we need to do is that we need to create a deployment. We need to have it from our local laptop into the production environment using AWS CDK. So and this is where the CDK will really handy for you to use. Let's try open this CDK. So this is the CDK application. So whenever you create a CDK applications, you will create. You can create the project skeleton. Like it's super easy to do this. Like for example, let me do like a sample. Right? CDK test. So what I'm going to do is I'm going to initialize this folder into a CDK project. As you can see that it's an empty directory. And to get started with the CDK, you can use the CDK init app, and then you can define the language here. Okay, so let's try to click this one, and then you can see that
The language that you can, they currently support by CDK is C#, F#, Java, JavaScript, Python, and TypeScript. So there's a plenty of languages, which I believe that it might be one of your favorite programming language that you can use with AWS CDK. So back on how we need initialize this, for example, Python, and that's it. So and there you go. So CDK init application will create a project skeleton to help you get started, to get you up and running with AWS CDK. And what I love the most is with the Git, with this application, with this argument init application, it also gives you a virtual environment if you are coding in Python. It's really makes it easy because you isolate the environments with the other projects, right? But because I use only use the Python 3.7, I have my own PyEnv, so that means that I don't need to have this kind of environment. But for you, if you are looking for isolated environment for different projects, this env is really useful because you can now can start like a you can start the environment by writing the source env min activate. That's it. Yeah. So back to this CDK application. Okay, so from here you can see that this is the CDK application. This is the root application, and what it's going to do is going to import the SACDK stack class from this specific folder, right? Yeah. Now, so as you might also aware that this is actually referencing on this file. So let me try to open it. Okay, so this is all the resources that I defined for the serverless API applications in this file. So first, that you need to create a library called AWS CDK, AWS Lambda, or AWS IAM, DynamoDB, and also API Gateway, because it needs to interact with the different libraries. So I suggest you, if you want to, for example, if you want to provision Amazon Event Bridge, you might need to include the Event Bridge library. And in Python, you can use the requirement text here, or in another language, I believe you can use npm to do that. If you make it global, that means that you don't need to manually specify it for each kind of project. But yeah, so because once you install the AWS CDK, all you have is actually the core libraries. And to interact with AWS Lambda, you need to install it. Like for example, you can do like a pip install AWS CDK, AWS Lambda. That's it. Yeah. Okay, so the first thing that we need to do when building this kind of applications is that we need to create a DynamoDB. Now, you might wondering, why do I need to create a DynamoDB first? Now, the reason why, because the object of DynamoDB need to be integrated with Lambda function, as all of this Lambda function is going to either storing the data or retrieving the data or deleting the data from DynamoDB. So we need to be able to reference this object to all this Lambda function. So this is how you create the DynamoDB table. How long do I have? Oh, so I have like 50 minutes. Okay, so so this is the how you can create a DynamoDB table, like a DDB table here, and then you might ask me like, hey, how can I know which kind of API that I need to call? You can go to this, where is it? CDK. Here. So you can go to this page, which I'm going to copy it here.
So you can go to this page. This is actually the page for you to build the CDK application using DynamoDB. But if you look on the left side, there's a lot of services that actually integrated by or supported by CDK. Like for example, if you want to build in a WebSocket, you can use the API Gateway feed to. If you want to build an HTTP REST API, you can use AWS API Gateway. And then for auto scaling, for Athena, most of the services is actually supported by AWS CDK. And that's why I love AWS CDK. Okay, so back to the code. So we have this table here, and all we need to do is create a construct, and then we need to specify all those variables like a table name, partition key, read capacity, replication regions, and so on. So it's pretty straightforward. And one thing that I would like to emphasize is on the removal policy. So this removal policy is actually applies to any kind of AWS resources, especially when it comes to storing the data. Now, the reason why, because AWS doesn't want you to accidentally delete or remove your data. So that's why it has the default removal policy, which is retain. So that means whenever that you run this kind of if you didn't specify the removal policy, it will go by default retaining and will not delete any kind of resources. But for this demo, I'm going to use the removal policy as destroy. So and we're going to delete all the resources that I defined in this code, which is the DynamoDB. Okay, so moving on, the next one is the permission, which is the Lambda role. Okay, so you know that kind of feeling, right? When you're building on AWS and you created so many IAM roles that you only want to have it on specific projects, and then when you no longer use it, you need to delete manually. Okay, so that's something that I don't think is a really good experience for me as a developer, and that's why I don't want to manually create the IAM roles one by one manually. So this is why AWS CDK is super useful, because it really helped me to create the IAM role. So what this means is, with this kind of IAM roles, you're giving access to specific resource to access or deny or define the limitation or define the actions that it can do to other resources. For example, if I create this AWS Lambda function with this specific IAM roles, that means that I cannot access any kind of services outside DynamoDB and CloudWatch, right? So that means that if I want to access, like for example, Amazon S3, it will not let me because I did not define the IAM role to do so. So it's really super useful, and it's a really good best practice in terms of security, that you don't use any kind of, like for example, this CloudWatch locks full access. Don't use this kind of IAM roles, because it's going to put you in a risk whenever it comes to giving an admin access to any kind of resources. So that's why I put an example here. This is an example on how to include AWS managed policy, just to let you know how to include the AWS managed policy. But I really recommend that if you want to define the IAM role, create policy statement like this. So with this kind of policy statement, you give a set of actions that this specific function or this specific resource allowed to do on specific resources. So like for example, like this policy statement is going to allow any kind of actions to DynamoDB with the DynamoDB arm or the resource name referred to this. So that means that if I have any other DynamoDB tables, this Lambda function could not access it, because it's only allowed to access this table. Okay, so it's pretty cool, right? And then once that you've done with that policy, you need to include into your Lambda role. And the reason why we need to define the IAM role, because this Lambda role here, this Lambda role, this Lambda role is going to be included in any in all of this Lambda function, which is, for example, this. So I create this Lambda function, which is the create post. So I need to define where can you get all the codes. So just use this Lambda asset code, and then look into this folder, which is refers to
to this folder and then going to subfolder create post. And then this is something that I mentioned, that the handler needs to match the name of the function that you define on your Lambda function, which is the Lambda handler, right? And then I activate the X-ray. I have the duration of 30 seconds for this kind of API. And then I use this Lambda role with runtime, Lambda runtime Python 3.8. That's it. So I need to create, to replicate all of these routines for every function that I have. But you can see that I refer to specific folder. Okay, so you might be questioning, hey, don't you have this app.py on every subfolder that you have? Of course I have, but that's what the handler is about to, because with this kind of with this kind of these configurations, this CDK will look up into app.py, and then it's going to run the Lambda handler function. So you don't need to specifically explicitly refer to app.py. All you need to do is to include the directory and also define the Lambda handler. Okay. Now, another thing about the having any kind of functions, like especially for Lambda function, is that we usually use the configuration. We use the variable name. We use like for example the database name and then the database port and so on and so on. There's a lot of things that we need to pull it off from the functions or from the source code, and we need to run it as an environment variables. And with CDK, it's super easy to add the environment variables, because all of these functions is going to interact with DynamoDB. It has to understand which DynamoDB table that it needs to interact to. So here I use the add environment command to create the DynamoDB table key with the DynamoDB table name as the environment variable. Okay, so and then you might wondering like how to retrieve those kind of environment variables, right? So here you go. So how to get it is, first you need to import the OS library, and then this is how you do it. See, like super easy, right? Okay, so we have our Lambda function, we have the DynamoDB table, we have this IAM roles, we already have this environment variables, and the last thing that we need to do is building the API gateway integration. Okay, so as you know that we have this diagram. So these diagrams, we have one resource, which is /post, right? And then inside that resources, we have a sub resources called curly brace ID. So this is how you create this API gateway integration. First, you need to create the construct, yeah, and then you put some ID. And here I left the configuration if you want to allow CORS, which is the course origin and resource sharing. If you want to access this API from specific website, means that you need to enable the CORS, and this is how you do it. I put it on comment block because I'm calling it through an client, through an like a curl application, so that I don't need to have the CORS application. So the way to define the resource is first you need to add resource post. So this is the root. This is the root resource, and then inside the root resource we add another resource, which is the curly brace ID, which indicates the ID of specific post that we want to get the detail or we want to delete, right? And then we add the method, which is a post. It's a get, or we can also get the we can define the delete. So there's a lot of HTTP method that you can use. Like for example, you can use head, you can use patch, you can use any kind of options. There's a heap options in HTTP protocol that you can use. But most of the times I end up with using post, get, delete, and also head. That's it. So that is all, right? And then we have our Lambda function. We also have our CDK applications. And then the next thing that we need to do is to deploy this application, right? So,
So let me go to this one, and then I'm going to make some kind of modification. Like I want to print the event. Oops. And then I'm going to run this. Oops. Sorry. Okay, so this one, right? I'm going to go. I need to go to the SA CDK. Yeah. And I just want to show you a few functions that you can use. Like for example, if you want to list down all those stacks that you have defined in your CDK application, you can use CDK ls or list. So I have this application tag as an SA-CMS. And then if I want to know the difference between the current state and the future state within these applications, I can use CDK diff to compare them. So if I run this CDK diff, you can see that, oh, actually, this is a lot of the changes that I'm going to make because I just changed the Lambda create post function, right? And then once that you're done with this, is going to, now you can deploy it. All you have to do is just to run CDK deploy. And let's see. So it's going to get all those Lambda function and upload it into the CDK resources. Okay, so let's wait for a while. Okay, so that's how you create a CDK application. That's how you glue from the CDK application to AWS Lambda function. That's how you create an integration with AWS Lambda function. But what I really want to emphasize is that it gives us a really flexibility and a best practice on building applications. It's not only serverless APIs, but you can also apply it to any kind of projects. In this case, it's serverless APIs, of course. So, okay, so it's done deploying. It's really easy, right? It's really straightforward. You don't need to go out from your terminal. And then this is the API endpoint, which is awesome. Let me copy this one first. Okay. Oopsie. Yeah. Okay. So we have this API endpoint, and then the next thing that we need to do is let's create a post, right? Because we want to test it. How do you want to do it? Okay, so how you can create a post? You can use a crawl. For example, here you can use a Postman, but let's try using crawl. So crawl is a command. Like really handy application tools for me just to test an API. So we want to create a post. So what we're going to do is we're going to use the post method, right? And then we define the application type. Oops. As application / JSON, and then we need to define the application itself. Sorry, the payload itself. We need to create title like this is AWS user group Myanmar is awesome. Okay, right. And then I put some description on it. Socially, you rock. All right. And then the content itself. Hello. All right. And then I just use the API endpoint that I just copied, and then I put the true endpoint, which is the post, and then I just run it. Okay, so we had, this is actually 200 status code. And then if we go our dynamic DB table, this is the table name. And then, yeah, we get it. See? So that's really easy on how you can build your serverless API with AWS CDK, AWS Lambda, and API Gateway. And if you want to test it out, you can follow the course on SlideScript. For example, if you want to to get all the posts that we have,
Like for example, here we have like a 2 posts, and then you want to list it down, you can use the get method, and then you just, oopsie, call min x, and then what's the API endpoint? Let me copy it again. Oops, yeah. Call min x, and then yeah, post. Oopsie, my bad. Call min x get. See, now it really works, and it's really simple on how you can create a serverless API. Okay, so let's say that you don't want to use, you've done with this project, and then you just want to clean up the resources. You don't need it anymore. So all you can do is like, there are a few ways on doing this, because the CDK application is actually an abstraction of CloudFormation. And whenever you build application with CDK, it's going to pop up into your CloudFormation's list. And you can use this delete function, but you also can destroy it using the CDK. So let's say that you don't need this application anymore, and you want to clean it. You just click you just run the CDK destroy. And then, oops, not this one. This is the wrong directory. We need to destroy it here. Destroying. So what we're going to do is it's going to destroy, it's going to clean up all the resources. And if you go to the CloudFormation template, you can see that delete in progress. And it's a really a convenience way for me to building applications, because whenever I don't need it anymore, to avoid to incur any cost or to save some resources, I just destroy it. And whenever I need it again, I just need to like a CDK deploy, and there I have it. Okay. So let's see, it's delete still in progress. Yeah, so once it's done, it's totally going to delete all those resources that you use on this application. Okay, so if you're not really familiar with the curl command, you can use Postman. This is something that I've been doing like for years, and you can use this tool, Postman. You can copy it, and then you can create as many API with different endpoint, and then you can also like for example, you can create like a testing here, like a JSON payload. Is really easy for you if you want to use a GUI base of testing the API. Okay, so now we have our SA-MS is destroyed. So let's see, that's how we see our CloudFormation. And then that's it. You no longer see it, and the status is delete complete. Okay, so yeah, give /script.dev a try. And if you want to request for a specific content, you can just go to this link. It's going to go guide you to Airtable form, which that you can put your name, email, and then your content request. And for every content that's going to be approved, that means that I'm able to commit to create this content. I'm going to feature your name in the content page, which is going to be shown in this kind of page. Okay, so that's a quick introduction. It's really easy and simple. How you can programmatically build your serverless API with AWS CDK and AWS Lambda, and integration with Amazon API Gateway. So if you have any feedback, feel free to follow me on Twitter. Feel free to post me a message on LinkedIn or on Twitter in any kind of channels that you like, and let's have a discussion from there. So I think that's all for me. Thank you, everyone. Thank you, AWS User Group Myanmar, and thank you, Kernelix, to host this cool event. Okay, thank you, everyone. Okay, thank you, Tony, for the presentation and your time. And now it's a question and answer time. Question ကျွန်တော်တို့မေးလို့ရပါပြီ Okay. Oh, yes. We have one question. Yes. Yeah, so AWS also have SAM, which is the serverless application models. It's super, I love it actually using SAM.
AWS SAM. Let me open to. So talking about the AWS SAM and also this CDK, the big difference is that serverless application model, AWS SAM, is abstracting away the other resources on CloudFormations to handle the serverless application. But for AWS CDK, it's more universal. So you can handle like not only for the serverless application model, it's not only for serverless services, you can like create your own kinesis, you can create your own, for example, like EC2 and all of those stuff on top by using AWS CDK. And it's actually back to your preference, like when you're building the serverless applications. If you prefer to use like a more declarative configurations, so you can go for AWS SAM. But for me, I love for not having going out and to switch my brain from my Python or Go or even the other languages to the declarative configuration of file. So it's really convenient for me to integrate my application with AWS CDK, and that depends on your preference. That will be a lot of lambdas if our application grows. What would be the best practices in managing large amount of lambdas and also in managing the code base? Oh, really? This is really cool. Oh, okay. So yes, and this is actually happens to me a lot whenever I build a microservices by using the serverless architecture. So I have to say that there's a lot of things that I learn along the way. And one of the best practices when I think about the managing large amounts of lambdas is to think about the having a bounded context. Like for example, if you can integrate like a few services, all those together, why don't you create it? But you don't need to create as big because you don't want it to be really have a low performance and then a low cohesion, right? So you need to really think about how you draw the lines between all of those services. And then and also in managing the code base. So this is something that I actually practices a lot. This is called Git submodules. So the way it works is, yeah. So the way it works is that I have a single, I have the root repository of my Git repository, and then the way I did it is that I had around like 6 different teams working with me. There are the creative team, there are video teams, there are there's a lot of developers, right? So they have their own code repository, and I, as a project manager, like I just add their repository using Git submodules. So it makes really easy for me to integrate a lot of large code base, and then I can do like an integration testing. I can do like all those deployment based on the specific service, or even I can deploy everything in a one single repo. So this is actually how I structure the Git repository. Okay, so I think those two are the questions. Anything else? Oh, okay. So from Yi-Moon, good afternoon. I'm new to AWS and building AWS REST API. Regarding the storage of images, may I have a question about storing image into DB? Don't do that. So, okay, so don't store any image in, I know that you're going to store as a blob, right? So a blob is actually a type that you can put into your database. But I really not encourage you to use any blob type like for an image and then store it into your database. Just use Amazon S3. So Amazon S3 is a really simple way on how you can use this file object storage on AWS. So think of it, the way I love to think about Amazon S3 is it's like an unlimited hard drive, but it's in the cloud. So let me show you how it looks like, right? Amazon S3. So the best way to store the images is on Amazon S3. Right. The reason why, because you can have like a unlimited space in practically unlimited in Amazon S3, and then you just put all of those images in your Amazon S3, and then if you want to speed up the process, you can actually have this CloudFront. You can have this CloudFront
CloudFront distribution on top of Amazon S3. So to give you a quick overview on how it looks like, it's going to be looks like this. Like we have Amazon S3 bucket. Sorry. Oops. So S3 bucket. Okay, so we have this S3 bucket. You put all your images here. It can be like an image, it can be a JavaScript, and then you can also speed it up using CloudFront. Like for example, this Amazon CloudFront. Amazon CloudFront. So the way it works is that Amazon CloudFront will speed up by caching all those files that you have on Amazon S3. And it's really a nice way on hosting the image. Like for example, on SlideScript, everything here is hosted on Amazon S3, right? And then like for example, if I open this one, let me see like, okay, so let me open this one. Oh, not this one, this one. And then if I view the image, like, hey, I have this subdomain called colossus.slidescript.dev. It's actually on Amazon S3, right? And then I use the CloudFront on top of it, and then I just put the custom domain. It's really simple. Okay, can we use any supported language for configuration? Can you elaborate about that? Can we use any supported language for configuration? Like for example, Node.js, TypeScript, all of the stuff. So AWS CDK comes supporting a lot of languages as far as I know that. There's C#, there's F#. So examples, like for example, working with, okay. So TypeScript, JavaScript, Python, Java, and C#. These are the all those language that you can use with AWS CDK. And you can also use it for the configuration, like what I've did for DynamoDB and API Gateway. I hope that helps. If I'm not really familiar with that, if I don't answer it right, you probably want to elaborate your question again. This is interesting. In terms of serverless, is there any service for Knative like Google Cloud Run in AWS? I'm not really aware of this, what the Google Cloud offerings, but if you're talking about the Knative, we have like we have Amazon EKS. EKS is a managed Kubernetes service, which that you can, I think you can integrate with the Knative, and then you can run your function like what you've done with the AWS Lambda functions. And then the question will back to you again. If you want to have like a really easy, seamless integration, I prefer to use AWS Lambda because it supported a lot of AWS services. But if you want to go more into like do-it-yourself style, you want to manage, you have more fine-grained control, you can use the Knative with EKS. Okay. Any other questions? All good? Hello. Hello. Okay. Now the change our same in order to do it, no? Oh, no, me do ya badi. The charm me bu si di lam di. Me bu si me do ya badi. Hello, any other questions? Don't worry, I'll be here. Okay, one reason. Hello, okay, cô Aka cô làm gì? Aka kỳ cô làm mà làm gì? Okay, ba mươi bulan. Mà saya ini dulu ya, right?
Okay ကျွန်တော်တို့မေးရရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဒီ chat ထဲမှာကျွန်တော်မေးထားလို့ရတယ်ဟိုဒိုနီကပြန်ကျွန်တော်တို့ပြန်ဖြည့်ပေးလိမ့်မယ်เนาะဒါမှမဟုတ် group မှာလည်းမေးလို့ရတယ် Facebook group မှာလည်းကျွန်တော်မေးထားလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ခုနပြောသလိုမျိုးဒိုနီသူပြောသလိုမျိုးသူ့ရဲ့ Twitter ဒါမှမဟုတ် LinkedIn အဲ့မှာကျွန်တော်တွားမေးလို့ရတယ်တခြားထပ်ပြီးတော့မေးရရှိရဆိုရင်okay Donny I think that's enough that's all Okay, thank you everyone. Thank you. Yeah, thank you Donny for your presentation. Okay. Good you. Hello. Chain the chain ပေါ့နော်နောက်ထပ်နှစ် chain ကြမှာသေးတယ်နှစ် chain ကတော့ဗာအခုပြောမှာတော့ကိုဖြိုးမင်းထုံးပေါ့နော်ဒီ AWS EKS ပေါ့နော်အဲMeetup EKS Kubernetes ဆိုရင် AWS ဆိုရဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ကျွန်တော်ပြောမယ်ပြီးရင်နောက်ထပ်တစ်ခုကကိုမြင့်ထင်းအောင်VMware Cloud on AWS ဆိုရဲ့ဟာနဲ့ပြောမယ်အဲနှစ်ခုကြမှာသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပြီးရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ day 1အနေနဲ့ closing discussion အကုန်လုံးကျွန်တော် discussion လုပ်လို့ရမယ့်ဟာရှိမယ်အဲကြရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဟိုမေးချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ discussion လုပ်ချင်တယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ resend လေးလုပ်လို့ရတယ် resend လို့ကျွန်တော်ကmic ကိုallow လုပ်ပေးလိုက်မယ်အကြကျွန်တော် one by one ကျွန်တော်ပြောလို့ရမယ်အကြရင်ကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီပါဇက်နဲ့အားပါမေးလို့ရတယ်စာရိုက်နေရဆက်စာလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့interactive ပို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့နည်းနည်း talking ဖုတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်ကိုဖြိုးမင်းကိုကျွန်တော်တွဲပေးလိုက်ပါမယ်ကိုဖြိုးရပြီနော် mic check hello okay yes ကျေးဇူးပါဟိုဒီနေ့ဒီလာပြီးတော့ဒီ participate လုပ်ပေးတဲ့ဒီ speaker တွေရောဗောနော်ဒီတက်တဲ့အတန်းတွေရောကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ okay so ဒီနေ့ပြောတာတွေကလည်းများတယ်ဗောနော်ဒီချို့ဒီ Amazon ကဆိုလဲဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီ hands on တွေဗောနော် hands on တွေလည်းများတယ်တော်တော်များများလဲဒီနေ့နည်းနည်းခေါင်းမူဝိုင်းနေတူတယ်အိမ်မှာနေနေပေါ့နော်ယာဒီထုကလည်းပူတယ်ဆိုတော့ okay ကျွန်တော်ဒီနေ့ကကျွန်တော် basic ပေါ့နော် basic ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီKubernetes စပြီးတော့သုံးတဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒီ Kubernetes ကိုစသုံးတဲ့လူတွေပြီးတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ Kubernetes ကို learning လုပ်နေတဲ့လူတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်ကလက်ရှိကတော့အခုဒီမှာဒီ Amazon ဒီ AWS နဲ့Kubernetes နဲ့လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီပြီးတော့ကျွန်တော်လက်ရှိကဒီ Kubernetes ကြောင်းနဲ့ဒီ Kubernetes မြန်မာ user group မှာလည်းကျွန်တော်ဒီ contributor အနေနဲ့ကျွန်တော်ဝင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနေ့ကကျွန်တော်ကဒီ introduction ပေါ့နော်ဒီ Amazon EKS ပေါ့နော်ဒီ Amazon ရဲ့ဒီKubernetes service ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟိုAmazon မှာဒီ native ဖြစ်တဲ့ဒီ Kubernetes service ကိုဘယ်လိုစပြီးတော့ run မလဲပေါ့နော်ဘယ်လိုစပြီး learning လုပ်မလဲဆိုတာကျွန်တော် sharing လုပ်မှာပေါ့နော် okay ဆိုတော့ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဒီဖြိုးမင်းထွန်းပါကျွန်တော်ကဒီလက်ရှိမှာတော့ဒီ AWS user group မြန်မာမှာကျွန်တော်ဒီ community leader အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်နဲ့သူခုနကိုရန်မင်းတို့ကိုစောင်းဝင်းအောင်တို့ကိုရဲလင်းအောင်တို့တခြား member တွေအများကြီးပေါ့နော်ဒီ group ကိုကျွန်တော်တို့ grow လုပ်နေတယ်ပေါ့နော် drive လုပ်နေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်ကဒီမှာလဲဒီ contributor ပေါ့နော် Kubernetes မြန်မာမှာလဲကျွန်တော် contributor အနေနဲ့ကျွန်တော်participate လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့လက်ရှိကျွန်တော်အလုပ်လုပ်နေတာကျွန်တော်ဒီ OA မှာကျွန်တော်ဒီ cloud solution architect အနေနဲ့ကျွန်တော်လက်ရှိလုပ်နေတယ်ပေါ့နော်လက်ရှိကတော့အခု work from home ပေါ့အိမ်ကနေပဲပေါ့ okay ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပွဲပြီးရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ခုနကရှေ့မှာပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီ survey form လေးပေါ့နော် survey form လေးလုပ်မယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ survey form လေးဖြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ AWS ကဒီ credit ပေါ့နော်ဒီ credit ကိုကျွန်တော် sharing လုပ်ပေးမယ် distribute လုပ်ပေးမယ် email နဲ့ distribute ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ survey form လေးကိုလည်းဖြည့်ပေးဖို့ကျွန်တော်မြစ်တာရက်ခံပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီပွဲပြီးရင်ပေါ့နော် day 1 day 2ပေါ့နော်2ရက်တော့ဖြစ်တယ်ပေါ့ပြောမဲ့ topic တွေအများတော့day 1ပြီးသွားရင်ဖြစ်ဖြစ် day 2ပြီးသွားရင်2ရက်လုံးပြီးသွားပြီဖြစ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ recording လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီဒီ YouTube channel ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အခုကျွန်တော် screen တွေ့ရလားမသိဘူး hello
hello yeah okay hello ဟုတ်ကဲ့ screen တွေ့ရလားမသိဘူး မြင်ရတယ်မြင် oh okay oh yeah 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 okay so ကျွန်တော်တို့ဒီပေါ့နော်ဒီ YouTube channel လောက်ထားတာတော့တိတ်မကြသေးဘူးเนาะကျွန်တော်ဒီမှာဟိုဟာလေးရရှိရကျွန်တော်ဒီမှာ channel တစ်ခုအနေနဲ့ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပြောရတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်ဒီနေ့ပြောရတဲ့ဟာတွေဒီနေ့ပြောရတဲ့ဟာနဲ့မနေ့ကပြောရတဲ့ဒီ session အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှာ video အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ upload တင်ပေးမယ်ပြီးတော့ဒီ presentation တွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကပြန်ပြီးတော့ share ပေးမယ်ပေါ့နော် okay ဆိုတော့ဆိုတော့ဒီနေ့ပြောမှာကျွန်တော်ဒီ Kubernetes နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောမှာပေါ့နော်ဆိုတော့Kubernetes ကဘာလဲပေါ့နော် Kubernetes အကြောင်းစပြီးကျွန်တော် introduction ပြောမယ်ပေါ့နော် Kubernetes ပြောမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ container တွေပေါ့ကျွန်တော် Amazon AWS မှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လို run လဲပေါ့ဘယ်လိုမျိုးဟိုနဲ့ run လဲဘယ်လိုမျိုး mode တွေရှိလဲပြီးတော့နောက်တစ်ခါဘယ်လိုမျိုး option တွေရှိလဲပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကျွန်တော်တို့ run မှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော် EKS Amazon EKS ပေါ့နော် Kubernetes service Elastic Kubernetes service အကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြောမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီခုနပြောတဲ့ဒီ spot ဒီKubernetes မှာ master worker ဆိုတော့ worker node တွေကိုကျွန်တော်တို့ spot instant နဲ့ run မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကျွန်တော် introduction အနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ spot instant တွေinteraction ဖြစ်သွားတယ်ပြတ်သွားတယ်ဥပမာအဲ့လိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ Kubernetes cluster မှာဘယ်လိုမျိုးကို handle လုပ်မလဲပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ AWS EKS နဲ့ကျွန်တော်တို့စောင့်ပဲ demo လေးကျွန်တော်လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီအမှန်ဒီ session ကတော့ကျွန်တော်ဒီ introduction ပဲ basic ပဲပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ကိုစပြီးတော့သုံးမယ်ပေါ့နော် Kubernetes ကိုစပြီး run မယ် cluster run မယ်ကျွန်တော်တို့အမျိုးမျိုး run လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့က native ပဲ run ကျွန်တော်တို့ဒီ server နဲ့ပဲ run ကျွန်တော် cloud ပေါ်မှာပဲ run ဟိုမှာကျွန်တော် EKS နဲ့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော် KOps နဲ့ပဲ run ဒါမှမဟုတ်လည်းကျွန်တော်ကိုယ့် install လုပ်ပြီး Kubi admin နဲ့ပဲ run ဒါမှမဟုတ်လည်းကျွန်တော်တို့က headway ပုံစံမျိုးတစချင်းစီဆက်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့run ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်အမျိုးမျိုး run လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ထဲမှာမှကျွန်တော်ကဒီ Amazon နဲ့ပတ်သက်တဲ့Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော် EKS ပေါ်မှာ run နဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီrun တဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်က sharing လုပ်မှာပေါ့နော် okay sorry okay ဆိုတော့ yeah ကျွန်တော်တို့ Kubernetes ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ sorry okay နည်းနည်းလေး screen okay ဆိုတော့ Kubernetes ဆိုတာဘာလဲပေါ့နော်ကျွန်တော် Kubernetes အကြောင်းကိုစပြီးတော့ landing လုပ်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် Kubernetes အကြောင်းစပြီး landing မလုပ်ခင်မှာကျွန်တော်တို့အဓိကဒီ container ပေါ့ဆိုတော့ container ကိုဘာကြောင့် use လဲကျွန်တော် container ကဘာလဲပေါ့နော်ဆိုတော့အခုလက်ရှိသုံးနေတဲ့လူတွေလည်းရှိမှာပဲဒီ container ဘိုင်းကိုDocker လုပ်နေတဲ့လူတွေလည်းရှိရပါတော့ဟိုအများကြီးဒီထဲမှာရှိတာပေါ့ဆိုတော့container အကြောင်းကတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအများကြီးတော့မပြောတော့ဘူးကျွန်တော်ဒီ container ကဘာကြောင့်သုံးလဲပေါ့နော်ဘာကြောင့်သုံးပြီးတော့ဒီနောက်ပိုင်းဒီ Docker တွေ Kubernetes တွေကဘယ်လိုမျိုးဒီ popular ဖြစ်လာလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ container ကိုဘာကြောင့်ကျွန်တော်သုံးကြလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ container ကအဓိကကျွန်တော်တို့ဒီဒီဟာကိုပြောရရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ code တွေကိုကျွန်တော်တို့ package လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် package လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ application တစ်ခုကျွန်တော် run မယ်ဆိုရင်အဲ့ထဲမှာရှိတဲ့ dependency တွေအားလုံးကျွန်တော် packaging လုပ်လိုက်မယ်လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကapplication ကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်နဲ့ကျွန်တော်တို့က run လို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့for example ကျွန်တော်တို့ဒီ container ဆိုတဲ့တဘောကကျွန်တော်တို့ဥမာအပြင်မှာမြင်ကြည့်ကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်ကမ်းမှာကျွန်တော်တို့ container တွေကျွန်တော်တို့ဒီဒါကျွန်တော်အရင်တော့လည်းပြောလို့နော်ဒီ container တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဒီတင်မောတစ်ခုကနေနောက်တစ်ခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရွှေ့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီcontainer တွေလိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရွှေ့ဥပမာ for example ကျွန်တော်တို့ဒီစပိန်တွေကိုကျွန်တော် container နဲ့ထည့်ပြီး container ကိုအလုံးလိုက်မှားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကနောက်ထပ်ဒီတင်မောတစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့တင်ပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြရင်အဲ့ container နောက်ထပ်တင်မောတစ်ခုပေါ်ရောက်ပြီးတော့အဲ့ကနေမှကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဒီတခြားတွေလုပ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော် application လည်းအဲ့လိုပဲကျွန်တော်လိုအပ်တဲ့ dependency တွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ container နဲ့ကျွန်တော်လုံးလိုက်တယ်ကျွန်တော်ဒီမှာလိုပြောလုံးလိုက်တာပေါ့အဲ့ဟိုဟာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် package လုပ်တာပေါ့ဆိုတော့လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီဟာအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ container platform ရှိတဲ့ဒီ host ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ run ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့
အရင် VN နဲ့ပါကွာလဲဆိုကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြော dependency တွေပါအကုန်လုံးကကျွန်တော်တို့ဒီ container တွေဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကdeveloper တွေအတွက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဥပမာကို development environment မှာဘယ်လိုပြောမလဲdevelopment environment မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ environment ရှိရဲကျွန်တော်တို့ကဒီ production မှာလည်းဒီ environment environment မတူတဲ့ပြဿနာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကိုဒီ container solve လုပ်တာပေါ့ဥပမာ for example ကျွန်တော်ခုနောက်ပိုင်းခုနရှိမှပြောလို့ DevOps methodology ပုံစံတွေပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ DevOps မြန်ဆန်ကျွန်တော်တို့ဒီ application တစ်ခုကို deliver လုပ်မယ်ကျွန်တော်အကြိုက်သုံးပြီးတော့ deliver လုပ်မယ်ဆိုရဲအဲ့လိုမျိုးအခြေအနေကြီးကြာရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကျွန်တော် developer set နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ protection server နဲ့ဥပမာ environment မတူဘူးပေါ့နော် development မှာ run လို့ရတယ်ဒီ production မှာ run လို့မရတော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီ conflict ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကဒီ remove ဖြစ်သွားတာပေါ့ဆိုတော့ container သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ dependency တွေကိုကျွန်တော်တို့ကတခါလေးလုံးပြီးတော့ protection ကိုတခါလေး ship လုပ်တာပေါ့အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကျန်တဲ့ပြဿနာတွေကဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော် okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ container ကိုကျွန်တော်တို့က sorry container ကိုကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ဒီကျွန်တော်တို့သုံးကြတယ်ကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့် container ကိုနောက်ပိုင်းကျ popular ဖြစ်ပြီးကျွန်တော်ကြိုက်တယ်ပေါ့နော်ခုနပြောလို့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ကျွန်တော် packaging ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုန application တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ application တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ dependency တွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော် package လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကခုနပြောလို့ container နဲ့လုံးပြီးကျွန်တော်တို့ application production ကိုမြန်ဆန် ship လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ distribution ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောလို့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ container ဥမာ for example ကျွန်တော်ဥမာ docker file လုပ်တာရယ်ပေါ့နော် docker container တစ်ခုပေါ့နော်ဥမာ maybe PHP တခု run ရတယ်မဟုတ် Ruby app တခု run ရတယ်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကျွန်တော်တို့က package လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ distribution လုပ်လို့ရတယ်ဥပမာ for example ကျွန်တော် docker app တို့ပါတော့မှာလို့ကျွန်တော်တို့image ကိုကျွန်တော်တို့ဒီဟာကို public ကိုကျွန်တော်တို့ share လို့ရတယ်အဲ့ကနေမှတချို့သုံးကျင်တဲ့လူတွေကအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ docker install လုပ်ပြီးတော့ docker platform ပေါ်မှာဒီကောင်ကိုကျွန်တော် run တယ်လို့ပဲတခြား computer မှာလည်းအဲ့လိုမျိုး run လို့ရပါဘောเนาะဆိုတော့ distribution ပိုင်းကလည်းအရန်ကိုဘယ်လိုပြောလဲမြန်တယ်ကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုကကြတော့အဆင့်လည်းပြီးတာပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော် immutable infrastructure ဆိုတာ immutable infrastructure အကြောင်းပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဓိကimmutable နဲ့ mutable ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ infrastructure မှာနောက်ပိုင်းဒီသုံးလာကြတာပေါ့ immutable ကိုခုနပြောတဲ့ DevOps တို့ပါတို့ နဲ့DevOps တို့ပါတို့နောက်ပိုင်း popular ဖြစ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ immutable infrastructure ကိုသုံးလာဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ဥမာကျွန်တော်ဒီလောက်ဆိုရင်ပေါ့နော် patch version တဲ့ပုံစံပေါ့ကျွန်တော်တို့ကဒီ mutable ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ server တစ်လုံးနဲ့ကိုပဲကျွန်တော်တို့ကဒီကောင့်ကို patch လုပ်တယ်ဒီထဲကိုကျွန်တော်ဝင်ပြင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဝင်ပြင်တယ်ဥမာ error တစ်ခုဖြစ်သွားရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဝင်ပြီးကျွန်တော်လုပ်ရတာပေါ့server တစ်ခုအရင်တော့ပုံစံဆိုကျွန်တော်တို့ဒီဥမာ red hat တစ်လုံးတင်တာဥမာ sunware တစ်လုံးတင်တာအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကတစ်ခုခုဖြစ်ပြီဆိုကျွန်တော်တို့ဝင်ပြင်တယ်ဝင်လုပ်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီး fix လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန် run ရတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ immutable infrastructure နောက်ခုနရှေ့ပြောလို့ infrastructure as a code တွေကျွန်တော်တို့ဒီ infrastructure တစ်ခုလုံး code နဲ့ထည့်ရေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြော Terraform တို့ AWS cloud formation တို့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေနဲ့ run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ immutable infrastructure တဘောမျိုးပေါ့နော်တဘောကဥမာတစ်ခုကျွန်တော်တို့ application တစ်ခုကိုကျွန်တော် container တစ်ခုနဲ့ run ရတယ်အဲ့ container ကဥမာတစ်ခုကျွန်တော်တို့ပြတ်သွားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းအဲ့ကောင်ကိုဖြတ်ချပြီးတော့နောက်တစ်လုံးချက်ချင်းအစားထိုးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဖြတ်ချတယ်ပြန် run တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် immutable ပေါ့ကျွန်တော်မြန်ဆန်ပေါ့နော်တခု error တက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကိုဖြတ်ချပြီးတော့ချက်ချင်းနောက်တစ်ခုကိုချက်ချင်းအစားထိုးတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြောရရင် immutable ပုံစံပေါ့ကျွန်တော် run တာပေါ့နော်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ဒီ container တွေကိုကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ဥပမာ docker လူတော်များသိတာ docker ပေါ့တခြားဒီ container ဟာလည်းရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့ container တွေကိုကျွန်တော်တို့က production မှာရော development မှာရောအခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော်အသုံးများလာကြတာပေါ့နော် community တော်များများလည်း container platform ကိုရွှေ့ကြတာပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့မြန်ဆန်ဖြစ်အောင် okay ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြာခုနပြောတဲ့ container ပြောရင်ကျွန်တော်တို့ microservice ကြောင်းမပြောရင်ကျွန်တော်တို့မပြီးဘူးเนาะဆိုတော့container တွေကိုကျွန်တော်တို့ microservice တွေနဲ့ဘာကြောင့် run လဲဘယ်လိုမျိုး run လဲပေါ့နော်ဘာကြောင့်ကျွန်တော် run ကြလဲပေါ့ခုနအရှိမှပြောလို့ပဲဒီ one job one service one container ပဲကျွန်တော်တို့က job တစ်ခု service တစ်ခုမှာ microservice ဆိုရင်ဥမာ for example payment ဆိုရင် payment login ဆို login ကျွန်တော်တို့အားလုံးတွေကျွန်တော် module တွေဖွဲ့ပြီးသုံးတာပေါ့အရင်လိုဒီ monolith မဟုတ်ဘဲနဲ့အားလုံးစုပြီးရေးထားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာတွေအကုန်လုံးခွဲခြားပြီးတော့micro service ပုံစံလေးနဲ့ run တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာ payment ဆို payment တွားမယ် login ဆို login နေပြီးပေါ့ something အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကjob တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ဒီ container တစ်ခုနဲ့ run လို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး run ခြင်းအပြင်ဥမာကျွန်တော်တို့ကအဓိကဘာအကျိုးရလဲဆိုတော့ဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ scale လုပ်တဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကတက်ခွဲလုပ်လို့ရပါဘောနော်ဥပမာ for example ကျွန်တော်တို့ဥပမာ login နေရာဖြစ်ဖြစ်ဥပမာ login မှာကျွန်တော်တို့က
user login ဝင်တာများလို့ကျွန်တော် account ကျွန်တော်တို့ဒီထပ်တိုးရမယ် container တွေထပ်ထည့်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီlogin microservice လေးကိုပဲကျွန်တော်တို့က independently ကျွန်တော်တို့က scale up လုပ်လိုက်လို့ရပါဘောเนาะကျန်တဲ့ဒီ payment တို့ပါတော့ဒီတိုင်းပဲထားလို့ရဆိုတော့ monolith ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ server ကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကြီးကိုကျွန်တော်တို့ scale up လုပ်ရမယ် vertical scaling ပုံစံလုပ်ရမယ် horizontal scaling ဆိုလဲကျွန်တော်ခုနပြော session တွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်ရမှာပေါ့เนาะဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟာရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ microservice container မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းမြန်ဆန်ကျွန်တော် scale up လုပ်လိုက်လို့ရပါတော့ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ loose coupling ဖြစ်တယ် loose coupling နောက်တစ်ခုကကြတော့ loose coupling ဆိုတာအဓိက for example ကျွန်တော်ပြောရရင်တစ်ခုဖြစ်သွားလဲနောက်တစ်ခုကို affecting မထီဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့tightly couple မဟုတ်ဘဲနဲ့အားလုံးစုပြီးမဟုတ်ဘဲနဲ့တစ်ခုအားလုံး loose လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့တစ်ခုတနေရာတစ်ခု error ဖြစ်တယ်ဆိုရင်နောက်တနေရာကိုတွားပြီးတော့ affect မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ကကျတော့deployment လုပ်ရတာကျွန်တော်မြန်တယ်တစ်ခုချင်းစီကိုကျွန်တော်တို့အမြန်ဆန်ဆန်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့နောက်ပိုင်း CI/CD တို့နဲ့ဒီဟာတွေကို microservice တွေကိုကျွန်တော် production deliver လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာတော့မပါဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် microservice သုံးမယ်ဆိုရင်ဒါပေမဲ့ဒါကတော့ဒီသူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်သူ့ရဲ့တချို့ဟာလေးတွေကပါလဲဆိုကျွန်တော်တို့က microservice သုံးပြီဆိုတချို့မကောင်းတာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะသူရဲ့နည်းနည်း challenge ရှိတဲ့ဟာလေးတွေပါလဲဆိုတော့မှာကျွန်တော်တို့ဒီ microservice တွေများလာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရတာများလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ management လုပ်ရတာအရင်များလာတယ်ပေါ့နော်handle လုပ်ရတာများလာတယ်ဆိုတော့ဟိုမှာ CI/CD လို့မှကဲလို့မရှိဘူးဆိုရင် handle လုပ်ဖို့ကနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့ဒီ tricky ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်လူလိုတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ microservice နဲ့ container နဲ့ကနောက်ပိုင်းပြောရရင်တော့ဒီတူဘယ်လိုပြောမလဲဒီ microservice ကိုတွားခြင်းတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ container ဘိုင်းကိုတော့ကိုကတိနေဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဒါကတော့ခုနပြောတဲ့ဒီ monolith နဲ့ဒီ microservice ပုံစံပေါ့နော်ဆိုတော့ monolithic ပေါ့နော် monolithic ကနေကျွန်တော်တို့က independent service ကိုကျွန်တော်တို့တွားမယ်ပေါ့နော် independent service ခုနရှိရပြောလို့ပဲ microservice ပေါ့နော်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကကျွန်တော်တို့မမီခိုဘူးတစ်ခုဖြစ်လဲကျန်တဲ့ဟာတစ်ခုကဆက်ပြီးတော့အလုံး run နေလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကခုနပြောတဲ့ monolith ကနေကျွန်တော် microservice ဘက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ transform လုပ်မယ်ပေါ့နော်ဒီ digital transformation ပေါ့အဲ့လိုမျိုးလို့ပြောရမယ်အဲ့လိုမျိုး okay ဆိုတော့ okay container တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီခုနပြောတဲ့ container docker တွေပေါ့docker တွေကိုကျွန်တော်တို့တည်သွားပြီcontainer ကဘာလုပ်လဲကျွန်တော်တည်သွားပြီဒီ container ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြော application တွေကိုကျွန်တော်တို့မှာလုပ်မယ်ပေါ့နော် microservice ဆိုတော့အတွက်ဥမာ front end ရှိမယ် back end ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ container ရှိမယ်အဲ့လို container တွေrun မယ်ပေါ့နော်ကိုယ်မှာ container တွေ run လာများလာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကခုနရှေ့မှာပြောသလိုပဲကျွန်တော် manage လုပ်ရတာကဘယ်လိုပြောမလဲနည်းနည်းလေးခက်လာတာပေါ့ဘာလို့ဆိုများလာတယ်ဗျာဥမာခုနပြောလို့ဒီ container များလာတယ်ကိုက manage လုပ်ရတာပို့ပြီးတော့များလာတာပေါ့များလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်မလဲကျွန်တော် orchestration ပေါ့ orchestration ဆိုတာဒီဟာကြီးဒီ container တွေအများကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုမျိုး orchestrate လုပ်မလဲဘယ်လိုမျိုး run မလဲပေါ့နော်ဒီဟာဥမာအလုံး100အလုံး10လုံးအကြောင်းမို့ပေါ့နော်အလုံး50အလုံး100အလုံး1000အလုံး1000အဲ့လိုမျိုး container တွေကိုမှအရင်များလာပြီကို organization အရင်များလာပြီကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ orchestration tools တွေပေါ့အဲ့ဒါကြီးကျွန်တော် tools တွေကူရတော့မှာပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကဒီ container တွေများလာတယ် run လာမယ် run ဖို့လိုလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆို orchestration tool တွေကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားရတော့မှာပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကကျွန်တော်တို့က main issue ကဘာလဲဆိုတော့ဥမာကျွန်တော်တို့ဒီများလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော် resource allocation လုပ်ရတာတွေဥမာဘယ် container ကိုဘယ်လောက်ပေးမယ်ဘယ် container ကိုဘယ်လောက်ပေးမယ်ဥမာဒီ container ကဘယ်လောက်လိုလဲဥမာဒီ backend container ဘယ်လောက်အဲ့လိုမျိုးပေးရမယ့် resource ဟာတွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတွေလိုလာမယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် schedule မှန်မှန်ကန်ကန်ပေးဖို့တွေလိုလာပြီဥမာဒီ container ဘယ် node မှာ run ဒီ container ကတော့ဘယ် node မှာ run စေချင်တယ်ဥမာကျွန်တော်ကဥမာ node 1မှာဒီကောင်ကို run ချင်တာ for example ဥမာကျွန်တော်ကဥမာ node 3လုံးရှိရယ်Amazon မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တစ်လုံးကကြတော့ကျွန်တော် CPU intensive ဖြစ်တဲ့ node ပေါ့နော်နောက်တစ်လုံးကကြတော့ကျွန်တော် memory intensive ဖြစ်တဲ့intensive memory ပေးနိုင်တဲ့ nodes ပေါ့အဲ့ node တွေပေါ့နော်ကျွန်တော်ခွဲထားတာပေါ့ node မျိုးတွေခွဲထားဆိုတော့အဲ့မှာကျွန်တော်အဲ့ပုံမှာ container run မယ်ဆိုဥမာကျွန်တော် application က memory စားများတဲ့container ဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီ memory များများရှိတဲ့ node မှာကျွန်တော် run စီချင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလို့ schedule တွေလုပ်ရမယ်အဲ့လိုမျိုး schedule တွေလုပ်ဖို့ကြာရင်ခုနပြောတဲ့ orchestration တွေမရှိကျွန်တော်ကဘာလို့ manual လိုက်လုပ်ရမယ်အရန်ကိုကျွန်တော်တို့ကလက်ဝင်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး schedule တွေလုပ်မယ်ဟာတွေဖြစ်လာမယ်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ challenge တွေပေါ့ကျွန်တော်လုပ်မဲ့ challenge တွေဖြစ်လာမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုနပြောဒီမှာ CPU run disk တွေရှိလာမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့
tracking တွေကျွန်တော်ဘယ်ဟာကဘယ်မှာတော့ run လိုက်လဲဥပမာကျွန်တော်တို့ခုနကပြောတော့ဒီ microservice ဆို pad facet cutter ပေါ့ကျွန်တော် pad ကအကြောင်းမဟုတ် pad ကကျွန်တော်တို့ကဒီ server တစ်လုံးနဲ့ကိုပဲကျွန်တော်တို့က handle လုပ်တယ်အရင်တော့ဆိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာ SunOS Linux SunOS Fedora ကျွန်တော် server တစ်ခုတင်တယ်အဲ့ပုံမှာကျွန်တော်တို့က Apache တင်တယ် web server တင်တယ်အဲ့ပုံမှာကျွန်တော် PHP code တင်တယ်အကုန်လုံးအဲ့ထဲမှာအကုန်ထည့်တယ်ကျွန်တော် monolithic ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဟာကြီးကဘယ်လိုပြောမလဲဒီဟာတစ်ခုထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့ကဒီ focus ထားလို့ရ focus ထားကျွန်တော်ဖြစ်သွားရင်ကျွန်တော်မှပြင်ရတာပေါ့နော်အမေကျွန်တော်တို့ခုနပြောလို့ရှေ့ဟို microservice တွေခွဲမယ်ကျွန်တော် container တွေကများလာတယ်အဲ့လိုများလာဟာကျန်ကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုး tracking လုပ်ကြမလဲတစ်ခုချင်းကျွန်တော် docker တွေလိုက်ပြီးတော့ tracking လုပ်မှာအဲ့လိုမျိုးကြတော့ကျွန်တော်ဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး issue တွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ container orchestration ကိုကျွန်တော်တို့ကအဓိကနောက်ပိုင်း popular ဖြစ်လာတယ်နောက်ပိုင်းသုံးလာကြတာပေါ့နော် okay ဆိုတော့ docker ဆိုတာပြောရရင်ဒီ container maybe plus docker container platform ဆို container level ပေါ့နော်အဓိကကျွန်တော်ကဒီ topic ကကျွန်တော် orchestration ဘက်ကိုကျွန်တော်ကပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ focus ထားခြင်းတယ်ပေါ့မှာ for လက်ရှိဆိုကျွန်တော်ပြော Kubernetes ကိုကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ focus သွားခြင်းတယ်ဆိုတော့တချို့ကြတော့ဒီ docker နဲ့ဒီ Kubernetes နဲ့ကဘာလဲဟိုတိတ်မကွဲတာရှိတတ်တယ်ဆိုတာမဟုတ်ရှိလဲရှိပါတယ်တချို့ကြကျွန်တော်လည်းအရင်တော့စပြီး landing လုပ်တော့ကျွန်တော်လည်းမကွဲဘူး docker နဲ့ Kubernetes နဲ့RKD ဘာကြီးလဲမသိဘူးရှုံနေ CIO အများကြီးပဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးအားများရတယ်ဒါပေမဲ့Docker နဲ့အဲ့လိုမျိုး Kubernetes ဘာကွဲလဲအဲ့လိုဟာကြီးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေ landing လုပ်မှာပေါ့နော်ဒီကပြင်ပြောရရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ generally ဆိုရင်တော့ Docker ခုနပြောတော့ container runtime တစ်ခုပဲ Kubernetes ecosystem အနေနဲ့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ Docker ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီ container runtime တစ်ခုပဲသူ့နေရာမှာတခြားခုနပြောရဲဒီ RKD လို့အရင်တော့ RKD ပေါ့နော်အခု CIO လား CIO ပေါ့ CIO လို့ဘာလို့သုံးလာကြပြီဆိုတော့ container engine ပဲအဓိကကျွန်တော်ခုနပြော Kubernetes တို့လို့ orchestration tools တွေကသူတို့ကိုဘယ်လိုပြောမလဲအပေါ်ကနေ handle လုပ်တာပေါ့ဒီမှာပုံကအတိုင်းပဲဒီအပေါ် orchestrator ကအောက်မှာရှိတဲ့ nodes တွေရှိမယ်ဒီ pod တွေရှိမယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုဘယ်လိုပြောမလဲ handle လုပ်တာပေါ့ okay okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ orchestration solution တွေဘာတွေရှိလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ container တွေကျွန်တော်တို့များလာပြီးကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်တို့ organization မှာ docker container တွေလည်းအများများလာပြီကျွန်တော်အဲ့ဒါတွေ orchestration လုပ်ကြမယ်ဘယ်လိုမျိုးဟာရှိမလဲ okay နံပါတ်1ကကြတော့ကျွန်တော်ခုပြောမယ်ဒီ Kubernetes ပေါ့နော် Kubernetes ကကျတော့ open source ဖြစ်တယ်နောက်အခုလက်ရှိဒီကောင်ကဒီ CNCF Cloud Native Foundation ကနေပြီးတော့ maintain လုပ်ထားတာပေါ့နော် original ကကျတော့ Google ကပေါ့နော် Google က original ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိ maintain လုပ်တာကကျတော့ CNCF က maintain လုပ်တယ်ဆိုတော့လက်ရှိမှာ popular ဖြစ်ဆုံးဒီ container orchestration solution တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Kubernetes ကအခုကကြတော့ဒီ Apache Mesos ကကြတော့အဓိကဒီ container orchestration solution လို့လည်းတွဲဝိုက်ပြီးပြောလို့ရအောင်အဓိကသူက cluster management tool ပေါ့သူကအဓိက cluster ကိုပဲ management လုပ်ပေးရပါတော့ဒါပေမဲ့သူကအဲ့မှာရှိတဲ့ Marathon ဆိုတဲ့ဟာနဲ့ Marathon ဆိုတဲ့ plugin နဲ့သူကဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ container တွေကိုသူ orchestration လုပ်ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော် okayနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ Docker ရဲ့ဒီ native ဖြစ်တဲ့ဒီ Docker Swarm လည်းရှိရပါတော့ Docker Swarm ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Docker မှာသူ native ပါတယ်ဒီဘယ်လိုပြောမလဲဒီလက်ရှိ Docker တွေကိုတခါလေ Docker Swarm နဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုဘယ်လိုပြောမလဲorchestrate လုပ်လို့ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့tools တွေကတော့ရှိတယ်ဒီ Kubernetes ပြင်မလားဒီ Mesos လား Swarm ဒါကို organization နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကိုသုံးချင်တဲ့ tools ကိုပြီးတော့ဟိုအဆင်ပြေမဲ့ tools ကိုတော့ကိုရွေးချယ်ဖို့လိုတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကလက်ရှိက Kubernetes သုံးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ topic ကလည်းကျွန်တော် Kubernetes ဘက်ကိုနည်းနည်း focus ထားပြီးတော့တွားဖို့များတယ်ပေါ့နော် container တွေများလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာတွေကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ application တွေကိုဟိုမြန်ဆန်ဆန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြောလို့ရှိရပြောတဲ့ဟာတွေအတိုင်းကျွန်တော်တို့ run ဖို့လိုတာပေါ့နော် okay so okay so what is Kubernetes ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်ဒါ basic ဖြစ်မယ်ပေါ့ basic ဆိုတာကျွန်တော် topic က basic topic foundation topic ပေါ့ okay ဆိုတော့ Kubernetes ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ Kubernetes ကအဓိက Greek စာနေလာတယ်ပေါ့နော်ပြောကြတာပေါ့ဆိုတော့Greek စာနေလာပေါ့အဓိက helpsman captain ပြောရရင်တော့ဒီ helpsman ဆိုတာကျွန်တော်ဒီအောက်မှာပုံမှာပြရတဲ့အတိုင်းသူကဒီ Greek history မှာသူကဒီ Timor captain ပေါ့Timor captain တော့ဒီ captain Timor တစ်ခုလုံးကိုသူက handle လုပ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ Kubernetes ဆိုတာလည်းအဲ့လိုမျိုးပဲကိုယ့်ရဲ့ဒီ container ဒီအကုန်လုံးဒီဟာကြီးအကုန်လုံးကိုဒီ handle လုပ်မဲ့ဒီ
tools တခု solution တခုပေါ့เนาะအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ open source container orchestration system ဖြစ်တယ်သူ open source ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့ Kubernetes is a Linux kernel of the distributed system နောက်တစ်ခုကကြတော့ Kubernetes is the Linux of the cloud ဆိုတော့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါကဘယ်လိုမျိုးလဲရှင်းပြရမယ်ဆိုရင်ဥပမာကျွန်တော်တို့အခု Linux သုံးတဲ့လူတွေရှိရပါတော့ဆိုတော့ Linux မှာကျွန်တော်တို့ distribution တွေရှိတယ်Ubuntu Red Hat Fedora CentOS Arch Linux ဘာလို့ something အဲ့လိုမျိုး Linux မှာ distro တွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့Linux မှာ distro တွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ Linux ကဘာလဲဆိုရင် Linux က kernel ဆိုတော့ဘယ် distro ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့သုံးတာ Linux kernel ကိုပဲသုံးတာတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ဆိုတာကလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ Linux kernel ပေါ့နော်တခြား platform တွေပေါ့နော်ဥပမာ for example Rancher တို့နောက်တစ်ခုက Pivotal တို့နောက်တစ်ခုက OpenShift တို့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကတော့ပြောရရင်ဒါ Kubernetes distribution ပေါ့တကယ်တမ်းသူ့ရဲ့ kernel က Kubernetes ကိုပဲ run နေတာပေါ့နော်အခု EKS ဆိုလဲသူ့ရဲ့ဟာဒီ Kubernetes ကိုပဲ run တာပေါ့ဆိုတော့ဒီက Kubernetes ဆိုတာ Linux kernel of distributed system ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီက Kubernetes ကဘာတွေလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ဒီ container orchestration တွေလုပ်ပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ automated deployment တွေကျွန်တော်တို့ဒီ automated deployment တွေကျွန်တော် deployment လုပ်ချင်တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော် automation run ပေးလို့ရတယ်နောက် scaling လုပ်ပေးနိုင်တယ် scaling တွေလုပ်ပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ application container တွေရဲ့ဒီ operation တွေကိုကျွန်တော် run ပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ set healing ဆိုလဲတစ်ခုခုဖြစ်သွားပြီဆိုလဲသူက automatic reset ချပြီးတော့သူကပြန်ပြီးတော့ run တာပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကကျွန်တော်တို့ကဒီKubernetes ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ automating deployment တွေမှာကျွန်တော်တို့သုံးမယ်ကျွန်တော်ခုနအဓိကတော့ container orchestration တွေဒီ container ဒီထားရတဲ့ဒီ host တွေဒီ cluster တွေကိုကျွန်တော်တို့က maintain လုပ်ဖို့အတွက်ဒီ Kubernetes ကိုကျွန်တော်တို့သုံးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ okay so ဒါကတော့ Kubernetes ပေါ့ဆိုတော့လက်ရှိကတော့ Kubernetes ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ CNCF က maintain လုပ်ထားတယ်ဒီမှာဒီသူ့ရဲ့ GitHub page ရှိရပါတော့။ GitHub page မှာလည်းတွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်။နောက်တစ်ခုကကျတော့ open source ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ contribute တွားလုပ်လို့ရတယ်။ဒီ GitHub မှာတွား contribute တွားလုပ်လို့ရတယ်။နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီစိတ်ဝင်စားရဆိုလဲကျွန်တော်တို့ဒီKubernetes ဒီ local group တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒီ local group တွေရှိတယ်support လည်းယူလို့ရတာပေါ့နော်။ Okay ဆိုတော့ဒါက Kubernetes ပေါ့နော်။ Okay ဆိုတော့ Kubernetes ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး run လုပ်ရလဲဆိုတော့ Kubernetes ကိုကျွန်တော် on premise မှာလည်းကျွန်တော် run လုပ်ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် on premise မှာကျွန်တော် data center မှာကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ကိုကျွန်တော် cluster ဆောက်မယ် cluster ဆောက်ပြီးကျွန်တော် run လုပ်ရတယ်ထိုနည်း၎င်းပဲကျွန်တော်တို့က Kubernetes ကိုကျွန်တော် cloud မှာလည်း run လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်AWS မှာပဲ run GCP မှာပဲ run Azure မှာပဲ run နောက် digital ocean မှာကျွန်တော် Kubernetes ကိုကျွန်တော်တို့ကြိုက်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော် run လုပ်ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ okayဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ container on AWS ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီAWS container AWS မှာ container ဘာရှိလဲပေါ့ container ecosystem ဘယ်လိုမျိုးသွားလဲပေါ့ဘယ်လိုမျိုး AWS မှာကျွန်တော် container စပြီးတော့ run လဲပေါ့နော် Okay ဒီကခုနပြောလို့ပဲကျွန်တော်ပြောလို့ပဲဒီ Amazon မှာဆိုရင်နံပါတ်1ကျွန်တော် ECS ရှိမယ်ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ EKS ရှိမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော် Fargate ပေါ့နော် Fargate ဒါကသူတို့ရဲ့ဒီ landscape ပေါ့ဆိုတော့ Okay ဒါကကျွန်တော်နေ့လေရလဲကျွန်တော်ခုနနေ့လေရလဲ question တစ်ခုမေးရကျွန်တော်တွေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲ Fargate နဲ့ EC2 နဲ့ဘာကွာလဲပေါ့မေးခွန်းတစ်ခုကျွန်တော်ဖြေလိုက်သေးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖြေလိုက်သေးတယ်အဲ့တော့ Okay ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီဟာဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ဥမာ ECS EKS ပေါ့နော်ဆိုတော့ဥမာဒီဘေးမှာညာဘက်ခြမ်းမှာကျွန်တော် launch time ကျွန်တော် launch ဘယ်လိုမျိုး launch မလဲဒါဆိုဒီပုံဆိုရင်ကျွန်တော်ရှင်းသွားပြီဥမာကျွန်တော်တို့ကဒီတက်ချမ်းမှာဆိုကျွန်တော် ECS okay ကျွန်တော် EKS ကိုခဏမေးတာပြီးကျွန်တော် ECS ဆိုတာ Elastic Container Service ပြောရရင်ကျွန်တော် Docker ကိုပဲကျွန်တော်တို့က run တာပေါ့အဓိက Docker run နဲ့ Amazon manage နဲ့ပေါ့ဆိုတော့အဲ့မှာကျွန်တော် ECS တခုစပြီးကျွန်တော် run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် launch time ဘယ်လိုမျိုးဟာ run လဲ EC2 နဲ့ run မှာလား Fargate နဲ့ run မှာလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ Fargate ကအရှိမှပြောသလိုပဲ serverless ဖြစ်တယ်ပို့ပြီးတော့သုံးရတာလွယ်တယ်ဒါပေမဲ့ manage ကတော့ကျွန်တော်တို့ Amazon ရဲ့ Amazon manage ပေါ့နော် okay အဲ့လိုထိုနည်း၎င်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ Amazon EKS မှာလည်းအရင်တော့ EC2 ပဲရှိတယ်ပေါ့နော် EC2 နဲ့ပဲကျွန်တော် run လို့ရတယ်ကျွန်တော် Kubernetes cluster ကို EC2 နဲ့ run တယ်နောက်ပိုင်းအခုဒီ2019ဒီ reinvent မှာသူတို့ဒီ EKS ကိုလည်းကျွန်တော် Fargate ပေါ်တင်ပြီး run လို့ရတယ်ပေါ့နော် serverless ပုံစံ run လို့ရတယ်ပြောရရင်တော့ဒီလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ container ကိုချက်ချင်း provision လုပ်လို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကcontainer ဒီ orchestration tool Amazon ရဲ့ container orchestration tool နဲ့ဒီသူ့ရဲ့ launch type ပေါ့
Okay တခုချင်းပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီက ECS ကပြောရရင် running docker container ပဲကျွန်တော်တို့ပြီးရင် AWS ရဲ့platform ပေါ်မှာရှိတဲ့ service တွေဖြစ်တဲ့ဒီ VPC တို့ EC2 တို့ EC2 Sport cloud watch cloud formation စရနေကျွန်တော် integrate ကောင်းကောင်းလုပ်လို့ရတာပေါ့နော် performance ကလည်းပြောရရင်တို့ manage ဆိုတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီတချို့ဟာတွေ down မှာကျွန်တော်တိတ်ပြီးပူစရာမလိုကိုကဘာပဲလုပ်ရမလဲဆိုရင် application fast ကျွန်တော် application ကိုကျွန်တော် focus ထားမယ်ကျန်တာကိုကျွန်တော်တို့ဒီ focus မထားဘူးပေါ့နော် okay okay နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ EKS ကကြတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောမယ့် topic ပေါ့နော်ဒီနေ့ပြောမယ့် topic Amazon Elastic Kubernetes Service ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ Amazon မှာ Kubernetes Service ခု run ပေါ့နော်ဒီကအရင်တော့ပေါ့နော်ဒီ Kubernetes control plane ပေါ့ Kubernetes မှာဆိုခုနဒီ master ရှိရ worker ရှိရ master ကကျွန်တော် control plane ပေါ့control plane ကိုအရင်တော့Amazon ကဘယ်လိုပြောမလဲ manage လုပ်ပေးထားတယ်ပေါ့နော် worker ကိုကြတော့ကိုကြိုက်တယ်ဒီinstant ကိုထည့်လို့ရတာပေါ့ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့သူ worker node ကအစားဒီ manage worker node တွေဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဘာမှတိတ် manage လုပ်စရာမလိုဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ run ချင်တဲ့ဟာကိုပဲကျွန်တော် run ရုံပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာကျတော့ကျွန်တော် worker node ကကြတော့ကိုကြိုက်တဲ့ worker node ကိုကျွန်တော်လုပ်ပြီး team ကိုပြမှာပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော် HA ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီကောင် run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် high availability ဖြစ်တယ်သူတို့ရဲ့ဒီ VPC call VPC တခုလုပ်မယ်အဲ့ပုံမှာပဲကျွန်တော် run တဲ့အတွက်ကျွန်တော် HA ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ဒီ manage ပုံမှာပဲအဲ့တော့ကြတော့ Fargate နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ serverless ပေါ့နော် serverless ပုံစံကျွန်တော် run လို့ရတယ်ဆိုတော့ version upgrade တွေလုပ်လို့ရမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့Kubernetes မှာဆိုရင် RBAC ပေါ့နော်ဒီ role base ပေါ့ role base ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဆိုရင် AWS IAM နဲ့တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Amazon ပေါ်မှာကျွန်တော် AWS ရဲ့ IAM နဲ့ဒီ Kubernetes ရဲ့ RBAC ကိုကျွန်တော်တွဲပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay Fargate ကကြတော့ကျွန်တော် no infrastructure ကျွန်တော်တို့ဘာမှ infrastructure တွေစဉ်းစားကြမလိုဘူးကျွန်တော်အဲ့ပေါ်မှာ run ရုံပဲ test ပဲ run ရုံပဲအခုကကြတော့ကျွန်တော် resource based pricing ကကျွန်တော် resource ကိုသုံးတဲ့ test ရဲ့ resource ပုံမူတည်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်တို့ charge Amazon charge လုပ်ပါတာပေါ့နော်အခုကကြတော့ခုနပြောတဲ့ဒီမှာပြန်ရှင်းပြလာ serverless compute engine for EKS ဆိုတော့ EKS ခေါ်ရဲ့ serverless compute engine ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် HA ဖြစ်တယ်အခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းလုပ်လို့ရတယ်ပြီး scaling ကိုလည်းကျွန်တော်တို့လွယ်ကူကူနဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်ဆန်လုပ်လို့ရပါဘောเนาะဆိုတော့ဒါက AWS Fargate ပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီ AWS ပေါ်မှာဆို container run မယ်ဆိုရင်ခုနကပြော ECS EKS ကအဓိကrun တာပေါ့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ခုနကပြော launch time အနေနဲ့ EC2 နဲ့ launch မလားFargate နဲ့ launch မလားEKS ဆိုလည်း EC2 နဲ့ကျွန်တော် launch မလားကျွန်တော် Fargate နဲ့ launch မလား okay ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟာကျွန်တော်ရွေးလို့ရတယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့ okay ဆိုတော့ yeah Amazon EKS ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ topic ကဒီ Amazon EKS အကြောင်းပြောပါတော့ဆိုတော့ Amazon EKS ကျွန်တော် ECS ကခုနပြောလို့ Docker run နဲ့ကျွန်တော်တို့ EKS ကခုနပြောတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes service ကိုကျွန်တော်တို့ run တာပေါ့နော် Okay ဆိုတော့ EKS ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ EKS ကအဓိကကတော့ပြောရရင်ဒီမှာရေးထားတယ်လို့ပဲ run Kubernetes on AWS for me ကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော် AWS မှာ run ပေးပေါ့နော်ကျွန်တော်အဓိကဒီ tools ပေါ့ဒီ solution ကိုကျွန်တော်တို့သုံးပြီးတော့ကျွန်တော် Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်တို့ AWS ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ run လို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ EKS ကဘာလဲဆိုတော့ manage Kubernetes service ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီက AWS ရဲ့ဒီ manage Kubernetes service ဖြစ်တယ်သူအဓိကဘာလို့ဆရာမလို့လဲကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes control plane ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ managing လုပ်ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ထိန်းချုပ်တာကောင်းရှုပ်စရာမလိုဘူးเนาะနောက်ပိုင်းကျွန်တော်ခုနပြောရဲနောက်မှာ event worker node ကအစကျွန်တော်တို့က Amazon ဘက်ကmanage လုပ်ပေးတယ်ဒီက manage Kubernetes platform ခုပေါ့ okay ဆိုတော့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့တခြားဟိုဟာရေးထားပါเนาะဆိုတော့ဒီက manage Kubernetes control plane တော့အဓိကကျွန်တော်တို့ကKubernetes ရဲ့ဒီ master feature master component တွေဖြစ်တယ်ပေါ့เนาะဒီ master ရဲ့နောက် etcd တို့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့manage လုပ်ပြီး run ပေးတယ်ပေါ့နော်။နောက် worker node ကကြောက်လဲကျွန်တော် own worker node ကိုယ့်အကို worker node ကိုယ့်အကိုထည့်ယူလာလို့ရတယ်ကိုယ့်အကိုထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ပြောကိုကြိုက်တယ်ဘယ်လိုပြောမလဲ instant site instant model Amazon EC2 instant site instant model ကိုကြိုက်တဲ့ဟာကိုထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော် run လို့ရတာပေါ့နော်။ဆိုတော့ enterprise run မယ်ဆိုရင်လည်းဒီ production grade ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။သူ enterprise မှာလည်းကောင်းကောင်း running လုပ်နိုင်တာပေါ့နော်။အခုကကြောက်ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ native Kubernetes experience ဖြစ်တာပေါ့ကိုယ့်အကိုလုပ်တဲ့ Kubernetes experience လို့ပဲဒီ EKS ပေါ်မှာကျွန်တော် Kubernetes cluster ကို run မယ်ဆိုရင်လည်းဘယ်လိုပြောမလဲအဆင်ပြေတာပေါ့နော် okay
နောက်ကကြတော့Kubernetes Kubernetes certified ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Kubernetes certified ဆိုတာကဒီ Amazon EKS က Kubernetes ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဒီ certified ဖြစ်ထားတာပေါ့ဒီသုံးရပုံ reliable ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ Kubernetes project ကိုလည်းလက်ရှိEKS ကဒီ contribute အများကြီးလုပ်တယ်ပေါ့နော်အများကြီးလုပ်တယ်ပေါ့ okay ဆိုတော့ဒါအောက်ကကြတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီ EKS cluster တခုကိုဟိုစောက်တဲ့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲစောက်တဲ့ဒီ command sample ပေါ့နော် okay ဆိုတော့ EKS ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးနေရာမှာသုံးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နံပါတ်1ခုနရှိရပြောလို့ microservices တွေမှာကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်ကျွန်တော် platform as a service တွေမှာသုံးလို့ရတယ်နောက်ကကြတော့ enterprise app migration တွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ apply လုပ်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ machine learning လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ workload တွေကိုကျွန်တော်တို့ Amazon ပေါ်မှာ run မယ်ဆိုရင်လည်းEKS ပေါ်မှာ run မယ်ဆိုရင်လည်းအဆင်ပြေတာပေါ့နော်ဆိုတော့ okay ဆိုတော့ SLA ကျွန်တော် SLA အနေနဲ့ကကြတော့ကျွန်တော်တို့99.95 ပေါ့နော်ကျွန်တော်အောက်မှာ link ပေးထားတယ်အဲ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ reference သွားလုပ်လို့ရပါပေါ့နော်ဒီကောင်ကိုအများကြီး follow လုပ်လို့ရပါပေါ့နော်နောက်ပိုင်း SLA ကပို့ပြီးမြင့်လာတယ်ကျွန်တော်စတင်တော့အဲ့ထက်နေတာပေါ့ဆိုတော့ဒါ SLA အနေနဲ့က99.95 ရှိတယ်ပေါ့နော် okay ဆိုတော့ဒီကဒါဆိုရင်ရှင်းတယ်ကျွန်တော် tutorial မှာလည်းအဲ့ဒါလေးရေးထားတယ်အဲ့ပုံလေးသုံးတာပေါ့နော်ဆိုတော့ AWS နဲ့ Kubernetes နဲ့ပေါင်းလိုက်တယ် Amazon EKS ဖြစ်သွားတယ်ဒီကဟိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီဟာကိုရှင်းလင်းလေးတည်သွားအောင်နော်အေးဆိုတော့ EKS ကဘယ်လိုလုပ်လဲเนาะကျွန်တော်တို့အဓိက EKS cluster ကိုကျွန်တော် provision လုပ်လိုက်မယ်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ worker node ကိုကျွန်တော်တို့ကထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာဖြစ်လဲပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ connect to EKS ကျွန်တော်တို့ဒီလက်တော့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ EKS ကိုကျွန်တော်တို့လမ်းချိန်မယ်ပေါ့နော်လမ်းချိန်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကဒီခုနပြောတဲ့ Kubernetes app တွေကိုကျွန်တော်တို့ run လို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay high level architecture အနေနဲ့ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ကVPC နှစ်ခုဖြစ်သွားမှာเนาะကျွန်တော်တို့ကဒီ master control plane ကိုထားမယ်ဒီmaster control plane ကိုထားမယ် VPC ကတစ်ခုတက်ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီဘက် worker node ထားမယ်ဆိုရဲဒီဟာ VPC က separately run လို့ရတာပေါ့เนาะဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ဒီသူတို့က manage သူတို့ VPC ခုမှာသူ master တော့တွားနေပြီပေါ့เนาะ worker ကကျတော့ကိုအောင်ထည့်ရဆိုတော့ကိုအောင်ဒီမှာ auto scaling တွေပါတယ်ကိုအောင်လုပ်ပြီးဒီဘက် VPC မှာကိုအောင် run လို့ရတာပေါ့เนาะဆိုတော့ဒါကကျတော့ consumption design ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး consumptionလုပ်နေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ laptop ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ Kube CTN နဲ့ဥပမာ EKS ကိုကျွန်တော် run လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ဟို3 cluster 3အားလို့ပဲကျွန်တော်တို့မှာဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒီ run လို့ရတာပေါ့ Kubernetes workload တွေတခြားဒီ application တွေOkay ဒါရှေ့ကပြောလို့ပဲ Kubernetes ကဒီ Amazon Amazon EKS က Kubernetes ရဲ့ certified ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Okay ဆိုတော့ version ကကြတော့ပုံမှန်ဟိုပြောရရင်EKS က Kubernetes လက်ရှိ version ထန်နေနေတာပေါ့နေနေပေါ့နော်သူက stable version တွေကိုပဲသူက release လုပ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့သူကversion 1.16 ပေါ့အခုလက်ရှိကတော့ကျွန်တော်ဟိုနေ့ကကြည့်တာ version 1.16လက်ရှိဒီ 1.1 တော့ deprecated ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကသူကဒီ 3 production ready version ကိုဒီ EKS က support ပေးရပေါ့နော်အောက်က link မှာတွားပြီးတော့reference ယူလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့သူက platform version ကဘယ်လိုမျိုးလုပ်လဲဆိုတော့သူကဒီ Kubernetes ရဲ့ minor version တစ်ခုကိုသူကဒီ EKS platform version နဲ့သူ associate လုပ်တယ်ဆိုတော့ platform version က increment ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီ Kubernetes version ဒီ minor version က increase ဖြစ်လာပြီဆိုရင်သူက Kubernetes version ကတွားပြီးတော့သူကလည်းတစ်ဆင့်အဲ့လိုတိုးတာပေါ့နော်သူက EKS version မှာသူတက်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်သူကဒီသူကဘာကိုစားပြုလဲဆိုတော့ဒီ control plane ရဲ့ဒီ version ကိုသူကကိုစားပြုတာပေါ့နော်ဆိုတော့ for example ကျတော့ကျွန်တော်ဥပမာဒီလိုမျိုးပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတိရအောင်ကျွန်တော်ဒီမှာသူ documentation လေးရှိရပါတော့။မှာဒါဆို 1.16 ဟုတ်တယ်အခုနောက်ဆုံးထွက်လာ 1.16 ပေါ့နော်။သူဆိုရင် EKS က .1 ဒါဆိုကျွန်တော်တို့version 1.15 မှာဆိုရင်ဥပမာ 1.15 10ဆိုရင်သူ EKS 1 11ဆိုရင် EKS 2သူအဲ့လိုမျိုး map လေးနေပေါ့နော်။သူကဒီလိုမျိုးလေးတွားတာပေါ့။ Okayဆိုတော့ဒါသူ့ရဲ့ဒီ platform version ပေါ့နော် platform version လောက်တာနောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ABAC ကို ABAC သုံးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်စခွင့်ကဝါးနေရလားမသိဘူး Okay ဒါပါတော့ဆိုတော့ဒီကျွန်တော် laptop ကနေ Kube CTN နဲ့ကျွန်တော်တို့ဥမာ run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်IAM မှာကျွန်တော်တို့ထားမဲ့ဟာကိုကျွန်တော် verify လုပ်ပြီးတော့
သူ့ရဲ့ဒီ Kubernetes ရဲ့ဒီ role based access control API နဲ့ Storage ပြန်လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ EKS ရဲ့ဒီ Kubernetes ရဲ့ API နဲ့ဒီ AWS IAM နဲ့ကိုကျွန်တော်တွဲပြီးတော့သုံးလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါက AWS မှာဆိုရင် AWS IAM Authenticator ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါလေးသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်ကိုအခုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ Amazon EKS Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော် authenticate လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay ဆိုတော့ worker node ပေါ့နော်ကျွန်တော် worker node ဘက်ကိုတွားကြည့်မယ်ကျွန်တော်ဒါဒီရှေ့ပိုင်းဟာကြာတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ control plane ဘက်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ကဒီ worker node ကိုတွားမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကworker node ကိုကျွန်တော်ဒီ spot instant နဲ့ကျွန်တော်run နဲ့ပုံစံလေးကျွန်တော်ပြောထားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် demo မှာကြာတော့ကျွန်တော်ဒီ on demand နဲ့ပဲ run လဲရတယ်ဆိုတော့ဒါဒီ worker node ကကြာကိုတိုက်တဲ့ပုံစံနဲ့ပေါ့နော်ပို့ run လို့ရတယ်instant type ကကြာတော့ကျွန်တော်တို့ save ဖြစ်ရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတာပေါ့နော် okayနောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ AMI ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီsame ဖြစ်ရင်ပိုကောင်းတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကနောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ IAM rules တွေလည်းတူထားပါပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျတော့ instant flexibility ဆိုတော့ P2 and P3 instant for GPU ကျွန်တော် P2 တို့ P3 တို့ instant type တွေကိုကျွန်တော်တို့ GPU process များတဲ့ဟာတွေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဥမာဒီကျွန်တော်တို့ Kubernetes cluster မှာလည်းကျွန်တော်တို့ကထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မှာ GPU concern ဖြစ်တဲ့ဒီ application တွေကို container တွေ run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ instant type တွေကိုသုံးလို့ရပါဘောနော်နောက် i3 metal ဆိုလဲကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြောတဲ့ဒီ IO များတဲ့ဟာတွေ IO ပို့ပြီးသုံးမဲ့ဟာတွေအဲ့လိုမျိုးဟာတွေမှာကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်နောက်ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ spot instant ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ဒီ cost effective ဖြစ်တဲ့ဈေးသက်သာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့တချို့ workload တွေကိုနဲ့ကိုက်ညီတဲ့ workload တွေမှာလည်းဒီ Amazon EKS နဲ့ဒီကိုရဲ့ဒီ container node တွေမှာ worker node တွေမှာလည်းကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ်အကုန်လုံးရောပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ mix လုပ်ပြီးတော့သုံးလို့ရပါဘောနော် okay ဆိုတော့ AI ML with Amazon ကျွန်တော်အရှိအပြောလို့ပဲ machine learning တို့ဘာလို့မှာmachine learning တို့ဘာလို့ဒီ workload တွေ run မယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီ EKS မှာ run လို့ရတယ်ဆိုတော့အဓိကဒီ EKS optimize AMI ကျွန်တော် GPU support ဖြစ်တယ်ပေါ့နော် support ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုက TensorFlow ကိုလည်းကျွန်တော် EKS ပေါ်မှာ run လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနရှေ့မှာပြောလို့ P2 P3 instant ပေါ့နော်အဲ့ဒီ instant type တွေနဲ့ကျွန်တော် worker node လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုန NVIDIA support ပေးရပေါ့နော် NVIDIA ပေးရ GPU concern အများကြီးလိုတဲ့ဟာတွေဆိုလဲကျွန်တော်တို့က run လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ marketplace မှာကျွန်တော်တွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ okay ဆိုတော့ဒါကကျွန်တော် machine learning တို့ဘာလို့ကိုကျွန်တော် Amazon EKS ပေါ်မှာ run ကျင်နေဆိုရင်ဒါလေးကအသုံးဝင်မယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော် okay so okay နောက်တစ်ခုကကြာတော့ကျွန်တော် spot instant ကျွန်တော် spot instant ပေါ့နော်ဒါကဒီက spot instant ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ Amazon မှာရှိတဲ့ဒီ EC2 ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီကဒီ pricing model တစ်ခုပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ EC2 instant ကိုကျွန်တော်ဈေးတက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ run မယ်ပေါ့နော်သူကအဓိကနောက်တစ်ခုကကြာတော့ဘယ်လိုပြောမလဲနောက်တစ်ခုကကြာတော့ဒီ site ကြီးသုံးပြီးတော့ဈေးတက်နဲ့သုံးချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် spot instant ကို run လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တစ်ခုပြန်ပြီးကြည့်ရတော့လူသုံးသူကပေါ့နော်ဒီဘယ်လိုပြောမလဲ Amazon ရဲ့ဒီပိုနေတဲ့ဒီ compute power တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီ spot instant တွေရောင်းပြီးရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာဥမာ for example ဒီမှာကလို့ပြန်ပြီးတော့ on demand တွေများလာပြန်လိုလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ spot instant က automatic သူက Amazon က10 minute ပဲဒီ notification ပေးပြီးတော့အဲ့ကောင်ချက်ချင်းdestroy ပြန်လုပ်သွားမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ပြောရရင်တော့ temporary ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးဟာကိုမှကျွန်တော်ဈေးကအရင်တက်တာတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဟာကိုဘယ်လိုမျိုးနေရာမှာသုံးမလဲပေါ့အဲ့လို spot instant ကိုပေါ့နော်ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကကျွန်တော် organization တစ်ခုကိုကျွန်တော် spot instant နဲ့ run ပေးလိုက်တယ်နောက်နေ့လဲကြာတော့အဲ့ server ကြီးကမရှိတော့မရှိတော့မလဲကြာတော့ကျွန်တော်လာပြော server ရဲ့ access လုပ်လို့မရဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲပေါ့နော်ကျွန်တော် server များ down နေရလားဒါမှမဟုတ်လဲဒီ latency ပဲများလို့လားpublic IP ပဲပြောင်းသွားတော့ကြည့်လိုက်တော့ server လုံးဝအစနာအောင်မရှိတော့ပျောက်သွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့အသစ်ပြန် run ခိုင်းရတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာလေးတွေတော့ရှိတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီ container မှာဘယ်လို RAM လဲပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကျွန်တော်ဒီမှာ share သွားမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ spot instant ပေါ့ဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးဟာတွေကျွန်တော်တို့အဆင်ပြေလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့ဒီ administration တိတ်လုပ်ဖို့မလိုဘူးပေါ့နော်တိတ်လုပ်ဖို့မလိုဘူးကျွန်တော်တို့ကခုနပြောနောက်မှာပြောမယ်ဒီ instant handler တွေပါနေတွဲသုံးမယ်ဆိုရင် automatic သူ fail သွားရင်တော့မှနောက်တစ်လုံးပြန် run ပြီးတော့auto scaling နဲ့နောက်တစ်လုံးပြန် run ပြီးတော့လက်ရှိရဲ့ဒီ cluster မှာရှိရဲ့ port တွေကိုတခြား node ပေါ်ကို automatic သူရွှေ့သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကကြတော့ cost efficient ဖြစ်တယ် cost efficient ကတော့ခုနပြောလို့ပဲတော်တော်ဈေးတက်တာတယ်ကျွန်တော်တို့ site ကြီးသုံးရင်တော့မှကျွန်တော်တိတ်ဈေးမရှိဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့တခြားဒီ AWS service တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့တွဲလို့ရတယ် HA ပုံစံကျွန်တော် run လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့container workload ပေါ့နော် container workload တွေ chaos engineering
ပုံစံသုံးမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ randomly down တာ randomly down စရာမလိုဘဲနဲ့သူကသူ auto random down ပေးသွားလိမ့်မယ်ကို down စရာမလိုသူ down ပေးသွားမယ်အဲ့လိုမျိုးtest တွေမှာပေါ့ automatic သူက fix ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ container workload ဒီမှာကျွန်တော် spot instant နဲ့ကျွန်တော်တွဲသုံးလို့ရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ slide ကကျွန်တော်တခြားပွဲတစ်ခုမှာလည်းပြောအရှိပွဲမေးရမှာလည်းကျွန်တော်ပြောတယ်ပေါ့နော်ဒီ instant ပေါ့တော်တော်များကျွန်တော်တို့ဒီဟာက infra node တွေကိုကျွန်တော် on demand နဲ့ run တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ application node တွေကိုကြာတော့ကျွန်တော်တို့ spot instant နဲ့ run တယ် application node ဆိုတော့ down ဝိုင်းရှားဒီနေရာကိုကျွန်တော်တို့ကတွားပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ provision ပြန်လုပ်ပြီးတော့ပြန် run လို့ရတာပေါ့နော် okay okay ဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးလေး run တင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဓိကဘာလို့လဲဆိုတော့ spot instant run မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က node label တော့မှန်မှန်ကန်ကန်ထည့်ပေးဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဥပမာ node label ဆိုတော့ဥပမာကိုက infra လား infra node လား spot application node လားအဲ့လိုမျိုးဟာတွေတော့label လေးတွေတော့ကျွန်တော်တို့တေချာတက်ပေးဖို့ recommend လုပ်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ auto scaling ဒီ spot instant တွေကိုကျွန်တော် auto scaling group ထဲမှာကျွန်တော်တို့ထည့်ပြီးဖွင့်ရမှာပေါ့အဲကြမှာကျွန်တော်တို့ဒီ spot instant တခုတည်သွားပြီးterminate ဖြစ်သွားပြီဆိုရင် auto scaling group ကနေပြီးတော့နောက်ထပ်ဒီ desire ဖြစ်တဲ့ဟိုမှာနောက်တစ်လုံးကိုပြန်ပြီးတော့ဆွဲတင်တာအဲ့လိုမျိုးသဘောမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေအတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ကဒီ spot instant ကို auto scaling group မှာကျွန်တော်တို့ထည့်တင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုကကြတော့EC2 spot instant ကကြတော့ဒီ miss instant type တွေကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့ miss instant type ဆိုတာခုနပြောလို့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲCPU လိုတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ CPU ဟိုများတဲ့ဒီ node ကိုသုံးလို့ရတယ်ဒီ memory သုံးများတဲ့ app ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ memory သုံးများတဲ့ဟိုဟာကိုကျွန်တော်သုံးလို့ရတာပေါ့နော် okay ဆိုတော့ EKS မှာကျွန်တော် auto scaling ဖြစ်မယ်ဆိုရင်လုပ်မယ်ဆိုရင်အဓိကကျွန်တော်နှစ်မျိုးပေါ့နော်အမျိုးကကြတော့တစ်ခုကကြတော့ EC2 instant cluster auto scaler ပေါ့ဆိုတော့ဒါကကြောင့်ကျွန်တော် EC2 level ပေါ့နော် EC2 level ဆိုတာကျွန်တော် spot instant နေရှိမယ်ကျွန်တော် EC2 node ကိုကျွန်တော်တို့က scale out လုပ်ပေးတာပေါ့ scale out လုပ်ပြီးတော့မှတစ်လုံးတောင်းဝိုင်းတစ်လုံးမှာလုတ်များလာပြီဆိုလဲနောက်ထပ်တစ်လုံးထပ်လို့ရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီနောက်ထပ် node တစ်လုံးကိုဒီ auto scaler ကနေပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့တွားပြီးတော့ဆွဲပြီးတော့နောက်တစ်လုံးထပ်ပေါင်းပေးရပါတော့။ဒီကလုံများလာတဲ့အချိန်လေးမှာသူကသုံးဝင်တာပေါ့။နောက်တစ်ခုကကြတော့ HP ကကြတော့ဒီ cluster pod level ပေါ့ဒီ pod တွေပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ Kubernetes ထဲမှာဆိုရင် pod ပေါ့အသေးဆုံး unit ဖြစ်တဲ့ pod အဲ့ pod ကိုမှာတခုလိုရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က auto scale လုပ်ဖို့အတွက်ကဒီ HP ကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးလို့ရတာပေါ့နော်။ Okay ဆိုတော့ဒါကဒီ EKS မှာကျွန်တော် auto scaling လုပ်တဲ့အားပေါ့။ Okay spot interaction handle okay ဒါကဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ spot ဆိုတဲ့အတွက်အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဖြစ်သွားတယ်ဟိုမှာပြတ်သွားနိုင်တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး handle လုပ်မလဲဥပမာကျွန်တော်တို့ production run တာဗျာ spot instant run နဲ့ production မှာ run တယ်spot instant production မှာ run ဖို့ကတော်တော်ကြီးစဉ်းစားရတယ်ဗောနော်ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကလိုမျိုး run ထားတယ်အိတ်လိုက်တယ်နောက်နေ့မနေ့ကျတော့ server လုံးဝမရှိတော့အစနာတော့မရှိတော့အဲ့လိုမျိုး production မှာဆိုရင်မှာကျွန်တော်အလုပ်မှာ production မှာကျွန်တော် spot သွား run ထားတယ်မှာကျွန်တော် website တင်ထားတယ်နောက်ညဘက်အိတ်လိုက်တယ်နောက်နေ့ကျတော့ဒီကောင်က resource ပြန်လို့တော့ AWS ကဖြတ်သွားပြီးတော့နောက်ကျကျွန်တော် website ကလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်လည်းအလုပ်ပြုတ်သွားတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာကြီးကကျွန်တော်ဘယ်လိုမျိုး handle လုပ်မလဲပေါ့နော်သူကအဓိကကျွန်တော်တို့ကဒီ spot instant handling ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီအဓိကသူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ EC2 မှာရှိတဲ့ metadata ကိုသူကအမြဲတမ်းတွက်စစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီspot ဒီ interaction လုပ်တဲ့ဟာတော်စစ်တယ်စစ်ပြီးတော့အဓိကတစ်ခုသူကဒီဟာကိုဟိုခုနပြောလို့2မိနစ်အတွင်းမှာပေါ့နော်သူကဟိုဘက်က down တော့မယ်ဆိုရင်ဒီ spot ကပြန်ပြီးတိန်းတော့မယ်ဆိုရင်သူကအဓိကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီကောင်ကိုဒီ node ကိုကျွန်တော်တို့က traffic တွေကိုကျွန်တော်တို့ကtrain လုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီပုံမှန်ရှိတဲ့ port တွေကိုကျွန်တော်တို့ terminate လုပ်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ load balancer ရှိ load balancer ကိုဖြတ်ပြီးတော့မှတခြားဒီဘယ်လိုပြောမလဲတခြားဒီ node တစ်ခုပေါ်မှာတွားပြီးတော့သူက reinitiate ပြန်လုပ်တာပေါ့နော်ဒီ cluster တွင်းထဲမှာရှိအောင်မှာ node တစ်ခုတခြား node တစ်ခုကိုတွားရင်တွားမယ်ဒါမှမဟုတ်လေfor example လက်ရှိနေနှလုံးမှာတစ်လုံးကတွားတော့မယ်ဆိုရင်ဒီပုံမှာရှိတဲ့ workload ကိုတခြားတစ်လုံးပေါ်ကိုသူကတင်ထားမယ်တင်ပြီးတော့မှဒီကောင်ကပြီးတော့မှ auto scaling ကပြန်စစ်ပြီးတော့မှနောက်တစ်လုံးပြန်ထွက်လာမှဒီကောင်ကပြန်ပြီးတော့ဟိုဘက်ကိုပြန်ပြီးတော့တွားပြီးတော့ပြန်ပြီး provision ပြန်လုပ်မှာပေါ့နော် schedule ပြန်လုပ်မယ်ပေါ့ okay ဆိုတော့ဒါကသူ့ရဲ့ termination handler ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကသူကဘယ်လိုမျိုး run လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ load တွေမှာ daemon set အနေနဲ့ကျွန်တော် Kubernetes ရဲ့ daemon set အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့က run တယ်ပေါ့နော် spot run တယ်ပေါ့ okay ဆိုတော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်က
terminated ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့က okay ဒါဆိုရင် sorry okay ဒါ terminate ဖြစ်တော့မယ်ဆိုရင်သူက scheduling disable လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီပေါ်မှာ schedule လုပ်ဖို့လုပ်လို့မရတော့အောင်သူက disable လုပ်လိုက်တယ်လုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ချားဟာတွေသူဖြုတ်တယ်လိုရာတွေသူဖြုတ်တယ်ပြီးတော့သူ EC2 instant တစ်လုံးထပ်ပြီးတော့သူကလုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာ not ready ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဓိကကတော့တစ်လုံး down သွားပြီဆိုရင်သူဒီဘယ်လိုပြောမလဲ EC2 instant ကိုသူကနောက်တစ်လုံးထပ်ပြီးတော့ launch လုပ်တယ် launch လုပ်ပြီးတော့မှဒီပြန်တဲ့ဟာတွေပေါ့ဒီ port တွေအပေါ်မှာရှိတဲ့ port တွေအကုန်လုံးကိုသူကပြန်ပြီးတော့ပေါ်ကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့နောက်တစ်လုံးမှာတွားပြီးတော့ schedule ပြန်လုပ်ပေးတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ termination ဒီက handler ပေါ့ spot termination handler ရဲ့ဒီသူ့ရဲ့ action တွေပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလေးကကျွန်တော်တို့ဒီကကျွန်တော်တို့ချားပွဲအတွက်ကျွန်တော်စမ်းထားတာလေးပေါ့နော်စမ်းထားတဲ့ဟာလေးကျွန်တော် screenshot ယူထားတာပေါ့ကျွန်တော်ရုံးမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးဟာလေးကိုပဲကျွန်တော်သုံးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အောက်မှာကျွန်တော်ဒီမှာ Kubi spot termination notice handler ပေါ့အဲ့မှာတွားပြီးတော့လည်းလေ့လာလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အချိန်ရှိသေးလားမသိအချိန်မပြည့်သေးဘူးနော်နော်အချိန်လိုသေးရဲ့အချိန်အများကြီးလိုသေးရဲ့ဟုတ်15မိနစ်လို့18မိနစ်လောက်ဟုတ်ကဲ့โอเคဆိုတော့ demo လေးတွားလိုက်မယ်เนาะ demo ကတော့ဘာမှမဟုတ်ပါဘူးအဓိက how to ပါပဲကျွန်တော်ဒီ Kubernetes EKS ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လို cluster provision စာလုပ်မလဲပေါ့เนาะ demo လေးပေါ့ဆိုတော့ demo ကကျွန်တော်အခုဒီမှာလုပ်ပြအောင်ပေါ့เนาะလုပ်ပြမယ်ဆိုတော့ဒီချို့ဟာလေးကျွန်တော်လုပ်ပြလို့ရတယ်ပေါ့เนาะဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းကျွန်တော်တို့ဒီစစနဲ့ကျွန်တော်ဒီပွဲပြီးမှလုပ်ချင်တဲ့လူတွေလည်းရှိမယ်ပေါ့เนาะအခုချက်ချင်း live လုပ်ဖို့ကြတော့အချိန်မရှိတဲ့လူတွေလည်းရှိမယ်live လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ blog မှာကျွန်တော်ရေးထားတယ်အဓိကကတော့ဒီ EKS ကိုစပြီးတော့Kubernetes cluster ကိုကျွန်တော်တို့ provision လုပ်တဲ့နည်းတွေအများကြီးရှိပါတော့အဲ့မှာကျွန်တော်ဒီ EKS နဲ့ကျွန်တော်လုပ်ကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဟုတ်ကဲ့ K-op တို့ပါအောင်လည်းလုပ်ချင်ရင်လည်းကျွန်တော်ဒီချို့ဟာတွေကျွန်တော် share ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် topic တွေရှိတယ်ပေါ့နော်โอเคဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါလေးရှိမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီမှာလိုတဲ့ GitHub ကကြတော့ကျွန်တော်ဒီပေါ်မှာတင်ထားပေးတယ်ဒီမှာ cloud formation template တွေရှိမယ်အကောင့်လေးကို run လိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြောတဲ့ Kubernetes cluster ကျွန်တော်တို့provision လုပ်လို့ရပါဘောเนาะ okay ဆိုတော့ဒီမှာဒီကောင်လေးကိုကျွန်တော် follow လုပ်လိုက်ပါဘောเนาะကိုရေးထားတာပဲကို follow လုပ်လိုက်မယ်ကိုကလည်းလုပ်လို့ရ okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ဒီ cluster စစောက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ IAM rules ပေါ့เนาะဒီဟာအတွက်ကျွန်တော်တို့က IAM rule လုပ်မယ်ဆိုတော့ IAM rule ကကျွန်တော်တို့ရှိလားမသိဘူး IAM rule ကတော့ကျွန်တော်စောက်ထားတယ်တချို့ဒီအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်လိုက်တော့မလုပ်ပြတော့တချို့ဟာတွေကျွန်တော်ကြိုစောက်ထားရလေးရှိတယ်တချို့ဟာတွေကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတစ်ခါ ready သုံးသွားလို့ရတဲ့ဟာလေးရှိရပါတော့ဆိုတော့ IAM rule ချက်သွားကြည့်လိုက်မယ်နော်ကျွန်တော်စောက်ထားရရှိ okay ကျွန်တော် EKS rule ရှိရပါတော့ဆိုတော့ EKS rule ရှိမယ် EKS rule မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီ IAM ဒီ rule လေးကိုကျွန်တော်ဒီ notes လုပ်လိုက်ပါတော့ notes လုပ်လိုက်မယ် notes လုပ်ထားမယ် sorry IAM rule EKS rule လေးကိုကျွန်တော် notes လုပ်ထားမယ် okay ဆိုတော့နံပါတ်1အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ for example ကျွန်တော် IAM rule စောက်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် rule စောက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ IAM rule စောက်ပြီးပြီဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ဆင့်အနေနဲ့cluster စောက်မယ်ပေါ့နော် cluster စောက်မယ် cluster မစောက်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ EKS cluster အတွက်ကျွန်တော်တို့ VPC စောက်ပြီးတော့ network setting ချပေးအောင်ပေါ့နော်ဆိုတော့ VPC စောက်တာကိုကျွန်တော်ကဒီမှာ cloud formation template ရှိရဲဒီ GitHub မှာရှိရပါတော့အဲဒီ GitHub ကို GitHub က cloud formation template ဒါကလည်းကျွန်တော်စီကလည်း download ဆွဲလို့ရတယ် public ကလည်း download ဆွဲလို့ရတယ်ကျွန်တော်လည်းတခြားစီကပြန်ပြီးတော့ယူထားတာပဲပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်ရေးထားတာတော့မဟုတ်ဘူး okay ဒါမဲ့ကိုယ်တိုင်ရေးထားပေမဲ့လည်းဒီထဲကဟာကိုကျွန်တော်တို့ explore လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီထဲမှာဘာကြီးစောက်သွားလဲဒီ VPC တခုစောက်သွားတာဘာကြီးစောက်သွားလဲကျွန်တော် security group တွေစောက်သွားတယ် bell region မှာစောက်သွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပြန်ပြီးတော့reference ပြန်ယူလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က cloud formation template ကိုတစ်ချက်သွားလိုက်မယ်နော်ကျွန်တော်စပြီးတော့သွားမယ်ပေါ့နော် EKS စလုပ်မယ်ကျွန်တော် IAM rule စောက်မယ်နံပါတ်1ပြီးသွားရင်ကျွန်တော် cloud formation ကိုတစ်ချက်သွားမယ် okay ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ VPC စောက်မယ်
okay ဒီမှာဘာမှမရှိဘူးကျွန်တော် North Virginia မှာကျွန်တော်စောင့်ပါเนาะကျွန်တော် VPC စောင့်မယ်ဆို upload တင်မယ်ကျွန်တော်ဆက်တဲ့ဟာပဲတင်မှာပေါ့เนาะဒီအခုတို့မှတော့ကြာတော့ဒီ GitHub ကိုတွားကလုံးလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စောင့်လို့ရတာပေါ့เนาะ okay document ထဲမှာ okay ဆိုတော့ကျွန်တော် VPC လုပ်တယ်ကျွန်တော် YAML လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော် upload တင်မယ်ဆိုတော့ VPC ရင်စောင့်မယ်အခု EKS တွေပါဘာမှမစောင့်သေးဘူးကျွန်တော် VPC စောင့်မယ်ဆိုတော့ VPC စောင့်မယ်ကျွန်တော် design ချက်တော့ကြည့်မယ် VPC မှာ subnet ဘယ်နှခုပါမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် subnet 3ခုပါတယ်ပေါ့နော် okay yeah sorry okay စောင့်ပါတော့ကျွန်တော်တို့ stack name ပေါ့နော်ဒါကကြတော့ EKS VPC ပေါ့ EKS VPC စာပြီးစောင့်ပါတော့ဆိုတော့ဒီကဒီ VPC block က 0.0/16 ပေါ့နော်64.0နဲ့ 128.192.default ပဲထားလိုက်ပါတော့ကျွန်တော် default ပဲတွားလိုက်မယ်ဒီမှာကိုယ့်အောင်ကြိုက်တဲ့ကို VPC ဆိုရင်ကိုယ့်အောင်ကြိုက်တဲ့subnet ဒီ range ကိုကျွန်တော်ထားပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်15မိနစ်ပဲကျွန်တော် run to ပဲလာလိုက်တော့မယ်ဒီမှာကျွန်တော် detail ရေးပေးထားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရေးကြည့်ပြီးတော့တွားပြီးတော့ကိုယ့် run လို့ရတာပေါ့ဘယ်ရောက်ပါလဲတက်တရ yes okay ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်ကို VPC စောင့်မယ်ပေါ့နော် okay ကျွန်တော် VPC စောင့်မယ် VPC စောင့်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်VPC ရပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ EKS cluster ကိုကျွန်တော်တို့ကEKS cluster ကိုကျွန်တော်စောင့်မယ်ဆိုတော့ EKS cluster ကိုစောင့်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ AWS CLI နဲ့စောင့်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ EKSCTL ဆိုတဲ့ command ရှိရပါတော့ EKSCTL command နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ provision လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ Kubernetes cluster ကိုစောင့်ဖို့ကနည်းလမ်းတွေအများကြီးပဲတော်တော်လေးများတယ်တော်တော်လေးရှုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာပြောလို့ပဲကျွန်တော်တို့က3မျိုးတည်ဆောက်လို့ရပါတော့ EKS cluster တည်ဆောက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က3မျိုးဆောက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ management console မှာစောက်မလား management console မှာတွားပြီးတော့ click နေပြီးစောက်လဲရတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော် AWS CLI ကနေပြီးတော့တွားပြီးစောက်လို့လည်းရတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ဒီ EKSCTL ဆိုတဲ့သူ့ရဲ့ဒီတပ်ပါသူတို့ရဲ့ tool ပေါ့နော်အဲ့ tools နဲ့လည်းကျွန်တော်စောက်လို့ရပါတော့ဒါသူ့ရဲ့ official document မှာကျွန်တော်ပြပြတာကျွန်တော်ကဒီမှာတော့ EKS CLI နဲ့ပဲကျွန်တော်စောက်ပါတော့ကျွန်တော်အဲ့မှာအဲ့ဒါလည်းပဲကျွန်တော်ပြင်တာဆိုတော့ okay ဆိုတော့ဒါကကျွန်တော် VPC စောက်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် VPC စောက်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော် VPC ကိုတစ်ချက်သွားကြည့်မယ်okay okay တော့ VPC dev VPC ဖြစ် okay ဆိုတော့ okay VPC စောက်မယ် VPC စောက်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် VPC စောက်ပြီးသွားပြီကျွန်တော် subnet တစ်ချက်သွားကြည့်မယ်subnet တစ်ချက်ကြည့်မယ်ကျွန်တော်လိုတဲ့ဟာလေးပဲသွားလိုက်မယ်နော် subnet တစ်ချက်ကြည့်မယ် okay subnet 3ခုစောက်ထားတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ security group ဆိုရင်ရော security group စောက်ရတယ် okay security group စောက်ရတယ်ဒီမှာဒီဟာလေးစောက်ရပါပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိက EKS control plane security group ပေါ့နော်control plane security group ပေါ့နော် okay ဆိုတော့ဒီ security group လေးကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုဟာလေးလောက်ထားလိုက်မယ်တစ်ခါလေး notes လေးဟိုဟာလေးမှတ်ထားလိုက်မယ်ပေါ့နော် okay security group မှတ်ထားလိုက်မယ် yep okay ဒါပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုစောက်ပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ EKS cluster ကိုကျွန်တော်တို့ run မယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ခုနပြောလို့ command ကကြတော့ဒီ command လေးနဲ့ကျွန်တော် run မယ် okay subnet ID လို့မယ်ဟုတ်ပြီ okay တော့ကျွန်တော် subnet ကိုပြန်သွားမှာပေါ့နော်
Okay command ကျွန်တော်ရှိမှာ runner ရှိရယ် runner ရှိရယ်ဆိုတော့ပြင်စရာရှိရတယ်ကျွန်တော်လည်းပြင်မယ်ပေါ့နော်ပြင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အာရ sorry ရောက်ပါဟမ်စက်ပြင်မရသေးလားမသိဘူးတချို့ဟာလေးကျွန်တော်နည်းနည်း populate လုပ်မယ်ပေါ့နော် populate လုပ်ပြီး run မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကောင်ကကြတော့ region ကကြတော့ US East မှာ run မယ်ဒီကောင်ကကြတော့ဒီနာမည်ပဲကျွန်တော်ထားလိုက်မယ် okay ဒီမှာ row.row-aim မှာကြတော့ခုနကကျွန်တော်ဒီပုံမှာမှတ်ထားတယ်ဒီ IAM rows ပဲပေါ့နော် IAM row ကိုကျွန်တော်ထည့်မယ်ကျွန်တော်ထည့်ပြီးသားနဲ့တူတယ် okay yes ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ VPC မှာကျွန်တော်တို့ subnet ID လေးကျွန်တော်ထည့်မယ် subnet ID subnet ကျွန်တော်တို့အစဉ်တိုင်းထည့်သွားလိုက်မယ်ပေါ့နော် subnet ID 1 subnet ID 1 okay subnet ID 1 subnet ID 2ကကြတော့ပြီးရင် subnet ID 3 subnet 3နောက်ကကြတော့ security group ကကြတော့ကျွန်တော်ဒီပုံမှာခဏစောက်သွားတယ် security group ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ ID လေးကျွန်တော်တို့ထည့်မယ်ပေါ့နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ command လေးကိုကျွန်တော် command line မှာကျွန်တော်တို့ run လိုက်မယ်ပေါ့ okay ကျွန်တော်တို့ဒီအောင်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီEKS cluster ကိုကျွန်တော်တို့စောင့်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့မစောင့်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာကျွန်တော်EKS ချက်တော့ကြည့်ပါတော့ cluster ဘာ cluster ရှိလဲလို့ okay ဒါမှမရှိဘူးเนาะကျွန်တော်စောင့်ပြီးအဲဆိုရင်ကျွန်တော်အခုဆိုရင်demo EKS cluster ဆိုရဲကျွန်တော်ဒီ EKS cluster တခုကိုကျွန်တော်စောင့်မယ်ပေါ့เนาะ okay ဆိုတော့ creating ဖြစ်နေပြီပေါ့ okay ဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်ထည့်တာပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီ EKS ကိုကျွန်တော် region ရွေးမယ်ကျွန်တော် US East 1ကျွန်တော် North Virginia မှာ run တယ်ကျွန်တော်တို့အမှာသွားပြီးတော့ EKS ကိုကျွန်တော် provision လုပ်မှာပေါ့เนาะ okay နည်းနည်းတော့ဟိုကြာမယ်နဲ့တူတယ်နည်းနည်းလေးတော့အချိန်ကြာတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလေးချက်သွားမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်အဓိကကကျွန်တော်ဒီဟာလေးကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် EKS cluster ကျွန်တော်စောက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီ cluster ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ kubi city ရဲ့kubi config ပေါ့နော် kubi config ကိုကျွန်တော်တို့ကgenerate ပုံစံပေါ့ကျွန်တော်ဒီ cluster ရဲ့ kubi config ကိုကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့configure လုပ်ပေးရမှာပေါ့ဆိုတော့အဲ့ကြမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ laptop နဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ EKS cluster နဲ့ကို cluster ဒီ EKS cluster ဒီ EKS ရဲ့ဒီ master control plane ကိုကျွန်တော်တို့ကတွားပြီးတော့ဒီ access လုပ်လို့ရမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီကောင်စောက်ပြီးသွားရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့နောက်တစ်ဆင့်အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီ Kubernetes ဒီ kubi config file ကိုကျွန်တော်တို့ကconfigure လုပ်မယ်ပေါ့နော် okay နည်းနည်းတော့ကြာတယ် cluster စောက်တာနည်းနည်းတော့ကြာတယ်ပေါ့နော် okay နည်းနည်းကြည့်လိုက်အောင်ထဲမှာ network ကကြတော့ခုနဟာပေါ့နော် subnet 3ခုနဲ့ run တယ် okay run နေပြီ flash က 1.15ချိန်ကမပြည့်သေးဘူးနဲ့တူရယ်နော်အများကြီးကြံသေးရမလား
ကြားတယ် အိုးနည်းနည်းကြားတယ် နည်းနည်းကြာအိုး တော်တော်ကြာတဲ့ပုံမှာရှိတယ် ကျွန်တော်ပထမဒီဟာကိုကျွန်တော်ဟိုဟာ screen record လုပ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်ပွဲမှာဖွင့်ပြဖို့ပဲဒါပေမဲ့အဲကျွန်တော်မလုပ်ဖြစ်လိုက်တယ်ဒီကြမှာပဲလုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ဗောနော်လုပ်လိုက်တာအချိန်လေးအဆင်မပြေဘူးကြာနေအဲကောင်10မိနစ်လောက်ကြာမှာ Okay ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲအစင်ပြေရင်ကျွန်တော်တို့ question answer ဘက်ကိုသွားလိုက်မယ်ကိုပြောက presentation မပြီးသေးဘူးဆိုရင်တော့ခဏလေးနည်းနည်းဆက်ပြောကျွန်တော်နောက် speaker နည်းနည်းပြောထားပေးမယ်ဟုတ်အဓိကတော့ဟိုဟာဒီဟာပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ကအမှန်ဒါလုပ်ပြခြင်းလို့လုပ်ပြအဓိကကျွန်တော်ဒီပေါ်မှာတော့ဒီမှာ detail ရေးထားပါဘောနော်ကိုယ့်အောင်လုပ်ပြီးတော့ပဲဟိုဟာကိုယ့်အောင်လုပ်ပြီးတော့ပဲဒီပြန်ပြီးကျွန်တော်တို့ ਨੇ ပြန် reach out လုပ်လဲရတာပေါ့နော်ကြားရဟာဒီလေးစားတယ်လို့လေခုโอเคစောင့်နေနေကျွန်တော်တို့ဒီဟာလေးမေးခွန်းလေးဖြေပေးလို့ရလားရလေ โอเคဒီမှာကျွန်တော်တို့မေးခွန်းလေး3ခုလောက်တော့ရှိပါတယ်ဟုတ်နည်းနည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာပဲကျွန်တော်တို့လိုက်ပြီးတော့ပဲလုပ်ပြီးတော့ပဲနောက်မှပဲကျွန်တော်တို့ပြင်ပြီးတော့ဆင်းလိုက်မယ်လေ okay yes okay ဖြေရမိကော container ဘယ်နှခုကစပြီး container orchestration ကိုသုံးသင့်ပါတယ်တဲ့ဆိုတော့
ဒါကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်တော့ဒီကိုရဲ့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲကိုrequirement ပေါ်ပဲမူတည်ရလို့ထင်တာပေါ့နော်အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့တချို့ဆိုရင်လည်းဒီစပြီးတော့တာမန်ဒီ development လောက်ကဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ Docker လောက်ပဲကျွန်တော်သုံးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိဆို development ဆိုရင်ကျွန်တော် Docker လောက်ပဲသုံးတယ်Docker လောက်ပဲသုံးတယ်ပြီးတော့တကယ်ဟို production မှာတကယ်များလာပြီဆိုတော့အလုံး50လို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးချင်းတွေတခုကိုကတကယ်ဒီ orchestration ကိုလုပ်ရတော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် Kubernetes ကိုကျွန်တော်က setup လုပ်တာပေါ့ setup လုပ်ပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်ဒါကကိုယ့်ရဲ့ဒီ requirement ကိုမူတည်ရတယ်အဓိကကတော့ဘယ်နှလုံးရှိမှဟိုစပြီးတော့သုံးကမလဲဆိုတာဟာကြတော့ဟိုမရှိဘူးပေါ့နော်ဒီကိုယ့်အပဲဒီကို use case ပေါ်ပဲဘူးတည်ပြီးတော့ကိုက development လား production လားကို micro service ကဘယ်နှခုရှိမလဲအဲ့လိုမျိုးဟာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကို orchestration ကိုကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရပါဘောနော်ခုနရှေ့မှာပြောလို့ပဲ orchestration ကိုကျွန်တော်တို့တခြားKubernetes မှာမဟုတ်ဘူးเนาะတခြားဟာတွေလည်းကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရတာပေါ့နော် Okay Okay နောက်တစ်ခုက general question ပဲ security group အကြောင်းကိုပြောပြပေးလို့ရမလားတဲ့ Why did you divided more subnet IDs ဒီကောင်က security group ကဘယ်လိုမျိုးပြောချင်တာလဲမသိဘူးเนาะဟုတ်ကိုရန်ဘယ်လိုကျွန်တော်ထင်တာတော့ဟွာထင်တယ် security group ဆိုတာဘာလဲဆိုတဲ့ဟာကိုအရင်ဆုံးဟို maybe ဒီကနေ့ဖြစ်မယ်ကျွန်တော်မေးခွန်းကိုနားလည်လိုက်တာအဲ့လိုပေါ့နော် security group ဆိုတာဘာလဲပေါ့ဘာလို့ဒီ subnet တွေအများကြီးဘာလို့ရှောက်ခွဲတာဖြစ်တယ် sorry ဘာလို့ခွဲတာလဲပေါ့ yeah ဟိုဘောနော် security group ကကြတော့ပြောရရင်တော့အဓိက AWS မှာဆိုရင်ပေါ့နော်ခုနပြောလို့ security group ရဲ့ NAC ရတယ်ပေါ့နော်ရှိရပေါ့ security group ကကြတော့ဒီ instant level firewall တဘောမျိုးသုံးတယ်ပေါ့နော်NAC ကကြတော့ခုနပြောလို့ဒီ subnet level firewall နေသုံးတာပေါ့အဓိက security group ကဒီ instant level ကို instant တလုံးဖွင့်လိုက်တယ်အဲ့ instant မှာသူက allow only ပေါ့နော် instant မှာစစဖွင့်လိုက်ခြင်း security group မှာဆိုရင်ဘာမှ inbound ကိုကျွန်တော် allow မလုပ်အဲ့ကြမှာကျွန်တော်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်လိုရအောင်မှာ22ကျွန်တော်တို့ allow လုပ်ပေးရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်22ကိုကျွန်တော်တို့ security group မှာ dedicated ဖွင့်ပေးလိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ကောင်ကို allow လုပ်လို့ရပါဘောနော်အဲ့မှာ security group ရဲ့ဒီချိုးဘယ်လိုပြောမလဲဟိုတချို့ဒီဟာတွေပေါ့နော်ဟို miss ဟိုပါပေါ့ဥမာ access ကို public ဖွင့်လိုက်တာတော့ပါအဲ့လိုမျိုး something ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာဖြစ်လာရရှိရပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ subnet ကိုဘာလို့ကျွန်တော်တို့ခွဲလဲဆိုတော့subnet ကဘာလို့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးခွဲလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောရရင် subnet တစ်ခုက one availability ဆိုပေါ့နော်ဆိုတော့ဥမာကျွန်တော်တို့ AWS မှာ region ရှိမယ် AC ရှိမယ်ပေါ့နော်ဥမာ region ကဥမာ Singapore ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့region ကဥပမာကျွန်တော်တို့ကဒီ US ပဲထားအဲ့လိုမျိုးမှာကျွန်တော် AC အများကြီးရှိရပေါ့နော် AC 1 AC 2ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ကအဲ့ Singapore ထဲမှာရှိတဲ့တခြား data center တွေကိုကျွန်တော်က AC ဆိုပြီးကျွန်တော်ခွဲတာပေါ့နော်အဲ့တော့ subnet တွေကိုကျွန်တော်တို့အဲ့လိုခွဲရဆိုတော့နောက်ဘာတော့လဲဆိုတော့ high availability တို့ဥမာ for example ဒီနေရာမှာထူထောင်သွားရင်နောက်တစ်နေရာမှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးဥမာ run အောင် redundancy ပုံစံတစ်ပုံမျိုးနဲ့ကျွန်တော် subnet တွေကိုကျွန်တော်ခွဲရတာပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့် VPC model ပိုင်းမှာမနေ့က VPC အကြောင်းပြောလိမ့်မယ် VPC မှာကျွန်တော်တို့တခြားပြန်ပြီး landing လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် subnet ဘာကြောင့်ခွဲတင်လဲ public private subnet ကဘာကြောင့်လို့လဲအဲ့လိုမျိုးဟာရောအဲ့လိုမျိုးဟာကျွန်တော်လည်းပြန်ပြောမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါလေဒီ general ဥပမာဒီလို question ပေါ့ cloud practitioner exam အတွက်ဘယ်လိုပြင်ဆင်တင်လဲအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ဆုံး session မှာကျွန်တော်တို့ဖြည့်ပေးမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့မေးဖို့မဖြည့်ပေးမှာမဟုတ်ဘူးအခုမဖြည့်ပေးသေးတာနောက်ဆုံး session မှာကျွန်တော်တို့ဖြည့်ပေးမယ်အခုကကျတော့နောက် speaker လည်းရှိတယ်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအရေးကြီးတဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တို့အရင်ကြော်ဖြည့်ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ကြော်သွားတယ်ဖြစ်မှာဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့နောက်တစ်ခုက how to allow public access to option 6ခွဲပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဟိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဟုတ်လေဟိုဖြည့်တော့ဖြည့်ပေးလိုက်3လေးခုပဲကျန်တာတော့okay okay public access to container running able EKS တဲ့allow public access to container yeah အဲ့ဒါကြတော့ကျွန်တော်ကဒီဟာကကျွန်တော် default ပုံစံတိုင်းပဲကျွန်တော်ဒီမှာ demo ပုံစံအနေနဲ့ပြပါတော့ဒီအဲ့မှာကိုတို့ဒီမှာpublic အနေနဲ့ run လဲရတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ container တွေကိုကျွန်တော် private ထဲမှာထည့်ပြီး run လဲရတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကကြတော့ကိုဘယ်လိုပြောမလဲခုနကပြောကိုတွားခြင်းတဲ့ architecture ကိုပဲကိုယ့်အောင်ပြန်ပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲပြန်ပြီး build လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟိုကကျွန်တော်ကကြောက်ပွဲမှာဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်ကဒီမှာမြန်မြန်ဆန်ဆန်ဖြစ်သွားအောင်ကျွန်တော်ကအဓိကကျွန်တော်ကဒီပွဲပြချင်တာကကျွန်တော်
EKS ပေါ်မှာ Kubernetes cluster ဘယ်လိုမျိုး provision လုပ်လိုက်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ချက်လောက်ပြန်ရအောင်เนาะသူ့ရဲ့ architecture ခုနပြောလို့ private ခုနရှိမှာပြော private ဟို public private subnet ထဲမှာထားပြီးတော့ကိုယ့်ဟာကို running လုပ်လို့ရတယ်ဒါကတော့ဒါကိုယ့်ရဲ့ပုံမှန်မှုတည်ရပါเนาะတော့ထင်တယ် public ကထဲက container တွေကို container တွေကိုဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုရင်ဟာသိချင်တယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဟိုဟာကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ကတော့ ingress controller ကို application လုပ်ပြန်တာဖြစ်ဖြစ်ဟိုဟာ let's လုပ်ပြန်တာဖြစ်ဖြစ်တက်ပြီးတော့သွားကြတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခြား innovative ways တွေတော့ရှိပေါ့ NGS proxy တစ်ခုခံပြီးတော့ account နေပြီး redirect လုပ်တယ်ပဲရှိရကိုဖြိုးမင်းတို့အနေနဲ့ဘယ်လိုသုံးလဲပေါ့အဓိကကျွန်တော်လည်းအဲ့လိုပဲဟုတ်တယ် service ဆိုရင်ကျွန်တော်ကအခုဒီမှာ demo မှာဆိုကျွန်တော် service မှာ note ပေါ့ဟိုတကယ်တမ်းကျွန်တော် ingress ပေါ့ ingress load balancer အနေနဲ့သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟာကိုကျွန်တော် container ကိုကျွန်တော် public ကနေပြီး access လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကin terms of IAM AWS IAM နဲ့ဒီ Microsoft AD နဲ့ဒီ AD နဲ့ IAM နဲ့ချိန်လို့ရလားဆိုတော့မေးထားတာအကိုအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဟိုဟာ user pool နဲ့ဟိုဟာ AWS Amazon ရဲ့ Cognito service နဲ့ချိန်လို့ရတယ်ကျွန်တော်မှတ်မိတာလေချိန်လို့တော့ရတယ် IAM နဲ့ဒီ AD နဲ့ connect လုပ်ပြီးတော့ fine grain control လုပ်လို့ရတယ်ဒီ IAM user ပေါ်မတူအဲ့ဒါတော့ဒီကျွန်တော်လည်းဒီ day တော့မလုပ်ဘူးတော့ဒါပေမဲ့လုပ်လို့ရတာသေးကြတယ်အဲ့တခုတော့ confirm လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် AD နဲ့ဒီ IAM တိုင်းရဲ့ချိန်လို့ရတဲ့နည်းလည်းရှိတယ်ပြီးတော့ဒီ AD ရဲ့ user ပေါ်မူတည်ပြီးတော့နောက်ဘယ်လောက်ထိသွားလို့ရလဲဆိုတော့ဒီ AD ရဲ့ဒီ user group ကိုဆိုရင်ဒီ S3 packet တွေပဲ object ကိုပဲပေးဆိုတာအထိသွားလို့ရတယ်အဲ့လောက်ထိသွားလို့ရတယ်အဲ့တော့ချိန်လို့ရတော့သေးကြတယ်ဟုတ်ဒီကတော့ရတယ်ကျွန်တော် AD experience မရှိဘူးဒါဖွင့်လင်းပြောပါကျွန်တော် Microsoft တိတ်မသုံးပြဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ AD နဲ့တော့ကျွန်တော်တိတ်ပြီးတော့မစမ်းဘူးဒါကျွန်တော်ဖွင့်လင်းပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လုံးလို့မရဘူးဝေးတွေကတော့ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့EKS နဲ့နေကကြတော့ခုနပြောတော့ AWS IAM authenticator အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီခုနပြော Kubernetes ရဲ့ RBAC နဲ့တွဲပြီးသုံးတာကျွန်တော် slide ထဲမှာလည်းပါတယ်ပေါ့နော် AD နဲ့ကကြတော့ SAM integrate yeah အဲ့လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ GitHub တွေပိုင်းနဲ့လည်းကျွန်တော်ကသွားလို့ရတယ်အထက်က EKS ဒီ roles တွေနဲ့ကျွန်တော်ကဘိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်သွားလို့ရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူက authentication plugin တွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်ကဟို IAM နဲ့လည်းကျွန်တော်တို့တွဲသုံးလို့ရတယ် Kubernetes အထက်ကဟာကိုဒီ Microsoft AD လိုဟာမျိုးတွေတွဲသုံးလို့ရတယ် GitHub လိုဟာမျိုးတွေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့တွဲသုံးလို့ရတယ်ဟုတ်ကြိုင်းပဲဟိုဗာလဲ user name password နဲ့လည်းအဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးတွေလည်းကျွန်တော်တို့တွဲသုံးလို့ရတယ်ဗျedit diary နဲ့သိကြတော့ရတာတော့သိကြတယ်ရသိကြတယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဖတ်ဘူးတယ်ဒါပေမဲ့သိချတာမဆန်းဘူးလားလေ IAM နဲ့ဒီ AD နဲ့ချိန်လို့ရသိကြတယ်ကျွန်တော်တို့ဟို government project တစ်ခုအတွက် research လုပ်တော့ကျွန်တော်ဖတ်ဘူးတယ်ဟုတ်ကဲ့ရမှာပါပဲဆိုတော့ဟိုဟာဖြစ်နိုင်ပါလေဟုတ်ကျွန်တော်တခုလောက်ပြောရတော့ရတယ်ဟိုဝေးတွေကတော့အများကြီးပေါ့နော်ဒီဟုတ်ကဲ့ဟိုဒီ identity provider အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Azure ဘတ်တို့တချို့ဟို cloud provider ဘတ်တွေမှာဆိုရင်ဒီ identity provider တွေက cloud base တွေဥမာAzure Active Directory တို့ GitLab တို့ဆိုလို့ရှိရင်တို့က provide ပေးတယ်ဒါပေမဲ့ဟို Microsoft Active Directory မှာ on prem ဖြစ်နေရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကမရဘူးမဟုတ်ဘူးနည်းနည်းလေး customization လေးလုပ်ရတဲ့ဟာလေးတွေဥမာတချို့ cloud provider တွေအဲ့လိုပဲကျွန်တော် AWS ပဲအဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ဟိုနည်းနည်းလေးတော့ဟို on prem ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ customization လေးနည်းနည်းလုပ်ရတာပဲပွားသွားမယ်လို့ထင်တယ်ဗျဟုတ်ကျေးဇူးပါ committee ဟုတ် yes နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် EKS version duplicate ဖြစ်သွားရင်ဘာဖြစ်နိုင်လဲပေါ့နော်note တွေက auto upgrade လုပ်လာဆိုတော့ auto upgrade တော့မလုပ်ဘူး duplicate ဖြစ်သွားရင်တော့ security vulnerability တို့ feature lack of feature လောက်ပဲဖြစ်မဲ့ထင်တယ်ကျွန်တော်ဟွာပေါ့ version 20လောက်ကွာရင်တော့ဟွာမဖြစ်ဘူးဗာလဲ application တွေကတော့သားဖြစ်နိုင်တယ်သုံးရတဲ့ဟာမှာduplicate ဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒါကိုချက်ချင်းupgrade မြင့်နေတယ် auto upgrade ကတော့ဘယ်မှာရနိုင်လဲဆိုကျွန်တော်ထင်တာဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဟိုပါပေါ့နော် manage node ကိုတော့မစမ်းဘူး manage node မှာသူတို့ရရလို့တော့ပြောထားတယ် auto upgrade တွေပါတယ်manage tab ကိုတော့ရမှာပေါ့နော်တကယ်က manage worker လို့ပေါ့ဟုတ် manage worker လို့ဆိုရင်တော့ရနိုင်တယ်ကျွန်တော်ကိုယ့်ဘက်ကိုလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ဘက်ကို self manage ဆိုရင်တော့အဲ့ဟာကိုယ့်ဘက်ကိုဟိုဘယ်လိုရမလဲ duplicate ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကလိုက်ပြီးတော့ညှင့်ပေးရမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ suggest ကကြတော့ဗာလဲ version က minor version နှစ်ခုဟုတ်တယ် major version မှာထားပါတော့minor version နှစ်ခုလောက်မကွာတဲ့တော့နှစ်ခုလောက်ကွာနေတယ်တည်တာတဲ့သူက API version တွေတုံးလို့မရတာပဲဖြစ်သွားနိုင်တယ်တိတ်အများကြီးတော့မဖြစ်ဘူးကျွန်တော်ကတော့တစ်ဆင့်ကွာပြီးတော့ဖြစ်ဘူးလေသုံးဘူးလေ
အဲ့ဒါတော့တိတ်ပြဿနာတော့မရှိဘူးapplication တွေကတော့ set run နေဦးမယ်ဒါပေမဲ့ကမောက်ကစားတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်ကတော့ကစားဖြစ်မယ်အဲ့နဲ့အဆင်မပြေရရှိနိုင်ဟုတ်ကဲ့ဟိုပေါ့အဓိကကိုယ့်ကိုခုနက self manage ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ကိုဒီ upgrade လုပ်အောင်ပေါ့နော် upgrade လုပ်မယ်ဆိုလည်းခုနပြောလို့ rolling update လုပ်မှာလားလို့ဒါမှမဟုတ် all as one လားအဲ့လိုမျိုးဟာတွေတော့ကိုယ့်ကိုပြီးတော့လုပ်ပေးရမယ်လို့တော့ထင်တယ်ဟုတ် automatic update ဆိုရင်တော့ခုန EKS ရဲ့ဒီဟာမှာဆိုရင်တော့ automatic သူတို့ဒီဟာဖြစ်တယ်ဆို deprecated ဖြစ်တယ်ဆိုသူတို့ကပြန်ပြီးတော့ auto လုပ်ပေးပါလိမ့်မယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါဟာတော့ဟိုဟာကျွန်တော်ပြီးမှဖြစ်ပြီမယ်အဲ့ dev of ဘယ်လိုဟိုဟာ beginner guide တို့ဘာတော့လေကျွန်တော်တို့နောက်တည့်မိကုန်း3ခုကျန်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဟုတ်ကဲ့နောက်ရှိတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟာပြောလိုက်မယ်ဟုတ်ကဲ့ကိုချိုးမင်းထုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အချိန်ရလည်းနည်းနည်းလေးကက်နေတော့နည်းနည်းလေးလောပါတယ်ကျွန်တော်ဘက်ကလည်းတောင်းပန်ပါတယ်ဟုတ်โอเคအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်တဲ့ speaker လေးကျွန်တော်နောက်တဲ့ speaker လေးဟိုနောက်တဲ့ speaker တည်းရကိုပြထေးရအောင်ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကိုမချလည်းစောင့်ရတယ်နေကြပါ sorry ပါဟယ်လိုခုန MU ဖြစ်နေလို့ဟုတ်အဲ့တော့ဟို topic တွေကလည်းတော်တော်ဆောင်သွားပြီပေါ့နော်topic တွေကတော်တော်ဆောင်သွားပြီအဲ့တော့လာတက်တဲ့လူတွေလည်းနည်းနည်းလေးဟိုပြည့်နေပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးတက်လေးတော့သွားလိုက်ပါမယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် topic ကတော့ဟိုကတော့ဟုတ်ပါဘူး trade to တော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီ VMware Cloud on AWS ဆိုတဲ့ service လေးကျွန်တော်ကဒီဟို introduce လုပ်ချင်တာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ local မှာ VMware Cloud AWS ဆိုတော့ကျွန်တော်သိပြီးတော့ဟိုဒီစောက်ရေးချက်ပြီးချိန်မှာစတာတယ်ဒါလေးကိုဆိုတော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီသွားလို့ရတဲ့ဘလိုမျိုးလေးတွေကျွန်တော်တို့ဒါလေးရရှိမလဲပြီးတော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ဒီ introduction ပုံစံမျိုးပဲသွားကြအောင် concept လေးပဲပါမှာအဲ့တော့ဟိုဒီလိုဆိုတော့မရှိပါဘူးပြီးလို့ရှိရင်တော့ခက်တော့လေးပဲကျွန်တော်အခြေလေးနဲ့ကောင်းကောင်းလေးဟိုဒီလိုကြီးဆိုတော့နည်းအားနာလို့ပါအဲ့တော့သွားလိုက်အောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ခဏကျွန်တော် slide ပါလို့မရဘူးဖြစ်နေဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်နာမည်အမြင်ကြောက်ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ VMware user group ရဲ့ leader အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်ဒီ community ကိုကျွန်တော်လုပ်နေလို့အခုဟိုဒီ BI company မှာလည်းကျွန်တော် solution consultant အနေနဲ့ရောကျွန်တော်တို့ဒီ training မှာလည်းကျွန်တော်ဒီ VMware နဲ့ Microsoft တွေကိုကျွန်တော် instructor အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီလက်ရှိလုပ်ကနေပါတယ်ပေါ့နော်လက်ရှိကတော့ work from home ပေါ့တော့ကျွန်တော်ဒီကန်းကြီးခဏသွားနေတယ်ဟိုချွေးလေးပြန်နေဆုံးအားလို့ね Okay အဲ့တော့ကျွန်တော် VMware Cloud AWS ကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် VMware Cloud AWS ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ infrastructure ပါပဲတကယ်တော့ဟိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီလိုနဲ့အများဆုံးဆိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စစ် admin တွေပေါ့တနည်းအားဖြင့် infrastructure engineer နဲ့ပြီးတော့ဆိုင်နေကြကျွန်တော် infrastructure လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီ VMware ဆိုရဲဟို technology ကလည်း infrastructure တနည်းအားဖြင့် on brand မှာon brand technology ကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ private cloud hybrid cloud public cloud တက်တာဆိုတော့အဲ့တော့ဒီ system ဒီ infrastructure တွေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ family ဖြစ်မှာလို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ market မှာ private cloud culture တွေကလည်းအရင်ကတော့ group ဖြစ်လာပြီဆိုတော့ဒီအဲ့တော့ဟို Bible ကိုကျွန်တော်ချင်းပို့သွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ hybrid technology နဲ့တခြားသောဒီကိုယ့်ရဲ့ application တွေကိုဒီပို့ပြီးတော့ efficient ဖြစ်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့တော့သွားတယ်ဟုတ်ကိုဒီမှာကိုအတန်လေးကနည်းနည်း break ဖြစ်နေလို့ပြောရကိုနည်းနည်းကြီးဖြစ်နေဒီဘက်ချက်မှာလေဟုတ်ကဲ့ဟုတ်အခုရောရလာပြီအခုကအဆင်ပြေရခုနကနည်းနည်းကြီးချင်းဖြစ်နေဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုရရကိုအဲ့တော့အခုမြင်နေရတဲ့ screen ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဒီ VMware Cloud AWS ရဲ့ dashboard ပေါ့နော်အဲ့တော့ dashboard မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ technology ကိုကျွန်တော်တို့ခက်ခဲစဉ်းစားရမယ်ကျွန်တော်တို့လည်းအခုရင်စဉ်းစားကြည့်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှမရှိဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ VMware Cloud AWS ဆိုတာကစဟိုကျွန်တော်တို့ subscription တစ်ခုပါဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ
AWS ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ EC2 တွေ subscribe လုပ်တယ် S3 subscribe လုပ်တယ် ထိုနည်းလောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware Cloud AWS ဆိုတဲ့ subscription တစ်ခုပဲအဲ့တော့ဒီ subscription တစ်ခုကိုသုံးလိုက်လို့ကျွန်တော်ဘာရလာမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဥပမာဆိုကြပါလို့ကျွန်တော် EKS ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် Kubernetes ရမယ်ကျွန်တော် ECS ဆိုကျွန်တော် container service ရမယ်EC2 ဆိုကျွန်တော်တို့က compute service ရမယ် S3 ဆိုလို့ရှိရင် storage ရမယ်ထိုနည်းလောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့က VMware Cloud AWS ဆိုတဲ့ service ကိုကျွန်တော် subscribe လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာရမလဲဆို infrastructure service ထူရအောင်အဲ့ infrastructure ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ on-prem မှာကျွန်တော်လက်ရှိ data center မှာသုံးနေရတယ်ဒီ AWS ကုမ္ပဏီတော်များများကျွန်တော်တို့ private cloud သုံးလို့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ local မှာရှိတဲ့ on-prem data center မှာလို့ရှိရင်ကျွန်တော် VMware infrastructure ဖြစ်တာကကျွန်တော်ဒီ85 to 90% လောက်ရှိရအောင်အဲ့တော့ဒီလို infrastructure တခုကို cloud ပေါ်မှာကျွန်တော်တပုံစံနဲ့ရတဲ့သဘောတရားမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် subscription တစ်ခုရှိတယ်ဒီ screenshot မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ North Virginia မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာ data center တစ်လုံးရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့ထိုနည်းတစ်ကောင်ပဲကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ manage လုပ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်လို manage လုပ်ရလဲဆိုတော့ဒီ VMware Cloud ကို AWS ဆိုတဲ့ service ကိုပေးထားတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် AWS ပေါ်မှာ VMware infrastructure ကိုသွားပြီးတော့ကျွန်တော် base လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ base လုပ်ဖို့ကကျွန်တော်တို့ကဒီ fully managed by fully managed by AWS managed by တော့ဒီ VMware ကို manage လုပ်အောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန် local မှာရှိတဲ့ VMware infrastructure နဲ့တပုံစံနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီမှာမြင်နေရတယ်ဒါပေမဲ့ URL မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ URL ကကျွန်တော်တို့က VMware Cloud ဆိုတော့ AWS URL ကိုကျွန်တော်မြင်နေရတယ်အဲ့တော့ administrator တယောက်အနေနဲ့ဒီ Cloud AWS သုံးပြီးဆိုလို့ခုနကပြောတဲ့မျိုးတကယ် brand နေတာက background မှာ AWS ရဲ့ hardware တွေနဲ့ AWS ရဲ့ data center မှာ run နေတယ် administrator အနေနဲ့ကြာကျွန်တော်ခုနပြောခဲ့တဲ့ VPC တို့ internet gateway တို့ကျွန်တော်တို့ subnet တို့ဒါတွေကို AWS ပေါ်မှာကျွန်တော် manage လုပ်ရမယ့်ပုံစံမျိုးမဟုတ်တော့ဘူးねဒီရှိ local မှာရှိတဲ့ VMware infrastructure manage လုပ်နေတော့ပဲကျွန်တော် VMware infrastructure manage လုပ်နေရတယ်။ဟုတ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် architecture တစ်ခုတော့က VMware architecture ဖြစ်သွားတယ် AWS architecture ဟုတ်တော့ဒါပေမဲ့ရှိနေတဲ့အဲ့ architecture ကြီးကဘယ်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS data center မှာ AWS hardware တွေတော့ run ပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံစံပေါ်ရမှာပေါ့အဲ့တော့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့ကနောက်ပိုင်းအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ APEC မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အသုံး utilization ကနည်းနေတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ EME တို့ကျွန်တော် Europe တို့Latin America တို့ဘာလို့မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တော်တော်များများကိုကျွန်တော်သုံးနေပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကိုမေ sorry နော်ဟိုအတန်ကလေအဲ့လိုမျိုးအရင်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲလုံးနေရလို့ထစ်နေရလို့ဖြစ် line ကြောင့်မဟုတ် line ကြောင့်ဆိုကျွန်တော်ခဏလေးကျွန်တော်တစ်ချက် change ကြည့်လိုက် line ကြောင့်မဟုတ်ဘူးလို့ဟိုအတန်ဟိုမှာတေချာမကြားရဘူးလို့ပြောနေတော့ဟုတ်ကဲ့ဖြည်းဖြည်းချက်ပြောလိုက်ပါနော်ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဟိုအချိန်လောက်မှာဆိုလို့ကျွန်တော်နည်းနည်းတော်တော်လေးသွားရကိုမေရောအချိန်သိစေပြောလို့ရဟုတ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ VMware Cloud ဆို AWS ကိုကျွန်တော်တို့ဒီဘယ်လိုမျိုးတည်ထားတင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဘာအတွက်တည်ထားတင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ traditional application တွေပေါ့နော်အဲ့ traditional application တွေကဒီ AWS Cloud ပေါ်ကို run ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်ကဒီ approach ကအဲ့လိုတော့ပါပေါ့ဘာလို့ approach ကအဲ့လိုပါမလဲဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်အဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် traditional application လို့ခေါ်လိုက်လို့ရှိရင်တချို့ကျွန်တော် implementation တွေမှာဟိုလောက်ပေါ်ရွှေ့ကြံရွှေ့လို့မရသေးတဲ့အားရှိတယ်ဆိုကြပါတော့ကျွန်တော်တို့ကတချို့ application တွေဥပမာ Windows 2000နဲ့လက်ရှိ run နေတဲ့ application တွေရှိတယ် Windows NT နဲ့ run နေတဲ့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ server 5နဲ့ run နေတဲ့ application တွေလည်းရှိမယ်ထို့အဲ့လို traditional application တွေကျွန်တော်တို့ cloud ကို web တွေကိုကျွန်တော်ပြီးတော့ OS changes လုပ်လို့မရတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော် on-prem မှာပဲထားနေတဲ့အနေအထားရှိတယ်အဲ့ကောင်တွေကျွန်တော်တို့ကဒီ smoothly တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ changes လုပ်ဖို့အတွက်ဟို architecture ဟိုအဆင့်ခံလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေကျွန်တော်တွားကြတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ company ရဲ့ဒီ application တွေ company ရဲ့ business application တွေကပုံပြီးတော့ more agile ဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ application တွေအနေနဲ့ဒီ scalability ပေါ့နော် scalability ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကပုံပြီးတော့ scalable ကြောင်းဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော် on premise လို့ပြောလိုက် local data center လို့ပြောလိုက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် scalability နဲ့ပြဿနာရှိတယ်ဘယ်လောက်ချမ်းသာတဲ့ company ဖြစ်စီတော့ data center ကြီးကြီးမားဆောက်နိုင်တယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် scalable လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မှာ limitation ဆိုတာရှိတယ်အခုကကျွန်တော်တို့တာစစ်တော့ဘယ်လောက်များများလို့မှဆိုရင်ကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာ data center ဆောက်လို့ scalable လို့အမြင်ရကျွန်တော် manually မှာထပ်ဆောက်မယ်အနေပြီးတော့ထပ်ဆောက်မယ်တော့ဘယ်လောက်ပဲ scalable လို့ကျွန်တော်က okay ဆိုကြတယ်ကျွန်တော် data center ကို anti scalable လုပ်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် on-prem နေရာကျွန်တော်ဘယ်လိုမှစဉ်းစားနိုင်အဲ့တော့ဒီ scalability အဖြစ်ဆုံးကတော့public cloud ဥပမာ AWS ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ
easy availability zone အများကြီးရှိတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် scalability ကိုကျွန်တော်အများကြီးချဲ့လို့ရတယ်အဲ့တော့ချဲ့လို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ခဏလေးနော်SMP ဆိုတော့ကျွန်တော် connection change ကြည့်ရမလားမသိဘူးเนาะကျွန်တော်ဟို mic ကတော့ SMP မှတ်တင်တယ်ဒီပါကျွန်တော် connection တော့တစ်ချက်ကြည့်လိုက်တယ်အခုကကျွန်တော်တို့ဒီ administrator တော့เนาะတနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီတချို့နေရာမှာအခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS user group ဆိုလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာကျွန်တော် AWS administrator ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ discussion တွေလုပ်ကြရမယ် knowledge sharing လုပ်ကြရမယ်အဲ့လိုပဲဒါပေမဲ့တချို့ဟိုဒီ traditional administrator တွေပေါ့နော်ဒီဟို AWS ကို function ဖြစ်တဲ့ administrator တွေနဲ့ကြောက်တော့ဆိုကြပါဆိုဟိုသူတို့အတိတ်ပြန်ပြီးလိမ့်လာနေဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူတို့တွေကကျတော့ကျွန်တော်တို့ ပို့ပြီးတော့ဒီတော့ on brand လက္ခဏာကို manage လုပ်နေလို့ပဲကျွန်တော်တို့ AWS ကို manage လုပ်ရအောင်ဒါအလွယ်ကူဆုံးပြောင်းသွားတဲ့ jargon hybrid solution တစ်ခုပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်နိုင်ငံလေးသူ့တော့ကျွန်တော်အတန်းဟို internet ချိန်ထားတယ်အတန်းစင်ပြင်ကျွန်တော်ချက်လောက်လုပ်ပြပါနော်အဲ့တော့ဒီ VMware Cloud AWS လို့ပြောလိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ VMware Cloud AWS ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ခုက VMware Cloud AWS ဒီကျွန်တော်တို့ကခက်ခဲ technology တစ်ခုမဟုတ်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ AWS infrastructure ကိုကျွန်တော်တို့overview နားလည်မယ် VMware infrastructure overview နားလည်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် VMware Cloud AWS ကတော်တော်ကို concept ကိုနားလည်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုသူ့နောက်မှာကျွန်တော်ဟိုအရန်ကိုအသစ်ဆန်းနေပြီးတော့ကျွန်တော် comment တွေအများကြီးရရတဲ့တော့အသစ်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကဒီ VMware infrastructure ရဲ့ architecture နဲ့ကျွန်တော် AWS ရဲ့ဒီ hardware တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့က bundle လုပ်လိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပါအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို deploy လုပ်မလဲဆိုတဲ့ knowledge ကျွန်တော်တို့မှာရှိရမယ်နောက်တစ်ခုကဘယ်လို administrator လုပ်ဘယ်လို administration လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာရှိရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို move လုပ်မလဲပေါ့သူရဲ့ဒီ target ထဲမှာဒီ VMware Cloud AWS ရဲ့ strategy ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ traditional local မှာရှိနေတဲ့ဒီ on premise မှာရှိနေတဲ့ VMware infrastructure ပေါ်က application တွေကျွန်တော်တို့ cloud ပေါ်ကိုတော်တော်ကိုနည်းနည်းဆန်ဆန် move နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဒါဒီ strategy နဲ့သွားတာပေါ့အဲ့တော့ဒီ solution တွေကို VMware Cloud AWS ကဘယ်လို solution တွေပေးနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ you focus on application ကိုပဲ focus ထားရုံပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က public cloud ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ပုံမှန်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ application တွေ traditional မှာရှိနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ application တွေမဟုတ်တော့ကျွန်တော်တို့က infrastructure မှာ focus လုပ်ရတယ်အဲ့တော့ဒီ VMware infrastructure မှာရှိနေတဲ့ VMware virtual machine တွေမှာရှိတဲ့ application တွေအနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီပုံစံတိုင်းပဲဒါပေမဲ့ AWS ပေါ်ရောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် infrastructure ကိုကျွန်တော် queue ထိုက်ကြမလို့တော့ဘူး physical hardware တွေကျွန်တော် VMware ရဲ့ server တွေတစ်ခုမှကျွန်တော်လှည့်ကြည့်ကြမလို့ကျွန်တော်တို့ application ကိုကျွန်တော် focus ထားရုံပဲနောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမြန်ဆန်ကျွန်တော် cloud ပေါ် move လို့ရလာမယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ agility ပုံများလာဘာလို့ greater agility on premise data center တွေထက်ဆိုင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ public cloud တွေက agility ပိုကောင်းတာပဲအဲ့တော့ agility ပိုကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာလို့လဲဆိုတော့ local မှာရှိတဲ့ data center တွေမှာကျွန်တော်တို့ limitation ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့က bandwidth ကိုဘယ်လောက်ယူထားတယ် ISP ကဘယ်လောက်ယူထားတယ်ဆိုတော့limitation တွေကျွန်တော်တို့ public cloud မှာမရှိဘူးကျွန်တော် PSU ကိုပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မဟုတ်လို့ agility ကတော့ကျွန်တော်ပုံများလာမယ်နောက်တစ်ခုက infinity scalability ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ data center ကိုကျွန်တော်တို့ online နဲ့ကျွန်တော်တို့not Angeles ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့က like ပြီးတော့ပတ်ပြီးတော့ထားလို့ရတယ်အဲ့တော့ scalability ဖြစ်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်က predictable cost ကျွန်တော် cost ကိုပို့ပြီးတော့ transparency ရှိတယ် public cloud ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ကုန်ကြည့်ရမလဲဆိုတဲ့ຢာတွေကိုကျွန်တော်ခံမှန်းထားလို့ရတယ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ on premise ဆိုလို့ရှိရင်အခုနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ course ကိုကျွန်တော်တို့ print လုပ်နေအဲ့တော့ဒီ on premise မှာထောက်ဝယ်ရတယ်ကျွန်တော်ဟို annual support ဖြစ်တာတော့ကျွန်တော်တို့ annual ဖြစ်တာကျွန်တော် share လုပ်ရတာ3နှစ်တစ်ခါလေးရ5နှစ်တစ်ခါလေးရကျွန်တော် course ကိုကျွန်တော်တို့က print လုပ်ဒါပေမဲ့ public cloud ကကျွန်တော် course ကို print လုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက cloud native software future အတွက် local မှာရှိတဲ့ traditional မှန်သမျှကျွန်တော်အနာဂတ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့က cloud base တွေအကုန်လုံးသွားမှာပဲကျွန်တော် on plan မှာကျွန်တော်နည်းတဲ့သမျှနည်းသွားမယ်အဲ့လိုနည်းတဲ့သမျှနည်းတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့ကလက်ရှိမှာတကယ်ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့အသစ် infrastructure တွေ data center တွေရောက်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာဒီနေ့မှာ data center ဆက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုမှlocal မှာသွားတော့ကျွန်တော် on premise မှာသွားတော့ cloud ကိုပဲတက်လာလိုက်ပဲ on premise မှာထားနေရတဲ့အကြောင်းကြီးကကျွန်တော်တို့ခုနပြောတဲ့
ဒီတချို့ app တွေ traditional app တွေရဲ့ dependency တောင်းပေါ့နော်အဲ့ကောင်တွေကျွန်တော်တို့ကဒီ architecture မှာတူနေတဲ့မရှိဟိုမှာဆိုကြပါလို့ဟိုလောင်းကိုဟာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် physical server မှာ run တယ် physical server မှာ run နဲ့ run လို့ရတဲ့ကောင်ကကျွန်တော် virtualization မှာ run လို့ရတယ်virtualization မှာ run ရတဲ့ကောင်ကကျွန်တော် cloud ပေါ်မှာ computer ဖြစ်ချင်မှာဖြစ်မယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော် computer architecture ညှိနေတဲ့သဘောမျိုးပေါ့ဒီမှာအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးနေပါတယ်အဲ့တော့သူရဲ့ကျွန်တော်တော့အားလုံးမိလိုက်လို့ရှင်ကျွန်တော်ရှင်းလင်းမယ်ကျွန်တော် local မှာရှိကျွန်တော်ပြန်မဲ့ VCR data center ကိုကျွန်တော် administration လုပ်နေတဲ့အတိုင်း administration လုပ်ရတယ်နောက်တစ်ခုက existing application compatible ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ local မှာရှိတဲ့ data center တွေမှာ form မှာရှိတဲ့ကျွန်တော် server တွေ VM တွေ application တွေက VM ပေါ်ဆက်နေနေတာပဲဒါပေမဲ့ AWS ပေါ်ရောက်သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က export ထုတ်ပြီးတော့တင်ရမှာလားအမဟုတ်what's the kind of AWS hardware တွေတော့အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တခြား cloud provider တွေနဲ့ different မရှိတော့ပဲねကျွန်တော်အပေါ်မှာလည်း AWS မှာarchitecture က VMware ဖြစ်လာတော့ဟုတ် query ပဲဖြစ်သွားနောက်တစ်ခုက scale ပဲဖြစ်သွားတယ် asset လေးကိုကောင်းလာတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်က scale ပဲဖြစ်တယ် AWS ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့က zone တွေအများကြီးရှိတယ် scale လေးလုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ local မှာထားမယ် on-prem မှာနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က application ကဥပမာဆိုကြပါလို့ run ကို1 terabyte လောက်လာပြီပြည့်နေပြီဆိုရင်2 terabyte တစ်ဆိုင်ဖို့တော့ဆိုရင်ကျွန်တော် scale လောက်ရ hardware အရာလေးလို့ high scale လောက်ရဒါ local ဖြစ်နေကြအောင်ကျွန်တော် cloud သွားလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော် scale လေးပဲတော့ get လောက်လာပြီနောက်တစ်ခုက availability မှာကျွန်တော် asset လေးရအောင်အဲ့တော့ AWS ကပေးတဲ့ကျွန်တော် downtime အနည်းဆုံးကျွန်တော် 99.99 ကျွန်တော် asset လေးကိုကျွန်တော်ရမယ်နောက်တစ်ခုက fully maintain and partially manage fully maintain AWS က fully maintain လုပ်တယ်ကျွန်တော်ချက်ပေါ်မှာအဆင်ပြေလားမသိကျွန်တော် mic ကနေရမှာကျွန်တော်ဖြစ်ဖြစ်လေးတော့ပြောပြပါအဲ့တော့ဒီ fully maintain ဘယ်သူက fully maintain လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ AWS ကပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ hardware တွေပူစရာမလိုကောင်းသွားပြီOkay, makanya macam earphone လေးချက်လို့လာတယ်ဗျာမ Hello ကြားလားမသိ Hello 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 ဟုတ်ကဲ့မိုက်တော့ down ထားရပြကျွန်တော်အဆင်ပြေမယ်လို့ထင်အဆင်ပြေကြအောင်တစ်ချက်တော့ပြောပြပါနော်အဲ့တော့ fully maintain and partially managed by VMware fully maintain ကိုဘယ်သူကလုပ်လဲဆိုတော့ဥပမာဆိုကြပါတော့ကျွန်တော်တို့က VMware Cloud ဆို AWS ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့က hardware တစ်ခုလုံးက AWS ရဲ့ data center မှာရှိနေတယ် AWS ကပဲ manage လုပ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ VMware ရိုး VMware ကိုကျွန်တော်တို့ထိန်းသိမ်းနေတယ်လို့မျိုး server တွေကpower on ရဲ့လားhard disk တွေပြတ်နေရလား RAM တွေကheat တွေတက်နေရလား CPU ဖန်နေမလဲဒါတွေကိုကျွန်တော်ဒီ factor မလို့အဲ့တာဝန်တွေအကုန်လုံးကျွန်တော် AWS ကနေပြီး maintain လုပ်လိုက်မယ်ဒါပေမဲ့ partially managed by VMware infrastructure တစ်ခုလုံး manage လုပ်ကျွန်တော်ကပုံမှန် VMware ကို manage လုပ်နေလို့ပဲကျွန်တော် partially managed by VMware VNA စောက်တဲ့ VNA ဖြစ်တဲ့ container စောက်တဲ့ container ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ကAWS ကနေပြီးတော့သွားလို့ဆရာမလို့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware infrastructure နေပြီးတော့ထိုင်ရမယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကကျွန်တော်တို့အရေးကြီးဆုံးဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် hybrid cloud reality အဲ့တော့ reality အဲ့တော့ hybrid cloud ဖြစ်ဖို့ကကျွန်တော်တို့က reality hybrid cloud ဆိုတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့ကတကယ်ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် hybrid cloud ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျွန်တော်တို့က local မှာလည်း on-premise မှာလည်း data center ရှိမယ် private cloud ရှိမယ် public cloud လည်းကိုယ်မှာ public cloud လည်းရှိတယ် private cloud လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီတစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့က ဟိုဘက်ဒီဘက် app တွေကိုကျွန်တော်တို့ CPU ကို run ကိုလုပ်နိုင်ဖို့အဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ link လုပ်ထားပြီးတော့ကူးလူးဆက်ဆံလို့ရတော့မှကျွန်တော် hybrid cloud လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ how ဖြစ်ဖို့အတွက်ကအရေးကြီးဆုံးအချက်က
local machine နဲ့ on-prem machine နဲ့ cloud infrastructure နဲ့ public cloud နဲ့ကျွန်တော် architecture 2မှရဥပမာဆိုကြပါလို့ကျွန်တော်ကအပေါ်မှာအောက်မှာကျွန်တော်တို့ local မှာကျွန်တော်တို့ VMware သုံးထားရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အပေါ်မှာကျွန်တော်တို့က AWS နဲ့ဆိုလို့ VMware က AWS ကိုကျွန်တော်တို့က right click move ဆိုပြီးတောက်ခဲကျွန်တော်တို့မရဘူးအောက်လက်ဆိုတော့အပေါ်မှာ AWS ဖြစ်တယ်အဲ့လိုကျွန်တော်တို့တခြားသောAzure ရဲ့ GCP မှာလည်းရမှာပေါ့အဲ့တော့ local VMware ဖြစ်နေဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ cloud ပေါ်မှာလည်း VMware ဖြစ်ရအောင်အဲ့တော့AWS hybrid AWS hybrid မှာ AWS infrastructure ရှိ okay AWS infrastructure local မှာ hybrid လို့ကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် local မှာလည်းကျွန်တော် AWS မှာရကျွန်တော်ရဲ့ local data center ကြီးက AWS နေမှာရဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဒီ AWS host ဆိုပါတော့ရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ run နေလာတယ် AWS infrastructure ပေါ့ physical infrastructure AWS ကြီးဒီကောင်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့က hybrid လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ကျွန်တော် architecture 2မှရမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်အခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS ဆိုတော့ architecture 2ကAWS မှာရှိနေတဲ့ VMware architecture နဲ့ local မှာရှိနေတဲ့ VMware နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က VM တွေကိုကျွန်တော်တို့က right click migrate ဆိုတော့အပေါ်ရတာ VM နဲ့ right click move ဆိုကျွန်တော်အောက်ကို downtime မရှိဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအပြန်လည်ဟိုဘက်ရွှေ့ကျွန်တော်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့အဲဒီကြောင့်ကျွန်တော်တို့က disaster recovery တို့ bucket တို့ load balancing ဒါဒီ benefit တွေ hybrid benefit တွေရတာပေါ့အဲ့တော့ခုနကရှင်းမှာပြောရလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ challenge facing ID ကို challenge facing ခုနပြောတဲ့ app တွေတော့အပေါ်မြင်ပြန်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် administration ဒီ architecture မတူအောင်ညှိရေးအဲ့တော့အဲ့လိုဟာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီ Beyond Cloud AWS က provide လုပ်တဲ့ solution တွေကျွန်တော်ရှင်းပြပါတော့တယ်အခုက software data center အပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ architecture တူသွားလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ subscription model တွေပေါ့နော် use case နဲ့ subscription model ကျွန်တော်ကြံပါဘူးအဲ့တော့ဒီမှာတို့ use case နဲ့ subscription model ကိုသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်okay ဒီလို subscription model ကတော့ subscription model မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက Beyond Cloud AWS ကိုကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ purchase လုပ်ရအောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကသုံးမျိုးရှိတာပေါ့ဥပမာသူကကြတော့ Beyond Cloud ဆို AWS ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ server အလုံးလိုက်ကြီးကြောင်း host ကြောင်းတာပေါ့နော်ဒီ instant ရောဒီကျွန်တော်တို့ဒီ EC2 instant တို့ S3 instant တို့အခုနိုင်ငံ instant တို့ခု instant ကိုရောင်းတာမဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ host လုံးရောင်းတာhost လုံးရောင်းတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် single host ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဝယ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် 3 host ဝယ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် 3 host ဆိုပြီးတော့ hello ဟုတ်ကဲ့အတန်နည်းနည်းထစ်နေတယ်ကွန်မြူနီတီကထစ်နေအောင်မလားနည်းနည်းလေး line လားမသိဘူးတော်ဆိုးလာပေါ့အခုတော့နည်းနည်းအဆင်ပြေသွားပြီကိုခုနထစ်ဖြစ်နေတာဟုတ်ကျွန်တော်ကမြန်ပြောနေလို့ line ကတိတ်မကောင်းလို့အဆင်မပြေတာဖြစ်တယ်အခုရသွားပြီဟုတ်ကဲ့ကိုမင်းနဲ့ဥစ္စာပြောလို့ရှိရင်ဟို mobile data နဲ့ဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုပြောင်းချိန်ချိလိုက်ပါကျွန်တော် mobile data နဲ့ချိန်ထားတာဟုတ်လားဟုတ်လေဆိုတော့ဟိုမီးပြန်နေလို့ mobile data နဲ့ပြောင်းချိန်ထားတာတခါကျရင်လည်းဟိုစက်ဥစ္စာထွက်လာဟုတ်လားဟုတ်တယ်okay အဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးဖြည်းဖြည်းလေးပြောကြည့်မယ်နော်အဲ့တော့ဥပမာဆိုကြပါကျွန်တော် host alike ဝယ်ရတာဖြစ်တဲ့အကြောင်းမို့လို့ကျွန်တော်တို့ကဥပမာ host တစ်လုံးဝယ်မယ် host လုံးဝယ်လို့ကျွန်တော် CPU အများကြီးအပြင်မှာ physical server လုံးလိုက်ယူဝယ်လို့ပဲကျွန်တော် host လုံးလိုက်ဝယ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် host ကိုလိုတော့မှနောက်လုံးပေးပါအောင် on demand လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ကတစ်နှစ်စာ supply လုပ်လိုက်ရတယ်ဒီ host ကိုတစ်နှစ်စာ supply လုပ်လိုက်အပြီးပေါ့နော်ဒီတစ်နှစ်ဝယ်မယ်တစ်လား dimension တော့တစ်နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါပို့ပြီးတော့စိတ်တက်တာပေါ့နောက်သုံးနှစ်စာပို့ပြီးတော့စိတ်တက်တာဒါတော့ subscription model တွေပေါ့နောက်တစ်ခုကအားတော့ကျွန်တော်တို့က VMware Cloud ဆို AWS ကိုပေါ်တင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် use case တွေနဲ့လို့ရှိရင် data center migration နဲ့ consolidation မှာဆိုတဲ့ဘောကကျွန်တော် data center migration နဲ့ consolidation မှာကျွန်တော်ရှိသမျှအဆိုးကြပါဆိုကျွန်တော်တို့ DCA DR တွေကျွန်တော်တို့ဟိုမြန်မာနိုင်ငံမှာ data center ရှိတယ်စင်ကာပူမှာ data center ရှိတယ်ကမ္ဘောဒီးယားမှာ data center ရှိတယ်အဲဒီက data center ကိုပြန်ပြီးတော့ consolidate ပြန်ပေါင်း AWS ကိုအကုန်လုံးဖြစ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါအလွယ်ကူဆုံးနဲ့ smooth ဖြစ်ဆုံးတော့ zero downtime solution ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် Beyond Cloud AWS ကိုသုံးကြတယ်ဘာလို့ smooth ဖြစ်ဆုံးလဲဆိုရှင်သူက hybrid သွားလို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့် architecture ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်က Beyond အကုန်လုံး AWS ပေါ် back နဲ့ကျွန်တော်တို့ running timeline နဲ့ကျွန်တော်တို့ zero downtime smoothly ကျွန်တော်တို့က promotion နဲ့ကျွန်တော်ရွှေ့လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့က extend your data center ကိုကျွန်တော် extend လုပ်မှာဆိုကြတော့ကျွန်တော်မှာရန်ကုန်မှာ data center တစ်ခုရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကကျွန်တော်ရဲ့ application တွေကျွန်တော်မလောက်တော့တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့လဲစောက်လိုက်မွေခြင်းကိုဒါပေမဲ့အဖြစ်လည်းမပွဲခြင်းဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကပြောရင် cloud ဆို AWS ကိုကျွန်တော်တို့သွားလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက module application ကို cloud ဒါတော့အရှိမှာကျွန်တော်တို့ပြောပြီးသားပဲခဏချက်လေးချက်ပါလား spacing issue
အဲ့တော့ okay ကို beach ကနေပြောနေလို့နဲ့တူတယ်တဲ့အခုကဲကြီးကပြောနေလို့နဲ့တူလေတိုးတန်လေးဝင်နေဟုတ်ကောဟုတ်ကဲ့ရပြီအစင်အောင်ပြေလာဘူးနားတော့ရအခုတော့ပြေတယ်ဟိုပြောရင်လည်းထစ်ဖြစ်လို့ရအခုဟုတ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် DR site ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဥမာကျွန်တော်တို့မှာအရင်တည်းကတော့ company ကတော့ data center ကြီးဆောက်လိုက်ပြီး VMware infrastructure ကြီးဆောက်လိုက်ပြီးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က disaster recovery အတွက်ဟို disaster recovery ရထားကျင်တယ်ကျွန်တော်တခြားနေရာမှာတူညီတဲ့ VMware infrastructure ကျွန်တော်သွားဆောက်ရတော့မယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က AWS ဆိုတာထားပြန်တော့လေ infrastructure မတူတော့ပြန်အောင်အဲ့လိုနေရာမျိုးမှာကျွန်တော် VMware cloud ဆို AWS နဲ့ VMware infrastructure ပဲဒါပေမဲ့ AWS hardware ကျွန်တော်တွားလို့ရတော့ကြောင်းမလို့ကျွန်တော်အကယ်၍ကျွန်တော်တို့ local data center ပေးရတော့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က cloud ပေါ်ကျွန်တော်ကတန်ပြီးတော့ swing ဝင်လို့ရပြီပေါ့နော် DR site အနေနဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ development testing တွေကို AWS နဲ့တွားကျင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ development အများကြီးလုပ်ဒါပေမဲ့ local မှာကျွန်တော်တို့ဒီ capacity မလောက်တော့အဲ့ဒီမှာ president ခပြီးတော့တည်ရမှာနှမျိုးစီရတယ်ကျွန်တော်က on demand ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ AWS နဲ့တွားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ပေါ့လေအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ VMware Cloud AWS solution ကကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော် Asia Pacific မှာလည်းနောက်ပိုင်းရလို့ရှိရင်အတွင်းကျလာနိုင်တယ်ပေါ့နော်။အောက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် VMware တွေကျွန်တော်တို့ဒီ virtualization capability နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်on-premise မှာရှိတဲ့ data center တွေမှာတော်တော်များများက VMware architecture ဖြစ်နေတယ်။ AWS ကလည်းကျွန်တော်ဗာပေးနိုင်လဲဆို AWS ကကျွန်တော် flexible consumption economy ဒါတော့ကျွန်တော် pay as you go တွေကျွန်တော် economy က flexible ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုက cloud service တွေတော်တော်များတယ် AWS မှာသူကတော့တော်တော်ကြီးကြာပြီပေါ့နော်တော်တော်များတယ်နောက်တစ်ခုက global scale and reach အဲ့တော့ global မှာကျွန်တော်တို့ availability zone တော်တော်များနေပြီဆိုတော့ဒီ infrastructure အရင်ကြီးနေပြီဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ချိန်မှာ on prem မှာရှိဒီလိုမျိုးလာဒီ service ကတုံးတာဖြစ်နေတာမဟုတ်တော့အပြီးပိုင်းရွှေ့မဲ့ strategy ပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီ VMware Cloud AWS solution ကျွန်တော်တို့လေ့လာလို့လိုအပ်လာနိုင်တယ်အဲ့တော့အကုန်လုံးကတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်နည်းနည်း skill လိုက်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တို့နှစ်ယောက်ပေါင်းပြီးတော့ရှိတဲ့ဒါ capacity တွေပေါ့နော်ဒီ operational ecosystem တွေတို့ skill set တွေများတာတို့ control mechanism security ဖြစ်တာတို့ဒီ enterprise class SLA တင်နိုင်တာတို့ compatibility ဖြစ်တာတို့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်ပေါင်းရှိလိုက်ဟာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် future မှာကျွန်တော်တို့ VMware Cloud ဆို AWS ကကျွန်တော်တို့ဘာအတွက်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာတစ်ခုကကျွန်တော်ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးဘာလဲဆိုလို့ပြောရမယ်ဆိုတော့ ISP ပေါ့နော်ခုနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော် local မှာတော့ ISP ဆိုတဲ့စကားလုံးတော်တော်များသုံးလာကြပြီဒီရင်က ISP ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကနိုင်ငံတွေတော့ပဲကြီးဆိုင်တာ ISP ဆိုတော့ independent software vendor ကျွန်တော်တို့က application တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့က brand နေတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က independent software vendor ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့က on-premise မှာ data solution တွေအများကြီးကိုယ်နိုင်ငံလည်း data center solution တွေအများကြီး Kubernetes ဆိုလည်း data center solution တွေအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က software vendor ကို dependent ဖြစ်နေဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ချိန်မှာကျွန်တော်တို့က exit ကျွန်တော်မပြီးနိုင်တော့ဘူးဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့က okay local မှာရှိတဲ့ VMware သုံးနေတယ် VMware ကိုကျွန်တော်ပြီးပါတော့တယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့က VMware သုံးလို့လုံးဝအဆင်ပြေတော့ VMware ပေါ်ထွက်မယ်ငါတို့ရဲ့ application ကို AWS မှာပို့မယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာ exit plan ရှိဖို့ architecture တွေက story တွေကဒီ architecture ဟို transformation က plan ရှိရတော့မဟုတ်လို့ကျွန်တော်ချက်ချင်းကျွန်တော်တို့ကဆိုကြပါစို့ VMware VN တခုကိုကျွန်တော်တို့က AWS VN တခုဖြစ်အောင်ဆိုကျွန်တော်တို့မှာကတောင်းတန်းနေလည်းအများကြီးရှိနေတယ်လို့မျိုး compatibility လည်းအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့အခုလိုမျိုးကျွန်တော် hybrid technology တွေနောက်ပိုင်းပေါ်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ ISP ဖြစ်လာ independent software vendor အဲ့တော့ software vendor ကိုမပြီးဘူးတော့ကျွန်တော် app ကိုကျွန်တော်တိုက်တဲ့ cloud မှာ host လုပ်ရတယ်အဲ့တော့ AWS မှာ host ဟုတ်မယ်တခြားသော cloud provider မှာ host ဟုတ်မယ်ကျွန်တော်တို့ပြန်ဆင်းမယ်လူရန် AWS ကမှန်းပါမယ်ကျွန်တော်တို့ ISP ecosystem ပေါ့နော် independent software ဖြစ်လာတော့နောက်တစ်ခုကတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနည်းနည်း compute ဆရာပဲဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် VMware Cloud AWS အဲ့တော့ VMware Cloud ဆို AWS ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဟိုရှင်းမှာတော့ကျွန်တော်နည်းနည်း Cloud AWS ဒီ AWS hardware မှာ VMware service ဖန်နေတာဒါပေမဲ့ okay ငါတို့ VMware Cloud ဆို AWS ကိုသုံးနေတယ်ဒါပေမဲ့ AWS ကြီးကဝယ်လာ VMware ကြီးကဝယ်လာငါတို့ VMware Cloud AWS ဆို AWS ကိုပြောမှာ VMware ကိုပြောမှာအဲ့တော့ဒီမှာကတော့ဒီ slide လေးရှင်းပါတယ်ဟုတ်လို့ဆို VMware Cloud AWS ဆိုတာကျွန်တော် VMware service ပါအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ service ပေးတာတွေတော့ကျွန်တော်ရောက်လာတဲ့ support တွေတော့ကျွန်တော် VMware နဲ့ပဲရှင်းအောင်ပေါ့နော်ဒီ VMware Cloud ဆိုပြီးဘာလဲဆိုတော့ VMware Cloud AWS ဆိုတာက VMware infrastructure ကြီးကျွန်တော်တို့
server virtualization လုပ်ဖို့အတွက် BC ရရှိမယ် storage ကို virtualize လုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော် vSAN ရှိမယ် network ကို virtualize လုပ်ဖို့အတွက် NSA ရှိမယ်အဲ့ဒီကောင်တော့ကျွန်တော်က AWS ရဲ့ infrastructure ကြီးပေါ်မှာ man နေရပါတော့အဲ့တော့ဖြစ်တဲ့နေရာလုံးဝဗီယမ်ဝဲ service ဗီယမ်ဝဲစကားပြောအောင်အဲ့တော့ hybrid cloud reality ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ခုနကအရှိမှတော့ကျွန်တော်ပြောပြီးပါပြီ private cloud မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်မိုင်ကိုပဲကျွန်တော် manage လုပ်ရတယ်ကိုယ်မိုင်ကိုပဲ operate လုပ်ရတယ်ကျွန်တော်အရာအားလုံးကျွန်တော် hardware တွေရော storage တွေရောကျွန်တော်တို့ maintenance တွေရောအကုန်လုံးကကိုယ်မိုင်ကိုယ်တိုင်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ manage လုပ်ရတယ် operate လုပ်ရတယ် maintain လုပ်ရတယ်ဒါပေမဲ့ private cloud တွေလာလို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ private cloud service ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က service တစ်ခုအနေနဲ့ data center infrastructure as a service ကျွန်တော်တို့က architecture service AWS အနေနဲ့ VM infrastructure တွေသူက service ပေးလိုက်တယ်အဲ့လိုတော့ကျွန်တော်တို့က VMware ကိုကျွန်တော်တို့သုံးတယ် VMware မှာ VM တွေဆောက်တယ် VMware ပေါ်မှာ VM တွေတက်တယ် VMware ပေါ်မှာ container တွေဆောက်တယ် VMware Kubernetes တွေဆောက်တယ်ဒါနဲ့ VMware infrastructure ကြီးရဲ့ host တွေရဲ့ကျန်းမာရေးအခြေအနေတွေ hardware တွေ host တွေပြတ်သွားတာတွေ storage တွေပြတ်သွားတာဒါတွေပေါ်တော့ AWS က service အနေနဲ့ deliver as a service အရာအားလုံးကပြောတယ် AWS hardware တွေကြောင့်ပြောသိရမလို့သိပူကြမလို့ဒီလိုသဘောတည်းကုန်လို့ရတယ်အဲ့ဒီတော့ကြောင့်ကျွန်တော်ဘာဖြစ်လာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ cluster remediation မှာကျွန်တော် automation ဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့ cluster remediation မှာတို့ automate ဖြစ်လာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ပုံမှန်ကျွန်တော်တို့ normal VMware normal လို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် hardware failure ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် hardware failure ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဆိုကြပါတော့ကျွန်တော်တို့ server 6လုံးရှိ physical server 6လုံးရှိတယ်အလုံးဝထားပြီးတော့power supply တောင်းရတယ်ဒါမှမဟုတ် RAM ပြတ်သွားတယ်ဒါမှမဟုတ် CPU ပြတ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလုံးကြီးကျွန်တော်ဖြုတ်ရတယ်ပြရတယ်ဒီ maintenance တစ်ခုလုပ်ပါနော်အဲ့တော့ AWS မှာကျွန်တော်တို့က host လုံးပြတ်သွားတယ် iHost ကို AWS က automatically cluster ရထုတ်ရောနောက်ထပ် automatically ထည့်အောင်လို့ဆိုတော့ဒါဒီ deliver as a service ပေါ့နော်ဒီ maintenance ကိုကျွန်တော်တို့ AWS ကပဲကင်ထားတယ် AWS ကပဲ manage လုပ်တဲ့ကြောင်းတော့ကျွန်တော်တို့က cluster မှာရှိ host တွေတက်သွားတာဖြစ် host တွေတက်သွားရင်နောက်ဆုံးရောက်မယ်ဟိုဒီတူမှာ office တွေသွားထားပြီးတာအဲ့ဒါကြီးကတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီဘာနဲ့ပါလဲဆိုလို့ cloud foundation နဲ့ပဲသွားတာပေါ့ဒီAWS ခုလုံးရဲ့ cluster ထဲမှာ host တစ်လုံးပြတ်သွားတယ်ဒီအောင်မဲ့ host တစ်လုံးပြတ်သွားပြီးတော့ကောက်ထုတ်လိုက်တယ်အတူတူဖြစ်လိုက်တယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးလည်းကျွန်တော်တို့ cloud foundation နဲ့ပဲသွားတာနော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ beyond cloud ဆို AWS မှာကျွန်တော်ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် struct cluster အနေနဲ့လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီ struct cluster ပုံစံကဘာနဲ့ပေါ်ရတူလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာ data center ဆောက်လိုက်တယ်မန္တလေးမှာ data center ဆောက်တယ်အဲ့ဒီရန်ကုန်နဲ့မန္တလေးကျွန်တော် struct cluster လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုမှာ telecom center ရွေးဘယ်လောက် latency ရမယ်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘယ်လို hardware တွေဘယ်လို site တွေထားမယ်ကျွန်တော်တို့က local မှာဆိုကျွန်တော် on-prem မှာဆိုကျွန်တော်ကောင်းရန်စားတယ်ဒါပေမဲ့Beyond cloud ဆို AWS မှာကျွန်တော် structure စာလုပ်ဖို့ AWS ရဲ့ AWS ဆိုပြလိုက်ကျွန်တော်တို့က AWS မှာ ability zone A မှာကျွန်တော်တို့ Beyond cloud ဆို AWS infrastructure ယူရမယ် AWS ရဲ့ now ability zone B မှာကျွန်တော်တို့ AWS ထားရမယ်အခုမှကျွန်တော်တို့ structure စာဖွဲ့လိုက်တာနဲ့ပြန်တဲ့ DNA က ability zone A ဒီခုမှကိုကျွန်တော်တို့က cross copy motion cross tenant motion ပေါ်ရလာပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကကျွန်တော်တို့တက်ပြောအဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ ACH ကနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့တွင်နေရလာလိမ့်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ extension အဲ့တော့ဒီမှာလို့ရှိရင်အချက်3ချက်ရှိရပေါ့အဲ့ဒီချက်3ချက်ကပထမဆုံးတစ်ချက်က isolate တော့ cloud adoption cloud ကို adopt လုပ်ဖို့ကျွန်တော် local on-prem မှာထိုင်နေတဲ့ can နေတဲ့ app တွေအကုန်လုံးကိုမြင်မြင်ဆန်ဆန်ကျွန်တော်ပြင်ဖို့ရောက် sorry AWS ပေါ်ရောက်ဖို့အတွက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော် limitation တွေရှိနေတယ်လက်ရှိရှိနေမှာအဲ့တော့အဲ့လက်ရှိရှိနေတာရှိတဲ့မင်းဟုတ်ဒီ OS က VMware ပေါ်မှာပဲလုပ်တာဒီ OS ဒီ ISO က VMware မှာပဲ install လုပ်လို့ရတယ်ဒီ app က VMware hardware နဲ့မှာ run လုပ်ရတယ်ဆိုတော့စင်ကြီးတွေရုံထဲမှာလာမှာမဟုတ်တော့ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ VMware cloud ဆို AWS အဲ့တော့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီ architecture 2ပါအတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်ကကျွန်တော် on-prem မှာ run နေတဲ့သဘောတရား standard requirement နဲ့ run မှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့က cloud adoption မှာကျွန်တော်နောက်ပိုင်းမှာtraditional app တွေအစဉ်အမြဲပေးလို့မရတော့ကျွန်တော်တို့ cloud ပေါ်ကိုလွယ်ကူကူရောက်လာလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုက hybrid cloud extension ပေါ့ hybrid cloud extension တော့ရှိရတော့ကျွန်တော် side side ability zone ခွဲတာပြီးကျွန်တော် DCPI ဖြစ်ပြီးကျွန်တော်လွယ်ကူလုပ်လို့ရလာတယ်လို့ local နဲ့ကျွန်တော်တို့ကောက်လာ cloud to cloud
ဒါရောကျွန်တော်တို့ multi site တွေတော့ရလာတယ်အခုက one optimize ဖြစ်လာတယ်ကျွန်တော်တို့ on premise ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော် one limitation ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ one ဘွားကြီးကကျွန်တော်တို့ ISP ပေါ် moving နေတယ် ISP ကောင်းတော့ one down အဲ့တော့ဒီ one public cloud ဖြစ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ one ကိစ္စကိုကျွန်တော်ခေါင်းနဲ့သိပြီးတော့ထည့်ကြမလို့ on prem မှာ one ပြဿနာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့က hybrid cloud ဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းမို့လို့ကျွန်တော်တို့က one ပြဿနာသိပြီးတော့နည်းသွားပြီနောက်တစ်ခုက secure ဖြစ်လာမယ် load balance ဖြစ်လာမယ် load balance ကကျွန်တော်တို့က on prem မှာလုံးဝမနိုင်တော့ပါဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က right click move to cloud ဆိုပြီးတော့ AWS ကိုတန်းပြီးတော့တင်လိုက်ရတယ်ဒီလိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ traffic engineering လုပ်ရတယ် traffic engineering ဆိုတာဥပမာဆိုရပါလို့လူကမှရှိတဲ့တော်တော်များဆိုလို့ရှိရင်လူရဲ့ data center က200 gig ပဲဆိုကြပါစို့200 gig ပဲကျွန်တော် bandwidth ရှိရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်200 gig နဲ့ကျော်ရင် traffic ကအဆင်မပြေတော့အဲ့မျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က cloud ပေါ်ကိုကျွန်တော်တို့ခဏမှုထားမယ် AWS ကိုခဏပေါ်နေဒါလို့ရှိရင် AWS ပေါ်မှာသူ့ရဲ့ bandwidth အရင်လိုအဲ့တဲ့အချိန်မှာ PSU ကိုလည်းတွားနေလို့ရတယ်ဘာမှမသိမလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ local ကိုခေါ်လိုက်လို့ရတယ်ဒီမျိုးကျွန်တော် traffic engineering လုပ်လို့ရတယ်ပြီးအဲ့ network extension အထုံးလေးလည်းကောင်းပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါ transform with migration migration မှာဆိုလို့ရှိရင်ကကျွန်တော်တို့ထူးခြားဆုံးတော့ zero downtime live migration ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ပုံမှန်က local data center ရှိတဲ့ application တခုပေါ့ application ဆိုတာ virtual machine တစ်လုံးလို့ပြောတဲ့ဆိုင်ပုံမှန်တော့အဲ့တော့ virtual machine တစ်လုံးကိုကျွန်တော်တို့က cloud ပေါ်ရွှေ့နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေးရတယ်ကျွန်တော်တို့ export ထုတ်ပါအဲ့ export ထုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ဥပမာဆိုတော့ local to local ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ VMware data center မှာရှိနေတဲ့ virtual machine တစ်လုံးကိုကျွန်တော်တို့က Hyper-V တော့မဟုတ် Citrix ပေါ်ကျွန်တော်ရွှေ့နေတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် export ထုတ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်လိုအပ်တဲ့ convert လုပ်မယ် convert ပြီးအောင် line ပြီးတော့ input ထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော် power ပြန်လုပ်အောင်အဲ့တော့အဲ့ဒါဖြစ်နေတာကျွန်တော်တို့ကဒီ cloud ဆိုလို့ရှိရင်အဝေးကြီးပို့တော့ဆိုတော့ cloud ပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ image ပြန်တောင်းရတယ် image တွေပြန်ဆောက်ရတယ် hard disk တွေ attach ပြန်ပေးရတယ် disk တွေ disk form တွေချိန်ပေးရတယ်ဒီပုံစံမျိုးလုပ်ရတယ်အများကြီးပဲဒါပေမဲ့ architecture ရဲ့အကျိုးဆက်ကဘာသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က hybrid link ရပါတယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ right click move ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကအပေါ်တက်သွားမယ်အပေါ်က right click move ဆိုရင်အောက်ပြန်ရောက်လာမယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဘာ benefit ရတာလဲဆိုတော့ zero downtime နဲ့ live migration နောက်တစ်ခုက last scale one migration တွေပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့1ဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာ VM 1ဖြစ်လာရင်ကျွန်တော်အပေါ်သွားမယ် okay VM က6ပြန်ဖြစ်တယ်တိတ်ပြီးတော့မလိုအပ်တော့ဆိုကျွန်တော်အောက်ပြန်ဆင်းမယ်ဒီလိုမျိုးတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ပိုင်း cloud strategy ကိုဒီသူတို့ဒီ VM1 နဲ့ AWS နဲ့ join လုပ်ပြီးတော့ဒါသူတို့တွေတွားထားတော့ပြီပေါ့အဲ့တော့ site recovery နေလဲကျွန်တော် DR site ထားခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ VM1 site recovery service ကအရင်ကတော့ local မှာဒီရန်ကုန် data center Manly data center သုံးတဲ့ဟာတွေပေါ့အခုကျွန်တော်ရန်ကုန်နဲ့မလုပ်လို့ရပြီလဲဆိုရင်ရန်ကုန်နဲ့ကျွန်တော်စင်ကာရှိတဲ့ AWS ပုံမှာရှိတဲ့ VMware data center ကျွန်တော်တို့PR site တွေလာပြီကျွန်တော်တို့ဂျပန်မှာထားခြင်းကကျွန်တော် Australia မှာထားခြင်းကဘယ်လိုမျိုး site recovery လုပ်ရအောင်ပေါ့အဲ့တော့ demo လေးတော့ပြန်မလို့ပဲကျွန်တော်အချိန်ကတော့ဟိုပါပေါ့နော်အဲ့တော့ demo ကကျွန်တော်ခက်ခဲတော့မရှိပါဘူးကျွန်တော်ဒီ slide လေးမှာ demo link လေးပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ demo link ကကျွန်တော်တို့ဟိုခုနကတော့လောက်တာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ demo link ကိုကျွန်တော်ဆန်းလဲပြောလိုက်တော့မယ်တော့ဘာလို့လဲကျွန်တော်ကိုယ်ပိုင်ကိုဆန်းလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ခက်ခဲလည်းမဟုတ်ဘူးအဲကျွန်တော်အသစ်ပြန် share လိုက်မယ်ကျွန်တော်အချိန်လေးနည်းနည်းလေး link နေမှာပြောလို့ပါအဲ့တော့ demo link ကဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ဘယ်အောင်သွားလို့ရလဲဆိုတော့ demo link ကကျွန်တော်တို့ interactive simulation ပေါ့အဲ့တော့ဒီ VMware Cloud ဆို AWS ကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လို deploy လုပ်လဲဆိုတော့ link လေးပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုသွားဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ AWS account တွေ VMware ဟိုဟာတွေမလိုပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ hands on lab online မှာကျွန်တော်တို့ဗာပေးထားလဲဆိုရင်ဒီအောက်က link လေးကိုနှိပ်လိုက်ရုံမှာဗာပေးထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ interactive simulation ပေးထားပါတယ် interactive simulation ဆိုတာဟိုကိုလုပ်ချင်တာလုပ်လို့ရတာပေါ့နော်သူကတော့ဘယ်လိုမျိုး deploy လုပ်လိုက်တယ် budget တွေရှိတယ်ဟိုခုနှလုံးလေးကိုပေါ်အောင် budget မှာကျွန်တော်ပြပေးတာပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ VMware Cloud ဆို AWS ကိုသုံးဖို့အတွက်ကျွန်တော်အရင်ဆုံးမလုပ်ရလဲဆို AWS account ရှိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ interactive simulation တွေဘေးမှာ menu တွေပါတယ်ဒီအပြင်ကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့ follow လုပ်လို့ရတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် username password IAM AWS ရဲ့ IAM username password နဲ့ကျွန်တော်ရိုက်ထည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီ AWS computer ကိုရောက်လာပါတော့နော်အဲ့တော့ VMware Cloud ဆို AWS mode ဆိုရင်ကျွန်တော် VMware စီကနေ subscription သွားပြီးတော့ subscribe လုပ်အောင်အဲ့ subscription သွား subscribe လုပ်ဖို့တော့ကျွန်တော် VMware ဒီ cloud တော့ VMware တော့ကုန်ပေါ့နော် VMware က site ကနေသွား VMware site ကနေပါမယ်ဆိုရင်VMware Cloud AWS သုံးနေပါတယ် host ဘယ်နှလုံးသုံးပါမယ်ဆိုပြီးတော့ပြောလိုက်အောင်ပဲအဲ့တော့ပြောလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့အေးဟုတ်ပြီမင်း host ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ
billing လာမယ်ပေါ့နော်ခုနက visa master credit card တွေပါ information တွေတောင်းပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်ပြီမင်းရဲ့ AWS ကိုပမာထားချင်တာလဲအရင်ဆုံးကျွန်တော်အနည်းဆုံးတော့ပါရွေးရလဲဆိုရင် BBC ရွေးပေးရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် BBC ကိုကြိုးထားဖို့လိုတယ် BBC ကိုစောက်တဲ့အခါလဲကိုဖြုံးမင်းခုနကလက်မှာပါပြီးလိုက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီကတော့ interactive simulation တွေပေါ့အဲ့တော့နောက်ဆုံးချက်အနေနဲ့ကျွန်တော် BBC ကိုစောက်လိုက်ရုံပဲ BBC စောက်ပြီးလိုက်သွားတယ်ကျွန်တော်က ပြန်ဆက်သွားပြီးတော့ပြန်ဝဲ cloud AWS ကိုသုံးနေပါတယ်ဆိုပြီးတော့ subscribe လုပ်လိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကကိုစောက်ထားတဲ့ BBC ထဲမှာကျွန်တော်တို့ပြန်ဝဲ infrastructure ကြီးက automatically AWS cloud formation သုံးပြီးသွားပြီးစောက်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလက်ကတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းတွတ်တွတ်လေးသွားလိုက်မယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် BBC စောက်ပါမယ်လို့သူပြောလိုက်ကိုမြင်တယ်အဲ့တော့ဟုတ်ကဲ့ကိုမြင်တယ်ဟုတ်နည်းနည်းနေလေဟိုကိုပြောချင်တဲ့ point တစ်ခုလောက်ပဲနည်းနည်းပဲဒါဆိုကိုမြင်တယ်စကားပြောတာမြန်လို့ရှိရင်အတန်းထက်သွားတယ်နည်းနှီးလို့ရှိရင်အဆင်ပြေတယ်ဟုတ်ဟုတ်လားโอเคအဲ့တော့ကျွန်တော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော် recording မှာမနှေးဘူးဆိုရင်တော့အဆင်ပြေတယ်เนาะကျွန်တော်ပြီးနောက်ပိုင်းပြန် share လို့ရှိရင်အဆင်ပြေမှာထင်တယ်ဟုတ်โอเคအဲ့တော့ကျွန်တော် BBC တစ်ခုစောက်မယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ interactive simulation ဖြစ်တယ် BBC တစ်ခုစောက်လိုက်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ /16 နဲ့ပေးလိုက်တယ်19နဲ့20 0ပေါ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်မှာ BBC တစ်ခုရလာပြီโอเคအဲ့တော့ BBC တစ်ခုရလာပြီဆိုတဲ့ဟာမှာကျွန်တော်ဆက်နေထားမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆက်နေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ကဟို application တီးရ database တီးရ web တီးရ down management တီးရအမျိုးမျိုးရှိနေတဲ့ကြောင့်မို့ဒီတဲမှာကျွန်တော်တို့ဆက်နေကိုသုံးထားတာလေအဲ့ဒီမှာဒီတင်နောက်ပေါ့နော်1920တင်နောက်နဲ့ထားတာအဲ့တော့ BBC လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ခုနဆောက်လိုက်တဲ့ BBC အဲ့တော့ availability ဆုံးဆိုပြီးကျွန်တော်ဒီမှာUS Word ကိုပြီးထားတယ်ပေါ့ US Word မှာထားထားတယ်အဲ့တော့ MVPO အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်/24 1 hour ပေါ့1920 1 hour နဲ့ကျွန်တော်ထားထားတယ်create လုပ်လိုက်တယ်သူဒီလောက်ကျွန်တော်နောက်ထပ် submit ထပ်ထားမယ်အဲဆိုလို့ရှိရင်1920ဒါနာမည်ပေါ့နော်1920နှစ်နောက်ဝတ်ပြီးထားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်စောက်ခဲ့တဲ့ BBC မှာထားထားမယ်easy zone ကကျွန်တော်ဒီဘက်ကျွန်တော် watch US မှာထားထားမယ်အဲ့တော့အဲဒီကိုဆိုရင်ကျွန်တော်နှစ်နောက်ဝတ်1920နှစ်နောက်ဝတ်ထားမယ်ထိုနည်း၎င်းပဲကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့စောက်မယ်ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်1920 3နောက်ဝတ်ထားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်စောက်ခဲ့တဲ့ BBC မှာပဲဒီတော့ watch US ကိုထားရမယ်ပြီးရင်1920 3နောက်ဝတ်ကိုကျွန်တော်ပေးလိုက်မယ်ဒါလို့ရင်ကျွန်တော်ဆက်နဲ့3စောက်လိုက်ကျွန်တော် BBC ခုစောက်တယ်ဆက်နဲ့3စောက်တယ်အဲဒီဆက်တဲ့ BBC တော့ကျွန်တော်3ရှိနေပြီပြီးတော့ internet ထောင်ကျွန်တော် internet gateway စောက်မယ်ဒါ create internet gateway ကိုကျွန်တော်နာမည်ပေးလိုက်မယ်ပြီးရင်စောက်လိုက်မယ် okay ကျွန်တော် internet ရလာပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ detach ဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ action ထဲမှာကျွန်တော်တို့ attach လုပ်လိုက်မယ်ဘယ် BBC ကို internet ကိုဝေးလိုက် internet ထောက်ပြချင်တာလဲကျွန်တော်စောက်ခဲ့တဲ့ BBC ကို internet ထောက် attach လုပ်လိုက်မယ် okay app 1ဟုတ်ပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကျွန်တော် BBC စောက်ပြီးသွားလို့ရှိရင် VMware Cloud ဆို AWS service ကိုကျွန်တော် VMware ပေါ်ရရနေပြီးတော့ subscription ဝယ်ရတော့ subscription ဝယ်လို့ရှိရင်သူကမင်းရဲ့ BBC ရမှာမင်းရဲ့ AWS ကဘယ် BBC မှာထားချင်တာလဲဘယ် AD တုံးမှာထားချင်တာလဲဆိုတော့လာမေးတော့ကျွန်တော်ကြိုးဆောင်နေတာအဲ့တော့ကြိုးဆောင်နေတဲ့ကောင်ကျွန်တော်ခေါက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ M1 configuration လုပ်ရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော် AWS service ကို M1 configuration လုပ်ရမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ်အဲ့တော့ဘယ် AD ဇုံကကျွန်တော် watch US မှာရှိတဲ့ AD ဇုံကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့သွားပါမယ်လို့ပြောလိုက်မယ် okay အဲ့ဘယ် BBC လို့နေတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒီ particular ဒီ private လောက်ပေါ့နော်ဒီ BBC ရဲ့ information တွေကျွန်တော်တို့ M1 ထားချင်တယ်လို့ပြောလိုက်မယ်အဲ့တော့ route တွေပဲ ID ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ3 subnet စာရွေးခဲ့တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် subnet 3ခုလုံးလာအကျုံးဝင်တယ်အဲ့တော့ route တွေမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဘယ်ရလာကျွန်တော်တို့ဒီမှာ route တွေနဲ့ subnet တွေကို associate လုပ်လိုက်အဲ့တော့ subnet 3ခုလုံးကိုကျွန်တော်တို့ route တွေမှာ associate လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ route အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်ရလာကျွန်တော်တို့သွားလို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့0000ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ internet gateway ကနေတစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့လာပါဆိုပြီးတော့ route တွေပဲလေးရေးပေးလိုက်မယ်အဲ့တော့ပြန်နေပြီးတော့ M1 သုံးပြီးတော့ BBC မှာရှိတဲ့ subnet သုံးကိုကျွန်တော်လာပြီးတော့ခေါ်လို့ရပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် BBC ကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ BBC တစ်ခု available ဖြစ်နေပြီ subnet သုံးခုရှိတယ် internet gateway တစ်ခုရှိတယ် route တွေပဲရှိတယ် M1 ရှိတယ်ကျွန်တော် VMware service ကနေ AWS service ကိုလှမ်းပြီးတော့လာလို့ရအောင် okay အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ cloud.vmware.com မှာဝင်လိုက်လို့ကျွန်တော်တို့ VMware Cloud Service ပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော် VMware account ဖွင့်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကိုမှာရှိတဲ့ VMware account နဲ့ကျွန်တော်တို့ login ဝင်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် VMware account ပေါ့နော် login ဝင်လိုက်မယ်
VMware Cloud အကောင့်နဲ့ login ဝင်ပြီးတော့လို့ရှိရင်တော့ဒီမှာဝယ်လို့ရတဲ့ service တွေရှိတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်က VMware Cloud ဆို AWS ကိုသုံးပါမယ်လို့ကျွန်တော်ရှင်းထားလိုက်မယ်VMware Cloud ဆို AWS ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် okay သုံးလို့ရပြီဒီကျွန်တော်တို့က as a service တွေဖြစ်လို့ကြောင့်မလို့ VMware Cloud AWS သုံးရင် okay subscribe လုပ်လိုက်တန်းသုံးတော့ဒါပဲအဲ့တော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် VMware Cloud AWS ကကျွန်တော်ပေါင်းနေလဲ easy to run အရင်ကလုပ်လိုက်တော့ okay အဲ့တော့ your family vSphere based cloud vSphere base ပေါ့နော်အဲ့တော့ cloud ကြီးတစ်ခုရလာမယ် AWS ပေါ်မှာ cloud ကြီးတစ်ခုရလာမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ architecture နဲ့ကျွန်တော် manage လုပ်အောင်ပုံစံ manage တစ်ခုလုံးကကျွန်တော် VMware ကြီးပဲဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော် analyze layer တစ်ခုလုံးကတော့ AWS ကြီးထပ်တောင်းနေပါနော်အဲ့တော့ okay software data center ကို select လုပ်ပါမယ်လို့ပြောလိုက်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် AWS ပုံနေတယ် okay အားလုံးနားလဲUS watch မှာကျွန်တော်ရဲ့ BBC ရရှိတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် US watch လို့ပြောလိုက်တယ်မဟုတ်ကျွန်တော် BBC ကိုမြင်ရမှာမဟုတ်အဲ့တော့ single host ချားကျင်လားတစ်လုံးလားသုံးလုံးလားအများကြီးလား okay ကျွန်တော် multi host လို့ပြောလိုက် okay နာမည်ပေးပါတဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာနာမည်တစ်ခုပေးလိုက်တယ် host တစ်လုံးထားနာလိုက်ကျွန်တော် host သုံးလုံးအဲ့တော့ host တစ်လုံးကို तू ကဘယ်လိုရောင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် CV နှလုံးပေးတယ်36ကိုရှိတဲ့ CV နှလုံးပေးတယ်512 RAM ပေးတယ်ကျွန်တော် 10GB ကျွန်တော်ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးကျွန်တော်စာဝတ်တော့ဝင်ဒီ cloud ဆို AWS ကကျွန်တော်တို့ host လိုက်ပြီးတော့ host တော့ဒါပေမဲ့ infrastructure host လုံး host လုံးဒါတော့ကျွန်တော်ကရှင်းနေတိုးကျင်နေလို့မရဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ host တိုင်းပဲနှလုံးယူမှာလည်းပဲရှိတယ်ဒါကတော့ VMware နဲ့ AWS နဲ့ join လုပ်ပြီးတော့လာတဲ့ solution ပေါ့နော်အဲဒီမှာ host လုံးလိုက်တယ်ဒီသုံးလုံးဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့ဒီမှာရှိတဲ့ BBC တွေကို VMware infrastructure တွားပြီးတော့ deploy လုပ်တော့မယ်ဘာလို့သုံးပြီးတော့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ AWS cloud function template ကိုသုံးပြီးတော့ deploy လုပ်မယ်ဒါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ login အောင်တယ်ကျွန်တော် login ဝင်လာတယ်အဲ့တော့အားလဲဆိုလို့ရှိရင် setting က VMware SDD ကျွန်တော်ပေးထားတဲ့နာမည် acknowledge ပါလို့ကျွန်တော်ပြောလိုက်မယ် acknowledge ကပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ပြင်ကျွန်တော်တို့ဒီ VMware cloud ဆို AWS ကိုသုံးဖို့အတွက်ဒီအထဲကိုဝင်ဖို့အတွက် IAM တွေပေါ့နော် role တွေပေါ့ဒီကောင်ဘယ်သူက administrator လဲဘယ်သူက user လဲဘယ်သူက owner လဲ role တွေကို AWS ရဲ့ IAM ဆုံးဖြတ်ပါမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်က acknowledge လုပ်လို့မဟုတ်ရင် VMware credential နဲ့ဝင်ရမှာလား AWS credential နဲ့ဝင်ရမှာလားကျွန်တော်တို့လို့ဖြစ်နေတယ်မှာအဲ့တော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ step ID ရလာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာပိတ်လိုက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် next သွားလိုက်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့မင်း AWS account ကိုကြည့်ပါ okay ကျွန်တော် AWS account ကြည့်လိုက် AWS account ကိုရွေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ Amazon Web Service ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကို VMware infrastructure တစ်ခုလာပြီးတော့ပေးတော့မယ်ပုံမှန် EC2 ကို container ကိုပေးနေလို့ပဲကျွန်တော်တို့ VMware infrastructure တစ်ခုလုံးလာပြီးတော့ပေးတော့မယ် okay next အဲ့ဒါမင်းရဲ့ BBC ရမှာလေကျွန်တော်ရဲ့ BBC ကတော့ဒီကောင်မှာကျွန်တော်စောက်ခဲ့တဲ့ BBC 7net 3ခုရှိတယ်ဒီ VMware infrastructure ကို manage လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဘယ် 7net တွေသုံးပါလဲကျွန်တော်ဒီလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်ဒီ 7net 1ကိုကျွန်တော်ရေးလိုက်တယ် next okay အဲ့တော့ဒီ management center ကိုရေးပါအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော် management center ကိုကျွန်တော်ကတန်းထားလိုက်တယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ host တွေရဲ့ 10.2 ID နဲ့သူ့မှာ automatically ကြာလာပါတော့အဲ့တော့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ SSD combine လုပ်တော့မယ်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ agreement လုပ်မယ် pricing တွေကနိုင်နေချဆုံးမှာပဲဒီလာပြောတယ် okay ပြီးကျွန်တော်တို့ deploy တွေလုပ်နေလိုက်အောင်ပဲအချိန်နဲ့ငယ်ဆောက်လိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့မှာရလာပြီဘာရလာပြီလဲဆိုရင်ဒါပြီးသွားအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ IT Access Management ဒီပြန်တော့ AWS ကိုဘယ်လိုကဆက်ပြီးတော့ handle လုပ်မှာလဲဆိုတဲ့အရာရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ invitation လုပ်လို့ရပါတယ် AWS IAM တိုင်းပဲဘယ်သူတွေကတော့ owner ဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ organization owner ဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ administrator ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ delete payment administrator restriction နဲ့ထားရတဲ့ကောင်ဒီလိုပုံစံမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ကသွားလို့ရတယ်ပေါ့ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့အလုပ်လိုက်မှာပြီးရင် service မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာ class မှာကျွန်တော်တို့ service လုံး run နေပြီအဲ့ဒါဆိုရင် host လုံးကျွန်တော်ဝယ်လိုက်တဲ့ host လုံး total CPU total memory total storage host ထည့်ရင်ကျွန်တော်တို့ right click အပြင်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ server တစ်လုံးလုံးကိုကျွန်တော်သွားဝယ်လာပြီးတော့ data center ထဲမှာမောင်းပြီးထည့်ရမယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ data center မောင်းပြီးနေမှာပြီးတယ်ကျွန်တော်ပြန်ပွဲထဲမှာ cluster တွေထည့်ပါတယ်ပါကျွန်တော်တို့လောက်ကဒီမှာကျွန်တော်တို့ host လုံးထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် add new host add host 1နဲ့ကျွန်တော်တို့ host က router brief လုပ်လိုက်လေးလုံးတက်သွားအဲ့တော့ scalability ကကျွန်တော်တို့ဒီ public cloud ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲ AWS ရဲ့ power နဲ့ကျွန်တော်တို့က scalability hybrid really
ပြီးရင်ကျွန်တော် SLA ဒါတွေအကုန်လုံးဒီ benefit တွေကျွန်တော်တို့ကဒီဟာလေးကတော့ကျွန်တော် hands on လက်လေးပါပဲကျွန်တော်တက်တဲ့ချိန်ကျွန်တော် practice လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီကတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီ interaction လုပ်ချင်တာပေါ့နော်ဒီဒီ PMI ကဆို A+ interaction လုပ်ချင်တာပါအဲ့တော့တခြားပြင်တာလေးကြည့်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်မေးလို့ရပါတယ်အခုမေးရတဲ့ကျွန်တော်ဒီနောက်ဆုံး session ကိုကျွန်တော်တန်းလာပြီးတော့အဲ့တော့မှပေါင်းမေးချင်လည်းရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့အားရတော့ဟုတ်ကိုရဆိုကျွန်တော်တို့တခြား session တော့သွားလို့ရပြီ question answer လေးတွေကျွန်တော်တစ်ချက်ကြည့်လိုက်မယ်နော်တခြားတော့ပါတယ်များသိချင်တာရှိလဲပြီးရင်လိုလာရှိရင်လည်းပြောပါပေါ့နော်ဟုတ်ကျေးဇူးပါခွန်မြင့်ထေးအောင်လေးquestion answer လေးပေါ့နော် question answer လေးနဲ့ကျွန်တော်ဒီ closing session လေးကိုကျွန်တော်စလိုက်မယ်လေနော်ဟုတ်ကဲ့မေးချင်တဲ့လူတွေလည်းကျွန်တော်မေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပွဲလေးကိုလည်းဒီကိုဖြစ်အောင်လုပ်ပေးတဲ့ဒီ speaker ကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ပါ hello ဘာလူများမေးဖို့ရှိသေးတယ်မသိဘူးခင်ဗျ hello ဟုတ်ကကျွန်တော်တို့ဒီ question answer လေးတွားမယ်ပေါ့နော်ဒီ closing ဒီဟာပေါ့နော်ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဒီ closing session မှာတွားခင်ကျွန်တော်တို့ဒီချက်လာကျွန်တော် screen လေး share လိုက်မယ်နော်မနေ့ဖြန်ပွဲလေးတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးကျွန်တော် run through လေးလုပ်ပေးခြင်းခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ okay soဆိုတော့ဒီနေ့က day 1ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ topic တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အောင်မြင်စွာပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့ကျန်တဲ့မေးစရာရှိတဲ့ဟာတွေလည်းအခုလက်ရှိမေးလို့ရပါတယ်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ဒီ group ကနေပဲမေးကျွန်တော်တို့ဒီ personally ရပဲလာမေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့reach out လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့မနေ့ဖြန်ကြရင်ကျွန်တော်တို့နေ့တနိုင်နေ့တနိုင်စမယ်ပေါ့နော်စမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ကဒီ getting start on Amazon AWS ပေါ့နော်ဆိုတော့ co-styling to ပေါ့နော် co-styling to ပြောမယ်ပြီးတော့နောက်ပြန်တော့ serverless ပါအောင်မယ်ပြီးနောက်ကကျွန်တော် VPC ကို VPC topic လည်းရှိမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ cost optimization နဲ့ပတ်သက်တာလည်းမြန် session ရှိရပါတော့နောက်ပြန်ကတော့ဒီsecurity နှစ်ချိန်ပေါ့နော် security နှစ်ချိန်လည်းရှိမယ်ဒီ cloud security နဲ့ဒီ cloud data encryption ဆိုတဲ့ဟာနောက်ပြန် topic တွေကတော့မိုက်တယ်ဆိုတော့နောက်ပြန်လည်းဒီ join ပေးဦးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဟိုဟာလေး request လုပ်တာပါနောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်ဒီ survey form ပေါ့နော် survey form လင့်ကိုကျွန်တော်ပြီးရင် group ကနေကျွန်တော်တင်ပေးမယ်ပေါ့နော်တင်ပေးပြီးကျွန်တော်တို့ဒီ survey လေးဘယ်လောက်မှမရှိ3မိနစ်4မိနစ်လောက်ပါပဲအားလေးဖြည့်ပေးလိုက်ဖြည့်ပေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ group ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ share လိုက်ပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ဟိုဟာတွေကနောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ YouTube channel ပေါ့နော်ဒီ YouTube channel မှာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပြောတာတွေရောမနေ့ပြန်ပြောတာတွေရောကျွန်တော်တို့ recording လုပ်ထားပါတယ်လုပ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ channel မှာကျွန်တော် channel လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် upload တင်ပေးမယ်အားလုံးကိုအခုလွတ်သွားတဲ့လူတွေရောလွတ်သွားတဲ့လူတွေအလုပ်ပေါ်လာလို့ပဲဖြစ်တခုခုကြောင့်လွတ်သွားတဲ့လူတွေကျွန်တော်ဒီ YouTube channel ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ subscribe လုပ်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအောင်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ပြန်ပြီးကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော် okay so တော့ okay ကိုမြထေးအောင်လေးဟိုquestion လေးနည်းနည်းတစ်ချက်မေးထားရရှိရပါတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်ဟိုလေးquestion ကချက်ထဲမှာမေးတာ Vimotion ကနေပြီးတော့ host တစ်ခုပြောင်းတဲ့အခါမှာ VM research ကြီး business application နဲ့ auto ပြန်ရမှာလားခင်ဗျာဆိုပြီးပြောပေးထားတယ်အဲ့ question ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ Vimotion အမျိုးအစားပုံမူတည်တာပေါ့Vimotion မှာကကျွန်တော်တို့ကဒီ core migration တွေ hot migration တွေရှိတယ်လေပြီးတော့နောက်တစ်ခုက live migration ရှိတာပေါ့အဲ့တော့ဒီ migration type ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီ Vimotion ဆိုတဲ့အလုပ်ကကျွန်တော် migration ရွှေ့တဲ့အလုပ်ကိုလုပ်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့တော့ migration type ကကျွန်တော်3မျိုးရှိတယ်တစ်မျိုးကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော် core ရယ် hot ရယ် live ရယ် core ဆိုတာhot ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့ hot ပေါ့နော် HOT hot ပေါ့ကျွန်တော်အခုရန်ကုန်တိုင်းပဲဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ host တွေ down တဲ့အချိန်မှာဥပမာအဖြစ် host တွေ down သွားပြီကိုက user ကဘာမှမသိလိုက်ပဲ administrator ကဘာမှမသိလိုက်ပဲ host တွေ down သွားတဲ့အချိန်မှာ VM လေးကနောက်ထပ် host ကိုသွားပြီးတော့ဒီ hot migration ပေါ့နော် Vmotion နဲ့ကျွန်တော်နောက်ထပ် host မှာသွားပြီးတော့ restart ကြပြီး power ပြန် on လာ
အဲ့တော့ဒီ business application တွေကဒီ auto ပြန် run နေအဲ့တော့အဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ business application တွေရဲ့ဒီ order တွေစီးပေးရမှာပေါ့နော် application ကိုအရင် run ပြီးရင်တော့sorry database ကိုအရင် run ပြီးရင်တော့ application run ဆိုတဲ့ VM order တွေ rule တွေရေးပြီးတော့လုပ်ပေးရတာပေါ့အဲ့တော့အကုန်မေးတဲ့မေးခွန်းမှာ host တစ်ခုကိုပြောင်းတဲ့demotion နဲ့ host တစ်ခုကိုပြောင်းတဲ့အခါမှာဆိုတာကVM server ကြီးတစ်ခုလုံး down သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် auto ပြန် run တယ် restart ကြပြီး auto ပြန် run တယ်အကယ်၍ server ဒီတစ်ခုလုံး down သွားတာမဟုတ်ဘူးအခုမှန်ကိုအခုသဘောနဲ့ကိုရွှေ့ကျင်တယ်ဒီ host ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်တစ် host ကိုပြောင်းကျင်တယ်ဆိုတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်က live remotion နဲ့သွားတယ်ပေါ့နော် live ပေါ့အဲ့တော့ live remotion ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့က VM က reset လည်းမကြသလို down လည်းမထားအောင်ဘူးအဲ့တော့ကြောင့်မို့ကျွန်တော်က auto တွေပြန် run စားလည်းမလုပ်ဘူးပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ VMware Cloud ဆို AWS မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က on premise မှာရှိနေတဲ့ data center ထဲမှာရှိနေတဲ့ဒီ VM တွေကိုကျွန်တော်တို့က AWS ပေါ်ကျွန်တော်တန်းရွှေ့ကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က cross cloud vmotion ကိုသုံးပါအဲ့တော့ cross cloud vmotion ကကျွန်တော် live vmotion ပဲ live migration ပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ local မှာရှိနေတဲ့ host တွေက VM တွေကိုကျွန်တော်တို့ AWS ပေါ်လှမ်းတင်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့က zero downtime နဲ့ကျွန်တော်တို့ live ပဲဖြစ်သွားမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က VM လည်း restart မကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ business impact တွေလည်း auto ပြန် run စရာလည်းမလိုအပ်ဘူးကျွန်တော်တို့ downline လည်းမရှိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါcommunity အောင်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ဟိုဟာကျွန်တော်တို့အရှိရ question လေးပေါ့နော်နည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ဟိုဟာလေးဟိုဟာလုံးမယ်ပေါ့နော် okay ဆိုတော့ cloud practitioner exam တက်ဆိုရင်ねဘာတွေပြင်ဆင်တင်တယ်လဲပေါ့ကိုအောင်ဖြူကျော်နော်ဟုတ်ဟိုဟာ practitioner exam တက်ဆိုရင်တော့ဟိုဟာပေါ့နော်အဓိကသူမေးတာကတော့ဒီ exam မှာကတော့ဒီ foundational level ပေါ့နော်ဒီ AWS cloud ကိုစပြီးတော့ဒီလုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဘာတွေလုပ်မလဲဟာရှိမယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ recommendation ကတော့ဒီ6လလောက် hands on experience ရှင်တော့ကောင်းတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာစာဖတ်အားကောင်းတယ်ဆိုရင်တော့ဖြေလို့ရတယ်ဆိုတော့အဓိကဘာတွေပြင်ဆင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ AWS ကိုစပြီးတော့သုံးမယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ landing zone ပါမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့အဓိကအရေးကြီးတာ support type တွေပေါ့ support type တွေဘာတွေရှိမလဲဒီ support type တွေဘာတွေရှိမလဲပြီးတော့နောက်တစ်ခုက service တွေကိုနည်းနည်းလေးရင်းနှီးကျွမ်းဝင်အောင်လုပ်တင်တယ်ပေါ့နော်ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်ဥပမာ S3 ဆိုတာဘယ်နေရာသုံးလဲဥပမာ RDS ဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးတွေသုံးလဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာ EC2 ဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးသုံးလဲပြီးတော့သူ့ရဲ့မှာရှိတဲ့ဒီ head disk တို့ဘာလို့ညာတော့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေအကုန်လုံးကိုနည်းနည်းလေးဒီtheoretically ရနည်းနည်းလေးဖတ်ထား familiar ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်တော့အဆင်ပြေရပေါ့နော်ဒီ practitioner exam ကိုလွယ်ကူကူနဲ့ဖြေနိုင်တယ်ပေါ့နော် practitioner exam ကလည်းလွယ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီဟာလည်းဖြေတဲ့ exam တစ်ခုထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်ဒီစပြီးတော့ကိုက cloud ကိုစပြီး landing လုပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးဟာလေးကိုကြည့်တင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့စပြီးလေ့လာနေသူတွေအတွက်ကောစပြီးလေ့လာနေသူတွေအတွက်ဘယ်လိုလေ့လာသင်ပလဲတဲ့ group session မှာပြောပြပါဆိုတော့စပြီးလေ့လာတင်တဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်မြင်ကျွန်တော်စပြီးလေ့လာတုန်းကဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ကဒီ Linux ပိုင်းကလာတော့ Linux ပိုင်းလုပ်တယ်ကျွန်တော် Linux ပိုင်းလုပ်တယ်Linux ပိုင်းလုပ်တော့ကျွန်တော်စပြီး AWS ကိုစလုပ်တော့ကျွန်တော်အရင်ဆုံးဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ဒီ naming convention ပုံစံဟိုမှာ EC2 ဆိုတာဘာလဲRDS ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးလဲကိုလုပ်တဲ့ဟာပေါ့နော်ကိုလုပ်ချင်တဲ့ဟာကိုအရင်ဆုံးကျွန်တော်ဒီခုနပြောတဲ့ဟာ vocabulary တခုအဲ့လိုမျိုးပုံစံပေါ့ကျွန်တော်အရင်ဆုံးလိုက်လေ့လာရတာပေါ့လေ့လာပြီးတော့မှစပြီးတော့ဒီကောင်ကိုစပြီးတော့နည်းနည်းစမ်းကြည့်တယ်ကိုယ့်ကို AWS account လေးတခု free tier လေးနဲ့ဖွင့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုစမ်းပေါ့နော်စမ်းရတာပေါ့ဒီကတော့ဘယ်နေရာမှာဘာသုံးလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီလိုတဲ့ဟာမှာသုံးတတ်ဖို့အဓိကခုနပြော IAM တွေ EC2 တွေ RDS တွေပါဘယ်လိုမျိုးလုပ်လဲအဲ့ဒါတွေကိုစမ်းပြီးသုံးကြည့်မယ် IAM ဆိုတဲ့ policy စပြီးစောက်ကြည့်မယ် user ကိုဘယ်လိုမျိုးပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေပေါ့နော် Sunday အဲ့လိုမျိုးဟာတွေစပြီးတော့လေ့လာတင်တယ်ပေါ့အဓိကတော့ naming ပေါ့ naming ဆိုတော့ဒီ Amazon ကဒီ service အရင်များတော့ဗျာအဓိကကိုနဲ့အနည်းဆုံးကို service ကို service မှာ EC2 RDS S3 အဲ့လိုမျိုးဟာတွေအရင်ဆုံးစပြီးတော့ landing လုပ်တင်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါတွေကိုနည်း PPP စမ်းပြီးတော့ကျွန်တော်စပြီးလုပ်တင်တာပေါ့ okay so နောက်တစ်ခုကကြတော့ ECS EKS Fargate which one will you recommend by your experience okay so တော့ ECS ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဥမာရှေ့မှာလည်းဖြေသွားတယ်ကိုရဲလင်းအောင်ဖြေသွားရှိမယ်ဥမာ Fargate ဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးသုံးတင်လဲပေါ့နော်ဆိုတော့ ECS ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဥမာက
Docker ပဲကျွန်တော် run ကျင်တယ်မှာ Docker အနေနဲ့ အနေဆုံးပုံမှာ Docker ပုံစံ run မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် ECS ကိုစပြီးတော့စမ်းကြည့်တင်တယ်ပေါ့နော်Fargate ဆိုရင် Fargate ကခုနပြော launch type တမျိုးပဲဆိုတော့ကိုကဘာမှ manage မလုပ်ချင်ဘူး infrastructure ကိုဘာမှမလုပ်ချင်ဘူးဒီ EC2 တွေကိုလည်းကျွန်တော်ဘာမှ manage မလုပ်ချင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော် Fargate launch type နဲ့ run ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ container ကိုပဲဒီဘာမှမလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒီဘာမှ infrastructure လုပ်ချင်မလို့ပဲ serverless ပုံစံ run လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ကဲလို့ကိုက Kubernetes feature ဟိုလုပ်မယ်ပေါ့နော် Kubernetes feature တွေ Kubernetes workload တွေဆိုရင်တော့ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဒီ Amazon EKS ကိုလည်းဒီရွေးချယ်တင်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ဟိုတခြားလူအမြင်လေးလည်းပြောပါအောင်ကိုစောဝင်းအောင်တို့ကိုရဲလင်းအောင်တို့ကိုရဲမင်းတို့ဟုတ်ကဲ့ Hello ကျွန်တော်တော့ EC2 နဲ့သွားတာတော့ပို့ပြီးတော့ analyze host က visible ဖြစ်တော့ observable လေးတွေပုံမြင်တာပေါ့နော်ပုံမြင်တဲ့ခါကျတော့ error တွေဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ပို့ပြီးတော့အလေးကျင့်ဖြစ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့တကယ် production သွားတဲ့ခါကျတော့ Fargate နဲ့သွားကြတော့လေကိုယ်တိုင်ထိုင်းကြမလို့တဲ့ဟာတော့လေ security patch တွေပါကြတော့အများကြီးသက်သာတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်အကိုစမ်းတာဆိုရင်တော့ EC2 နဲ့သွားပေါ့တကယ် production တွေပါနေကြတော့ Fargate ကိုတက်နိုင်တော့ stick လုပ်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကို manage လုပ်ရမှာပေါ့ server manage လုပ်ရတယ်ဆိုတော့အလုပ်တစ်ခုပဲပေါ့ဟုတ်ဒီ Fargate ကတော့ကျွန်တော်ဆိုရင်ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲဒီ short work လုပ်တွေကြရင်ပို့စင်ခဲ့တယ်ဥပမာ batch processing လို့ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာဆိုရင်ပို့စင်ပြီးမယ်ဆင်တယ်နော်ဟုတ်တယ်ဒီ EKS ကကျတော့ဟိုဘယ်လိုမျိုးခါပို့ကောင်းမှကျွန်တော်ပြောကျွန်တော် application ကဒီဟို microservice ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ service တွေအရင်များရှုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ EKS ကပို့ပြီးတော့ဟိုတက်လို့မလို့ထင်တယ်လေကျွန်တော်ပြောဒီ service တွေက microservice လည်းမဟုတ်အရင်လည်းမဟုတ်လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ EKS ဆိုလို့ရှိရင် cluster ကိုထိန်းနေရတာတလို့ဖြစ်မှာထင်တယ်နော် Kubernetes engineer ထပ်လို့လာမယ်ထင်တယ် skill set တစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့ဟုတ်ခဏပဲခဏပေါ့ဟုတ်တယ်တကယ်ကြောင့် ECS ကို EKS ဆိုတော့တကယ် container orchestration ကို major လုပ်ပေးရပါတော့တကယ်သုံးမယ်ဆိုရင်တော့ ECS ဆို EKS ကိုနှစ်ခုလုံးသုံးတာကြတော့လေတကယ်ကြတော့လေမလို့ထင်တယ်ပေါ့တစ်ခုသုံးရင်တကယ်တော့အလုပ်ကတော့တော်တော်ဖြစ်တယ်တကယ်ပုံမှန် use case နေကျွန်တော်ဆို EKS သုံးတယ် EKS ပြဿနာတော့ manage လုပ်နေရတာပြဿနာပေါ့နော် cube ကို manage လုပ်ရတာတော်တော်လေးအလုပ်ရှုပ်တယ်ပေါ့တကယ်က ECS ကြတော့လေကျွန်တော်ဒီတုံဒီကျွန်တော် Docker family ဆိုတော့အဓိကDocker family ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ ECS ကိုသုံးသွားကြတိတ်မအဲ့ဒီ learning curve တိတ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့ EKS ကိုသုံးလို့ကျွန်တော် learning curve ကနည်းနည်းရှိတာအဲ့ဒါကြောင့်လေ Hello ဟုတ်တယ်ဟုတ်ကြာ ECS ကိုသုံးပြီးတော့လေတကယ် million of requests တွေ handle လုပ်နေ company လေးရှိပေါ့နော်ကျွန်တော်တချို့ဟို website တွေဖတ်ဘူးသူတို့ကျွန်တော်တို့ ECS လောက်နဲ့လုံလောက်တယ်ဆို ECS လောက်တော့ပေါ့နော် EKS ကိုလေ့လာရတယ်ကျွန်တော်နောက် technology တူတစ်ခုလုံး EKS မှာပါ component တွေအရင်များလုံးအားကြီးတော့လေ့လာမယ်ဆိုအချိန်တစ်ခုထပ်ပေးရတာပေါ့နော်တကယ်ကိုနဲ့ ECS နဲ့အောင်လည်းအဆင်ပြေဆို ECS လောက်နဲ့ပဲသွားပေါ့ကျွန်တော်ကတော့ဈေးသက်တာကိုပို့ပြီးတော့ comment ဖြစ်ပါတယ် Okay ဟုတ်ကဲ့ပြီးပါဒီစမှာလည်းမသိဘူးဆိုတော့နောက်ပြန်ကျွန်တော်တနိုင်စင်တော့ကိုပြောတနိုင်စမှာဟုတ်နောက်ပြန်တနိုင်စပါမယ်ဟုတ်နောက်ပြန်တနိုင်ဟုတ် advice for starter advice for starter စအောင်တော့လို့ဆိုရင်တနိုင်ပြောရင် critically တကယ်တော့တော့ကျွန်တော်ရှောက်သုံးကြည့်လိုက်ပါအဲ့တော့တစ်ခါတော့ဖေးကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တက်သွားလိုက်အစားပါဆိုတော့ဒီ free tier ရတဲ့ဟာလေးနဲ့ကျွန်တော် send ပြီးသုံးကြည့်ပေါ့အဲ့ဟာဖြည်းဖြည်းနဲ့ service တွေကိုနားလည်သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်ပြောရင်ဒီ proposal ကိုဒီ social architect associate ကိုလည်းလုပ်တာလည်းမဆိုးလို့ကျွန်တော်ထင်တာပဲအဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီတုံးတဲသူရဲ့ဒီ service တွေ overview ကျွန်တော်တော်နားလည်သွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့ဟုတ်ခုနပြောတဲ့ core word တွေဒီ naming ဟိုဟာတွေဟိုစပြီးတော့လေ့လာမယ်ဆိုရင်တော့ဒီကနေအဲ့ကနေစလို့ရတာပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းအဲ့ကနေပဲစခဲ့တာစရဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပဲဒီဟိုကဘာလေးလဲဟိုက live patch ကြီးရပေါ့နော်သူအများကြီးထွက်တယ် service တွေကအများကြီးပဲတခုထွက်လာပြီဆိုအခုကျွန်တော်တို့တချို့cover မဖြစ်တဲ့ဒီ service တွေတောင်ရှိရ global accelerator တို့ဘာလို့အဲ့ဒါကိုပြန် landing လုပ်နေရပါတော့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေလည်းအများကြီးရှိရပေါ့နော်စပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုခုနပြော naming conversion တွေကိုလုပ်ပါပြီးတော့နောက်တစ်ခု YouTube မှာဆိုရင် YouTube မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Cloud Guru ကနေပြီးတော့ဗာလဲ AWS weekly လားမသိဘူးAWS weekly ဟိုဟာရှိရအဲ့လိုမျိုးဟာလေးပေါ့ weekly လားဗာလဲမသိရှိရပေါ့နော် share ပေးပါမယ်အဲ့မှာအဲ့ဒါလေးကိုလည်းကြည့်ပါနော်ဒီ AWS ကဘာတွေထွက်လဲ AWS ကဘာတွေဟိုဘယ်လိုမျိုးတွေအစ်စ်တွေလာလဲအဲ့အစ်စ်တွေကဘာလုပ်တာလဲအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့ဒါနေပြီးတော့ landing လုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ starter အနေနဲ့ကတော့အဓိကကတော့ကိုဖမင်းဆိုလည်းလောရမလားကလေးတကယ်နဲ့စသုံးလိုက်ပြီး400လောက်ကြာပြီကိုဖမင်းတက်သွားတယ်ဟုတ်လားCloud Guru อ่ะဟုတ် AWS Take Week အစားတော့မသိရင်တော့ဗောနော်ကျွန်တော်ဒီ pricing model မသိခင်ကတော့ကိုသုံးတဲ့ဟာဟိုဘယ်လောက်ကြာလဲဗောနော်ဘယ်လောက်ကြာလဲမသိဘူး
ဘယ်လောက်ကြာလဲမသိဘူးပြီးတော့သုံးပြီးတော့မှတည်ရမလားဟိုပတ်စံကြာသွားဆိုဘာကြောင့်ကြာသွားလဲပေါ့အဲဒီမှာကျွန်တော်ပြော AWS this week ပေါ့နော်this week ဆိုရင်ဘာတွေထွက်လဲမှာ new Europe region million အဲ့မှာ YouTube channel ကနေကျွန်တော်အများအား subscribe လုပ်ပြီးကြည့်လို့ရပါတယ်AWS this week တို့ဒီမှာဘာထွက်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့landing လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာကိုစပြီးတော့ run လို့ရတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟိုပြီးတော့ suggest တစ်ခုကစသုံးလို့ရှိရင်သုံးမိရနဲ့စမ်းမိရနဲ့ပိတ်ဖို့ပေါ့နော်ပိတ်ဖို့ဖြတ်ဖို့အဲ့ဟာတော့ recommend လုပ်တယ် recommend ဆိုတာအထက်တော့အရေးကြီးတယ်နော်ဆိုရင်ကိုလကားနေဟိုစမ်းထားရပဲ free တရားတဲ့ဝင်နေဆိုပေမဲ့သူ့မှာ hidden cost လို့ဟာမျိုးကြီးရှိနိုင်တယ်ကိုကမသိလိုက်ဖ ೇನೆ ဟိုဖွင့်နေဆိုလို့ရှိရင်ပတ်စံကိုကတ်ထဲကနေတက်တာပြောက်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကတော့စစချင်းစမ်းတဲ့ခါမှာဟိုကkey site ဖို့ပေါ့နော်ဆိုမလိုအပ်ဖ ೇನೆ ကုန်နေမှာဆိုလို့ကိုမှ credit ရှိတယ်ဆိုရင်တော့အကြောင်းမဟုတ်ဘူး credit ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကအဲ့ထဲ credit ထဲကနေပဲဖြတ်လိမ့်မယ်အဲ့ဒါတော့ဟောဖြစ်ပါတယ်အခုက AWS ကပွဲတွေလုပ်ပေးပါတယ် online ပွဲတွေဒီ Awesome Day တို့ပါလို့ရှိပါတယ် Awesome Day တို့ innovate တို့ပါလို့ရှိရပါတော့ online မှာအဲ့လို starter စလုပ်ဖို့အတွက်အဲ့ရှိရပါတော့အဲ့မှာပတ်သက်ပြီးတော့ credit 25ကျပ်ယူလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းအဲ့ရပဲယူပြီးကျွန်တော်တို့ credit တွေစုတာပါပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းတက်တာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ okay အဲ့လိုမိခွန်းတွေကပြီးသွားပြီနော်မေးချင်တယ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်လက်အောင်လိုက်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဟိုနည်းနည်းလေးခုနပြောသလိုမျိုးကျွန်တော်ဒီဟိုအကောင်လုံးအချိန်ကကျွန်တော်ဒီအားလာတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီဟိုဗါလဲကျွန်တော်90ဒီစောင့်လိုက်မှာ950ဒီကျွန်တော်ဒီမေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ချိန်ထိကျွန်တော်မေးလို့ရမှာပေါ့ဟုတ်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဥစားဖြစ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်90လောက်ဆိုကျွန်တော်အမ်းလိုက်တော့မယ်လေနော်အကောင်လည်းဟုတ်ကဲ့တနေကုန်နေရဆိုတနေကုန်လည်းဖြစ်တယ်ကျေးဇူးလည်းတင်တယ်တကယ်အားလည်းနာတယ်ဒီလောက်တောင်လာမယ်မထင်ဘူးပေါ့နော်တကယ်ဟိုလာတဲ့အတွက်ကျေးဇူးလည်းတင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျွန်တော်တို့ keep in touch တကယ်လုပ်ပါပဲကျွန်တော်လည်း off from home ဆိုအိမ်မှာပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ online ကနေပြီးတော့ဆက်သွယ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့မသိတာတွေလည်းကျွန်တော်တို့ share လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကမသိဘူးဆိုတော့ဟိုပြန်ပြီးတော့ learning လုပ်ချင်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော် community ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကပဲဒီ sharing လုပ်တာတဲ့ဆိုင်ပေါ့နော်ဒီလာတဲ့လူတွေဘက်ကလည်းကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ဒီ sharing လုပ်ပေးလို့လည်းရတယ်ပေါ့နော်လုပ်ပေးလို့လည်းရတယ်ကျွန်တော်လည်းပြန်ပြီးတော့ learning ကျွန်တော်လည်း learning လုပ်နေတဲ့လူဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းပြန်ပြီး learning လုပ်ချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ okay ဆိုတော့9:50ဒီစောင့်ပါပေါ့နော်okay မိကုန်းနေတက်လာပြီ CK ပြေဖို့ဘယ်လိုလေးလာလဲခိုးဝဲမင်း CK ကိုပြေဖို့ဘယ်လိုစပြီးလေးလာလဲဆိုတော့ CK ဖြေခြင်းတော့များ hands on လုပ်ရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဟိုဖြေမယ်လုံတော့ကြာတော့ကျွန်တော်နေ့တိုင်းတစ်နေ့ကိုမိုးလင်းတဲ့ညနေထိအဲ့ဒါပဲစမ်းတယ်ဟုတ်နော်ဒီက hands on များလုပ်ရမယ် CK ကကြတော့ဒီကဟိုလိုဟို multiple choice multiple answer မဟုတ်ဘူးခင်ဗျCK ကကြတော့သူကဒီ CKAD ထက်ပို့ပြီးတော့ lab ပို့လုပ်ရတယ်အများကြီး hands on လုပ်ရတယ်ဒီ Kubernetes cluster ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုလည်းသိရမှာပေါ့နော်ပြီးသူ့ရဲ့ feature ဖြစ်တဲ့ deployment တွေဒီ storage တွေနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ replication တို့ကျန်တဲ့ဒီ service account တို့စတာတွေအကုန်လုံးဟို data hands on ဟိုလုံနိုင်မှာစာမွေးရောက်ရင်သူမေးတဲ့မေးခွန်းကိုကလွယ်ကူကူနဲ့ဟိုတက်ကချက်ချင်းပေါ့နော်ပြောရအောင်မှာ Linux ICS IC ဖြည့်တယ်လို့ပဲကိုကများ practice လုပ်ထားရင်စာမွေးမေးခွန်းတွေ့ရတယ်ကိုကဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့လက်က auto ထွက်တယ်အဲ့လိုတပုံမျိုးပဲကျွန်တော်အများတန်း hands on လုပ်တင်တယ်အများတန်းဖတ်တင်တယ်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့် notes လုပ်ပါဆိုတာဟိုကျွန်တော်လည်းဟိုအမြဲကျွန်တော် notes အမြဲလုပ်တယ်ကျွန်တော်ကိုလုပ်ခဲ့တဲ့ဟာကို notes လုပ်တယ်ပြီးတော့ to do list ပေါ့နော်to do list ပုံစံလေးလဲto do list ပုံစံလေးလဲလုပ်လို့ရတယ်ဟုတ်ကဲ့ sorry screen share ပါဟုတ်ဒီက hands on ပါပဲ CK ဖြည့်ခြင်းလဲဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ပါ Kubernetes အကြောင်းသိရမှာပေါ့နော် Kubernetes ရဲ့ဟာတွေသိရမှာဟုတ်ကဲ့နောက်မျိုးတစ်ခုကဗာလဲ DevOps engineer ဆိုတော့ဘယ်လိုမြင်ရလဲဆိုတခြားလူတွေတော့အမြင်နဲ့ရှိရကျွန်တော်အမြင်က DevOps ကကျွန်တော်ထင်တယ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် culture လို့ကျွန်တော်ပို့ထင်တယ်ဒီဟာဒီ technical skill set တွေပါဆိုတော့ကျွန်တော် DevOps ဆိုတာ terms တစ်ခုပဲကျွန်တော်အခုထင်တယ်မှာဒီနည်းနည်း fancy ဖြစ်တဲ့ terms ဆိုပဲကျွန်တော်ထင်တာပဲတကယ်ဆိုအဲ့လိုမျိုး DevOps ဖြစ်ဖို့ကျွန်တော် Kubernetes လေးလာမယ်ဟိုကျွန်တော်ဒီထားပါဆိုဟိုကျွန်တော် Terraform လေးလာမယ်ပေါ့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးတော့ဟိုမဟုတ်ဘူးထင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် DevOps engineer ဖြစ်တယ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ထားလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးအနည်းလမ်းတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးအဲ့ကစားရှိ environment တစ်ခုမှာကျွန်တော် join လိုက်တာပိုပြီးကောင်းလိမ့်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအဲ့
အဲ့အဲ့လိုမျိုးဥမာဖြစ်ကျွန်တော်အမေပြောချင်ဒီမှာဆိုတချို့ company ရှိတယ်အဲ့ဆိုရှင်တို့ဒီDevOps ကစားပုံကျွန်တော် microservice brand နဲ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တဲ့ဟာရှိရောတော့အဲ့ company ကအလုပ်ခေါ်တဲ့ခါကျမှသူတို့ရဲ့ skill set တွေဆိုကျွန်တော်အဲ့မှာဆိုရှင်ကျွန်တော်ထိုင်မယ်ဒီသူတို့ဆိုလို့ရှိရင် OpenShift သုံးတယ်ပြီးတော့ဒီ Kubernetes နဲ့လုပ်တယ်ပြီးတော့ရှင်ကျွန်တော်ဒီ Terraform သုံးတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုရှင်ကျွန်တော်အဲ့ skill set ကိုကျွန်တော်လည်းလေ့လာထားပေါ့အဲ့ဒါဆိုရှင်ကျွန်တော် join လုပ်ရမယ်အဓိကသုံးတဲ့ automation မှာတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ရှင်ကျွန်တော် Vagrant ရှိမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ Kubernetes ရှိမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် Terraform ရှိမယ်ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးဟာရှိမယ်ထင်တယ်ဟုတ်နော်တခြား Ansible ရှိမယ်ပေါ့ Ansible ရှိမယ်နော်အဲ့ဒါပေါ့ဟုတ်တခြားDevOps ကတော့ထင်တယ်ဟုတ် DevOps ကတော့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးရှိရပါ skill set အနေနဲ့ကတော့ခုနပြောလို့ကိုစောပြောသလိုပဲဟုတ်တယ် culture လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဓိကကတော့ agile methodology ကနောက်ပိုင်းခေတ်စားလာတဲ့အလျောက် DevOps ကလည်းပို့ပြီးတော့ boom ဖြစ်လာတာပေါ့အဲ့တော့အရင်တော့ waterfall သွားတယ်ပေါ့နော်နောက်ပိုင်း agile သွားတယ် agile သွားတော့ကျွန်တော်တို့က feature တစ်ခုကိုနှစ်ပတ် sprint အဲ့လိုမျိုး deliver လုပ်တာပေါ့ဒါ project management ဘက်ကပေါ့အကြိုင်အဲ့လိုမျိုး feature တစ်ခုကိုမြန်ဆန်ကျွန်တော်တို့က customer လက်ထဲကိုထည့်မယ်ပေါ့နော်အရင်ဆို waterfall ဆိုတစ်ဆင့်ချင်းသွားရတယ်အဲ့မဲ့အကြိုင်ဆိုတော့ကျွန်တော် feature တစ်ခုပြီးရတယ်ချက်ချင်း deliver လုပ်မယ်အဲ့လိုမျိုးချိန်နေကြရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုမြန်ဆန် deployment လုပ်ရတော့မယ် agility လိုလာပြီအဲ့အကြမှာအဲ့ချိန်မှာခုနပြောတဲ့အရှိမ donate လို့ပါပြောလို့ infrastructure as a code တို့အဲ့လိုမျိုးမြန်ဆန်နဲ့တွားလို့ရမယ်ဒီ DevOps practice တွေကနောက်ပိုင်းခက်စားလာတယ်ခုနက DevOps methodology ကခက်စားလာတယ်ဥပမာ Terraform တို့ cloud formation တို့နောက်တစ်ခု Ansible တို့မြန်ဆန်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကတခုခုကိုကျွန်တော်တို့က deploy လုပ်မယ်ပေါ့နော် deploy လုပ်မဲ့ဟာများလာအဲ့လိုမျိုးဟာမှာကျွန်တော် DevOps က skill set အနေနဲ့ကတော့ခုနကပြောလို့ဒီ automation တွေနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီserver deployment တွေခုန Docker ဒီ container ဘိုင်းတွေအဲ့လိုမျိုးဟာတွေကိုကတိထားရင်ပိုကောင်းတာပေါ့နော်ဆိုတော့ DevOps က developer ဘက်ကလာတဲ့ DevOps နဲ့ဒီ system ဘက်ကလာတဲ့ DevOps ဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးကျွန်တော်အမြင်အထက်ရှိရပေါ့ developer ဘက်ကလာတဲ့လူဆိုရင်တော့ကိုက developer ဒါပေမဲ့ကို DevOps ကိုစိတ်ဝင်စားရဆိုရင်ကိုကဘာ landing လုပ်ရမလဲဆိုတော့နံပါတ်1ဒီ Linux ပေါ့ Linux server ဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့deploy လုပ်မလဲဘယ်လိုမျိုး environment တစ်ခုလုပ်မလဲဥပမာ Docker ဆိုကျွန်တော် Docker file ဘယ်လိုရေးမလဲ Docker file ရေးပြီးတော့အဲ့ပုံမှာ application ဘယ်လို run မလဲအဲ့လိုမျိုးဟာကိုရဲ့ landing လုပ်တင်တာပေါ့ကိုက sysops ဘက်ကလာတယ်ကိုက system ဘက်ကလာတယ်ဆိုကိုက DevOps ဖြစ်ချင်တယ် DevOps လုပ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဥပမာကိုရီးယား server deploy လုပ်တာကိုကသိပြီးတော့ challenge မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ developer တယောက်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ challenge ဖြစ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုရီးယားဘာ challenge ဖြစ်လဲဆိုတော့ application တစ်ခု deploy လုပ်တဲ့ချိန်တစ်ခုခု code တွေနဲ့ပတ်သက်လာပြီးကျွန်တော်တို့ကနည်းနည်း challenge ရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးဟာကြီးကြရင်တော့ကိုကအဲ့ကိုဖြစ်တဲ့ challenge တွေကိုနည်းနည်းဖြည့်ပြီးတော့ learning လုပ်သွားရင်တော့ DevOps engineer ဆိုပြီးတော့ဒါဖြစ်လာမှာပေါ့အဓိကကတော့ဒီ culture ပေါ့ဒီခုနပြောလို့ပဲအဲ့ culture ရှိတဲ့ရုံမှာကိုကရှိရဆိုရင်အဲ့ culture တိုင်းကိုကလိုက်သွားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကိုကနောက် company တစ်ခုရောက်လဲနောက် culture တစ်ခုကိုပြောင်းမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဟုတ်ကဲ့ဒါကတော့ DevOps ရဲ့ဒီစပြီးတော့ learning လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကြောင့်လေဟိုနောက်ဆုံးကကျွန်တော်က pre-sale မဟုတ်တဲ့ခါတော့ကျွန်တော်လည်း pre-sale engineer မဟုတ်ကျွန်တော်လည်း pre-sale သမားမဟုတ်တဲ့ခါကျတော့အိမ်မေးကတော့ကျွန်တော်တို့ဖြေဝင်နေတဲ့ခက်လိမ့်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်က cloud တွေကောင်းတော့အတူတူပဲ AWS ဖြစ်ဖြစ် Azure ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ GCP အကုန်ကောင်းတယ်အကုန်ကောင်းတယ်ဟို unique point နဲ့တူပေါ့နော်အဓိကဥမာ Google ဆိုရင်ဒါ develop ကျွန်တော်အရင် friendly ဖြစ်တဲ့ UI ရှိရဲဥမာဟိုပြီးတော့တခြား cloud တွေတခြား cloud AWS ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ off တွေတော့အရင်စစ်ပြပြီး AWS ရဲ့ service တွေအရင် rich ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကိုကောင်းသူ့ cloud မှာတော့သူအားသာချက်တွေရရှိပေါ့ကျွန်တော် AWS မှာဆို S3 လို့ပါတော့အရင် strong ဖြစ်တယ်ဗျာ Google cloud မှာလို့ alternative မရှိဘူးအဲ့လိုမျိုးတခြားဟိုတူတာကိုတာအားသာချက်တွေတော့ရှိရပါတော့အဲ့ဒါတော့ဖတ်ကြည့်လိုက်ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ AWS ခွဲဆိုတော့လေဟုတ်အဲ့ဒါကတော့เนาะဒါကိုယ့်ရဲ့ဒီ organization ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုသုံးတဲ့ဟာပေါ့ AWS ကိုယ့် organization AWS သုံးတယ်ဆိုရင်တော့ AWS ကမစိုးဘူးကိုသုံးနေပေါ့ကိုယ့် company ရဲ့ GCP သုံးတယ်ဆို GCP ကခွတ်တာပါဒါပေမဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ point ဥမာ Microsoft Azure ဆိုရင် enterprise တွေသုံးတယ်ပေါ့နော် AWS လည်းသုံးပါတယ်ဒါပေမဲ့AD တို့ဘာလို့ကြတော့တချို့ organization တွေကဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ well integrated ဖြစ်နေတာရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးကြ Azure ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေရှိရပေါ့နော်ဒါသူ့အားတာချက်နဲ့သူပါပဲ cloud ကတော့ရှင်းပြောရရင်တော့ဟို the same ပဲပေါ့နော်အဓိကကတော့ဟိုလိုငင်းခုန်နေပြီးတော့လုံးမဲ့စာကျွန်တော်တို့က technology ဘက်ကို focus သွားရင်တော့ပိုပြီးဆင်ပြေရပါပေါ့ကိုကဘယ် provider ကိုကပါလဲငါ AWS ကငါ AWS သုံးတာငါ AWS ကောင်းတယ်အဲ့မဲ့ Azure သုံး Azure ကောင်းတယ် GCP ရန်ကောင်းတယ် Oracle ရန်ကောင်းတယ် Alibaba ရန်ကောင်းတယ်ဆိုတာထက်ဆိုင် technology ဘက်ကို focus ထားနေတယ်ပေါ့နော် technology ကို focus ထားမှကျွန်တော်တို့ကအဓိကဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဘယ်ဟာသုံးကျွန်တော်တို့အဆင်ပြေတာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ကိုကြိုက်တဲ့ technology ကဒီ provider မှာရှင်းဆန်းလိုက်မယ်ကိုကြိုက်တဲ့ technology ကဒီမှာရှိရဆိုကျွန်တော်တရားလေးကိုတွားပြီးတော့ညီးဆန်းကြည့်လိုက်မယ်ဒါပဲဟုတ်ကဲ့ခုနကမေကွန်းလေးတွေ့လိုက်တယ်ဘယ်ရောက်သွားလဲမသိဘူးဟုတ် channel ဖြစ်လိုက်တာဟုတ် channel မို့ type လုပ်ပြီးဖြေလိုက်ပေါ့ဟုတ်
or ဥမာ professional solution architect တွေဘာတွေ scale လို့လဲဆိုရင်ကျွန်တော်အမြင်ပြောရရင် professional ဖြည့်ခြင်းတယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်း professional ကြည့်တာဘာ scale ပို့လို့လဲဆိုတော့ business scale နည်းနည်းလိုတယ်ပေါ့နော် business နဲ့ဒီ business thinking ပေါ့ဟိုပါ business thinking ပြောရရင်လည်းရှုပ်ရဗျာပြောရတာတော့သိရမလားဒီ solution architect associate ထက်ဆိုင် solution architect က associate ကကြတော့ဒီဟာနဲ့ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်အောင်ဒီဟာရှိရပါတော့ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်အောင်ဒီ service ကဘာလုပ်လဲဟို service ဘာလုပ်လဲဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါရှိရဒါပေမဲ့ professional ကြတော့ဘာ technical ဖြစ်လာတယ်ဆို business logic တွေနည်းနည်းပါလာတယ် business logic တွေနည်းနည်းပါလာတယ်ဒီကောင် scalable ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်ဒီကောင် down ဝိုင်းဘယ်လိုဖြစ်မလဲ scalable အဲ့လိုမျိုးဟာနည်းနည်းပိုပါလာတယ်လို့ကျွန်တော်ပုံမြင်တယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ professional ဖြည့်ခြင်းနံပါတ်1တစ်ချက်က white paper များများဖတ် white paper အများကြီးဖတ်ရမယ် white paper တစ်ပြုံကြီးဖတ်ရတယ် white paper ဖတ်ပြီးတော့မှဖြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဟို video tutorial လည်းရှိပါတယ်တခြားရလည်းရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ okay ဆိုတော့နောက်ဘာရှိအောင်မလဲexam guide okay ကိုစောပေးတာကောင်းပါတယ်ဟုတ်ဟောလေမနေ့ပြန် အတွက် link ကကျွန်တော်တို့ဒီဟိုထဲမှာ chat ထဲမှာကျွန်တော်တို့ပေးထားတယ်ပေါ့နော် Facebook မှာလည်းတင်ပေးမယ်မနေ့ပြန် link အတွက်ကိုလေဒီနေ့မှာအဲ့ဟိုဘယ်လိုရမလဲ Zoom ကိုနည်းနည်း join တဲ့ခါမှာပြဿနာလေးအခက်အခဲလေးပြဿနာကြီးဆိုတာအခက်အခဲလေးနည်းနည်းရှိရပေါ့နော်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့နည်းတော့ပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဒီနေ့အစင်မပြေရရှိရင်လည်းအားလုံးတောင်းပန်ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါဘာလို့ကျွန်တော်တို့တကယ် very first experience ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ online ကနေဒီလိုမျိုး conference ကျွန်တော် media ဟာလဲဆို media ကိုကျွန်တော်ပြင်မာလုပ်တယ်ဗျာပြင်မာလုပ်တယ်ပြင်မာစကားပြောတယ်ပြင်မာမုတ်စားတယ်ပြင်မာ coffee တောက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုချိန်မှာအဲ့လိုလုပ်လို့မရအောင်ကျွန်တော် online နေပြီးတော့ဒါ first ပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ timeline မှာလည်းပါCOVID-19 ဖြစ်တော့လဲဒီအဲ့လိုချိန်တွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ online ကပဲလုပ်တော့ကျွန်တော် first experience ဖြစ်တဲ့တော့တချို့ဟာလေခင်းသွားရလေးရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကိုခွင့်လွှတ်ပေးပါเนาะခွင့်လွှတ်ပေးပါဒီဟာတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ YouTube ပေါ်မှာဆက်တင်ပေးပါမယ်ဆက်ပြီးတော့ learning လုပ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါ yes မေးဖို့မရှိတော့ဘူးထင်တယ်ရှိသေးရင်တော့ let's call လေးပေါ့နော်အဲ့လေအမှန်ငယ်တော့ကျွန်တော်မြန်ဆိုင်လေးအကုန်လုံးဗီဒီယိုလေးဖွင့်ပြီးပြောကြည့်တယ်ဒါပေမဲ့မရဘူးပေါ့နော်သူရောက်60လောက်ဗီဒီယိုဖွင့်လိုက်ရင်ဝုန်းလို့ပြောတော့မေးလို့ရပါတယ်ဒီနေ့က special guest အနေနဲ့ community အောင်လည်းပါတယ်ဗောနော် community အောင် VNUG က community leader VNWare တို့လည်းပွဲရှိရယ်ကြိုပြီးတော့ inform လုပ်တာเนาะ VNUG VNWare ပွဲတက်ချင်တယ်နောက်တစ်ပတ်လာမသိဘူးရှိရယ် join မှာဟိုကောင်းပါတယ်ဗောနော်ဒါ technology ကိုဒီလိုချိန်မှာကို work from home ချိန်မှာအကျိုးရှိပေါ့ဟုတ် join လို့ရပါတယ် VNUG ပွဲလည်းရှိပါတယ် AWS Summit လည်းရှိပါသေးတယ် AWS Summit ကလည်းဒီစင်ကာပူ ASEAN ကဟာရှိပါတယ်ဗောနော်အဲ့ဒါလည်း join လို့ရပါတယ်ကျွန်တော် wide တယ်ပါ for how start learning နဲ့ okay so okay cloud experience ကျွန်တော်ဘယ်လိုဖြေရအောင်လဲမသိအဲ့ဒါတော့သုံးကြည့်လိုက်ပါလို့ကျွန်တော်က suggest ပဲလုပ်ချင်မရှိသေးဘူးဆိုရင်သုံးကြည့်လိုက်ဟုတ်မရှိသေးဘူးဆိုရင်သုံးကြည့်လိုက်ခုနဟာလေးပေါ့နော် software shower လေးတော့နည်းနည်းလေးမှတ်ထားပြီးတော့သုံးကြည့်လိုက်အဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်စပြီးတော့ AWS စသုံးတော့ရည်ရတယ်ကျွန်တော်အတီးတယောက်ရဲ့ကတ်နဲ့ကျွန်တော်စသုံးတာဘာပြောကျွန်တော် red hat တွေဖွင့်တာred hat ကျွန်တော်အဲ့တော့ red hat တွေဖွင့်တာ license တွေပါရှောက်ဖွင့်ဒါလည်းကောကျွန်တော်ဟိုအတီးရဖုန်းဆက်တယ်အားရောက်နေမင်းနဲ့ဒီလားဒေါ်လာ400ကျတယ်ဟာလို့ဟိုအဲ့ဒါစားပြီးတော့ဟာလို့ဒေါ်လာ400တောင်ကျလာလားဆိုကျွန်တော်အမှဒေါ်လာ400ကျွန်တော်ပေးလိုက်ရတယ်အဲ့အစားကြီးကျွန်တော်နောင်ကျင်ပြီးတော့နောက်ဆိုဖွင့်ပြီဆိုကျွန်တော်ဘေးလင်ကိုကြည့်တယ်ကြည့်ချက်ချင်းဖြတ်တယ်လုံးဝတော့ပိုင်းကြအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်စလို့ရင်တော့ဟိုစပိတ်စစီရင်တော့ဟိုဒူးပြဲတယ်လို့ပေါ့ကျွန်တော်ကစပြီးစီတယ်အရင်ကြီးရဒေါ်လာ400ထွက်သွားတယ်ဒေါ်လာ400ဆိုရင်တော်တော်ကြီးသုံးရတာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့စပြီးတော့လုပ်ကြည့်လိုက်ပါ starting point တစ်ခုကိုလုပ်ကြည့်လိုက်ကိုယ့်အောင် EC2 တစ်လုံးဖွင့်ကြည့်လိုက်ကိုယ့်အောင်လုပ်ကြည့်လိုက် cloud တွေကလည်းဥမာ credit ပေးတယ်ဥမာကျွန်တော်ဒီ web page credit ပေးမယ် credit နဲ့လည်းကျွန်တော်စမ်းကြည့်လို့ရမယ်ရှောက်တစ်ခုခုစမ်းကြည့်ပေါ့နော် EC2 စ run ကြည့်မယ်အဲ့လိုမျိုး run ရနေပဲကျွန်တော်တို့အချိန်တစ်ခုကစကားပြောပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲlanding လုပ်ရပါကျွန်တော်တို့အားလုံးကလည်း landing လုပ်နေရတယ်ပေါ့နော်ဟို cloud experience ဆိုတာထက်ဆိုင် cloud ထက်ဆိုင်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကိုယ့်ရဲ့ဒီ landing experience ကနေပဲစကားပြောသွားမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် okay ဆိုတော့
ရှင်းနိုင်ကြောင်ထိုးပြီပေါ့နော် ရှင်းနိုင်ထိုးပြီဂိမ်းဆော့ရတော့မယ် Okay ကျွန်တော်ဥစားဖြစ်လို့ရှိရင်လည်း နောက်တာပါနောက်တာ မရှိတော့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဥစားဖြစ်ကျွန်တော် live ကိုခန်းလိုက်တော့မယ်လေနော်ဥစားဖြစ်လို့ရှိရင်ကျေးဇူးပါအားလုံးဒီ join ပြီးလို့ဟုတ်ကျေးဇူးပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့မနေ့ကတနားပြန်တွေ့မယ်နော်မနေ့ကတနားပြန်တွေ့ကြမယ် Okay ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမေတရားအောင်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် အမေတရားအောင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးကျေး ကျေး ဇူး ဇူး တင် ပါ ပါတယ် ကိုတမင်ကျေးဇူးပါ ဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ အားလုံးပဲကျေးဇူးပါကျွန်တော်အောက်ပြီးဘိုင်ဘိုင်